мусульманской опущенной уммы. Он мусульманин, и он это говорит в каждом своём заявлении, видеозаявлении. Альхамдулилла, альхамдулилла. Правда, это правда, да. Это никто не отрицает. Альхамдулилла. Да. Сура 9, аят 5 прочитать? Это очень странно, что опущенные говорят, кто опущенный на самом деле. Хорошо. А покажите нам, когда мусульмане не были опущенными. Нет, а вы не опущенные, если вы даже на своей земле не живёте? Я нет, я чеченец, со нохчо ву, я чеченец. Это понятно, но ты даже на своей земле не живёшь. Ну вот я считаю, что... Из-за вас, опущенных мусульман, я не имею возможности жить там, потому что вы, педерасты, приводите туда русских и всех арабов. Есть такой момент, что есть чеченоговорящие, да? И выдают себя за чеченцев. Вот, может быть, ты тоже чеченоговорящий. А ты кто такой? Ты кто такой вообще? Тебе какая разница, кто я такой? Давайте я вам суру 9, аят 5 прочитаем, я буду молчать. Просто вы будете защищать ислам потом. Я знаю то, что там в английской Когда же завершатся запретные месяцы, то убивайте многобожников, где бы вы их ни обнаружили. Берите их в плен, осаждайте их и устраивайте для них любую засаду. Если же они раскаются и станут совершать намаз и выплачивать закят, то отпустите их, ибо Аллах прощающий, милосердный. Вот как вы это прокомментируете? Как это можно защитить? Послушай, зачем это, смотри, смотри. Зачем это чеченцам? Просто объясните, зачем это чеченцам? Ни один достойный чеченец... Алло, Джихад, зачем это чеченцам? Просто объясните. Говорить. Ты ведёшь себя как девушка, как женщина. Аллах, Джихад, Аллах, я под ногой топтал. Аллах, он под моими ногами, я чеченец, мне не нужен Аллах. Зачем мне Аллах? Вот сказал, Я есть Бог. Мне это не нравится. Я Бог. Мне эта религия не нравится. Я Джихад. Ну, ты как говоришь, да? Алло, Джихад, вы меня не слышите? Ты бы встретился, ответил. Вы не хотите понять, что я вам говорю. Алло, Джихад, слабоумный, послушайте, что я вам говорю, потом вам дам слово. Ты не чеченец. Настоящий чеченец, он мусульманин. Подожди, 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 ты всё равно это самое. Ты даже за свой базар не можешь отвечать. Смотри, вот этот аят, да, который здесь сейчас был озвучен, он подтверждает то, что в отличие от христиан и иудеев, вообще-то насчёт иудеев я опять-таки не точно могу ошибиться, но, по-моему, иудеи тоже туда входят. Многобожники, в отличие от них, у них нету возможности платить джизья. Их или сразу, короче, гасить надо, или они принимают ислам. А вот христиане и иудеи, по-моему, иудеи тоже, они могут и платить ещё джизью, будучи униженным. Это называется налог. Как в любом другом государстве есть налог, так и у мусульман тоже есть налог. Просто у немусульман Пророк на 9-летнюю девочку растлил или нет? Просто скажите, да или нет. Есть исторический факт, когда Малика убил, получается, Халид ибн Валид за то, что Малик Подожди, оставь Валидов бин не выплатил налог. Никакой не налог. Джизья это напрямую Джизья это налог для неверных. Также есть налог для мусульман. Дебилок, дебилок, не перебивай. Дань. В любом государстве есть налоговая система для Налог это закат. Да у меня админки нету, это петушня в унисон говорит. Вот только и можешь пользоваться админкой. Я тебе говорю, сучок, ты не даёшь просто ничего сказать здесь. Налог это закат, а джизья это дань. Чего ты здесь прям балаболишь нам? Да, сучок, нормально тему, надо запомнить, блин. Я столько лет живу. Послушайте, секунду, меня выключили, что ли, микрофон, когда я это говорил? Закят – это пожертвование. Налог – это когда ты выплачиваешь обязательно. Там нельзя тебе: я захочу выплатить, не захочу. Тебя обязали, ты выплатить. Можно тебе вот вопрос, поэтому Малика Халид можно я теперь вмешаюсь? Я теперь вмешаюсь. Ты говоришь, налог. Я плачу налог, когда я работаю. Когда мне предоставляют работу, с этой работы я выплачиваю какой-то процент, оставляю. Да, ты мне как мусульманину два раза должен налог. Да. Ещё и джизья вдобавок, понял? Да? Да. А можно вопрос этому джихадисту? Инурион. Да, да, да. Джихадист. Инурион, джихадист. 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 Алло, Джихад. Можно вопрос задать? Здесь академики джихада с вами Я еще раз говорю, если Я говорю, здесь академия джихада, здесь все специалисты по джихаду, самые лучшие мусульмане в мире. Свет джихада здесь. Я против радикализма. Здесь лучи ислама, здесь все самые лучшие шейхуль ислам. Да, да. Вопрос, Инурен. Можно задать вам? А, да, Можно задать? Пожалуйста. Вы представляете какую вообще этническую единицу вообще? Интересно, кого вы представляете? А это не важно. Вы мусульманскую умму представляете полностью? Или еще. Вы мусульманскую умму представляете? Или кого вы представляете? Джихад. Кого вы представляете? Скажите просто, интересно. С кем вы беседуете? Я обычный человек, да. Обычный пидор, мусульманин или просто мусульманин? Кто вы там? Кавказец я, альхамдулилля. Нет. Вот, мусульманин я. Хорошо. А зачем? Хорошо. Но вы просто... Или вы просто мусульманин, или вы какой-то нации принадлежите, правильно? Я отношусь к исламу, мюридизм, там, салафизм. Да. А почему вы защищаете сунну пророка, если вы мюрид? Надо за Шамилем идти. Он же объявил мюридизм в угоду русне. Ну, шейх Мансур тоже объявил. Мюриды ислама, поедем мы в Чечню. Это же мюриды при Шамиле начали зарождаться. Правильно? А при, значит, вы дагестанец. Мансуре не были, что ли? Не были. Вы дагестанец, значит, да? Вы один из представителей дагестанских наций. Правильно? Ну, вы дагестанец? Эта нация еще есть и в другом регионе. Ну, ты стесняешься, да? Молчим, слушаем. Я молчу, я буду слушать. Ну, я могу сказать, я с Хасавюрта, да. Почему вы там, в Дагестане господней, пидорусской, не проповедуете ислам и шариат? Зачем вы к чеченцам заходите и проповедуете джихад и шариат? Кто проповедует шариат? Ну, вы проповедуете. Вы зашли к нам. Я зашел сюда. Вам конкретные суры, аяты из Корана приводят, а вы их не принимаете. Послушайте, послушайте. Да, я зашел сюда на дебаты. На джихад, да. Да. Какой джихад? Джихад — это у тебя там. Джихад. Вы джихадист. Сура 9, аят 5 принимаете? Если бы ты настоящий джихад Алло, джихад. Бы, Сура 9, аят 5 принимаете? Сразу бы от Я его джихад через себя пропустил. Я являюсь джихадом. Я и есть джихад. Сура 9, аят 5 принимаете? Нет. Не принимаете? Ты через себя только анальное удовольствие пропустил. Да, меня через все пропустили. Через задний проход, через ротовую полость, вот через гортань. Я и говорю, ты пропустили джихад по полной. Я признаю, я не отрицаю, в отличие от вас. Я полный джихадист. Это вообще не имеет отношения к Да, хорошо. Давайте вопрос зададим. Вы за ислам? Ты слишком много вопросов задаешь. Вы за ислам или нет? Просто скажите, да или нет. Некорректно. Я Можно я тебе интервью давать не буду. За 1400, за 1500 лет как так получилось, что нету ни одной страны, где есть шариат? Ну, вы же сам мусульманин, босс, вы не честны. Вы в дебатах не можете участвовать, потому что вы не честны сами собой. Вы же тоже мусульманин. Правильно? Два мусульманина дебатируют на тему джихада. Ну-ка. Один с позиции светского мировоззрения, а с другой с исламского. Надо быть честным, надо определиться, кто мы, зачем мы, что мы. Или вы джихадист тоже, как и он, или вы нормальный человек, чеченец. Вот надо определяться же. В таких местах она истинная должна быть. Вот я, например, чеченец, со нохчо ву. Кроме того, что я смотрю на позицию и на мир с позиции чеченцев, в выгодном ракурсе только для чеченцев, я вообще никакие идеологии не принимаю, не признаю никаких лидеров у меня. Я чеченец, со нохчо ву, я свободный человек. Я живу для себя, не мешаю людям, для своей нации, говорю правду, говорю то, что вижу. Когда не могу говорить правду, вместо того, чтобы нести всякую ахинею, я засовываю свой язык в свою задницу, потому что я знаю, что меня убьют. Но когда надо, я потом все равно скажу и своего добьюсь, потому что я чеченец. Со нохчо ву. Я чеченец. Со нохчо ву. Альхамдулиллах. Вот и все. Я никому не подвластен, ни под кем не хожу. У меня нету ни лидеров, ни богов, ни аляхов, ни маляхов, ни каких-то деистов, нету никаких одинов. На все я плевал. Я чеченец. Если вам нужен бог, это я, я бог. Поклоняйтесь мне. Шун идол вези, со ву шун. Шун джихад дези, я открою джихад для вас. Я чеченец, я свободен. Но если вы чеченец, и вы хотите задавать мировоззренческие вопросы другому джихадисту, мусульманину, сами являясь мусульманином, тогда это нечестно, это некорректно. Надо определиться. Надо определиться. Хьо нохчо ву я вац? Со нохчо ву я вац? Я чеченец. Или ты не чеченец, ты мусульманин, серая аморфная масса, и ходишь как мусульманская опущенная единица на этой планете Земля, без роду и без племени. Вот и всё. Ассаламу алейкум. Вот ещё один пришёл джихадист. Алейкум ассалам. Слушаем вас. Да, что мы даем. Зачем вы зашли сюда, на чеченскую площадку, и на арабском приветствуете чеченцев? Зачем это вам надо? Потому что пророк приветствовал с миром. Пророк, давайте определимся, кто такой пророк. Давайте. Два базовых вопроса. Два базовых вопроса. Два базовых вопроса. Посланник Аллаха ко всему человечеству. Два базовых вопроса. Просто скажите «да» и «нет», я вам вообще не буду вопрос задавать. Вы мусульманин? В данном ситуации, учитывая мою ситуацию, не думаю. Так кто вы? Зачем вы тогда говорите «ассалам алейкум» и говорите про пророка, а потом, когда задают вам прямой вопрос, прямой вопрос любой, вы мусульманин, вы говорите: «Нет, в данной ситуации я не мусульманин». Вы кто тогда? Ну, знаешь, бывает, когда ты оступаешься, бывает, ты проходишь. А зачем вы тогда заходите и говорите «салам алейкум»? Потому что я здороваюсь, салам алейкум, потому что так и здоровался пророк, так я стараюсь настроиться на его пути и быть хорошим мусульманином. А как можно быть хорошим мусульманином, если ваш пророк изнасиловал, растлил девятилетнюю дочь лучшего друга своего детства в его же доме, араб-бедуин? С его же разрешением? Да, конечно, не то что с разрешением, он заставил их её привести к себе в их доме, в спальне. Да. Да. А ты этой 9-летней, 19-летней. Да, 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 да. Короче, ночью ты ничего не знаешь. Ты не знаешь. Я не знал, да. Я же не знал, я же глупый. Главное, все исламские учёные тоже не знают. Они, арабы, лучше нас знают, но они как-то тоже не знали. Я тоже не знал. Просто первый раз сейчас слышу. Всё. А почему все арабские шейхуль-исламы, вот эти исламисты, джихадисты, шейхи, муфтии, улемы, они говорят то, что мы говорим? Мы же с них берём пример и знания у них черпаем. Почему они знают, а вы лучше них знаете и говорите: «Я не мусульманин»? Объясните нам. Так я тоже вот так же от шейхов же услышал это. А они сидят, целые видео, лекции, прямые эфиры, ссылаются на иджму, на хадисы, на Кораны. То есть ты хочешь сказать, что они подтверждают, Не я хочу сказать. Насиловал девушку, да? Подожди, ну что, этот шейх, кто это шейх? Салах Лубянский или Адам Шахидов у тебя? Я не понял. Ко мне обращаешься? Кто этот шейх тебе говорит? Ну, можешь имя назвать? Алло, алло. Тут наша компетенция заканчивается. Мы тут некомпетентны. А что? Ну что, я не знал. Вот первый раз слышу вот такую версию. Мы ничего не знаем. Мы все глупые, они умные. Полный джихад. Альхамдулилла, полный вперёд. Ни шагу назад. Полный. Вендетта. Ни шаг. Вендетта открыл самое незапланированное внеочередное заседание Академии джихада. Собрал всех джихадистов мира. Альхамдулилла, пусть Аллах вознаградит тебя. Альхамдулиллах, Вендетта. Ради тебя, ради Аллаха, ради стези джихада, на пути джихада. Нас Вендетта ведёт светлый путь джихада в рай. Нет, а что, джихад плохо, что ли? Да, а объясните нам, что это хорошо. Да, представьтесь, пожалуйста, вы тоже джихадист? Вот я говорю, я джихадист. Нет, я мусульманин, альхамдулилля. А, понятно, мусульманин. Хорошо. А вы с какой позиции выступаете, джихад? Кто вы? 5-я, 35-я. С Корана? Когда защищаешь честь, когда защищаешь свой дом и свою страну. Разве есть в исламе честь? В исламе есть честь? В исламе есть честь? Хорошо, вопрос я вам задаю прямой. Прямой. Алло, джихад. Подожди, я говорю. Прямой вопрос сразу, сразу. Какой? В исламе есть честь? Честь, конечно, есть. Есть? Пророк Мухаммад, которому вы поклоняетесь, а мы знаем, ислам — это секта одного араба-бедуина, который умывался мочой, пил ее, боялся на верблюдах ездить, потому что это было для него высоко, он же старым был, ездил на ишаках, потому что легче было падать и кости не ломались. Растлил, значит, изнасиловал 9-летнюю девочку, дочь своего лучшего друга детства, в его же доме. Там есть честь? Конечно, это было нормально, и 17 лет по-современному было. А, понятно, всё, да. Астагфирулла, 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 астагфирулла. Зовите санитаров. Аллах Акбер, здесь полный джихад. Я молчу. Тут наша компетенция заканчивается. Астагфирулла. Откуда вы берёте? Нет, это тот чеченец, который хочет, чтобы свои девушки там в купальниках, да, ходили голые. Моя мать будет без трусов ходить. Тебя это чем будет задевать? Скажи честно, вот скажи. Я плевал на твоё мнение. Пошёл ты нахер. Это моя мать. Она хоть голая будет ходить, хоть раком, хоть на ушах, хоть на руках. Ты кто такой, чтобы указывать нашим чеченским женщинам, как им ходить? Вот ты кто такой вообще? Ты вообще придурок или что, я не понял. Нет, ты кто такой, мудозвон? Подожди, стой, ты хочешь, чтобы чеченки ходили голые? Твоё какое дело до чеченок? Ты кто? Подожди, стой, я тебе задал вопрос. Нет, ты кто? Алло, Джихад. Я тебе вопрос задал. Ты кто? Ты мусульманин, ты пидор опущенный. Ты какого хера к чеченцам лезешь? А ты опущенный, ты куколд. Ты пидор, я тебе говорю, ты не чеченец. Какого хера ты лезешь к чеченцам со своим PDF-файлом, прошу прощения, не хочу, чтобы заблокировали эфир, PDF-файлом, который 9-летнюю девочку растлил в доме друга детства своего лучшего. Какого хера, я тебя ещё спрашиваю, ты, ублюдок, лезешь к чеченкам? Ты кто такой? Ты кто такой? Просто скажи, кто ты? Ты чеченец? Куайт, хлеборезка завали, а то стрим забанят. Не матерись тут. Я тебя щас... Да-да, когда они матерятся, кстати, банят стрим, они это уже раскусили. О, ещё один, я молчу, всё, давайте. Альхамдулилля, конечно, ещё. Вот это суета же есть движуха каспийская. Окна, окна, ночью окна открываем, окна, запахло, сюли запахло, окна все открываем. Дагестан Господня к нам спустилась с небес. Снизошло благословение Аллаха. Окна, окна открываем. По времени как ёксо, ты что, такой умный, что ли, расталкиваешь? Во времени. Чё ты опять завёлся? Давай, давай дальше. Да, говорите, Джихад. Чё ты? Джихад, ты знаешь слово джихад, что это? Давайте объясните нам, глупым, что такое джихад. Я тебе сейчас скажу, что слово, что такое джихад. Человек должен сначала над собой и над собой делать джихад. Ты должен над собой делать, над собой поиграть, над собой себя контролировать, себя воспитать. Подрочить, что ли? Не понял. Не понял, что говоришь? Подожди-ка, ты поп, слушайся. Что я хотел сказать? Чем вам мешает поп? Подожди, подожди, подожди. А ты что, имеешь против что, Кирилла, что ли? Ты рот закрой, слышь, дай мне с ним пообщаться. Ты рот свой закрой, Дагестан, закрой свой рот. Я разговариваю с тобой сейчас. Умничаете, что ли, блин? Закрой свой рот, закрой свой рот, слушай сначала. Давай, давай, вопрос задавай теперь. Я тебе говорю ещё раз, ты чем что-то хочешь сказать Кириллу? Ты слышь, вы чё натуре здесь за чеченов говорите, за других людей? Вы за себя. А ты кто? Подожди, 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 ты кто такой? Ты кто такой? За чеченов, братьев, не говорите. Ты кто такой? Давай, до свидания. Ты кто такой? Давай, до свидания. Давай, давай. Ты Джамшут или кто? Это я узнал тебя, Масуд. Мы узнали тебя, Масуда. Мы узнали тебя. А, ну чё вы за чеченов говорите? Я вас не понял нафиг. Да. Я... Ай, да, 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 да. Мы узнали тебя, Масуда. 100%. А, узнали, да, блядь? В натуре вы чё мутите, мужики, нафиг? Завязывайте вот эту систему. Ты, короче, этот, Кама Пуля, короче, этот, его братуха. Ну, блядь, сами скажите, кто вы. Подожди, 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 Дулвечи, Дулвечи. Послушай меня. Это кто там? Это разноцветный флаг или что это? Тулвичи уже, они уже всё, с флагами разноцветными пришли. Шерсть ислама. Ладно, давайте, мужики, не болейте, чеченов, братьев не трогайте, между собой сами разбегайтесь нафиг, в натуре есть. А что? Шалом. Главное, он за чеченцев тут рмашутит. Давай шалом всем, не обессудьте. Ты тоже не разгоняйся, братуха, слышь? Братуха же есть же, вот эти движения есть, суету наведи даже есть же. Вот это Махачкала есть же, Каспийск же есть же. Братуха, ухо, короче, давай, ладно, не болей, ну. Братишка, есть же, не уходи же, если ты там, да, стоишь, да, что чувствуешь, скажи, брат. Потом зайдём, пообщаемся, у меня дела. Вацок, Вацок, не уходи, братишка. Даги чё-то совсем уже, вообще уже просто. Они, дагестанцы, учат чеченцев, как быть чеченцами. Вот до чего мы дожили. Благодаря этим мусульманам, опущенным чеченоговорящим. Чеченоговорящие мусульмане, смотрите, во что вы превращаете свою нацию. Весь сброд из пидорусской, подрусской Дагестане господней приходят нас, чеченцев, учить и говорить, каким нам надо быть. И учат нас нашей же истории. Вот вам результат вашей исламской уммы. Наступают, как в прошлые Только джихадистские грабли, да, всегда. Мусульманские. Опять на те же грабли. Опять. Крови хотят, понимаешь? Крови хотят, чтобы их стерли там опять, короче. Нахрен. Эй, нохчо, чё зря болтаешь там? Давай до свидания. Ты кто такой? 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 Давай до свидания. Давай до свидания. Ты кто такой? Давай до свидания. Вах, ещё один. Вах, вах. Один воин армии Анубиса, да? Доллар скиньте ему, пожалуйста. Доллар надо скинуть. Ну чё, кто тут ещё хочет? Объявляется полный джихад. Из частичного он превращается во всеобъемлющий, во всепроникающий джихад. Мусульмане, джихадисты, кверхузады, заднеприводные. Только на джихад. Вселенский. Даже не межгалактический. Да. Паханза, приди, понял. Джихад. Режи, джихад, братишка. Братишка, когда вы джихад сделаете, дагестанцы? Хватит на чеченской крови, на чеченской спине разгибать опущенную исламскую умму. Когда мы увидим вас на джихаде? Скажите мне, пожалуйста. Исправь эту ситуацию, чё ты зря болтаешь? Иди исправь. Я всю жопу закрою, говорю тебе. Опять эти А ты кто такой? Давай до свидания. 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 Админы, я вам советую блокировать вот этих мерзавцев, потому что ваш эфир заблокируют. Они приходят, вот такие вещи говорят, и эфиры блокируют потом на 2, 3, 4 дня. Так что, как начинаются вот эти антисемитские лозунги, отрубить голову, там то, сё, сразу блокируйте, выкидывайте к чертям собачьим. Потому что эфир заблокируют. Они уже поняли, раскусили алгоритмы ТикТока, они этим пользуются. Эй, Бичо, тебя блокировать надо. О, ещё давай, ещё. Вот ещё один джихадист. Давайте разберёмся с вами. Пациент. Так, санитары, приготовьтесь, наготовьтесь. Смирительные рубашки, готовы, носилки. Готовы, да, всё. Готовы. Вопрос, джихад. Вы мусульманин? А всё, чеченец, на тебе член в рот, рот закрой свой. Вот это убирайте сразу, Элди. Вот это надо выкинуть, вниз пускайте. Из-за него заблокируют тогда прямой эфир. Кто тебя ебал, я не понял. Из-за него, вот, всё, спасибо, да, убирайте. Опускайте. Да. Из-за них блокируют эфир. Из-за них блокируют эфир. Заблокировали. Вот это Муса Темишев поднимает руку, очень зайти. Поднимайте Мусу Темишева. Будем публичную порку мусульманину Мусе Темишеву проводить. Он же тоже джихадист. Всех мусульман надо публично пороть. 80 палок. Да. Все мусульмане должны пройти через публичную порку по шариату. По 80 палок. По 80, по 100, по 120 палок. А вы слышали сегодня, что в Лондоне какая порка пошла? Там сжигают их, короче, уже там. Лондон нам не интересен, дорогой брат наш Яхуд. Нам интересна Дагесрань Господня. Да, да, там будем. Надо очистить Дагесрань, а до Лондона нам далеко. Нам надо дагестанцев, чтобы превращать их в людей. Может быть в Лондоне, а закончится в Дагестане. Из Абу-Бабуинов превращать их в людей, потому что это Абу-Маймуны, они страшное дело творят, восточные соседи. Не, Дагестаном займется Израиль, это 100%. Иншаллах, иншаллах. Ждем, когда туда яхуды залетят в турбинах. Это шутка на века. В турбинах яхуды залетают. Ночи, смотри, вот надо же додуматься, что человек может спрятаться в турбине, да? Просто додуматься до этого. Это все, что творит ислам. У них мозгов же нету вообще. Нет, вообще, представьте, вот этот человек, что у него в голове, что? Ты его одного назвал, что ли? Яхуды, вопрос вам, зачем вы прячетесь в турбинах? Зачем вы мучаете дагестанцев? Зачем вы это делаете? Турбина же самое хорошее место прятаться. Ты что, не знал, что ли? Не, вот это... Слушай, вопрос, вопрос, смотрите, сейчас вы поймете. Вентилятор. Прикинь, если бы вы там в натуре прятались бы, какие вы мощные ребята, вы сильнее Титана, ты что, выдержишь такие нагрузки, долететь до Дагестана? Не, ну, если вы даже долетите, выйдете оттуда, с вами невозможно ничего сделать же, вы же сильные. Ягуды живыми из печей выходили, не то что из турбины, братан. Так что... Эти деревья не растут, сейчас турбины, да, где спрятаться надо ягудам. Раньше деревья же были. Да, да, да. Раньше деревья были, сейчас турбины. Да, вот они же наркоманы, они, у них глюки, глюки там, глюки идут. Я представляю, там 100 яхудов в турбине сидят, там Боинги сидят, выходят, а-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, и дагестанцы охерели, короче, как вы прилетели в турбину? А, какие они идиоты, какие же они идиоты. И во главе еще Моисей там, короче, сторож. Не, ну смотрите, что самое, мы сейчас смеемся над ними, но за этих педерастов, прошу прощения, да, оговорка по Фрейду, чеченцы на протяжении последних четырех лет, веков, пардон, четырех веков, прошу прощения, ходили к ним, потому что они засылают с русскими своих агентов, и потом нас лишали нашей родины, нас убивали. Вы представляете, вот нохчий ду шуна, чеченцы, посмотрите, за этих идиотов лучшие сыны и дочеря, крем нации, убирали. Вы понимаете, куда вы лезете? Оставьте этих дагестанцев. Ӏадбита и нах, шаьш болча Ӏадбита шай, нохчий хили, да, во. Молчу, слушаю. Вот еще один пришел. Абу Кирилл, во имя Отца и Сына, осветите его. Откуда? Из канализации, как ниндзя черепашка. А, ну-ка, ну-ка, хьаян, марш вола, вистхилан, дик, ца кхийтира хьуна со, хӀу бах. Как кропите его. ДӀаяла тӀаккха хьайн котам, дӀаяла, кхоза, кхоза, собар де, ладогӀал, кхоза, ладогӀал, ахьа. А, ма ди, ас ладогӀал, дац, ахьа, марш вола, ма ала баккха, собар де, ладогӀал, марш вола. Ничего, ничего, вернётся, вернётся всё им, вернётся. Подожди, подожди, подожди. Послушай секунду, потом поговоришь. Ну, цхьа ор чу, о, хьалавали вистхила нормально, да, салам алейкум, хьажа. Марш вола, ма ала баккха хьайга. Хьо хӀу ю, это, хьо мича веана? ХӀара ниндзя черепаха хӀума аьлла. Собаре, хьо хӀу ю, я ба, со яг дац, вообще, хьо марш вола, ма ала баккха хьайга, хьо хӀу ю? Он в турбине, поэтому не слышно. Хьаяза, хьай шнир, хьаяза, хьай Ӏарбой къахь, хьаяза, Ӏарбой къахь, хьаяза, Ӏарбой къахь, ладогӀа, Ӏарбой къахь, ладогӀа, Ӏарбой къахь. Хьо къахь дукха, хьо къахь дукха, Ӏабдулла долу, къахь дукха, къахь дукха, Ӏарбой къахь. Ӏарбой къахь ду баха соьга. Хьо Ӏарбой къахь ду баха соьга. Хьавеза, хьавеза со хӀинца, хӀинца со вон. Хьо Ӏарбой къахь ду. Хьо хьаяза, хьаяза. Хьаяза, хьаяза, хьай шнир. Хьаяза. Убрал ты его. Хьажа, ладугӀа Он убежал. Борша ялахь, хьо хӀума ялахь, дац, цхьана ара а ялина, гӀазкхиш нохчий байина али, цхьа хӀума алахь, хьо борша ялахь, дац, хетий хьо? Хьо стаге, хьо вообще хьайн тӀе а доьллина, шиш дӀа а даккхий, цхьа хьалха хьайн тӀе хача а йохий, тӀаккха волу. А когда лицом к лицу они с нами встречаются, они такие хорошие становятся. Ой, ой. Хьо хӀун ю, хьо боршал къийсаш мичахь ю хьо, дац? Такие добрые. Хьо боршал къийсаш ю. ДӀаяьлла, марша вогӀийла ма ала бохуш, дац? Хьайн тӀехь хьайн чӀогӀа ца дойуш хьайн Ӏе. Вот вы зря про турбины смеётесь. Здесь же хадис, там прятаться за деревьями, это метафора. Вот это деревья, вот это деревья, турбины, это да, есть. Поэтому, когда они бегали везде, за камнями, везде, и турбины, они промолчали, как бы, не сказали, что за ними евреи находятся. В хадисе говорится про турбины, это было просто. Представьте, просто тогда они поняли бы это. Да, да, в те времена, если бы сказали турбины, там бы глазами хлопали, стояли бы. А так сказали деревья, и турбина это в виде дерева такого. 100%, 100%. За этих разговоров дождь пошёл тоже, короче, за этих дагов. Короче, тоже. Зага? Доккха ду шуна, да? Марша вала ма ала боху, да? Ахьа Абдулла ю боху, чу кхе. Хьай Абдулла, да, вай, хьай Ӏарбошка, хьай ассаламу алейкум боху. ДӀалелийша, да, шуьга гун боху стаг вацара. Шайн тӀе а тӀулг хьокхуш дац, кхуза. Вот представляете, они вот, идеализированные вот эти чеченцы, они говорят другим чеченцам не здороваться на своём языке, то есть по своим традициям, а здороваться по-мусульмански. Вот до чего дошли. Вот. Это братья дагов, братан, тоже они там. Братки. Ещё Муса, если не принёс бы нам ещё в 80-х годах вот этот ислам, мы бы жили бы нормально. Ты думаешь, он виноват? Процентно. Что надо делать теперь с Мусой? И 100 палок. С гуталином, с солидором, да, разницы нет. Астагфируллах. Что это такое? Началось, началось, в Европе уже начинается. Уже разгон идёт, всё уже. На всех, Альхамдулиллах. На всех каналах сейчас уже начинается. Народ поднимается, там гражданское всё идёт. Уже они уже просто всем надоели. Надоели просто, перешли границу уже, всё. Так же, как и ваши предки. Ага, ну-ка, давай. Бисмиллах. Марш вол. Давай, давай, скажи, скажи. Так же, как и ваши предки когда-то в Европе гоняли везде. Так хочешь сказать? Чего? Да, да, да. То же самое, да. То же самое. Ты же не чеченец. Ты хочешь, а ты как хочешь. Как арабы тебя насиловали, да? За сколько свой пятак продали? Продали. А ты как хочешь. Я хочу. Ну, слушай, нохчи хӀуманна тӀе, Я не хочу с вами ничего говорить. Кто ты такой? Ты Я скажу, я скажу вам Я тебе такое скажу. Твои мусульмане, шейх Амин аль-Хусейни, они с Гитлером вместе участвовали в этом всём. Ты не отбеливай себя, что евреи, которые пострадали. Не, я не буду с вами диспут вести. Я просто скажу, что если вам, Конечно, конечно, лей, подожди, лей, есть хоть капля благи, подожди, пускай Аллах направит вас на истину. Подожди, Если нет, пускай избавит нас от вас. Подожди, лей, лей, подожди. Ты сначала иди в Махачкалу, у себя разберись, свои гей-клубы закрывай. Я не с Махачкалы. Щукина, Щукина, Мукина, лей, подожди, послушай меня. Продажные. К нам не лезь, к нам не лезь. Такие, как ты, продают свой народ, свою нацию, свою честь. Понял? Когда в этот раз начнётся, как вы тогда присоединились к ним? Помнишь ты, когда вы присоединились, евреев убивали вместе с Гитлером? В этот раз мы присоединимся, в этот раз мы присоединимся к ним. И вас начнём гнать отовсюду, короче. Вот это тебе ответ. А ты в курсе, что мой дедушка спасал пятак ваш? А ты в курсе, что мой дедушка спасал? И ты так благодаришь, что ли? А ты в курсе, что мой дедушка спасал мусульман? Хорошо, сколько вы заплатили этим, чтобы они вам прислуживались? Кому заплатили? Ну, вот эти вот. А что там в Махачкале происходит? Что за клубы? Вот это, почему они там? Это как? Всё, я сказал, что хотел. А что у вас клубы? Ты там часто бываешь в своём клубе? Почему Махачкала является неофициальным, скажем так, столицей геев на Кавказе? Куда он делся? Не, он в Кабардино-Балкарию уехал. Не знаю, Щукину что-то надо делать, потому что, как бы... Да, да. Он им не мешает вообще. Щукин, он, наверное, тоже курешит, но курешит. Они все говорят там, как один Щукин еврей говорит, короче, слышишь? Щукин еврей. Щукин курешит должен быть, потому что они против него не восстают же там, а вот палестинцам, там, другим говорят. Всех приветствую, всех приветствую. У меня вопрос, а в Чечне можно, в Чечне по традициям можно ходить там голыми в трусах? Можно, нет? Ты, бля, голым, если придёшь, посмотришь, что ли. Не, просто Абу Кирилл сказал, не, подожди, Абу Кирилл сказал, что всё равно, если его мама будет ходить там в трусах по Чечне. Приходи, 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 я тебе покажу, приходи. Ну ты же это же не я говорю, ты же сказал, что тебе всё равно, если твоя мама будет ходить в трусах там. Врёшь ты. Так он это сказал, алло. Смотри, вот почему мы не хотим этого слышать, то, что Махачкала является неофициальной столицей геев на Кавказе. Вот почему? Первое место по СПИДу занимает. По СПИДу занимает первое место. Ну, потому что русский режим, христианство проникло, к сожалению. Христианская культура проникла. Какой русский режим? А кто что-то не хочет этот режим там? Почему-то все, кто там геи, я лично не хочу, другие мусульмане тоже не хотят, например. Почему-то все геи мусульмане. Не, почему все геи мусульмане? У Израиля там что происходит? Каждый год происходят гей-парады там. Израиля там пару человек там ходят, что-то там. Буквально недавно гей-парад был официально, на 70 тысяч людей был гей-парад. В Дагестане у вас, послушай, это с других стран приезжают. А где в Дагестане гей-парады? А где в Дагестане гей-парады? Гей-парад у каждом подвале. Да это у вас гей-парады, вы там, бля, в каждом подвале друг друга сосётесь там на гей-парадах, чпокаете на улице. Подождите все, подождите. Ты мне предъявил, что я сказал, что кто-то будет голый ходить? Это где ты слышал? Где у чеченцев голые в традициях, до исламской традиции голые ходят? Подождите, подождите, пожалуйста. Это Аяс Вили, где ты слышал, что я говорил, что чеченцы будут ходить голыми? На канале Билаля, Абу Билаля. Я Билала топтал и тебя топтал. Приходите с Билалом. Топтай, да, подожди, да, подожди, подожди. То есть сперва сам говоришь эту чушь, говоришь, что тебе все равно твою маму, если она будет голой ходить, а потом всех подожди, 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 подожди. Аяс Вили, Аяс, приходи, приходи голым, посмотрим. Понял ты? Куда приходить? Я закончил. Ты же сам приходи в Чечню, в Чечню голым приходи и посмотрим, хорошо? Когда израильские солдаты войдут в Дагестан, я тебе обещаю, ты первый прятаться будешь в подвале. Первый. Смотрите, вот эти дагестанцы как переживают за чеченский народ, что вот выходит из ислама. Я хотел сказать, он сказал, в Дагестане вот эти гей-клубы, потому что туда христианство, русская культура пришла. Скажи, пожалуйста, трансвестит деревни в Пакистане, какая культура пришла? Афганистан, бачабози, какая культура пришла? Что это была древняя традиция, не катит, потому что бачабози у вас в раю. Откуда это все туда пришло? С христианства? В Персию ваши братья мусульмане, шииты, легально на законном уровне пол менять можно. Это откуда? Христианская культура? Хотел его спросить, но кого-то пришлось выключить. Его выключить. Сейчас в Афганистане суннитском тоже можно пол менять. На законных основаниях. Можно даже и не менять. Уже свадьбы там вовсю идут с бачабази. Биджа, братик мой, отвечай, пожалуйста. В Пакистане транс, там, деревни, мусульмане, долбёжка с ослами, с мёртвыми трупами, фетвы ваши. Это ж тоже христианская культура, да? Вот твой пророк, короче, долбёжка твоего пророка, долбёжка твоего пророка с маленьким ребёнком, который в куклы играла, это тоже долбёжка с двоюродными сёстрами в Дагестане. Это тоже христианская культура. Это долбёжка. Ещё, сейчас, секунду, я закончу. Ты сначала ответишь, потом будешь. Тут не сработает. А чеченцы, а чеченцы тут не сработает. Ты сначала ответишь, почему это всё у вас, откуда всё это у вас, а потом скажешь что-то про чеченцев, и я тебе отвечу. Хорошо? Долбёжка на двоюродных сестёр, которая у вас разрешена, инбридинг, да, ваш Бог, ваш Аллах не знал, что долбёжка с двоюродными сёстрами, короче, рождает инбридных больных детей. То есть это всё тоже из христианства, да, христианская культура, да? Всё верно, да, это из Библии взято, это из Библии взято. Иудеи практикуют это до сих пор. Я твой нюх топтал, понял ты? Ещё раз. Подожди, Зрубабель, подожди. Он на это и хочет, он это и хочет устроить. Он это и хочет устроить. Это не получится. Ты будешь за слова отвечать. С иудеем хочешь поговорить? Потом поговоришь. Сейчас не надо сливаться. Ты чётко и ясно произнёс христианство. Покажи мне, где в христианстве разрешена долбёжка с двоюродными сёстрами, с маленькими детьми, с мёртвыми трупами, с мёртвыми женщинами. Да, да, долбёжка с бачабози, где в раю бачабози? Разъясни мне, откуда у вас с христианской культуры у вас там это всё? Культура, которых ты уважаешь как раз-таки. Хорошо, насчёт малолетних. Ислам это язычество? Хорошо, я отвечаю, я отвечаю. Насчёт малолетних браков христианских. Ислам это язычество? Согласно церковному праву, можно выходить в 12 лет замуж и жениться. Не слышно, сейчас, секунду, не слышно. Не слышно. Меня слышно? Что, что? Что-то троит звук. Я говорю, согласно церковному праву, девушка может выходить замуж в 12 лет. Основывается это на том, что существует протоевангелие Иакова, апокриф, где упоминается, что Марии было 12 лет, а Иосифу 90 лет, когда они были в браке. А Мария — это мать Бога, Иисуса. Я тебя не спрашиваю про апокрифы. Апокрифы у вас вон в хадисе. Погодите, можно я поздороваюсь? Ещё раз. Апокрифы у вас вон в хадисе Бухари находятся, апокрифы. Я тебя не про апокрифы спрашиваю. Я тебя спрашиваю, в христианстве, из христианства вам пришло долбёжка с трупами, долбёжка с ослами, долбёжка с двоюродными сёстрами, бачабози, пакистанские трансдеревни. Это всё с христианства пришло? С шестилетними девочками. Не, смотри, ты сейчас Знаешь, сказал про малолетний брак. Подожди секунду, подожди, подожди, дайте я отвечу. Что значит в христианстве было всегда? В христианстве было всегда. Где это было в христианстве всегда, чтобы старики женились? Что? Эй, 12, я тебя не спрашиваю, как Кариди, закрой, пожалуйста, свой рот. Подожди, свой рот. Рот закрой свой, пожалуйста. Прошу тебя, с уважением, рот закрой. Не надо мне отвечать, рот свой закрой, я не с тобой разговариваю, блин. В мусульманстве это всё. Да я, я тебя не спрашиваю, с какого года брак разрешён. Я тебя спрашиваю, долбёжка с маленькими детьми у вас с христианства пришло? Нет, ты не слышишь. Долбоёба, как ты, это к нам пришло, понимаешь, ты? Давай, вылетай отсюда. Куда ты ушёл, Хиджаб? Ты в наглую сидишь и говоришь, что долбёжка с маленькими детьми у вас в религию пришло с христианства. Ты идиот, что ли? В христианстве пророк Иисус женился на шестилетнего ребёнка. В исламе такого нету, да? То есть Иисус разрешал это в Библии, он же Бог Библии, получается, Ветхого Завета. Ещё раз, у вас с Иисуса, ваша религия идёт с Иисуса, да? В исламе пророк Мухаммед, Мухаммед, он... Я тебе говорю, долбёжка с маленькими детьми к вам с христианства пришло, ты говоришь наглую, блин, да, это к нам христианство пришло. Не, ну христианство это было же, в иудаизме это же было. Ещё раз, к вам, мусульманам, оно с христианства пришло? Что пришло? Долбёжка с маленькими детьми стариков, блин. Стариков? Да, стариков, да. В Афганистане вон покупают шестилетних, семилетних девочек, старики. Это к вам с ислама пришло? Да, это с исламом, ну, это ислам и есть, да. С христианства, точнее. С ислама сейчас, да? Христианство это было, в иудаизме это было, и в исламе это было. К вам это с христианства пришло, я тебя спрашиваю. Нет, не конкретно с христианства. В иудаизме такого нету. Хорошо, с христианства не пришло. Теперь тот же критерий. Покажи мне, пожалуйста, в Библии, приведи мне стих, что какой-то старик женился на маленькой девочке. Я слушаю. Хорошо. И переспал с ней. Хорошо. Брак Исаака и Ревекка. И подожди, пока... Ну, приведи стих, назови мне стих, назови мне стих, сколько ей было лет. Согласно Бытие, Исааку было 40 лет. А Ревекке есть разногласия у иудеев. Ей было либо 3 года, либо 12 лет. Почему ей, скорее всего, могло быть 3 года? Потому что, согласно Библии, она ходила со своей кормилицей. Она ходила со своей кормилицей. Она у нас считается по закону, когда приходит Вот сейчас тебе ответит иудей. Прозелит, когда приходит с другого вот места, короче, который не является единобожником еще. Ревекка не была из единобожников, она была дочерью Лавана. Лаван его звали, ее отца. Я тебе точно перевожу тебе, как написано, и как объясняются все интерпретаторы, и как написано там. В Талмуде, во-первых, это не в Торе написано, это в Талмуде написано. В Талмуде как раз таки написано, что ей этот, 3 года. Послушай, я тебе объясняю, как написано на языке оригинала, который я читаю. Если бы это была педофилия, я бы завтра это оставил. Я тебе просто говорю, как я своими глазами читаю каждый день. Я тебе объясняю, когда приходит иноверец, то есть еще который не принял единобожие, его день рождения считается, его день рождения считается от того дня, как он принял этот, единобожие. И от этого дня, там и написано, от этого дня Ревекка, 3 года, когда она уже практиковала иудаизм, когда она уже единобожие практиковала у Авраама, короче, в семье, в клане, вот тогда от этого времени она на третий год она вышла замуж. То есть ее можно брать через определенное время только, когда она уже пройдет все процессы перехода. И когда она изучит всю веру и традиции, и кашрут, все вот эти вот вещи. Ты ничего не знаешь и несешь ерунду, как твой пророк, как твой пророк, ебанёк. Хорошо, мой пророк, всё, ты закончил, Теперь, теперь, не закончил. Теперь, подождите, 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 не устраивайте конфликт. Конфликт не устраивайте. Зубабель, пожалуйста, подожди секунду. Зубабель, подожди, пожалуйста, блин, зачем вы конфликт, зачем вы конфликт устраиваете, блин? Теперь Нико ответит, да, насчет христианства. Да закрой свой рот, задолбал ты, блин, петушиться в ТикТоке. Теперь тебе Нико ответит в христианстве про то, что ваш Мухаммед, короче, Не, мы же одну тему начали про Исаака. Научился, закрой рот, я сейчас разговариваю. Научился маленьких детей, короче, пердолить у христиан. Теперь Нико ответит за христианство. Отвечай, Нико. Так, что касается перво насчет Ревекки и Исаака, то не забудь, что на иврите даже написано слово «наара». А слово «наара» всегда используется от 12 лет. Где Хорошо, ей 12 лет было, Наара не используется, наара не используется от 12 лет. Наара — это которая незамужняя. Наара используется от 12 лет. Наара — это которая незамужняя. Я тебе еще раз объясняю, как человек, который знает язык и знает оригинал. Ребята, не втирай тут туфту свою, понял? Не втирай свою туфту здесь, блядь, черт, блядь. Чё ты обижен на меня? Ребята, смотрите, на греческом, смотри, Ника, на греческом языке написано пайда. Пайда — это в основном считается маленькая девочка. Где стих, дай? Где написано? По Септуагинте греческий язык. Я не Септуагинта иду. Мне зачем Септуагинта? Я беру иврит. Ветхий Завет был ниспослан на иврите. Ну, так христиане, вы же принимаете Септуагинту, они больше, они Я говорю, был ниспослан на иврите. Хорошо, но Наара — это любая девственница, которая никогда не была замужем. Она может в 90 лет остаться наарой, ее можно называть. Наарой. Ты даже не знаешь эти вещи. Ты даже не знаешь эти вещи. Блин, дай сказать. Не мешай, я, в отличие от тебя, Талмуд знаю. Так, Нам дела нет до иврита. Хорошо, Ника, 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 пожалуйста, Ника. Ислам обсуждаем. Подождите, подождите, вы опять ушли. Нам иудаизм не навязывает, иудаизм не навязывает другому человечеству свою идеологию. Согласно Маймониду, поэтому мы обсуждаем тут ислам. Ислам навязывает. Ты лжец, спускайся с минарета. Смотри, Ника, ты согласен? Подтверди всем иудеям, что согласно Талмуду, Иудеев мы не трогаем, иудеев не навязывают. Ника, ты ещё раз тронешь Талмуд, послушай сюда, и будешь на свои интерпретации антисемитские здесь, фашистские делать, я тебя найду, я тебя в рот выебу, я тебя Хорошо, хорошо, я тебя жду. Я тебя, пидораса, из-под земли достану, я тебе говорю. Слушай, ты армянская Гей, иди отсюда. Ника, смотри, ты согласен? Так, так, секунду, секунду, секунду. Я Ника из Робабеля спустил, потому что вы сейчас нам, короче, эфир тут прикроете. Свои эти личные разборки. Свои эти личные разборки там в личках, короче, разбирайтесь. Материться, вести Да, да, Элди, подожди, дайте сказать. Нам какое дело, кто кого, хоть иудеев передолел, кто мусульманин передолел, кто христианин передолел. Чеченцы никого не передолели. Почему не передолели? Нам какое дело? Подожди, послушай, послушай меня, послушай меня, послушай меня, как говнюк. Я лично, вот, какая вера бы ни была, что детей трогают, я считаю их пидорами. Понимаешь? Значит, чеченцы были пидорами 200 лет назад, да? Ты где видел 9-летних? Потому что такие браки на Кавказе были распространены, когда мужчине 18 лет, девушке 13-14 лет было. Это всегда было на Кавказе. 9 лет, 9 лет и 53 было. Ты вроде не идиот. Зачем тут прикидываешься идиотом, Хиджа? Я не могу понять. Тебя заранее браки, когда дети спят друг с другом, условно говоря, тебя не спрашивают. Тебя спрашивают, когда у старика встаёт хер на маленького ребёнка, который играет в куклы. Ты хочешь сказать, что в Чечне старики женились на 9-летних маленьких детей, что ли? Чё ты тут вякаешь, блин? Я могу ответить? Смотри, вот просто ответьте, пожалуйста, является педофилией 18, когда Подожди, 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 ты ответь сначала, ответь сначала, ответь сначала. Тебя не спрашивают про педофилию в юридическом смысле, потому что оно различается в разных странах. Тебе говорят про медицинский термин педофилия. Когда у человека в голове отклонение, когда это старик, у старика встаёт хер на маленького ребёнка. Чё ты на юридические планы это переводишь? Подожди, хорошо. Сучара поганая, блин. Ой-ой-ой-ой, маты пошли. Смотрите, человек педофил, это когда он только обращает внимание на детей. А у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, только одна девственница была. Нет, нет, Только одна девственница, это Аиша, радиаллаху. Нет, не уходи. Короче, пошла вон отсюда. Смотри, какая тварь. Ответь, в Чечне женились. Не давайте уходить на другие религии. Да, да, Другие религии нам не интересны. Мне вообще не интересно. Нам пришёл ислам. И всё, мы с ним разборки у нас. Остальные религии там. Кто правда, иудаизм, христианство, ислам нам не интересно. Мне не интересно лично. Да. Папуасы друг друга едят. Нам это не интересно. Это их там не интересно, там, что у них там. Или смотри, как он. Салам алейкум. Салам. Как дела, ребята? Алхамдулиллах. Ну так это, пророк Мухаммед, можно, брат, с тобой пару слов поговорить? Давай, давай. Вот ты сейчас сам сказал, что где ты видел, что чеченец там старый на девочку на маленькую залез. Ну? Ну, я тоже такого за всю свою жизнь не видел. Так чем вам ислам мешает-то? Чеченцам? Подожди, подожди, подожди. Пророк Мухаммед не женился на 9-летней Айше, ты хочешь сказать? Не, почему? Я не говорю за это. Я говорю, вот, ну, чем чеченцам ислам мешает? Нормально же живете вы. Ты знаешь, да? Отвечаю, отвечаю, отвечаю. Потому что чеченцы узнали, что маленьким ребёнком Мухаммед знал только вот 2-3 года назад. И то сейчас только 1-2% чеченцев это узнали. Некоторые ещё пока что отрицают. Ну, а есть же имамы, например, вот там, сколько лет им, там они... Имамы, которые вообще какую-то хрень несут в мечетях и врут. В исламе предусмотрено не доводить религию полностью сразу. Сам ислам это предусматривает. Обосновывается это тем, что вино было запрещено поэтапно. Мол, если бы Мухаммед пришёл бы и сразу сказал бы: «Вам запрещено вино», мол, арабы за ним не последовали бы. Поэтому нужно вот привлекательно подавать, дозированно религию. Когда вот народ полностью станет такими же ничтожествами, вот тогда и в мечетях будут, как сегодня в Афганистане, Пакистане и других мусульманских странах, полностью как есть про ислам рассказывать. А мы не хотим, мы не хотим, чтобы наш народ доводили до этого уровня. Пока что какой-то моральный уровень существует у народа, доносим до них, во что их превратят. Вы понимаете же, что традиции какие, ну, религия не разрушит. Тебя не слышно, нормально микрофон сделай, напрягаешь. Хамид, я говорю, ты же знаешь, что ваши традиции никакая вера не разрушит. Короче, не слышно. Что значит, ваши традиции никакая вера не разрушит? Разрушает! И всё хорошо у него получается, блин. Ты кто такой вообще, блин? Откуда ты вылупился и будешь мне говорить про состояние моего народа, что ли, блин? А? Что ты начинаешь сразу? Я же нормально с тобой разговариваю. Да закрой свою хлеборезку, что значит, что ты мне будешь говорить про состояние моего народа, что ли? Идиот, блин. У нас в соседней республике Чумаков кричит и говорит, если ты гордишься... Подожди, подожди. У нас в соседней республике Чумаков, мулла лубянский, стоит, кричит: «Если ты гордишься своим происхождением, национальностью, укуси своего отца за одно место». Это в исламе говорится, я знаю. Я не из-за этого с вами общаюсь. Тогда вот твой этот тезис, то, что чеченские традиции ничего не сломит, это полная чушь. Сломает, ещё как ломает. Но вы что, не знаете пацанов? Я много лично знаю чеченцев. Нормальный образ жизни они ведут. Нет такого, вот, как вот, например, пророк вот этот говорит ваш. Ты не слышишь, что тебе говорят, что ли? Или они что-то не понимают? Тебе же объяснили уже. Думаю, что это из-за ислама они такие, да, чеченцы? Из-за ислама. Ну, так вы же так думаете, блядь. Вы чё? Подожди, подожди. Если они такие хорошие, ты говоришь, ты думаешь, это за то, что они в исламе, они хорошие, да? Ну, сами по себе люди, значит, хорошие. Ну. Ну, и никакая вера их не испортит. Дальше, дальше. Начинают грубить. Вот смотри, а есть вот мусульмане-арабы? Есть, да? Примерно. У них какое вот понятие? Разное, чем у чеченцев, да? Стопудово. Они женятся, ну, разные. У них нет ни уважения старшим, ничего нет, да? Ну, по вашим рассказам, да. Вот непонятно, вот почему тебя беспокоит, что если чеченцы откажутся от ислама, вот что там, вот что тебя беспокоит? Да, тебя что волнует? Волнует, да, вот, что тебя? Ну, если вот смотри, чеченцы нормальные, традиции нормальные, всё хорошо, ты много знаешь чеченцев, они порядочные. Вот, допустим, они отказываются от религии, вот это какой-нибудь, любой. Тебе вот какой интерес, что тебя волнует, переживает, ночью не спишь ты или что там, как там это? Ну, какие вы провокаторы, пацаны, отвечаю. Не, вот что тебя волнует, объясни, объясни, что тебя волнует. Я тебе сказал, где ты видел чеченца, чтоб такой образ жизни грязный вёл, как вот твой род пока? Ну вот, я тебе спрашиваю, ислам они отказываются, допустим, и тебя что это, как волнует, тебя как задевает это? Да ты почему как девушка вопросом на вопрос отвечаешь? Я ж тебе уже сказал. Я тебе, ты сейчас девушка, ты будешь сейчас у меня это, короче, девушкой. Девочкой будешь, это, ты отвечай на вопрос. Ты отвечай на вопрос. Если будешь тут надменно разговаривать, вылетишь отсюда. Если ты не научишься нормально разговаривать, ты вылетишь отсюда. Понятно тебе? Не, вы сначала сами научитесь нормально. Понятно тебе или нет? Сейчас вот тебе, сейчас ты должен дальше разговаривать. Если еще одно слово какое-нибудь такое скажешь, то вылетишь. Я тебя спрашиваю, чеченцы порядочно живут со своими традициями. Что тебя волнует, что ты переживаешь, как живут там, от чего отказываются? Зачем тебе это нужно? Вопрос отвечаю. Я тебя спрашиваю, вот тебя я спрашиваю. Не, я буду тебя допрашивать, я тебя допрашиваю. Я тебя первый спросил. Я тебя допрашиваю, ты никакой не первый, ты последний. Ну, вот видишь, ты опять как сучка. Ты последний, ты последний здесь. Ты последний здесь, ты последний, самый в конце, там, о, там очередь занимаешь и начинаешь спрашивать. Ты самый где-то там, в самом конце где-то. Тебя не видно, понимаешь? Поэтому тебя мы спрашиваем, что тебя волнует. Дебил. Со кхеча вац цара, со хӀун интерес церан вообще, вот, в чём интерес их вот этот вот? Самое важное сначала над чеченцами шариат установить, потом уже как бы над остальными. Объясняю, что происходит. Вот эту всю тему, вот в современной вот этой истории, да, отрезка истории, всю религиозную исламскую тему, ее раскрутили именно на чеченцах. Ни дагестанцы, А можно вам ни вопрос задать? Кабардинцы, никакие, ни на постсоветских вот этих, ни сами какие-то среднеазиатские, там, центральноазиатские, какие-то ближневосточные страны вообще на это плевали. Вот чеченцы там, когда о них начали в мире говорить, да, что там Российскую Федерацию в позу поставили, да, пытаясь освободиться, отвоевать свою независимость. И там пошла такая тема, что чеченцы мусульмане, потому что мы там «Аллаху акбар» кричали и все такое. И вот на этой теме как бы раскрутили вот это все дело. Теперь, если как бы на этой же среде, да, на этом же обществе, если обратная реакция происходит, вот оттуда шухер такой пошел повсюду, да, и поэтому вот эти все, скажем так, кому даже вообще плевать там до этих религиозных, идеологических дел, они просто вот наблюдают там со стороны, и им как бы, ну, скажем так, обидно, да, что вот такая тема, они как бы сидели, лайки ставили все время там чеченцам. Когда чеченец пойдет, голову кому-то открутит, там берут, лайк ставят. Более того, подстрекают его к этому. Потом подстрекают каким-то короноподжигателям, короче, их мочить. И вот сидят, лайки ставят, и довольны они, вот, ихней душе такое удовольствие, что вот они же тоже как бы в исламе, и вот там у них есть торпеды, которые будут им вот этот ислам, скажем так, таким будут выступать неким дерзистом, да, там, в этой всей, короче, идеологической теме. А можно Такая вопрос? Ситуация. Это чисто психологическое такое дело, вот то, что вот эти паникуют. Да, можно. А вот вы ещё с маленьких лет были неверующими? Или как-то что-то случилось, потом вы стали уже неверующими? А вы кому вопрос адресуете? Всем. Ну, тут люди разных взглядов. Тут вот, Ну вот, я имею в виду вот чеченцев, допустим, а не иудеев. Ну, тут люди, у кого-то, кто-то Вот, вообще допустим, вы, Ибрагим, вы с самого детства были атеистом или как потом стали позже? Я, да, объясняю. Я 72% мусульманин. Сейчас? Да. на 72%. Что значит 72% мусульмане? Я никак не могу. Ну, вот, например, я не могу. В чём вы верите и во что вы не верите? Да, когда я не знал про ислам, я был 100% мусульманин. Вот когда я начал... Так, у кого это микрофон? У кого-то микрофон. У него, у него, у него, у самого. Так, вот когда я не знал про ислам, я был стопроцентным мусульманином. Потом, по мере его изучения, когда я начал изучать, познавать, вот когда Парма там вот эту тему тоже ещё как бы тон задал, да, вот этому делу. И пришлось это дело окунуться, начать его изучать. И оказывается, я вот уже на том этапе, сколько я знаю про ислам, оказывается, я только 72% был мусульманином. Оказывается, я неправильно вообще понимал религию. То есть я считал, что там какие-то вот эти грязные дела, они запрещены в исламе, жестокость там запрещена, вражда там с людьми, которых ты даже не знаешь. Оказывается, тебе нужно эту вражду проявлять в исламе. Потом культуру тебе нельзя в исламе, потому что у тебя грязные мозги, и только то, что тебе ислам говорит, это и есть культура. Будь это там, я не знаю, вот, например, заходит к тебе тесть, ты лежишь с голым задом перед ним. И такой: «Салам алейкум», «Ва алейкум салам», так, руку поднял. «Давай, заходи, там, папа». Ну, типа, это такой один из примеров. Оказывается, я поэтому я... И это ещё не предел мой, потому что мне нужно ещё дальше изучать, и у меня вот эти проценты, они, к сожалению или к счастью, постоянно падают. Вот на 72 уже опустил. То есть по мере поступления информации я познаю, оказывается, что я вообще от ислама далёк был, истинного. А то, чему меня учили и говорили, что это ислам, это оказалось вообще другое. Это оказалась культура моего народа, оказывается, которая исламом запрещена. И вот сейчас уже на следующем этапе появились вот этот пух какой-то, да, там все волосатые какие-то вот эти в халатах уже в открытую ходят, в бабских платьях вот этих волосатые, которые говорят, что у чеченцев всё как бы хорошо с культурой, соответствует всё с исламом, но есть вещи, которые не соответствуют, и их надо убрать. И если ты начнёшь их убирать, то получится так, что ты как бы, тебе вообще всё надо будет там убрать. И там никакого соответствия оказалось, что нету. Вот, я надеюсь, я, хотя долго занял, я так объяснил внятно, наверное, да, вот лично свою позицию. То есть в сторону атеизма или в сторону какой-то другой религии у вас сейчас симпатия? Такого, знаешь, в сторону других религий. Вот я, в принципе, на том месте, наверное, где я и был, потому что в Бога, которого я верую, я же в Него... Я вообще, как, когда вот эта тема пошла, религиозная, ваххабизм, туда-сюда, у меня-то вообще-то был свой человеческий какой-то моральный фундамент, да, внутри меня, который, когда тебе о Боге начинают рассказывать, у тебя вот этот внутренний мир, он предрасположен там, к божественному вот такому. И только тогда ты его принимаешь, да? Какую-то вот эту идею, там, религию, я не знаю. Поэтому я на том же, как бы, месте, где и был, где я там, да, я верующий человек, там, верю в божество, но не вот в такую версию, где можно там мелких девочек, там, с ними этим заниматься. Потом, где рабы им должны быть. Это что за бог, которым рабов, короче, среди людей допускает. Ну, даже человеческая мораль, она дошла до того, додумались, да, сами люди, что быть рабами, как бы, и ты человек, ты ни у кого не спрашиваешь, когда в этот мир приходишь, каким, как, что. Ты вот пришёл, и ты уже раб, да, там, если ты у рабов родился. То есть вы хотите... Что это? Бог, который родил меня таким, у таких родителей, потом получается, что я ещё рабом должен быть. И если я даже захочу убежать от своего хозяина, моя молитва не будет приниматься, я должен приготовить себе место в аду. Это что такое вообще? Это что за Бог? И когда вы были мусульмане, наверное, смысл жизни кто-то вам говорил, да? Видите, я В чём смысл жизни? А вы опять... Вам кто-то... Приходим к тому, вы там мусульманином были, вы там атеист, не атеист. Я же объяснил вам свою позицию. Ну, нас же учат, что смысл в этой жизни — это испытание. Вот смотрите, и каждого испытывают по-разному. Смотрите, давай я вот пример приведу. Вот к вам приходит человек. Да. Он говорит, что пришёл с Богом, да, который позволяет там насиловать маму, сестру, папу, короче. У нас же нету такого. И тебе, момент, и тебе говорит, что это хорошо, а ты откуда знаешь? У тебя какие-то грязные мозги, вон ты среди кефиров где-то живёшь, непонятных. А Бог говорит, что это наоборот хорошо. И убивать там людей хорошо, осуждаю, да, и кровь пить чью-то. Это хорошо. Вот он, мой Бог. Ты примешь такого Бога когда? Нет, конечно. Почему не примешь, знаешь? Потому что у тебя внутри есть как некий вот этот вот аппарат, да, который добро и зло определяет. Да, да. Да, да. И вот этот аппарат, да, этот аппарат у меня тоже, он существует, и он на том же месте, где и был. Просто его пытались запутать. Сначала зашли с позиции хороших слов, да, ой, вот всё красиво, хорошо. Вот так. Не-не-не-не, вся твоя культура, она соответствует. А потом тебе начинают открывать другие вещи. Оказывается, и женщин можно насиловать, замужних причём. А куда фитра делась? Она чё, в унитаз спустилась твоя фитра или хренитра, я не знаю, как это по-арабски называется. Прям, даже если тебе этого не скажут и придут, скажут просто: «Прими какую-то религию или прими какого-то бога», ни один народ не меняет свою религию добровольно. Только насильственно, либо под какими-то другими пропагандистскими, работой пропагандистской машины и так далее. Ни один человек, который с рождения верил в того или иного бога, ни одно общество, оно не меняло религию, не принимало какого-то бога. Даже если там всё хорошо и прекрасно. Короче, как-то так. Поэтому я лично не принимаю. Да, тебя можно заговорить, запутать, там, запугать, потом обществом на тебя надавить, там, твоими какими-то близкими и так далее. Ну, если ты всё-таки от всего этого абстрагируешься и начинаешь думать, то, алло, это неправильно. Нет, так не должно быть. Да, понятно, этот мир, он, короче, в нём есть и добро, и зло, и всё. По-другому как бы. Всем добрый день, не работало бы. Я, когда человек говорит, обычно не перебивают, когда вежливые люди, да. Да ты заебал пиздеть. Ты же про Вендетту хотел сказать, как он свою мачеху изнасиловал. Почему ты об этом не говоришь? Детство тяжёлое было, блядь, детство. Пошёл в задницу отсюда, путинскую. Давайте я, вопрос у меня один вот этому гостю, Марш Воло, заходи свободно. Вот у меня тебе вопрос. Вот ты, наверное, живёшь в Российской Федерации, или, ну, живёшь где-то, и вокруг тебя много разных людей ходят. Христиане, там, не христиане, атеисты. Ну, много людей. И ты каждого из них спрашиваешь, во что вы верите, почему вы не верите в то, что я верю. Вот так вот, такие вопросы задаешь. И еще, вот теперь какой интерес, вот, заходить ко мне примерно и говорить мне, во что ты веришь? У тебя какой интерес? Вы у меня спрашиваете? Да, да, у вас. Пока меня не заденут, я никогда не буду ни у кого спрашивать, что и кому он верит. Я чисто случайно зашёл в ваш стрим, и очень негативно, очень плохо отзывались об исламе. Поэтому я зашёл спросить вас. Всё понятно. Вот отвечаю. Негативно об исламе. Да. Вот пророк Мухаммед 53 года женился на 9-летней девочке. Это для тебя мерзость? Это для тебя мерзость? Скажем так, допустим, ей не 9, а 12. Это можно? Не, я не 12 говорю. Вообще мне разницы нет. Я понял. Допустим, если... Подожди, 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 я тебя спрашиваю. Допустим, нету там. Да я тебя спрашиваю. Ну вот чисто гипотетически, если 12 ей, то можно или нет? Подожди, подожди, подожди. Я потом тебе отвечу. Ты на мой вопрос ответь. 9 и 53. Для тебя это мерзость или нет? Я отвечу, как только вы ответите. И как вы ответите, это будет мой ответ. Пошёл ты нахрен. Тебе задан вопрос. Ты на вопросом отвечаешь. Нет, для нас не норма, если на 12 женится. Всё, отвечай теперь. То есть для вас тоже не норма, да? Да, для нас не норма, когда старик спит с 12-летней девочкой. Да, для нас это не норма. Теперь отвечай. Да, а почему эту тему не поднимаете? Да, теперь отвечай. Я вроде вежливо с вами разговаривал. У вас доводы когда заканчиваются, вы не оскорбления переходите. Какой довод? Тебе вопрос задали. Какой довод? Вопрос отвечай, тебе говорю. А почему вы эту Что значит тебе, у вас довод нет? Тебе вопрос задали. Для тебя норма, не норма? Отвечай на вопрос. Я вам ответил, почему вы эту тему не поднимаете, а только ислам касаетесь? Смотри, вот видите все, все. Ты на вопрос вопросом отвечаешь, ты на вопрос вопросом отвечаешь. Это не ответ. Тебе задали вопрос лично, конкретно тебе. Ты задал вопрос Ибрагиму, он час сидел, тебе отвечал. Если бы он сделал бы то же самое, что и ты, и начал бы у тебя спрашивать, а для тебя, а когда ты стал? Ты с рождения мусульман? А как ты можешь быть мусульман? А как, если бы он на твой вопрос таким образом отвечал бы, как ты относился бы к этому? Тебе вопрос задали, ты вопросом отвечаешь на вопрос. И про какую-то вежливость вы ещё там ещё пукаете, блин. Давай, последний раз задаю. 53 и 9 лет. Для тебя это мерзость? Тогда времена такие были. Для тебя не мерзость, да, это? Что значит для меня не мерзость? Тогда время такие были. Нахрен отсюда, вот так я говорю. Сам туда иди. Тебя про такие времена не спрашивают. Тебя спрашивают, сегодня какой-то старик придёт, скажет: «О, подложи под меня свою 9-летнюю девочку». Это нормально? Ты спросил, я ответил. Для тебя это норма? Нет, ты не ответил. Ты не ответил. Ты как самый настоящий полупокер. Тогда это было. Тебя кто-нибудь спросил 1400 лет назад, знаешь, Укус, я хотел у тебя, как у эксперта, умеющего, имеющего машину времени, проживавшего во всех, закрой свой рот, когда я говорю, рот свой закрой. Рот свой закрой, скулить будешь в другом месте. Как у человека, имеющего машину времени, прожившего в всех временах, и в том числе и в 7 веке, рядом с Мухаммедом, хотел поинтересоваться, в те времена было нормой, когда у 53-летнего вставал на 9-летнюю? Тебя никто об этом не спрашивал. Это происходит во всех мусульманских странах по сей день. Хорошо. Когда 53-летний спит с 9-летним, ты как самый настоящий полупокер начал скулить, блин. Это по сей день происходит во всех исламских государствах, кроме правовых стран, где в Европа, Россия, там нету таких вещей. А во всех остальных мусульманских странах это по сей день практикуется. По сей день. Вежливый человек, вежливый, зашёл сюда вежливо. Вот такие вы. Знаешь, почему это до сих пор у них практикуется? Потому что вот эти полупохеры, вот эти бусурмане, у них, когда спрашивают, как их общество, их странах бусурманских, как сегодня, как это, блин, кто-то встаёт и там начинает говорить, как это, если мы сегодня, давайте снизим брачный возраст до 9 лет. И как и этот полупокер, никто в зале не может встать и сказать: «Нет, это ненормально». Они скажут: А ты в курсе, что вот в Европе ты живёшь, в то время, там ну, пророк только 200 лет назад такое, это сунна. Установили. Ты же в Европе живёшь, правильно? Тут Европа. Пошёл нахрен вообще, вопросы мне не задавай, полупокер. Такая агрессивная? Ему плохо стало от ислама, он услышал здесь этот, короче. При чём здесь ислам? Я и про другое у него хотел спросить. Подождите, давайте поговорим. Как ты хочешь, подожди, как ты хочешь с людьми нормально разговаривать, если ты сам себя ведёшь как баба недотраханная? Этого вообще надо выкинуть. Вот этот, кто это такой? Вот этот. Девочку тут выкиньте, девочку 9-летнюю. Всё. Вот любитель педофилов, урус или уксус, вот скажи, для тебя мерзости нету ничего, да? А как ты думаешь по поводу Ребекки? Что ты думаешь? Я вот на всех педофилов думаю одно и то же. Они, кто А почему ты про Ребекку не спрашиваешь? Подожди, подожди. Хоть Ребекка, хоть Иисус, хоть Мухаммед, хоть Будда, хоть разницы мне нету. Кто трогает детей, для меня это мерзость. А для тебя это так? Подожди, для тебя тоже это так? Может, таким образом Подожди, подожди. Для тебя тоже это так? Для тебя тоже так, да? Всё, я выхожу уже с вами. Ну, давай, дёргай отсюда, дёргай отсюда, всё. Погоди, погоди, погодите. Ребят, всем привет. Ага. Всем привет, ребят. Я ему хотел ответить на тот вопрос, где Нет, для меня Ребекка хоть, подожди, для меня хоть иудаизме, хоть буддизме, хоть всех религиях, больше 10 тысяч религий в мире, кто трогает детей, для меня это мерзость. Для меня оправданий нету. Правильно, и в иудаизме этого нету, это антисемитская пропаганда. Да, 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 всё, хоть будет, не хоть, разницы нету. Это Зрубабель, простой, всех христиан, иудеев, я прошу не уводить тему в христианство, иудеи, там, доказывать, что у вас такого нету, потому что этот эфир, да, этот эфир, тут сидят чеченцы, и как бы мы тут не проповедуем там христианство. Тогда не пропускайте этих тварей, не пропускайте их мы не, да, да, я сейчас договорю, Зрубабель, подожди, не нервничай. Мы тут не миссионерствуем, не как бы не хотим менять одну религию чеченцев на другую. Мы тут говорим, чтобы мы, чеченцы, проснулись от фашистской исламской идеологии. Мы не тянем никуда. Мы не тянем своих в иудаизм, ни в христианство, Я, кстати, тоже чеченец, чтоб ты знал. Я чеченец и по матери, и по отцу. Марша вогӀийла, красавчик, респект. И я просто вот прошу не уводить тему, Да, но я иудейской веры, просто на всякий случай. Я принял иудаизм. Да, да, я просто доскажу мысль. Не уводите, пожалуйста, тему христианства и иудаизм, потому что эти люди прекрасно понимают, что ни в христианстве, ни в иудаизме нету никакой педофилии, они просто эту чушь специально поднимают, чтобы вывести вас на эмоции и увести как бы тему разговора в это русло. Спасибо за внимание. Могу, пожалуйста? Я просто хотел ответить этому мусульманину. Ну, как бы я не проповедую, просто хотел ответить, что все источники, якобы, которые говорят, что якобы Марии было там от 12, 14, 16 лет, это все какие-то учёные, которые не имеют никакого авторитета, а по иудейской традиции замуж тогда выдавали от 17 до 24 лет. Это по традиции. Поэтому... Сейчас, это сейчас будет, я тебе гол забиваю, ты мне гол забиваешь. Не надо углубляться в это. Уже вот Элдин Ну, его уже Всё, я вас прошу, не поднимайте этих экстремистов, антисемитов, разных этих, которые свою адженду приносят сюда, свой этот нарратив, короче, на этот канал. Мы здесь разбираемся, что нам делать с нашим народом. И всё. Пророк Мухаммед. Никого не должно быть делать. Да, нам не интересна религия майя, религия папуасов, вуду там какие-то, ещё китайская. Нам ничего это не интересно, ни еврейская. У нас свои вот разборки, конкретные есть разборки. Да-да-да, ребята, понимаю, поэтому прошу прощения, я просто хотел ответить тому. Да. Ну, спасибо, ну, спасибо тебе, спасибо, родной, спасибо. Тут Пророк Мухаммед, это ты, Бхармат? Подожди, это анимешник. Тут как бы мы просто хотим показать контраст. Так что, когда мы поднимаем антисемитов, антихристиан, анти, там, кого, там, X просто, кого попало. Тут мы хотим показать, что эта идеология творит с мозгами Да, людей. Просто есть точно такие же, как мусульмане, есть точно такие же, как мусульмане, вот эти, которые сюда лезут, вот это делают, бардак весь. Точно такие же есть радикалы и среди христиан, точно такие же радикалы есть среди иудеев, только точно такие же радикалы, дебилы есть среди всех, ты понимаешь? Мы решаем здесь наш личный национальный вопрос. И никто сюда, чтобы не лез со своей вот этой вот ересью, который, во-первых, это все ересь, это наговоры. Вот эту вот свою ложь еще, которую распространяет. Если бы в иудаизме была бы такая концепция, я бы 2 дня там не задержался, я бы плюнул бы вот так вот и ушел бы всем им в харю, понимаешь? Чтобы для себя, чтобы они знали. Я потому что знаю, что такое истинная вера, я почему принял, что такое иудаизм. Поэтому я в этой вере и нахожусь. Так, все, всем спасибо большое. Спасибо, что приняли. Я освобождаю место. Всем всего хорошего. Благодарю. Уходи, приходи свободно. И тебе всего хорошего. Если они переходят на иудаизм или христианство, надо их сразу рубить, короче. Нам не интересно, иди туда, к ним. Это тишина тут, этот, настоящий, ты что-то хотел сказать, я тебя перебил. Да, можешь говорить. Кто-то меня анимешником назвал. Бусалба нах бу йохчу, салам алейкум ду бусалба нахе. Нахе вац нахе, салам маршал дац. Нохчи, нохчи, цаьрга ола. А, нохчи мичара хьабул. Уьш боцаг, массага, короче, массага маршал дела, нохчи боцаг. Нохчи боцаг, массага маршал дела, ма кӀант ву хьо. Нохчи мичара хьабовла бу, мичара хьана, мичара хьабовла бу. Нохчи Дербенте, с неба свалились, или с гор спустились. Свободе вендетта, свободе хватит, сразу, да, хьажа. Хасан Бакаев йон, статья йон, нохчи хьана хьабовла бу. Ва еша. Хуьричи Кавказе Ӏийна болу кӀайнахий этногенез йон. Месопотами, вуй гӀа, Ирак, Сири, цигара хьабаьхкан хуьрич буй? Хуьрич муьлш бу гӀа? Вы можете старшего послушать? Нохчий мотт, нохчий мотт идёт. А хатта дела сон, жоп луш ву, а хӀу да, вай хатта да, жоп да ца де сон. Я тебе так. А мула сун жоп, а дел хаттаран со ву жоп луш. А мула сун хаттар. А бусалба ваша вуй Хасан Бакаев, виц дуккха нёчу велвол. Цо язин статья ю научный, археологический, лингвистический, полностью кхо независимый источник ю разный. Цара йин исследование ю полный, совпадающий, все три независимые исследования. Как произошёл этногенез чеченского народа. Он Оксан нохь пайхамарах хьадойл ду вай аьлла чола. ТӀаккха дӀайолла хьуьлла Турпал Ӏали бохуш, тхан Турпал, короче. Цунах хьадойло хьуьллехь, хӀунда аьлла великанаш хилла, короче, вампалаш хилла, тушоли хилла оле. Оцу тӀе дӀагӀур ву мифология. Нохь пайхамар хьехо гӀерта. Нам надо восстанавливать нохчалол, надо восстанавливать обязательно. Мы с Пхарматом начнём. Сабр де, сабр де, сабр де. Нохчи мича, я имею в виду человеки, вот откуда нохчи мичара хьабовла бу, с небес свалились, массарал, короче, хаттар делча. А хаттар делча ладогӀа жоп, хьо дукъа. ДӀа ма аьлла, хьо мичара хьабовла бу. Вот, я тебе отвечу. Нет, ты не знаешь, я тебе отвечу. Что значит, ты не знаешь? Сабар де, я тебе, ну, ты же говорил, я тебе отвечу. Нохчи хӀу идут от шумеров, от шумеров дуй, шумеры, Урарту, хетта дуй, вай маттахь дуй, хӀуйра обозначение массо хӀума дуй, перевод смысловой. Кхетино, самый древний мотт вайна нохчи дуй, вайнах мотт бу шуна, имейте в виду это. Самый древний. Аллах так сотворил, Аллах так сделал. И всё по воле Аллаха всё это происходит. Сабар де, сабар де, сабар де, сабар де. Ты гордишься этим? Я этим не горжусь, я горжусь, что я мусульманин, что я раб Аллаха. Чё? Я творение Аллаха. ХӀун виалла? Мы же жидкость, а жидкость, мы, любой человек жидкость, определенная жидкость, нутфа, которая из члена отца выходит, заходит в член, матку матери. Яц, галикхан, а пайхамар, яц. Жидкость доставлять еш. Жидкость доставлять еш. Жоп луш ву со. Жоп луш ву со. Жоп луш ву со. Жоп луш ву со. Это Джамбоковский друг. Друг. Подожди, Зарубабель. Жидкость цхьа а вообще участие яц принимать еш, хьо хьакхоллуш. Жидкость, баьржтаг жидкость доставлять еш шега, хӀу олу цунах? Блин. Архитекторский чертежиш юй, хьо муха хир ву, муха составить ван везаш ву. И ю доставлять еш шега. Всё, что тебе лежит, это все материалы, которые берутся от матери. Баьржтаг жидкость, цхьа хӀума дац хьуна цигахь. Цхьа презренный жидкость ю бохуш, чохь юьйцучул пал юй, презренный жидкость. ХӀун дина аьлла ю презренный, короче, шайх валан яц вай. Вай, самое такое место, откуда выходит. Откуда выходит, да и, а потом душу загоняет. Ты знаешь, вот пайхамарс кхетам кхелаш сан хьалаца ма аьлла, выходит, яц. Кхетам кхелаш хьалаца бохуш ма лелла, пайхамар шайн ден. Учёныш, да, и приходит всё, что пророк Мухаммад, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, всё к этому приходит. Доказывается. Пайхамарс бер хьанах тера хӀунаш ду, Сахих Муслим 200 хьадис. Учёный, та, Мухаммад аьлларг аьлла со. Гуш леттачу. Собар де, ладугӀа, учёный шу, Мухаммад ла учёный, дика ладугӀа. 200 Сахих Муслим хьадис ду. Когда Мухаммада спросили, как ребёнок на кого будет похож, Мухаммад ответил: жидкость мужчины густая и белая, а жидкость женщины жёлтая и жидкая. Какая из них определит другую, на того и будет похож ребёнок, аьлла хьан учёный Мухаммадс. ХӀинца цун бух муха хета? Муха ца аьлла? Хьан делахь Сахих Муслим 200 хьадис, муха ца аьлла? И ещё он сказал, если мужчина первый кончил, то будет девочка. Если женщина первая кончила, то будет мужчина. Кончил, сабар де, сабар де. Кто первый кончил, на того сторону будет похож ребёнок. Иштта ду. Кто первый кончает. И что, это так? Ты проверял? Ну, это учёные сейчас, не сабар де, это сейчас учёные это тоже доказывают. Нет, ты проверял на своём опыте, что это так? Ну, глупый вопрос. Смотри, как я могу проверять? Учёные говорят сейчас об этом. Как? Мы все проверяем. У тебя что, нету, что ли, чем проверять? Хорошо, ладно. Вы, хӀун шайн тайпан, тухан мичахь ду шу, хьадийцал, хьайна милуш бу шу. Короче, наши чертежи, братан, у нас ещё каждый тейп есть свой. Каждого тейпа свой чертежи. Нохчмахко тукмах ву, къомах нохчо ву. Нохчмахко Галанчожера ву со. Со Наурера ву, Наурский район. Со Галанчожера ву. Наурский батальон дуй, Наурский районера хьан ву со дуй. Джованни Батиста Баэтти юкъара вац со. Шаровский дуй. Джованни Батиста батальон юкъара ву. Вац, вац, вац. Вац. Со, хӀун, сан ву деваш деш кӀант вара дуй, ТӀаус бохуш. Со царахь хьан ву. Со хӀуьра кхинчарахь вац. У меня к тебе такой вопрос по Корану. Если девочка некрасивая родилась, кто виноват в этом? Сабар де, сабар де, здесь разговаривают, виноват в этом? Нохчи разговаривают, дуй, нохчи бывает. Мне жиды, бля, вот эта хуйня-муйня здесь не надо, дуй. Жидийшна юкъе лелхи, нохчашна юкъе дуй, нохчашка борчалла, къонахалла дӀадаккха дуй, ма де материться, ас иза охьавоккху, ма де материться. В твоём сердце Моссад, в твоём сердце Моссад сидит. Дуй, Азизов. Юкъе йолу жидиш, еврейш, Абу Азиз, Абу Азиз, в твоём сердце Моссад сидит, Моссад. Хьажа, хьажа, шу веннаг, сексолог ву, бехк ма билла. Алан бехк ма билла. Хьо сан бусалба дин тӀе лаьцна, аш нохчий бу бохуш болу нах бац эзарнашкахь болу. И Ӏарбой кӀега боьхкал лелаш ма бу шу царна оцу цӀоган кӀел мотт а хьоькхуш. Жуьгташи хӀу претензии шу, я не понял. Жуьгти инзаре боршамаш ю-кх, жуьгти инзаре боршамаш ю-кх, аш тӀехь мотт хьоькхуш болу, и миллионами болу Ӏарбош гола хӀиттина-кх цхьаьна оцу жуьгти къомо. Боршамаш ю-кх уьш, ни хрена себе. Аш хьуьлла ю ца хууш йолу, короче, котаман тӀе лелаш, вовше тӀе лелаш, шичош тӀе лелаш, лелаш йолу и бидӀа жо Ӏарбош цӀоган кӀел мотт хьоькхуш хилча, нохчашна юккъехь шаьш санна борш болу жуьгташ царна накъосталла леладан йиш йолуш бац-кх, нах бовла йиш яц-кх, яций? Шу ма чӀогӀа хьекъал долуш ду, да, хӀинца аш санна гибохка безаш бу-кх Ӏарбой, буй? Дела, цхьа мер дара ас, дац, и цхьа бер хьанах тера хила бохуш, хоьттуш вара-кх, хьажа хӀума яц. И шак яле хьайна, и шак тӀе а яккхий, хьажа, хьена а вара. Хьанах тера хир ду, хьох тера я и шак тера хир ду хьайн бер, дац? ДӀаяьлла хӀума йолу, къаьммел хӀума, дац? Доккха хӀума ду-кх оццул дӀаяьлла хӀума хилар, къаьммел хӀума, и къамелаш еш, дац, оха чу хиъна. Хедиа? ХӀунда аьлла, оцу чуьра араяьлла. Хьо ма воккхуш, ши воккхуш, я ши ХӀокху чуьра араяьлла, оцу чуьра араяьлла бохуш, дац, оцу хӀокху чу хиъна, дац? Оцу стаг хӀума ялахьара, и къамел йийр яцара ахь, дац, хетий? Я знаю, я кӀегург, блядь, суна къамелаш ца еш, блядь. Суна хӀун къамел ю, я чёрт, блядь. Хьайн нохчи ела дуй? ДӀа аьлла кхоьгу, хьо таг яц, борша яц. Всё, дӀадирзаре, дӀадирзаре цигахь. Всё, твердо. ЧӀоьргахула араяьллий, хӀунда аьлла диниг яьллий бохуш. Доккха хӀума дац, дийцар дац. Шерсть. Эй, слушай, у меня один вопрос, только один вопрос к Формату. Чтобы он коротко ответил, если можно. Слушаю. Ты сейчас заступался за Израиль, что они такие мужественные, там, второе, третье. Просто у меня шумно, я сам выключу звук, ребят. Сейчас за Израиль не заступался, из-за Израиля я заступаюсь в контексте. Сейчас я говорил, сейчас я говорил, ты мою позицию неправильно описываешь, поэтому я для тебя дам разъяснение. Сейчас я заступался конкретно за евреев, которые сидят здесь, которых он назвал жидами и оскорблял. И за них я заступался, которые конкретно здесь сидят, в данном случае. Вот сейчас что было. Дальше. Дальше вопрос. 12 июня 2026 года пройдет очередной прайд-парад ЛГБТ по Израилю. Тель-Авив, Набережная. Как вы относитесь к прайд-параду Израиля? Отвечаю, отношусь негативно. Отношусь негативно. Все голосуют. Давай. Те, кто хотят туда поехать, мы им предоставим два полосатых автобуса. Да, если кто-то завидует, если кто-то завидует, если кто-то хочет, то мы можем на билеты скинуться, помочь этому человеку попасть на этот Боже упаси, как вы говорите. Боже упаси, как вы говорите. Организуй турпоездку, турпоездку организуй бабе. У меня вопрос. Как ты думаешь, должен ли забрать Кадыров Рамзан часы, которые подарил гею Звереву? Вопрос. Почему только Звереву? Баскову, Киркорову, он у них дома у него спать. Звереву, я Звереву, часы, которые подарены Звереву, должны мы забрать эти часы? У меня вопрос. Нужно ли их отозвать назад или оставить? Да, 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 да. Где он? Всё, ушёл? А? Всё, этот вопрос уже всё, умер. Зверева, когда Зверев действительно какой-то зверь, он вообще, все почему-то вот эти джихадисты боятся его. Всё. Как вот ты упоминаешь Зверева, сразу. Когда ЛГБТшники открытые, это плохо. как там в Израиле, там в Европе, когда они открыто ходят, это плохо. А когда как почти что каждый второй вот этот арбо, непонятно на что кидался, на верблюда, на своего брата, друг на друга, вот это хорошо. Когда непонятно, кто настоящий мужчина, а кто гей, вот тогда это хорошо. А когда понятно, кто мужчина, а кто ЛГБТ, и все они разделены, мухи от котлет, короче, отделены, это плохо очень. Представьте, вот, Ибрахим, а? Его волнует гей-парад, который в Израиле проходит, волнует его. А что у него вот дома, вот эти шастают народные артисты Киркоров Чеченской Республики, народный артист Республики России, там, Басков, Зверев. Вот это. Зачем только артисты? Они на бутылку вот так вот сажают, на камеру снимают, на бутылку прям сажают чеченца и показывают, как вот должен садиться чеченец. Это не волнует ничего, да? Волнует вот гей-парады в Израиле. Вот просто интересно, душами он, о, да, нохчий, ну, Здравствуйте, всем шалом, всем шалом. Я надеюсь, не перебиваю никого. Всем шалом, всем защитникам евреев тоже за шалом. Мы вас тоже будем защищать. Мне вот нравятся вот эти вот предъявы, да, вот эти вот, якобы, что вы тут там евреев защищаете, а евреи нуждаются в чьей-то защите. Почему вы бегаете и плачете, и рассказываете, о, евреи мусульман мочат и так и далее, помогайте мусульманам. Так кто нуждается в защите здесь? Еврей или мусульмане? Это не совсем понятно, понимаете, в чем дело, как бы? Тут они, я знаю, да, да, да. Знаю одну, я вижу сегодняшний мир, 500 миллионов арабов, 15, по-моему, миллионов евреев. 15 миллионов евреев поставили раками. Можно вопрос вам задать? Это я вижу. Вот так тут рассказывают, что тут защищать евреев надо кому-то. Есть какая-то солидарность, солидарность против терроризма, да. То, что мы солидарны с вами, да, с чеченским народом, то, что вы страдаете точно так же от терроризма, того же терроризма, исламского терроризма, как и мы страдаем. Это называется солидарность, а не защита. Если кто-то хочет из этих там муджахедов и так далее, так могли бы уже давно прилететь и защищать своих братьев-мусульман. А, все пропало, всех убили, наших братьев там 70 тысяч поубивали, так и так далее, да. Так кого надо, кого надо защищать? А вы дадите ему, если он приедет, F-35 или F-15, как они называются, танк Абрамс, и запустите его в Газу спокойно? Так он же за ним сам прилетит, когда он в Газу попадет. А то, что они 7 октября мужиков, 7 октября мужиков они насиловали, израильских мужиков. И мертвых даже насиловали, мертвых, которые убитые были, они их насиловали. Снимали с них штаны. Все это записано, все это записано на камеры, как они по сунне пророка это делали. Это он не говорит. Зарубабел, Зарубабел, если перейти на тему гей-парада и так далее, если пройдешь по этому гей-параду, я туда лично не пойду, потому что я, ну, я тоже я против этого, да, категорически. Да, вот весь народ против, весь народ Израиля, да, они 1%. Там они у тебя 1%. Они 1% в Израиле. Весь народ Израиля против этих парадов. У тебя пол гей-парада кричат на арабском, чтобы ты понимал, разговаривают на арабском, они приезжают, тут туда все гостиницы забиты с этих арабских стран, которые приезжают на гей-парады. Голубая мечеть для голубых есть в Париже. У нас есть дискотека в этот вечер, да, «Джихад» называется, вот специально для них открывают ее. Да, за голубую мечеть они ничего не говорят, за голубую мечеть, которую для геев сделали в исламском мире, да. Где это находится? Чё, где эта мечеть для голубых? В Париже, недалеко от меня. В Берлине есть и в Париже. В Стамбуле, в Стамбуле есть голубая мечеть, что? Так и называется, голубая мечеть. Не, вот это в Париже, которая чисто для геев, гей-имам там, гей-имам. В Стамбуле же тоже есть гей-парады, даже? Ну, мусульманская страна. В Иране есть голубая мечеть, в Узбекистане есть голубая мечеть, тоже для голубых. Блин, очень нравится мне турецкий, национальная турецкая борьба, блин. Такая классная борьба, блин. Спорт, да, да. Олимпийский вид его надо сделать. Который пальчики они суют в задний проход. Без подробностей, пожалуйста. Турки прославились этим на весь мир, это все знают. Если уже, короче, там, я говорю, как государство. Никогда вопросов, Армат, не бывает, почему в Париже мечеть для голубых? Вот вопрос такой не бывает. Потом про Камасутру про свою поговорите. Можно мне один вопрос задать вот пророку вашему? Бисмилла, давай. Можно, да? Бисмилла. Пророку всегда без очереди, чтобы ты понимал. Так что ты будешь так же грубить или нормально ответишь? Я с тобой всю дорогу. Бисмилла. Нормально. Нормально, человек общается, если не идиот, то я нормально общаюсь. Так вот, если ты не идиот, ответь, пожалуйста, на вопрос. Не оскорбляй. Тебя плохо слышно, погромче говори, пожалуйста. Не вывозишь, просто трубку скинь меня, ну, выкинь с эфира. Не надо оскорблять. Шамиль Басаев, давай говорите громче. Говори уже, задолбал, короче, защиту строит, еще вопрос не задал. Ты чё в натуре такой, а? Тебя чё, пизда между ног или чё? Ну, все начинается, вот видишь, он напросился на это просто, и все, короче, все. Чё напросился на это? Я ему один раз сказал, где он тебе? Санек, еще раз хлеборезку. Оставьте, оставьте, оставьте его, оставьте его, оставьте его. Мне еще одной дозы не хватает, оставьте его. Да, да, и дальше, дальше задавай вопрос, ага. Который девятилетний женщина, где ты видел это? Девочка, точнее. Ему, пожалуйста, фильмы из Бангладеш, из Пакистана, из Афганистана. Не надо мне Бангладешев, индусов всяких показывать. Я тебе Зачем? Зрубабель, Сирия? Подожди, пожалуйста. Сирия, я тебе покажу. Зрубабель, оставь мою рыбу, блин! Мою добычу оставь! Ты жертва сама, какая добыча? Говори, брат, говори, говори. Я тебе не брат. Я тебе уже сказал, ты что, оглох, что ли? Где ты видел, говорю, девятилетних девочек замужем за чеченцем? Понял. Вот, бля, я ж тебе 200 раз этот вопрос задал. Где ты видел, вот, чтоб у чечена была девятилетняя жена, девочка? Нигде, нигде не видел. Так и мы же об этом и спрашивали. Против ислама так настроен, что чеченцы в исламе, это значит все, крах. В смысле против ислама настроен? Потому что ислам это, ну, начнем с того, что это чепуха галимая, не самая лучшая культура. Там, я не знаю, если бы там какую-то другую достойную культуру или идеологию, если бы нам навязывали бы настолько сильно, то не знаю, как себя повел бы. Но в данном случае выбрана самая ничтожная, подлая, двуличная, самая такая мерзкая идеология, которая навязывается нашему народу уже 30 лет и переформатирует наш народ. Вот все, ответил. Нет, не было ответа. Следующий вопрос. Говорю, где ты видел, чтоб чеченцы вели такой образ жизни? В Сирии я видел, в халифате я видел, в халифате в Сирии. Он про чеченцев говорит. Нигде не видел, идиот, прочисти свои уши. Еще раз. Ты уже спрашивал об этом, придурок. Ты сейчас второй раз спрашиваешь. Придурок. Ты сейчас, если что, ты сейчас второй раз это спрашиваешь, идиот. Нигде не видел, нигде, чтобы чеченец женился на девятилетней. Нигде! Запомнил? Еще раз. Нигде не видел, чтобы чеченец женился на девятилетней. Запомнил? Послушай сюда, послушайте. Все, запомнил? Три раза, четыре раза сказал. Нигде не видел, нигде не видел. А почему я против ислама? Потому что ислам чепуха галимая и очень мерзкая религия. Все. Не-не, подожди, ты... Следующий вопрос. Да, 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 хорошо. Давай я тебе сейчас следующий вопрос задам. Ты же бывший мусульманин, получается? Ну и что, ты раньше аморальный образ жизни вел, как обезьяна ебаная себя вел или что? Когда был мусульманином? Тогда я не знал пророка, который, как ты назвал, обезьяна ебаная, как себя вела, пророк ваш. Я о нем не знал тогда. И был мусульманин. Как я узнал, что она была обезьяна? Как я узнал, что этот пророк был обезьяна ебаная, вот я вышел из ислама. Народ зута поимел его. Следующий вопрос. Следующий вопрос, братик, следующий вопрос. Я говорю, при этом, когда ты мусульманин был, ты же нормальный образ жизни вел? Я вел, да, я же ответил, блин. Следующий вопрос. Ну, так а Пока его не начал преследовать народ зута, пока не начал преследовать, он отошел из-за народа зута. Какая мазута? Что за народ зута? Что ты там несешь вообще? Вы просто проект ФСБшников, нахуй. Я лично проект Моссада, про остальное не знаю. Я Моссад в наших ФСБ никакого отношения. Если ты настоящий чеченец, ФСБ это, а у меня, это наша конкурирующая организация, я не имею отношения к ФСБ, я Моссад. Я начальник Аллаха. Я сижу на троне Аллаха. Подожди, Вендетта, подожди, ты ведущий, ведущий. А у меня паспорт Израиля. Вендетта как раз таки у вас тигр. А вот я сижу на троне Аллаха, Аллах сидит на моей голени. Передаёт вам привет. Счастья, здоровья, мы с тобой уже один раз разговаривали, Вендетта. Аллах вам привет передаёт. Хорошо. Я здесь, здравствуйте, здесь адекватные люди сидят или нет? Раз. Ты нахуй недостоин, ты чеченцем себя не называй. Ты пидор. Смотри, что это Так, так, с которой этот пошёл? Здесь нормально. Здесь нормально. Есть адекватные люди, ребята. Ты не признаёшь мультиэтный брак, не признаёшь. Ты как раз попал к адекватным людям. Да, ты как раз к адекватным попал, дружище. Или все обиженки какие-то? А? Да, да. Опять дагестанцы. Дагестанцы подключились. А ты адекватный? Да, я адекватный. Или обижен, как всегда, заходящий сюда, как все мусульмане, обиженка? Ты адекватный? Да, я адекватный. Тогда ты попал к адекватным, слушаем. А почему ты как общаешься, как обиженный? Почему ты как обиженный сейчас скулишь? Я не скулю, я спрашиваю тебя. Тебя обидело моё общение? Извини, дорогой, если тебя моё общение обидело, я постараюсь чуть-чуть аккуратнее. Говори, дорогой, родной, говори. Я по твоим словам просто спрашиваю, делаю выводы и просто вот. Я говорю, если тебя это обидело, да, если тебя это обидело, обиженка, то я постараюсь больше не обижать. Чуть-чуть аккуратнее буду. Говори, родной. Да, не надо здесь зеркалить чьи-то слова. Я когда спрашиваю тебя, ты обиженный или нет? У казахов нормально. Я не зеркалю, я буквально вижу обиду в твоем голосе, слышу обиду в твоем голосе. Почему ты как обиженка вообще? Вот поэтому отвечаю, если тебя обидело, дорогой, больше не буду, аккуратно буду. Насчет обиды. У казахов нормально насиловать 9-летних девочек? Вот это интересный был вопрос тоже. Где насиловать? У казахов есть такая традиция? Ну, если ты знаешь, сейчас по международным законам это является педофилизмом. При чем тут международный закон? Есть же только один закон. Какой закон? Закон Аллаха. Нет, тебя спрашивают в казахов, у казахов традиции, а не международным законом. Вопрос слушай внимательно. Нормально же у нас конституционные Нормально, законы. Да, ненормально? Ненормально, да? Педофилия. У вас кроме, то есть у вас кроме конституционного закона нету никаких своих традиций. Я правильно тебя понял? Есть традиции. Да, тебя спрашивают по традиции, как это будет. Отвечай на вопрос. Вопрос можете правильно задавать, считается ли это аморальным или моральным? Если правильно вот так задавать, по вашим Так тебя и спросили, у казахов это нормально? У тебя, казах, спрошу, у казахов нормально маленьких детей, если там шпилевили? Международным законам, я отвечаю же. Как ты относишься, да. Тебя не спросили? По международным законам, как это у ChatGPT спрашивают. ChatGPT, скажи, по международным законам, с какого до какого возраста считается я хочу, чтобы Тебя не об этом спрашивают. Ты же не ChatGPT. Ты же не ChatGPT. Ты конкретный человек, представитель конкретного народа. Так, соответственно, тебя и спрашивают, в твоем народе это Можно как, а не по международным законам. Ты сейчас паузу возьмешь? Прежде чем можно, вопрос дослушай. А вопрос дослушай и говори, ты же не понял? Давайте я отвечу. Эй, ты же не понял с первого раза, со второго раза не понял. Поэтому я до тебя довожу, не вмешивайся. Ты слишком много ртом работаешь, брат. Ты слишком много ртом работаешь. А ты ртом не работаешь? Чуть-чуть отдохни, дай людям тоже. А ты ртом не работаешь, ты чем-то другим работаешь, да? Я так и думал, блин, голос откуда у него выходит? Оказывается, из задницы ты, из задницы разговариваешь. Я понял. Дай людям другим тоже сказать. А то ты один только говоришь в этом эфире, 160 человек смотрит. Эй, не скули, тебе вопрос задали, вопрос отвечай. Ты тупая овца, блин, не поняла, когда тебе вопрос задали. Я тебе его повторяю. Чё ты как обиженка ведёшь себя? Ты много говоришь, ты ртом... Почему у вас, у мусульман, постоянно вот эти пидорские фантазии в голове, блядь? Подожди, а ты чё, обиженка, что ли? Где вот, какие ещё национальности не отметились в этом части? Дагестанцы. Извините, Ельды, ты же задал вопрос, правильно? Заткнись. Он твой что, секретарша, что ли? Заткнись, подожди-ка, подожди-ка, подожди-ка. Вчера палестинец ходит что-то недовольны, что у чеченцев что-то там с исламом разборки. Казахи заходят, узбеки, таджики. Кто ещё? Кто ещё не отметился? Не, я не знаю. Мы же, не знаю. Я здесь вижу взрослых людей. Давайте. Не, извините, не, в Казахстане, подожди, в Казахстане, подожди, подожди, в Казахстане ислам сейчас, да? Шариат у вас, да? Нет, мы страна светское государство. А чё ты там нам тут впариваешь, заходишь, да? Я не понял. Что я впариваю? Я ещё ничего не сказал. Нет, вы же взрослые люди же, вы адекватные люди. Вопрос. На вопрос ответь. Ты дурак, что ли? Я не понял. Почему ты не отвечаешь? Тебя спросили в традициях, тебя не задели, никто тебя не обидел. Я ответил уже. Никто тебя не обидел. Тебе сказали в традиции незаконной, незаконно государственной. Просто вот представь себе, когда Казахстана не было. Просто вот в этих юртах жили. Вот там было такое, что вот просто педофилия была, вот кто женился на 12-летних, на 9-летних, там, на 6-летних, такое было? Дай теперь сказать мне, хорошо? Я отвечаю на вопрос, у казахов были ли такие моменты. Это правильно. Я отвечаю на вопрос. По сегодняшний день действующим законом это считается ПДФ. Поэтому по нашей традиции это считается аморальной частью. Всё, мой ответ вот такой. Если вы адекватно задаёте вопрос, я правильно понял, просто формулируйте, пожалуйста. Не понял, он, по-моему, пацанчик вообще не понимает, что он говорит. Формулируйте вопрос правильно, чтобы я понимал, чтобы я точно ответ дал вам. Ответить. Мораль, подожди, Рамиль. Мораль казахов в PDF файлах истекает из-за того, что есть светский закон, а не наоборот, из того, что у казахов была изначально такая мораль по отношению к PDF файлам, возник такой закон. Ты не знаешь слово PDF, что ли? Я не хочу, чтобы... Я тебя Я не хочу, чтобы сейчас бан дали, да, эфиру, да, я просто... Видно же, блин, что человек идиот, человек идиот, зачем вы нервы себе тратите? То есть, если бы не был бы вот светский закон в Казахстане... Тебя идиотом называют вот этот. Вообще, он вообще ещё... Могу, могу, да, могу. Я вместо вас спущу его, потому что он всё ещё в юрте сидит там где-то. Да он просто выводит нас из себя, ты не понимаешь, что они делают? Они заходят выводить из себя просто. Специально это делают. Чтобы просто казахи, которые вот слушают эфир, хочу вам, короче, ваш этот родич утверждает, что если бы не светский закон, да, который у вас возник, там, не знаю, благодаря совку, да, СССРу там, или другим вот, то у вас, у казахов не было бы понимания, что педофилия — это плохо. Да, у них вообще в Казахстане, у них там одни монголы, другие тюрки, они себя не относят к единому этому, они с разных тоже этих, одни себя к монголам относят, одни к тангерийцам, другие к этим, понимаешь, у них разные там традиции, может быть, он имел в виду, но я его не защищаю, но он решил просто нам мозги закрутить здесь и всё, короче, своей вот этой вот конституцией. Сейчас не хватает, и Фанскет задал хороший вопрос, брат, вот, кого не хватает здесь, заходят, казахи разные. Сейчас какой-то Фарго, не хватает какого-то, прямой эфир заходит сюда, камеру включает, с ветками какой-то с острова необитаемого какой-то человек и кричит нам: вот принимайте вот ислам. С этим срогом вместо штанов. Да, да, да. Я знаю здесь, кого не было на этом канале ещё. Из Папуа-Гвинеи никто к нам пока ещё не заходил тут. Я про их говорю, как раз вот их не хватает нам. Сейчас сделаем, сейчас позовём, подожди, чтобы не было уже. Племени, Алжур. Все беспокоятся, вот у всех волнует. Ночью не спят, переживают за чеченцев. Здравствуйте, однако. Это Динанне? Динанне? Андиманне? Чеченнапурганне? Это голос из племени Алзут? Нет, это эфиопы, христиане, которые напали. Бахрамат, Бахрамат был один, короче, такой, так вот. Он, короче, напал на Мекку, короче, насрал, короче, в этом, зашёл, короче, наложил фугас в одном этом и войну сделал, короче, между этими. Вот я из Эфиопии, вот я сейчас Динани, Манди, Мани, вот теперь эфиопы здесь крутятся, всё. Всё, джихад, джихад. Почему вы, чеченцы? Это Рамиль что-то хотел сказать, извини, что перебил. Рамиль, попрошу слово. Ага, спасибо. Я вот как раз сейчас, ну, тоже слышал трансляцию. Конечно, вот то, что вы говорите, правильно. Вот с малолетними, 9-летними, там, 12-летними, это извращенство, это уже, ну, ясень пень, это как бы даже обсуждать не стоит. Вот то, что придумали вот эту историю, там, пророк как вот женился на 9-летней, ну, это вообще чушь полная. Если она же не может, пророк, противоречить Корану. В Коране запрещается вообще вот это извращенство. Там, Где? Где? Где в Коране запрещено? Как раз таки в Коране, 65 сура, 4 аят, 33 сура, 49 аят. Он извращенцем назвал 53-летнего, вот этот конкретный с Лубянки вещает, с Лубянки прям прямое вещание. Точно он купленный, точно. Взносы сделал? Он просто коранит с Казахстана. Да, да, правильно. Я Немного. Он не слышал об аяте 65.4 просто, он не слышал ещё. А что там? Слышите, он извращенцем его назвал. Кого назвал? Я просто говорю о том, что в законе, в Коране это запрещено вообще, вот эти все пошлости, извращенцы. Это вы имеете в виду из этих... 55 сура, 4 аят. Ты, если это в Пакистане скажешь, или если ты скажешь это, допустим, в Бангладеш, или в Сирии сейчас ты это просто заикнешься в Сирии, да, вот, в сегодняшней Сирии, или в Турции, даже Южной Турции, ты заикнешься, ты скажешь, что наговаривать, пророка так назовешь извращенцем, тебе сразу там сектыр башка, тебе голову отрубят там сразу. А нет, а кто сказал? Я же не говорю, я не оскорбляю пророка, я о том, что в законе Аллаха, Коране не написано. Как ты не оскорбляешь? Ты его только что извращенцем назвал. Он. Кого? Пророка. Не сказал я, говорю, в Коране, в законе. Не, он просто не признает это, что, мол, он думает, что в Коране этого нет. Нету такого. Я ему говорю, 65 сура, 4 аят. Что там написано? Ну, открой, прочитай. Сейчас почитаю. На этом браке строится вообще весь шариат, чтоб ты понимал. Сразу после него 33 сура, 49 аят прочитай. Коранит обращается к этому, короче, к интернету. Он должен наизусть это. Если он коранит, он Коран наизусть должен знать. Но он пока что начинающий только коранит. Простым ему. Не будем придираться. Сейчас свое толкование будет давать. Ну чё, разогнали мы сегодня эфир, да? Грязные кефиры здесь собрались. Выражаться, пожалуйста, кисломолочные, просто кисломолочные. Всё, всё кисломолочные, извиняюсь. Судный день вас ждёт, судный день, там разберёмся. Иншаллах. Суп, который, суп, суп, который плевал пророк в него, плевал, который в него. Суп, в который окунал муху, муху окунал куда? Да. Делайте дуа за мусульман. Муха, которая сухой вылетела или мокрой? Да, да. Где сперва залетело левое крыло, а потом правое, короче. Маневрировала муха, пока не приземлилась. Нет, представь, она у них ещё там умудряется летать и сухой вылететь оттуда. А потом в животике она потихонечку там, знаешь, так растворяется. Всем привет. Меня слыхать? Приветствую, приветствую, Асылбек, да, маршо, маршо. У вас тема какая? Что-то перепрыгиваете туда-сюда. У нас тема на злобу дня, на злобу дня. Если честно, аморально. Критический отношение ислама. Мы хотим разобраться. Вот фетва, которая дана насчет мухи. Если муха вылетает сухой, то что делать? Если муха вылетает с мокрыми крыльями, то омовение, ну, обязательным становится. Мне только что пришёл сейчас хадис от Аллаха, короче, да? Вот сейчас Вендетта, который он у Вендетты сидит на колене, короче, вот этот вот. От него пришёл, короче, хадис. Говорит, если муха летит, и она промежуточным рейсом, она садится в суп, то есть она в пути, она должна куда-то по дороге налететь, и она решила просто отдохнуть у тебя в супе, тебе её есть нельзя. Только если она в пути, если она путник. Путника надо как надо, ну, встретить всё, как полагается, по законам, короче. Понимаешь? Типа муха мусафир. Да, короче, как путник, путник. Её надо как надо встретить, приземлилась она, всё, короче. Понимаешь? А потом уже, если она, ты её допрашиваешь, если она никуда не летит, она хочет у тебя остаться, ты её только тогда окунаешь, её второе крыло тоже, короче, правое, где исцеление. И вот тогда ты её заглатываешь, и ты всё, короче. Любая болезнь, я тебе отвечу, вот любая болезнь проходит просто после этого. Это вы всем говорите, да? Вопрос не об этом был, а чтобы намаз нарушается или нет? Омовение нарушается или нет? Нет, я здесь сижу, давно вас слушаю, изначально вопрос был про Аишу. Ну давай, давай, мы уже все ждём просто. Мы так приготовились, братан. Мы прям привстали все просто. Давай. Ну, вы утверждаете то, что написано там в Коране, в хадисе, правильно? Мы не утверждаем, это арабы. Ну, вы же утверждаете, что там Мухаммед педофил был, туда-сюда. Так же это всё, правда? Ты нашёл то, что надо было, брат. Мы все, подожди, подождите. Вот, чтобы для уточнения. Для тебя 53 года старик женится на 9-летней девочке. Он кто для тебя? Можешь сказать? Во-первых, он не на 9-летней женился. Я не он вообще. Я вот она сегодня. 6-летняя. Он женился, а потом, когда ей исполнилось 9 лет, он её увёз в Я не он говорю. Подожди. Подожди, я не он говорю. Сегодня для тебя 53 лет, старик. Если он женится на 9-летнем, для тебя он кто? Ну вот я вам и говорю, что вы утверждаете те слова, которые записаны уже после смерти Мухаммеда. Коран и хадис, Коран, хадис. То, что вот я вам сейчас скажу, вот один наложил, да? Подожди, не говори, сейчас ответь на мой вопрос. Подожди, подожди, нет, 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 подожди. Для тебя сегодняшний день старик, который женится, ему 53 лет, девочке 9 лет. Для тебя этот человек кто? Ненормальный. Какой ненормальный? Он как, и всё, да? Ты его извращенцем назвал перед этим. Ты давай уже говори, или извращенец, или ненормальный. Дальше сейчас. Давай дальше, ладно. Ну, если так, да, если вот сейчас в моей жизни такой, да, я посчитаю, что он педофил. Ну, давай, продолжай. Ну, вы, подождите, подождите, вы же в те времена же не были, вы же не знаете, что его сподвигло вот, это, вот, всё, это, вот, это сделать. А ты был, да? А ты был, да? А ты был, а ты был, да? Ну, там же много причин есть. А ты был в те времена, мы не были, да, мы не были. Он там был, мёд, пиво пил. Да, вообще, да, вы там не были. А ты там был, да? Ну, я не говорю, что я там был. По своему Может, это принципу, было. Если, подожди, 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 послушай меня, послушай меня, послушай, чтоб ты ересь не нёс. Если по твоему мышлению мы будем идти, там-то никто и не был вообще сегодняшний день, который на всей... А, да вы не даёте мне рассказать. Да после смерти Мухаммеда, после смерти Мухаммеда, Мухаммеда вообще не было, чтобы вы знали. Не было просто. И сейчас его нету. Понимаешь? Ну, мы это все знаем прекрасно. Вы не даёте мне рассказать. Ты с этим согласен? Подождите, подождите. Скажи мне, а до его рождения он был? До его рождения? Да, ну ладно, дайте его версию, послушаем. Да я стою. Здесь, Бабел, Бабел, тут поинтереснее тема. Вот смотри, два молочных Что его, подождите, что его сподвигло? Сподвигло это сделать? Эту тему надо разбирать, а не то, что написано. Давай, давай разберём эту тему. Я тебе скажу, как это происходит обычно. И что его сподвигло, по твоему мнению? Что его Приходит он в гости к своему другу, короче, и говорит: «Ой, какая у тебя красивая девочка, вот такая сладенькая, иди ко мне, иди, такая хорошенькая», короче. Взял её, короче, говорит: «О, говорит, будешь моей женой?» Она говорит: «Да», согласилась. А он говорит: «О, вы слышали, все слышали? Она хочет быть моей женой, короче, она меня любит, она мне понравилась». Они говорят: «Хорошо, говорит, приходи, говорит, сейчас она ещё 6 лет, давай мы просто это сделаем, короче, да, как его там, никак, там, ну, такое, так скромно, там, мы её тебе так, чтоб ты палочку поставил на неё, ну, чтобы она куда-то в другое место не ушла». Её разлучили с тем, с кем она должна была на самом деле за него замуж выйти, кто на очереди стоял. А потом он говорит... Подожди, подожди. Подожди, а кто отец был, как его звали, у Аиши отца как звали? Смотри, смотри, если для тебя это нормально, если ты педофил, давай, флаг тебе в руки. А что ты хочешь мне доказать? Что это нормально, ты мне хочешь доказать? А ты мне скажи, как звали отца Аиши? Мне похуй вообще. Ну вот тебе похуй, ты, блядь, не знаешь даже, блядь, а тут эту тему, блядь, нахуй раскачиваешь, блядь. Абу Бакр, Абу Бакр, ну-ка, дальше. Абу Бакр. А кто первым халифом стал? Это ребёнок тебе скажет. Кто первым халифом стал? Подожди, это отец молодого верблюда, да, по переводу Абу Бакр? Это он? Абу Бакр, это отец Аиши. Абу Бакр, это сын коровы. Подожди, если перевести, сын быка переводится. Ага, нет, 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 нет. Это Абу Бакр, если ты переведёшь, это значит отец молодого девственного верблюда. Именно вот так. Ну, это да, да, да. Ну, вот и ты теперь докажи мне, а ты мне докажи, что он не верблюд. Докажи, что он не верблюд просто после. Причём тут это, это... Тогда должно быть не Абу Бакр, а Абу Бакарша. Не, вот. Да вы вообще, бля, оказывается, далёкие и такую тему, бля, да, здесь раскидываете. Да, да, да. Ну-ка ты вот педофил? Вы можете сказать, первый халиф кто был? Первый халиф кто был? Для тебя? Я не знаю, для них кто, я вообще разницы нету. Вообще похрен. Абу Бакр. Абу Бакр был первый халиф. А теперь связь есть какая-нибудь? Послушай. Вообще нету никакой связи. У меня вообще никакой связи. Я вам говорю, что это своего рода это был аманат. Проявил слабость. Аманат. Он отдал свою дочь ему в руки, своей жене вот отдал, жена передала пророку. Подожди, какой аманат? 9 лет с ней переспал. Он вообще ересь несёт. Смотри, он ересь несёт, потому что ему, пророку, во сне приснилась Айша. Какой аманат? Ты что несёшь вообще? Какой аманат, какой приснилось? Если мужчина остаётся с девушкой наедине, третий шайтан, вы чё там, с катушек слетели, что ли? Абсолютно. Это уже, как говорится, ЖМЖ. Это как это? Не ЖМЖ. Не ЖМЖ. Это, как это называется? МЖМ. МЖМ. Какие грязные. Типа Ж9, что ли? Блин, ну вообще тут адекватные вообще есть вообще, блин? Вы что за люди вообще? Вы, блин, что? Правильно, враг. Больные, кто был первым обсуждают. Кто был вторым праведным халифом, вы знаете? Кто, кто? Абу Бакр? Верблюд? Второй Умар. Абу Бакр, потом Умар. А, Абу Умар, да, Абу Умар. Оба два тестя пророка. Сосетлинский, Абу Умар. Да там всё это договорённость была, вертикаль власти. Это он об этом хотел сказать. То есть, если ты тесть, то ты становишься сразу халифом. Как он воспринял? Там получается, ну, по сути, да, он там, может, Мухаммед свои откровения эти не писал, но то, что сподвижник его, это как бы гарант был, что он не предаст его. Но ты нашёл этот аят? Конкретно у тебя ересь. Этого нету, потому что я вам скажу, Коран, это всё было написано этими зороастрийцами. Ага. Правильно, вот. Всё, короче, тогда. Он не коранит. Он не коранит, он тогда не коранит. Если он на Коран уже наговаривает, ты не мусульманин, ты вышел сейчас из ислама. Сатанист. Ты сейчас вышел из ислама. Кто тебе сказал, что я мусульманин? Ты присоединяйся теперь к нам, сделай взнос и присоединяйся в нашу команду. Всё. Ты только что опроверг, только что сам опроверг, короче, весь Коран. Хадисы ты вообще не признаёшь. Чего я опроверг? Да, я не признаю хадисы. Я просто давно ответы ищу. Я давно ответы ищу. Персами переписано. Только взносы не забудь сделать перед тем, как с нами, в нашу команду. Ваша команда больных, извращенцев. Вы вообще Про муху ветка остаётся открытой. И про 74 гури, это вообще, это оттуда всё, с Персии всё пришло, блин. Не, вот смотри, два брата-мусульманина, молочного брата заодно. Вот они стоят и хотят молиться, да? И, например, так, у кого? Приветствую всех, братья. Микрофон у кого? Два брата вот пытаются, хотят помолиться, да? После омовения. И пролетает одна муха. Вот она сначала одному залетела, потом с мокрыми крыльями вылетела. И другому залетела. Вот как теперь узнать, который из них должен омовение делать? Ты в суп имеешь в виду? Я как бы соблюдаю это самое, цензуру, ну, как есть не говорю. Ну, понятно, вы же поняли. Задний проход ты имеешь в виду? Я этот, сделал сравнение такое, выжимку, например, что Моше принёс, например, в 10 заповедях, и что вообще Мухаммед принёс. Мы узнали тебя, Сауда. Мы узнали тебя. Мы узнали тебя, Сауда. Мне просто смешно стало. Да. А мне вообще смешно. И вот смотри, первая муха, если у неё крылья мокрые, то ты должен делать уже омовение, понимаешь? То есть уже там нам не интересно, как ты бегал за ней, поймал, потом посмотрел на её крылья, там, мокрые они или нет, не в этом суть. А вот второй твой молочный брат, ему тоже потом залетело. И как вы теперь узнаете, после кого у неё намочились крылья? После первого или второго? Загадки. У тебя какая-то конкретно жизненная ситуация такая была, да, и тебе именно ответ на этот вопрос нужен? Конечно, как раз-таки это жизненная фетва, которая дана вот так вот. Только там ещё возникнет новый вопрос. Этот вопрос задаёшь. Могу я вам тоже вопрос задать? То есть все знаки такие здесь. Можете ответить на мой вопрос? На этот вопрос у тебя нет? На этот вопрос ответа у меня нету. Я вам хочу задать вопрос. Хорошо, хорошо. Тогда вопрос остаётся открытым. Теперь ты задаёшь вопрос. Хорошо. Почему вас так триггерит ислам? Вот вы собрались здесь, сидите, обсуждаете всё это. Потому что мы настоящие мусульмане. Мы настоящие мусульмане. Мы целый день в исламе. Я лично, я воин ислама. Я воин ислама. И вот я вот воин ислама. Я отвечаю за ислам. Вот я сюда пришёл изучать ислам и проповедовать ислам. Я целый день в исламе. В ТикТок пришёл именно, да? В исламе, целый день в исламе. Целый день в исламе я. В отличие от тех, кто сюда заходит и нам претензии предъявляют, Ну, ты и провоцирующие вопросы задают, которые вот ещё. Мы вообще-то собираем здесь муджахидов на джихад. Не, я претензии не предъявляю, я просто не понимаю. Сидите здесь и вопросы задают. Опять словесный понос у вас. А ты Палестину освобождать поедешь? Не, не, подожди. Вы здесь сидите, здесь как гопники в школе сидите, вот человек что-то не так скажет, вы цепляетесь, по вам Смотри, а вот ты зашёл, тебе в ТикТоке, там, тебе какой интерес здесь? Я вот на ваш эфир случайно попал. У меня нету интереса сидеть здесь и обсуждать вот такие. А теперь я тебе скажу по закону ислама, по закону ислама. Я теперь тебе скажу по закону ислама. Зачем тебе? Да, ты вообще не должен даже слушать нас, ты должен уходить, просто взять, разворачиваться, не заходить. Я вам вопрос задал, вот оставьте меня на вопрос. Просто развернуться. Что за вопрос? Задай свой вопрос. Ты мусульманин. Что это за вопрос? Дайте, да, задавай его. Я скажу. Что за вопрос? Да. Почему вас так триггерит ислам? Вот почему вот здесь взрослые люди, вот, судя по голосам. Потому что, подожди, отвечаю. Давай вопрос закончу. Отвечаю. У вас своя жизнь. Не, это уже не вопрос, это уже не вопрос, а оценочное суждение. Не, не, это уже не вопрос, это, не, не, это свои оценки можешь себе оставить. Вопрос задал, слушай ответ. Почему нас триггерит ислам? Нет, нас ислам, не знаю, правильно подходит это слово «триггерит» в данном случае или нет. Дело в том, что мы не из той части людей, народа, коим бывает большинство. Большинство в любом народе — это люди: «Моя хата с краю, ни хрена не знаю, посрать, покушать и всё». Но бывает часть в каждом народе, которая, ну, волнуется о государственных делах, волнуется о соседнем, что происходит у соседях, чтобы свой народ защитить, чтобы свой народ предупредить. То есть волнуется, испытывает любовь к своим национальным традициям, своим предкам, волнуется за весь свой народ и так далее. Вот ислам является религией, которая, если тебя это не будет триггерить и ты не будешь противостоять ей, то получится так, что завтра твои дети будут жить и воспитывать, и расти среди детей, которые абсолютно не являются не только частью твоего народа, но уже являются пятой колонной, которая по любому щелчку пальца, который там в Арабистане, в какой-то стране появится чувак, объявит там халифат, имарат, мапупат, то будет и с тобой воевать, и твоих детей убивать, и шариат якобы устанавливает, короче, всю эту хренотень поддерживать, то есть на пропаганду будет подвержен. То есть поэтому приходится работать с исламом, потому что это очень такой опасный материал, ядерный, вот это, радиация излучающий такой материал. С ним нужно работать очень аккуратно и предупреждать о нём людей, окружающих, чтобы не заражались и так далее. Вот и всё. А ты поедешь с нами в Иерусалим? А ты сам по нации кто? По нации, не знаю, ты присоединишься? Я собираю армию. Подожди, подожди, подожди. Я собираю армию, чтобы завоевать Иерусалим. Ты поедешь с нами? Сейчас пытаюсь поговорить. Подожди, ты поедешь сам Иерусалим захватывать? Я тебя не услышал, вопрос твой. Могу я ему вопрос задать, чтобы он ответил? Иерусалим. Хорошо, давай, ты один вопрос задал, я его вопрос тебе передам. Хочешь — отвечай, хочешь — нет. Ты один вопрос задал, теперь к тебе один вопрос. Вот так это, вот эта пила с обоих сторон, короче, работает. Если завтра объявится какой-то Махти, Пупути, Ибан, Шмубан, И миллионы людей скажут, что он действительно Махди ибн Шпубан Мубан. Шура, комитет учёных, алимы, все подтвердят, что он Махди ибн Пубан. И он призовёт Шишан, я думаю, ты тоже как бы относишься к чеченскому народу. Не знаю, разницы нету. Давай представим, что к чеченскому народу относишься. И объявит, что Шишан должны быстро вступать в армию, которую он ведёт на Иерусалим. Ты пойдёшь туда, он спрашивает. Ну, ты мне выбор дал не отвечать. Я не отвечу на твой вопрос просто. Ты там слишком много сарказма и в этом словесного бреда у тебя в вопросе было. Хорошо, задавай свой вопрос. Не надо оценочные суждения. Задавай свой вопрос. Ты не ответишь. Хорошо. Как я понял, ты тоже приписываешь себя к чеченцам, да? Да, да, конечно. Пурбу не неси, давай вопрос задавай, да. Там Сабадин, Сабадин, Абу-Кирилл. Мы все знаем его ответ. Сказал, что ты своих предков туда, вот, Ты пропал, ты пропал, у тебя интернет, видимо, плохой, повтори. Кем были твои предки, вот кем они были? Что значит, кем они были? Были людьми достоинства, чести и мудрости. Вера какая у них была? Вера какая у них была? Вера у них была по-разному. У всех предков был, у чеченского народа не было единой веры или религии. Главный постулат, на котором объединялись чеченцы, скажем так, как в стихах, если не ошибаюсь, Лермонтова, поправьте меня, если я ошибаюсь, и дикие тех ущелья племена, им Бог свобода, их закон война. То есть свобода была Богом для чеченцев. Поэтому каждый чеченец верил, во что он хотел. Были христиане, были язычники. Но по великой своей ошибке... Что смешного? Нет, смешно, что Подождите, пожалуйста, не вмешивайтесь. Что? Слова приписываешь и говоришь, что вера у людей была целого народа, это из-за слов, это четверостишия одного поэта определяешь, вот это смешно. Не, я думал, я не думал, просто извиняюсь, я не думал, что ты настолько сильно деградированный идиот, что не имеешь и пяти классов образования, чтобы понять, что значит аналогия, чтобы ты немного понял, чтобы тебе час не объяснять, что для чеченцев было самым священным, самым важным, на чего они не имели права покушаться и так далее. Я тебе просто хотел словами передать. Ну, так общаются с образованными, я допустил ошибку, хорошо, признаю. Хорошо, так я вот, тебя понял. Ну, так вот, чеченцы, для чеченцев, я не ответил еще. Для чеченцев самое важное было это свобода, они давали свободу. Они не покушались на свободу, и приветствие даже само «маршо» означает свобода. Само слово производится от «ма» — солнце, и «шо» — путь его. Как не мешает никто солнцу в его индивидуальном пути, так и чеченцы друг другу не мешали в его индивидуальном пути, если он не нарушал общепринятые нормы. Его никто не ограничивал и не останавливал. Общепринятые нормы, если не нарушает. Так вот, поэтому этот, именно вот эта вот, скажем так, свобода чеченская, она дала возможность не только верить каждому, во что он хочет, но по великой своей, на свою голову разрешила и бусурманству распространиться своим народом, и не самой лучшей части его, сначала принимать ислам от разных турецких, татарских, турецких агентов, которые предлагали, ну, самой нечисти из нашего народа, самым таким, скажем так, худшим представителям нашего народа, изгнанникам и всем прочим, которые хотели очень те же самые извращения, там, секс, мекс и так далее. Вот. Термалал шейх такой знаменитый, известный, он вёл свою пропаганду в нашем народе, именно предлагая вот этих, Ибрагим, микрофон, алета. Предлагая вот этих гурий, типа, у вас будут большегрудые гурии в раю, давайте воевать вместе против язычников. В итоге, то есть, что получилось? Вот эта свобода чеченская дала другим чеченцам верить во что они хотят, в том числе и мусульманам. Но мусульмане, Ни христиане этого не делали, ни язычники этого не делали. То есть ни в язычестве, ни в христианстве в нашем народе не было отсутствия веротерпимости. Но как только ислам распространился насилием, убийствами, начиная с Термавал-шейха, Берс-шейха, имам Шамиля, как только он распространился и стал большинством, уже сами мусульмане, в общем, раскрыли свое лицо, подняли меч на других чеченцев, которые верят уже в другие, у которых есть другая вера. То есть мусульманам позволили, дали выбор быть мусульманами, а мусульмане, став большинством, отняли этот выбор у остальных чеченцев и начали убивать, вырезать и воевать с ними, следуя за имамом Шамилем там. Помним, да, чеберлоевских язычников, которые с Шамилем воевали, не отказывались от своих адатов, а Шамиль им пытался навязать шариат, и слова, переданные послу Шамиля чеберлоевцами. Они показали послу Шамиля бурдюк и сказали им: «Вот здесь в бурдюке заключен шариат вашего Шамиля, пусть придет и заберет его». Их знамя реконструировано, вот этот языческий крест, который за моей головой. То есть вся эта история описывается самими мусульманами, ну, нашими историками, которые называли себя мусульманами. Это не мои слова. В общем, вот такое дело. Так, как я понимаю, ты не признаешь вот всех чеченцев, которые с момента принятия ислама нашего народа не идут, и эти поколения ты не признаешь их как чеченцев, да? Нет, нет, я признаю всех, у меня нету проблемы, что человек является христианином, чеченец является христианином или иудеем, или буддистом, или атеистом. Вот у тебя есть проблема, если он является Я не оцениваю, я не оцениваю, секунду, пожалуйста, секунду. Я не оцениваю по его приверженности религии. Этой проблемы нету. Какая бы религия у наших предков ни была, если они какой-то достойный поступок совершали, я их признаю, их достоинство. Это проблема у мусульман, чеченцев так называемых, которые не могут даже вплоть до того, что уже тех, кто зикр, дошли до того, что их называют уже, сейчас, секунду, короче, называют уже там ЛГБТшниками, еретиками, заблудшими, короче, и так далее. То есть слышали мы видео, смотрели мы видео, короче, что они будут в аду и так далее. У меня такой проблемы нету. Тебе, кажется, звонили, я последние 2-3 минуты не услышал твой монолог. Говорю, у меня нету такой проблемы. Для меня не важно, какая религия была у чеченцев. Если он совершил достойный поступок, какая бы у него религия ни приняла, я признаю его достоинство. Эта проблема есть у мусульман. Они не могут признавать язычников предков, христиан предков и так далее. У меня такой проблемы нету. Лаконичность — это не про тебя, конечно. Я признаю всех наших предков. Ты, вопрос. Но почему ты позволяешь себе сегодня оскорблять Подожди, подожди, ты много вопросов задаешь. Подожди. Ты признаешь людей, которые делают зикр? Я вообще не знаю, о чем ты сейчас. Давай другому. Ты не знаешь, что такое зикр, да? Тебя как зовут? Давай я тебе тоже отвечу на твой вопрос. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Как? Не, не надо удивляться, там смешного ничего нету. Я имя спрашиваю, хочу обращаться к тебе вот по имени. Меня ты спрашиваешь? Нет, вот этот КГБ, который написан. Да, я тебя спрашиваю, ты признаешь зикр нохчий? Ну вот я тебе вопрос задаю, как тебя зовут? Можешь просто имя свое сказать? Аюб. Ибн Анус. Ибн Анус. Хорошо, задайте, меня не слышно, зикр. Давай вот, давай я тебе вопрос задам. Если у тебя, к примеру, как правильно сформулировать это? Подожди. Вопрос по математике, если у тебя есть. Подожди, давай. Подожди, ты слишком много. Слишком много болтаешь. Чеченский народ, ты сказал, что типа они были мусульманами. Те, кто делает зикр, Те, кто вот наши языческие обряды захоронения людей, те, кто ходит на могилы. В исламе кем их называют, кем они являются по исламу, по-настоящему? Сен ответ лур ду хьуна, цунна гӀазкхийн маттахь, тажим собарна. Да, ца до собар, ца до, ца до. Ответ ло ас. Хьо ши нохчо муьлхачу вирдехь ву, эр дарья? Муьлхачу вирдехь ву? Хьажа, вирдаш дитан аса век, цхьа ответ дала гӀертар суна. Вопрос Нормально вистхуьлуш ву, нормально вистхуьлуш ву. Собар тайшта, йой. Собар тӀе, нормально вистхуьлуш ву, нагӀас, нормально жоп лаш. Как он зикра испугался, как он зикра испугался. Да, ца кхечак далит. Блять. Зикр это Ответить могу на ваш вопрос? Да, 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 да. Да, отвечай, да. Хорошо. Вопрос, да? Хьо мел ву, вот, тӀе бохуьйтан, нагӀас, ай, Нохчи ву. Собар де, цунна тӀаьхьа шишини связью гӀо, шишини связью гӀо, собар де, шишин тӀаьхьа хеза шишини, шишин связь гӀо ю, тӀаьхьа хеза шишин, собар де. Жоп луш ву я Абу Кирилл, он уже отвечает. Он ца хези просто. Жоп лу, жоп лу. Ой. Это зикр, это же нововведение, правильно я так понимаю? Ты чё вообще, откуда ты пришёл, брат? Не, сейчас он ответит, сейчас он как чеченец должен правильно ответить, потому что чеченцам нечего. Зикр это нововведение, оно считается в исламе ширком. Ассаламу алейкум. Маршо, маршо, маршо. Маршо. Асылбек, зикр это не ширк, во-первых. Во-вторых, зикры бывают разные. Зикр есть, который пророк делал после намаза, а зикр есть, который камнями считаешь, примерно вот эти подсчёты. Не, примерно, подожди, наверное. Мы не об этом зикре, мы о чеченском язычестве. Хорошо. Которые обряды вот эти. Мы об этом. Он прекрасно знает, о чём я. Сейчас он ответит. Вот, хьажа, цхьа, к примеру, бонуса, пример я лош бо, что он цепляться ма делаш вопрос олчо. Если хьа по математике, к примеру, цхьа вопрос хилча, хьо хьан тӀе вон хьаьнга хатта дезаш ду? Пайхамариг хӀоттар ду-кх, нечётный тӀулг. Не, цхьа, нечётный тӀулг. Хьай эрту бала, собар де, жоп ло, жоп ло, жоп ло, собар де, жоп ло, жоп луш вон. Хьай нагахь санна эрту балахьа, хьо тешаш валахьа, и нах, и математик учитель, иштта цхьа мо эр ду, цхьа нах Ӏехош, цхьа иштта цунах болуш, пайда болуш, цхьа иштта хӀума да, цхьа ма-дарра аьлча, цуьнга хьайн тешам балахьа, ваха-вахан математика учителиг хӀоттар ду хьан. Нагахь санна математика учителиг хатта хаьттина хьо хьавеача, хьан цхьа цо пуьчаш биттина аьлла шеко ялахьа, ахьа хӀун дийр ду, математика учебник хьаэцна, оцу учителан тӀаьхьакхуьур ву. Оцу учителан тӀаьхьакхиъна, и шадерг Ӏамадина хьо тӀаьхьакхиъча, оцу учитело и нийса ца аьллий хуур ду хьуна, ахьа хӀун дийр ду? И учебник математики эцна оцу учителан тӀе гӀур ву, хьан ваьзна чувак эр ду ахьа цуьнга. Ахьа 2 плюс 2 соьга 5 ду ма бахара, хьо лартӀахь ву вообще, хьуна хьан елла и диплом эр ду ахьа. Цо, со санна, тхан Ӏуьйра целый комитет учителей математиков ю-кх, хьуна хӀун а эр ду хьоьга. Ша хьан вара иццехь, короче, хьан корта боккхар бу, а вообще лартӀахь ва, бу-бу-бу-бу эр ду хьоьга. А, со кхийттална, ялтахь хьо ара волуш цунна лаьтташ машен гур ю хьуна, математика учитель 200 кец лаьтташ. И гур ю хьуна. Ю цунна тӀаьхьаваьлла дӀавоьдуш урамехь ла цунна цӀено гур ду хьуна, двухэтажный, короче. Ю цунна юххехь цхьана кӀентан цӀено гур ду хьуна, трёхэтажный. Ю вукху кӀентан цӀено гур ду хьуна, двухэтажный. А, хӀара дара аша лелош дерг аьлла. КхидӀа математик, кхин Ӏуьйра университете математик книгаш хьаэцна, короче, Ӏуьйра. Исаак Ньютон, Эйнштейн тӀе кхаччалц, короче, и дӀа Ӏамош валар ву, кхин а чӀогӀа, кхин а чӀогӀа. Хьо галваьлла те, я уьш бу те, иштта хьоьжуш. Ю итоге кхетар ву-кх, а, хӀара дара аша шадерг аьлла, корта лаьцна иштта. Хьайн кхетам тӀе вогӀур ву-кх. И де ду-кх ахь хьо иштта кхетамехь саг валахь. Амма во, просто математике хатта хаьттина, цо аьлла долу хӀума, а, всё, а аьлли и бакъ ду-кх, всё, тӀаккха со цхьа а хӀума дийр ду, а, бакъ цӀе дийр ду-кх ас бохуш, всю жизнь дӀалелар вац. Лай лела иштта. ХӀинца тила дезаш ду-кх и хӀума, дуй? тӀехь веш. Нагахь санна хьо шеконе валахь, нагахь санна хьо иштта шеконе валахь, главный вопрос далахь, важный вопрос далахь, жизненно важный, вечно важный, тем более религиозный вай дуьйцу то вопрос, это вопрос вечности считается. То хьо ца волу, цхьана стаге хатта, хьо цхьа муфтият вай, цхьана шен зарплата Ӏаш вала, цхьа хӀу ю ца хууш йолу хӀума, короче, мичара хьаваьлла, мила ву, хӀу ду ца хууш волу, цхьа аьллера аьлла. Мел хьуна и хаьа, мичара хьаваьлла, да, всю жизнь дӀалела йиш яц, кхин а веш, хьо ву, кхечанхьа хӀоттар ду, кхечанхьа хьожур ву. Тем более оцу вопрос тӀехь. И чӀогӀа важный вопрос хилча. Да, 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 цхьа шеко важный вопрос ду, тила деш ду хӀума ду. ТӀаккха хьажал тӀаккха хӀинца аша кху чу ван хиъна, цхьа эфире чу болу болуш боху, кху чохь хилла шу, тӀенисвелла видеош, цхьа нарезка шура кхайкхула, кхайкхула, аша дина, именно исламан тӀехь кхиъна, цхьа знанеш йоцуш болу цхьа поверхностный хӀума чу долу видеороликаш тӀехь цхьа хӀума хууш долу углубиться дина доцчул цхьа поверхностный знанеш йолу стагига, аша шайгара цхьа хӀума дийцина, цунна шун дуьхьал яц, цхьа довод, Сабар де, Аша хӀинца и дӀахьа де Ӏана, и цхьа ца хууш волу стагига цхьа хӀума ала аьлла, цунна шун дуьхьал долу жоп ца хилча, аша шайн утверждение нийса ю аьлла, и доказать дина аьлла, цхьа къамел деш хилча нийса хуьлий? Дерг ца олу оцун, дерг цӀа ца олу оцун ку олу. Ох, виндеттас даже тӀехь. Оцун ку олу. Вало хьаж, Ӏамаде хьаж, дӀаеша эццехь номер йон, хӀара йон, вогӀу хатта хатта иштта ду дац аьлла. ВогӀу хьаж, цхьана дас бохучунах теший дӀа ма лела. И юкъа тхан цел. Хьо сан группе чу вала, хьо сан Telegram чу вала, хьо сан YouTube чу вала. Главный лаьтташ, после сан никнейм бу а лаьтташ даимна гур ду кхунна синейки дешнаш. Наша задача не следовать подобно скоту за вожаками стада. Вот вопрос, хӀинца аша дуьйцург, иштта цхьа законна шу бух болуш ду, знанеш йолуш ду аьлла, мичара хаа дезаш ду? Аша дуьйцург тила дезаш дуй? Ду де, ду де, дер дуй. О дуьйцург ду, массара дуьйцург ду тила дезаш. ХӀора саг. Всё тогда. Давай, Саид, Саид, хьажа, хьан цӀе Саид ю ма, цун цхьаъ ИбрахӀим дӀаваха и кӀант. Пайхамар цӀе яц, вукху чохь цхьа кӀант, хьан цӀе муха ю, со ваша? Со ву, блин, хийцаеш ю сайн, ца хууш, короче, цхьа хӀуманна ваттийнера ю, кӀирнах хийца ца лаьа, исан. Сан Пхьармат ю сан цӀе. Муха? Пхьармат, Пхьармат. Пхьармат, Овхьад ю сан цӀе. Пхьармат. Пхьармат. Заметил, да, заметил, количество оскорблений в твою сторону уменьшилось после этого ника? Да, изам думазич. ЛадугӀуш ву сан хьадиса. Ма, Дела, аша ладугӀуш Ӏаш вара со. Кху чохь дуьйцург со хьагуш сурте хьаьжча, нохчаллий, диний, иштта церан цхьа разногласеш, и хӀума шар ду-кх шу дуьйцург. Просто оцу Саида, цо хӀун дуьйцу кхин тӀаьхьа ца кхийсу, цуьнга хатта гӀерташ вара, дӀаваха иза. Просто общая тема хӀун ю, никнуть дан вариант ю кху чохь хӀун ду шу дуьйцург, хьан. Тема яц кху чохь, Вендетта волчу обычно бусалба тема, бусалба дин иштта дуьйцуш, обсуждать деш, нохчий, вай нохчашна дӀакхачош, хӀунда аьлча вай нохчаш дойуш дац, я Къуръан ца доьшуш цкъа, и деша ца доьшуш лай дӀаболу, я хьадисаш ца доьшуш, я хьадисаш ца хаьа, тӀаккха цхьа инзаре нах, юха оцу иштта дойуш ца хилча, цхьа корта дӀа а боьдуш, цхьа нах ца безаш, цхьа заблужденеш кхуьу-кх вай къомехь, масала, дац. ХӀинца, масала, цхьаьна тӀехь масал дан до суна, со жимахволчу дуьйна стаг постоянно суна гӀазкхий, цхьа иштта, бусалба воцург хьахуш хенахь хӀун хезара? О, и керист нах тӀехье ца цӀанош, тӀехьа кхо хӀун динарг болуш, лелаш болу и керист нах бохуш хезара суна. ТӀаккха воккха хилла, дин Ӏамадан волавелча хьайиллина ас. Сахьихь аль-Бухари, Вендетта номер хӀун яра, цуьнан тӀулгаш лаьцначун. Хьадис 100, хӀун дара и? Три камешка. 21 глава, 21 глава, очищение с помощью камней, 155 хьадис. А, 155 хьадис. Шадеш хьадила, ну, цунна тӀекхача гоккху суна. Мухьаммад пайхамара ша аравахча, Иштта кхо тӀулг лелош, даимна тӀаьхьаваьлла лелаш Абу ХӀурайра бохуш цхьа пацан хилла, цунна юххехь лелаш постоянно кхо тӀулг оьций, аравоьдучу хенахь. Иштта цуьнга элира ша, иштта вогӀу вай кхо тӀулг бан шена аьлла, нечётное количество балахь шена, дехкел даьӀахкаш ма ялахь, боьхал ма ялахь, кхо тӀулг бан шена аьлла. И кхо тӀулг ша хьабеара боху Абу ХӀурайрас, цунна юххе охьабиллина дӀавирзира ша. Цо шен гӀуллакх а дина, тӀехьа кхо тӀулг хьаькхна, иштта хьалагӀеттара. ТӀаьхьа юха хила елда иштта Къуръан чохь цхьа аят деанера, да, Аллахо Куба мечетехь берш, масжидехь, иштта вовшах жамаӀатехь берш хьастош. ТӀаккха Мухьаммад ван веана, цо хаьттара иштта: «О, хӀай иштта, хӀокху Куба охӀла, Аллахо шуьга Къуръан чохь шу хьастийна йолу цӀано, и хӀун цӀано ю аша лелош ерг?» аьлла. ТӀаккха цара жоп делира: «О, посланник Аллаха, мы ничего не знаем, кроме того, что у нас были евреи, которые подмывались после туалета, и мы тоже стали подмываться после туалета». И сурт хьан гучудовла суна. ТӀаккха иза заблуждение, а цо хӀун кхиадо хьуна? Цаларам кхиабо цо хьуна. Хьуна чохь цаларам кхиабо, масала, гуьржий хуьлу, эрно хуьлу, сразу хӀара кху бит болуш ма бохуш, жималш дина ста и бит бац, шайн заблуждениеш коьрта чу йиллина, хьалкхиъна цхьа дебил хуьлу хьо. Хьо самый чӀогӀа хеташ лелаш баран хуьлу хьо, тахана вай хилалаш юй, вай нах хьо дӀахьажахь Москвахь суна сайна, вай нохчий буй, вай нохчий буй цунна со. Ва везан Дела, уьш мел пайда боцу, ма яьссумаш ю вай Нохчийчуьра хьабоьхуш болу бохуш. Кхузара и молодёжь бохуш дуй, вай ваьш нохчийша а ца беш, хӀинца уже кхета вай хилларг, вай ваьш признавать деш. И хуьлу-кх цунах. Цундела и заблуждениеш ю вайн кхиъна. Иштта дӀа а кхачадеш, эй, собар де, шу керстанахьа хӀума олучохь дац, бусалба дин хьуьлу кхин а лахахь лаьтташ ду, кхин а боккха бит бу бусалба дин олуш там бацахь, керста дин ялли, атеизм ялли, хӀунехь динчул ялли, кхин а боккха бит бу хӀокхахь берг, и дӀакхача безаш хуьлу. ХӀунда аьлча иштта ца хилийта дац, баран ца хилийта. Цхьа жиммал хьал муха бара вай Советский Союз йолуш, хьан вай нохчий, цара хьал хилалаш цхьа яхь йолуш, цӀа нехан хӀумаш дуьйцуш цхьа пайда боцу, тахана вай дуьйцуш долу, вай поколениес лерина долу цхьа а пайда боцу хӀумаш дацара цаьргахь. Иштта цхьа нохчалла меттах гӀотта гӀерташ цхьа, кхетам дӀакхача гӀерташ, иштта и Ӏалашо йолуш лелаш ду-кх тхо. Дела, къинтӀера вала, хьан цӀе цӀа хаза йоцу дела, запомнить хила лёнсвик. Пармат, Пармат. Пармат, ас шеко яц, хьадис аьлла долуш ду иза. Хьадисна иштта со а волавелира, иштта Ахьмад бах первый, иштта ас хӀун дира, Дела, иштта дин бусалба хила лаьаш хилча, по-любому Дала, пайхамар хӀун боху ца хаьаш, соьга леладойла а ма дац, дин аьлла иштта. Со Ӏама волавелира, со ма-дарра аьлча, первый цкъа тюрьма чу ваьллира, со Москва иштта цхьа оцу тӀе веара-кх со, иштта Ӏама Дала иштта цхьа тесна хир ду-кх суна коьрта чу. И хӀу Къуръан дешира-кх ас, тафсир ца доьшу, чисто перевод ю-кх, Эльмир Кулиев цхьа переводчик ву-кх. Иштта Къуръан доьшучу хенахь, Дела, иштта дуккха вопрос сайн-сайн дац, хила долу, Ӏелам нах разный ма дуьйцу, дика нийса дерг олург хир ву уьш. Но хьуна ца хаьа-кх, айхьа Ӏама ца волавелча, царах бакъ мила ву, харц мила ву. Иштта сайн деша волавелча, цу аятах по своему уму кхийтира-кх со, вот так вот скажем, да, и отталкиваться деш, иштта воьдуш вара-кх со законна гал иккхина, ма-дарра аьлча, юха со осудиться а дина лагере дӀавигча, иштта цигахь. Суна бакъдерг бакъ хила деза, 34 шо ду сан, иштта ма-дарра оцу ислам дин тӀехь дӀавоьдуш суна, не только цхьа шайх, цхьа адам гина а дац, и кӀант санна, иза иштта Ӏама бахар цунна хӀун яра, любое движение, любое хӀума а цо иштта, и хӀунда до хьан аьлча, я Къуръан хьала а доккху, аят хьадоьшура цо суна, шен толкование царна дац, хӀинца СаӀди бохуш ву-кх цхьа тафсир, и цунна Ибн Касири цхьа тафсираш ду-кх иштта, более достоверно, признать дина перевод яц цунна. Да, иштта доьшу, иштта цо хьагойтура-кх суна ша йолу шен действияс, любой цо ламазехь, хуьлийла и пӀелг хьалаайбар, сацдар, массанна дукха хӀума далахь а, иштта объяснять деш, цо хьадуьйцучу хенахь, цо соьга цӀе шегари, цхьа хӀара иштта дуьйна аьлла, хӀинца масане йолу цхьа учитель хьалаьцна суна ладугӀу-кх ахь, цхьа далил буха а ца хотту ахь цунна, примерно. Иштта а вацара-кх, цо ша хьа а доьлла, хьагойтура-кх хьуна дац и ша долу хӀума хӀинца хьуна. Вай салафаш бу-кх мазхӀабаш хӀинца. Цара аьлла ду-кх иза, имам ШафиӀис аьлла-кх иза, хьо нийса некъа тӀехь хьо хила гӀерташ валахь, хьан тӀедеанчу хӀуманна хьо бух хоттуш мел ву, хьо нийса некъа тӀехь хир ву хьуна аьлла. ХӀун яра тахана, суна Дела хӀинца и дин Ӏама волавелча, цо суна и дин ма-дарра хьагайтира, ма-дарра аьлча, ХӀинца со 26 шо кхаччалц, хӀинца со вообще лагерехь волуш, 28 дара-кх сан хӀинца, ма-дарра дийцича, уже со лагерехь Ӏамош. Кхетам цунна хьабогӀу сан хан яц, со кхетабо хан цу динех, сан 28 шо дара-кх. До этого я понял, что я был далёк от ислама. Ну, что я ещё понял, ахь со бусурба ву аьлча, дӀадоьлча сан гӀуллакх хьан бусурба хилар дац, хӀинца иза муха хӀума ду хьуна аьлча, дуьненан пример ялош хилла-кх пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, хӀинца и масал лаьцча, хӀинца ас со цхьа, хьалаьцна цхьа хирург ву олу-кх ас со, примерно, со хирург хуьлуш ма вац, со, соответственно, деша деза сан первый, шолгӀа уже практик там уже, или цул тӀаьхьа уже либо исследовать далуш ма дац, если хирургическое образование получается. Иза же хьан ислам дина исследоваться далуш ца хуьлу хьан первый знание ца эцча. Так, в основном единобожие яц, АллахӀ цхьаъ вар, оцу тӀехь, короче, дара-кх сайн шахӀадат далар, хьо ислам дин чу вар, хьо ислам дин чуьра ара хӀу дича вола, хӀулар ца дича вола. Иштта в этой сфере хӀинца фикъхӀ дац, иштта дин чуьра со, иштта Ӏилма эцна вац со, хӀинца именно единобожие, иштта более-менее кхетам болуш суна, иштта дуккха хӀума тӀаьхьакхиира-кх со, хӀинца, масалан, тхан нана, суна сайн жизнехь ца моьттура, со иштта цхьацца хӀумаш дуьтур ду, дац, масалан, хӀинца соьланаш, баттанаш йохуш, цхьа хӀумаш дара-кх церан шайн, жима болу, кегий болуш дуьйна церан СССР-ехь дӀадаьккхина хила ма дуй и дин, не то что ислам дин, и христианство ма яц, и цхьана дин леладайтина доцуш уьш. Шайн иштта кхиъна, шайн цхьа поверхностно хиъча дерг хьа а лаьцна хьабаьхкина хила бу вай дайша. А тахана вайн хӀара интернет хӀума яржар, кхин даржарах терра, АллахӀа вайн цхьа доступ елла-кх, алхьамдулиллахӀ, дин Ӏамо хьаэца, нийса бакъ, цхьацца барш кхеташ ца хуьлу, цхьацца вага шайгара дац, иштта цхьа хӀумаш дуьйцуш хуьлу. Сан хьадалош долу хӀуманна цхьа далил бух буй, цхьа шеко яц, ас хьаоьцур ду иза, хӀунда аьлча суна цхьа хӀума хаьа, сайн кхалош къематдийнахь соьга хоттур дерг, Дала бохург дира ахь, я пайхамар бохург дира ахь аьлла. И шун хӀума ду соьга хоттур дерг. Дальше, шахӀадат далийча, бусурба хуьлу хьо, цхьа шеко яц цу тӀехь. И шахӀадат далинчул тӀаьхьа ларъян дезаш долу хӀумаш ца ларйича, хьо дин чу ма вара, ара волу бах ас, мила пустота Жозефа хьан яздина дерг жоп луш вара хьуна со. Цхьа иштта хьал ду, соьгахь дерг, цундела иштта окху чохь общаться деш, и обсуждать деш хенахь, аш цӀа-цӀа цхьа таг просто хаттарш луш, может, шугара цхьа и реально знание эца гӀерташ хенахь, я цхьа хӀуманна нийса ца кхеташ хенахь, аш цӀа-цӀа цхьа вон дош олий ца хуьлу, цхьа шайга ладогӀа оттолкнуть веш вариант, цхьа просто масийтта хези аш. Оскорбить ван сиха ду шу, цхьа хӀума дӀакхачийта шу гӀерташ хилча, примерно, аш цхьа, хуьлий шайн бух, далил хӀума а долуш, аш цхьа хӀума дӀакхачош, аш нийсо кхетар вара аьлла хета суна, стаг вац ша кхеташ хилча, и шен боккъала и истина а езаш, и нагахь санна цу тӀе гӀерташ валахь, истина езаш шуна АллахӀо ша тӀеӀоттош ма бай цу истинан. Со ваьлла шуна. КъинтӀера довла дукха дийци ас. Нийса бо иза, масийттаза олуш ду и. ХӀума дац, нийса ду. Долуш ду. Вовшийн тхаьш а олий. Назела наггахь цхьацца болчун нисло, цхьацца вега Ӏовдал волий, хьера ваккхаш, цхьа нисло церан, всё равно нийса дац, нийса ду, нийса бо-кх. Хьо дуьйцуш волчун тера ду Ӏеман хьуна дин, цӀахь цхьа дика боху бича дика хир дара. И ахь дуьйцуш дерг дуй, и хаза дуьйцуш, и дика а дуьйцуш, ахь дийца хьалийза дац, цхьа гойтуш дац, и хаза дин дуй, дӀагойтуш, цхьа открытый канал хӀума дича бахьана хетара суна. Да, къинтӀера вала. Сайгара бохуш дона соьга. ЦӀа ца хаьа, валлахӀи, иштта, кхиш дин хууш вац со хӀинца, ас ма бахара гон хӀинца, относительно единобожие хӀинца, и шахӀадат далар хӀинца суна иза. Не, хезар суна. А хаьттинарг хӀун дара? Сура, аят муьлха ду аьлла хаьттар-кх ахь первый, да? Сура, аят муьлха ду? Хьоьга дӀааьлча, да, нийса боху ахь, суна учитело дийцара элира ахь. Дойуш ву хьо. И хаза дийца хьала хьан иллан канал дуй? И хазал цу юкъара, хазал в кавычках, да, гойтуш, ахь хаза дийча, чӀогӀа дика хетар ду суна. Хьо а хир вара цхьа пример. Хаза дуьйцуш юкъара бохуш стигала дац? Дела, а хӀун бахьа, кхета со, Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла, юха, муха ду хьайна тахана хӀокху чохь гой иштта. Хан ца йойуш, хан ца йойуш, дӀагӀой вай дальше, дац? Хан йойуш ду вай. Из ступы в ступу переливаем. Постоянно чу вогӀуш, и дуьйцуш вогӀу, Дала хаза дийцча, мела хаза дийцар, мел дика хир дара. Дела, сан первый раз чу ваьлла. Вац, сан первый раз чу ваьлла, вац. По голосу вой, шо сан. Дела, хьо эш бо. Вац, вац, хьо со хӀокху чохь хилла, ну, со кхин поднять ца вира, тӀаккха со ара а велира, суна хезира, ну, цхьа ладугӀуш ца Ӏийра со дальше. Юха со чу ваьлла, хӀинца чу ваьлла, цхьа 10 минот ла а доьгӀна, юха подняться дира, кхаьчна первый раз жизни хӀокху чу ваьлла ву-кх со. АллахӀ теш, АллахӀ гуш ду хӀара сурт. Теш хӀитта мегаш дац. Каналаш ма ю, хӀара йоцу каналаш ма ю уьш. Разных, хозяева разных каналов. Вендетта цхьаъ ву, кхин кхин ву. Цига чохь хуьлуш ду, кхечу нах хуьлуш ду. Цхьа кхо-диъ де бен дан а дац, цо трансляци ша TikTok яра сан телефон. Кхийтар со, тюрьма чуьра араваьлла дуккха яц, да, хьо лелаш вацара, цхьана мо лела еза цара. 24-м велира со, ну, аса вообще сан телефон тӀехь яра хӀара, иштта чу волуш, и хьаста цхьа кхо-диъ де хьалха цхьа сайн сагатделла чу ваьлла, иштта цхьа нийсделира сан, и тӀаьхьа оцу эфирш йолчу чу ваьлла, иштта цхьа листать еш, иштта цхьа чохь висира со хӀокху чу. Делахь суна иштта цхьа дийцалла дина цара суна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аса просто хӀунда аьлча со кхетош хенахь, со гӀолехь ву, кхийтира-кх дац динах, чем я сам или там цхьа раз. Я понял, а дуьйцучун, цунна а ладуьйгӀира ас, хьо дика кхийтира аьлла, да, цу динах кхийтира со. А уьш кху чохь дуьйцуш хьуна, кхета ца кхета, кхийтира со, иштта, намёк яц а йина йолу, кхийтира хьуна со. Хьан цхьа, хьо тхан дайша лелийна аьлча, цхьа дӀа ма ца доьрзу и хӀума, и бух бац иза, хӀунда аьлча, хьо Дала Къуръан тӀехь ма боху иза, шайн хьала хилла болу салаф санна уверовать де аьлча, пропаганда чу ма етта, Аллахо бохуш, ма боху бохуш, хьайн пропаганда дӀа а йиллехь, канал хьан а елла, хаза дийца аьлла кхоьру, кавычках дац. Всё, цо хьан кхетта. Сих, сих. ЛадогӀа, Вендетта, дин дойза дом. Да, ма-дарра дойзар ду. Да, да, дойзар ду-кх. Вендетта как раз таки ма-дарра дуьйцур ду, хьийза а ца деш. Молланаш бу, проституткаш санна, аьшкаш ца юьттуш. Цу динехь доцург дуьйцур дац ас. Аша муха дийцина тхуна суьйли, Азимут, хьан йогӀуш нохчийн мотт буьйцуш, пайхамар гай а тӀулг бихкина мацалла вай лелаш вара. Пайхамар чӀогӀа миска вара бохуш. А? Пайхамарс гай а боьхкуш ца хилла, тӀулг тӀе а хьокхуш хилла, Азимут. Это? Гай юкъе баьхкина меттиг ю хьуна, Вендетта, гай юкъе. Мичахь цхьа аят, хьадис, номер хьала? Урва, урва аша, охкуш болуш хенахь, мацалла, и шайна тӀулг бихкина, аьхкина, урва охкуш хенахь бихкина, хьадис дона ас хьуна хьалаьцна. Цига чо мацалла, мацалла цаьрга тӀаккха. Мухьаммад, ва, сабисни дон, ши ду и действительно, тӀулг бихкина. Ас дийца ма дийцари, тӀулг бихкина, араваьлла, и муха ду? Цо хӀун деш хилла, шаьш яьккхина йолу гӀанима яц, трофей. Иза, если с боем яьккхина елахь, пятая часть, пхи олу дакъа, шений, Аллахьаний ду хӀара олий, йистах доккхуш хилла цо. Диснарг а массарна юкъахь дӀасадоькъуш хилла. Амма нагахь санна, латар доцуш, тӀом боцуш йоккхуш елахь гӀанима, цу тӀера цхьана шаран шений, шен хӀусамний, шен мел болу хӀусамнанойшний целый наперёд, на год йистах йоккхуш хилла цо. ТӀаккха цо вовшах тоьхна болу, цуьнан бахам хилла, шен яам иштта годан дӀайилланий, шен кхечу хӀуманна Бадрехь, тем более шорта ахча даьккхина цара, шен дӀайиллина шен шорта хӀума хилла цуьнан. ТӀаккха хӀорш а мацалла леш хилла, хӀокхо царна елла кӀезиг ма юй, хӀокхо шена шина дакъана хьан оьцу, а царна кӀезиг ло. Пхи олу дакъа шена йистах доккхуш ма дуй, а вукхарна массарна хуьлу, 20 эзар хуьлу уьш, царна дуьсу и дисина долу диъ дакъа хуьлу цунах, и дисина долу диъ дакъа, масала, 1000 стагана диъ дакъа ду, пхи олу дакъа хӀокху цхьанний ду. Юха кхин а цхьа Аллах ву цо, цу тӀе тоьхна Аллах. Цхьа тӀам тӀехь хуьлу, кхечанхьа хуьлу, иштта джихадехь вайна оьшур бала олу цо. Амма суна гина дац цо цхьанний говр эций, цхьанний кальчук эций, гина дац суна. Шена шиъ тӀе йо лелаш хилла иза. Цо олуш хилла, Аллах дог гуш ма ву шен, хӀокху эскаран цӀа тӀехьа вогӀур ма вацара ша, хьалха хир ма вара ша даимна оцу эскаран, короче, иштта говра хӀума оьшуш йолу иштта верховой животный эцаш, или таро яларе бохуш, тӀехьа лелаш хилла, тӀехьа кхин а цхьа ха вой цхьа баьржа. ТӀаккха цо дина цара ва, и цигахь уьш мацалла болуш, Мединан цаьрга. Гай тӀе тӀулг бихкина араваьлла и. Ну, и бо дац, и къе хилла аьлла ца до, и цхьанна а агӀор, хӀунда аьлча кхечу агӀо вай цуьнга хьаьжча, инзаре вехаш Ӏаш хилла стаг ву иза, тӀаккха Бадрехь цара баьккхина бахам а, и термер бахам бац. ТӀаккха и къе Ӏаш хилла бохург дац и. Но бусалба наха именно цигахь иштта мацалла яра цуьнгахь аьлла теша. Амма ас суна и муха хета. Шен неӀаре и нах ца гӀиттийта дац, о, я Расулаллах, я яц, хӀун дийр дара те бохуш, и нах, короче, царна жоьпаш луш, и нах ла маст йоцуш цо хӀун дина, ша а иштта мацалла леш, ша до того шул чӀогӀа мацалла леш вуй гайта, вообще чӀогӀа царна тӀекхуш гайта, и тӀулг бехкана араваьлла, вообще, просто представить дой ахьа хӀу гайта, и тӀулг бехка чу хуьлу. Цо хӀун до, хӀун до цо? Мо до, хьан цунна шен цхьа а важа ло, собар де. Со хаттар кхоллало цунна дац, вай нохчи, вай нохчи. Дика ду да, я води. Жоп далита цунна дуьхьал дуьйцучун жоп луш хилча. Случай иштта, Худайбия хила ма ю, и корта ца бохуш дуьхьал бевлла, примерно иштта следовательш, я гӀо маца догӀур ду те вайна бохуш, хилла а бу. Пайхамар, алейхиссалам, вай, как пример ма юй вайна, хьаена Аллахо ша ма баьхьа шуна, как пример человечества. Хьаваийтина ма вуй иза тӀаккха. Цунна боьлхуш ма хилий шайн проблема оттаелча, мацалла отталой, тӀамехь кхидойла, кхидойла, хӀунда аьлча Аллах посланник вуй хаарах тера а, и шайга, и мацалла ловш, и хьал дуй хиъча, и нахана гайта цхьа агӀо гай дац, желудок тӀетаӀош хӀинца. Ког хьала айбой, юкъ йоӀ вузалц ца яийта, шен вицвелла вузалц ца яийта, ког хьала айбина юкъ шулах пайхамарс, алейхиссалам, и шен тӀетаӀийна желудок, хӀунда аьлча вузалц юга хьарам йолу дела. Иштта и ахь тӀулг дӀа а бихкина цо, иштта цхьа агӀо желудок тӀетаӀийна шен, и мацалла яц, и чӀогӀа чувствовать ца яйта. Иштта тӀулг бихкина, и тӀетаӀийна хилла цо, и дӀа чу, и шен дӀабихкина хилла цо, и га а гина, иштта нах цуьнгара хьаэцна дира и аьлла, и мацалла, хӀунда аьлча йоӀ цара ца хилла уьш. Уьш цхьана асаде Ӏаш хилла уьш, шайн махкахь ца хилла уьш. Дела да, собар де, собар деш, ца хьали, тиш цум, собар деш. Иза Урва хила ма дуй уьш, Васади хила ма буй уьш цу хенахь, уьш шайн цӀахь хилла а бац, уьш шайн царна цӀа ялча ца хилла цигахь да, например, шайн мацалла оттаелла уьш цигахь бисина хилча, цуна иштта яьккхина яц, оцу Медин гондахь яьккхина яц цара шаьш и ров. Асади ма йиний цара. Да шайн цӀахь ца хуьлу уьш Медине? ХӀа, Медине. И ров оцун гондахь яьккхина яц цара, Мединатан гондахь, Къурайшийн. Мединатахь царна Къурайшийн тӀелетта баа ма бац уьш, Ухудехь бина цара, тӀом Бадрехь бина цара. Хьа ца баьхкина цига, дӀавала. Собар де, Леха, собар де, Дела да, собар де. И ров яьккхина яц цара, шаьш и ров йоккхуш бохкуш бац уьш цигахь, оцу Мединате уьш Къурайшийн бохуш бу аьлла хаза хеза. Эш боху ца лаьа суна, иза мичахь дарий, иза суна дага ца догӀу, иза цундела лаха сирну тинера со хеш вац аьлла, шуна хеза ца хилчух тера ду иза, суна эш боху ца дага. По-моему, Леха, год запомнить дина. Мацалла яц накрытие вай хӀинца, тӀулг аьлла бихкана хӀинца, билггал хӀун меттигера ров йоккхург. Иза суна хьуна эш ца баьлча дага ца догӀу. Со хьал йийшани, Леха, год запомнить динчух тера ду иза. Сан там дукха и бусалба дин яц, сан чохь дукха хӀумаш ду, и шадерг доьшуш, короче, шадерг нагахь путать ца до. Ну, схьаетарехь, оьшуш иза, и Къурайшичара Меккехь вахана, хӀокхо царний, короче, церан караван тӀе а летта, 25 саг Къурайшитий декъеш хьа а эцна, иза дӀа а даьхьна, изуродовать дина долу. Колодец чу а кхиссина, боьха колодец чу ма кхиссиний цо 25 дакъа шеца дӀа а даьхьна Мухьаммадо. Оцу Бадрера. Йо, церан бахам а хьаэцна цо. Иза къурайшитский караван хилла и хиъча, къурайшиташ хӀокхунна тӀаьхьабогӀуш, хӀокхунна дуьхьал хӀара хӀинца-м дӀакъажур ву шуна вай точно, хьабогӀуш цига цхьа ров яьккхина, цхьа движение шина, суна схьаэтарехь, Мединатехь ду и цара яьккхина ров бахьанехь. Цундела волуш ду ма чух со цунах. Битва Урва. Но ас боху, хӀун ду, со кхета, бусалба нах теша цо иштта цхьа, мацалла иштта цхьа жима бихкан бара аьлча. Амма ахь тӀулг тӀе бихкан аьлча, хьан цхьа мацалла атта долуш, хала долуш, цигахь цхьа а хӀума а ца хуьлу, абсолютно гӀо ца до цо. ШолгӀа делахь, ахь ког хьалхабаьккхинера аьлла, хьо вузалц яа ца яа луш а ца вуьсу. Просто хьоьга хаьттича иштта ду, соьга хаьттича маттарш ю уьш просто. Шен нах неӀаре ца гӀиттийта, шегара яамаш ца ехийта, шегахь шорта йолу дера, цаьргахь чулла. Цо шен тӀулг бихкан шега вопросаш ца хилийтийта. Мацалла воллуш ву шуна ша, тӀела шен тӀе ма яхташ, короче. Он все вопросы этим закрыл просто. Просто суна Мухаммад пайхамар вац, и, следовательно, я на него поступки смотрю как на обычного человека. Что делал бы обычный человек, полководец или какой-то чувак, который там цхьа арми шена тӀехӀоттийна, ӀегӀайна шен дарже ван гӀерташ вуй за счёт них, цо муха лелийра дара, цо муха поступкаш йийр яра. Кхин йолу исторический персонаж царний, сайн йойш йолу, царний аса иштта масал далуш, и пайхамар суна и ца хиларе терра, со декъа адамиг санна хьожу цунна. Цундела суна жоьпаш тӀехула ваьхкаш ву цигахь. Бусалба как поэма пишет ваш Мухаммад? Тобарня, вопрос задать мер. Сто вистхилийта. Собарня, хузур волца, вопрос разбирать. Ма дева маша хил, Палмат, Палмат. И тров яц, шен тӀе хьалха йоккхуш ма хилли цо, доц Мекке дӀаваханчу шен хьалха йоккхуш ма хилли цо, и ров. А со ма вара цо, тӀехьа йоккхуш ву бохуш ма Ӏийнера цо, и ров яц. Вай нохчий хилла цо тӀехьа йоккхура, чуьрнаш ларбан дац, ара лата а летта, чу ца бахкий дац, и строван наоборот йоккхуш, шен букъ тӀехьа йоккхура, лата а летта, юхавер вац шо, дуьхьал летар ву ша аьлла. Яла ма ца хилла, яла караван грабануть йина. Не, цхьа военный тактика ю церан, цхьа хьалха ров Не, не, цхьа стратегия, цхьа военный яц. Мединехь хилла дац шуна иза, вблизи города Медина. Собар де, мичахь хилча. Ну да, Медине юха шай стратегия, нис городехь ца хуьлу, стратегически, тӀам тӀехь хӀун до? Цхьа эскар дохуш далахь, хьожа, цхьа полководец, уггар дика, цунна пайдехь хир долуш, стратегический точка и мостагӀа встретить вина, цуьнца бой яхьа, цунна выгодно мичахь ду хьожа и. Цо шен лам хуьлу и, кхин хуьлу и, шен стратеги устроить йи, хӀо метте уьш хьакхаьчча хенахь, вай бой царна дуьхьал кхачахьа, вай хӀо меттехь устроить дахьа, и латар вай кхузахь доладахьа, вай эццера и преимущество хир ю, эццехь иштта деш гӀоле хир ду вайн, эццехь вайн пайдехь вон хир ду, вай каял вайн гуттар гӀоле хир ду олий, выбрать еш ю и мет. Цундела город юххьа шен удобный меттехь выбрать йина шен, цигахь латахьаьрча лай ров яьккхина, шен, цхьа полководец, шен Ганнибалш, Маннибалш, короче, шорта бац уьш. Цхьа бух цхьа йола а йоьллина, цу чу эгийта гӀерташ, лаьцна дӀагӀерташ хир ву-кх. Пайхамарах теш вац, элира. ДӀалачкъа гӀерташ хилла-кх иза. Цхьа а тӀелата гӀерташ ца хилла. Хасан, дика ду, йо, дика ду, йо, кхетар тхо, дика ду. Пайхамар ву аьлча теш вац, аха. И пайхамар вац аьлла, дуккха бахаш ду соьга. Экъи шу яц веза. Дери, дери, масала, кхин гено а ца веш, схьа а далур ду ас, масала, Румехьа Кайсар веллачул тӀаьхьа кхин цхьа а Кайсар хир ма вац цигахь аьлла, чӀагӀвайна цо, Персехьа Кисра, то есть Кисра веллачул тӀаьхьа кхин Кисра хир ма вац цигахь аьлла, чӀагӀвайна цо. Ну, пророчество йина-кх цо. Масала, вай хьаэцча, вай Персехь Хасров ву цу хенахь править деш хилларг. Цул тӀаьхьа цуьнан зудабераш хилла цигахь править деш. Ездигерд хилла. Масала, вай Перси дӀатеттича, цхьа иштта и вуьйцуш хилла ву цо Ездигерд аьлла. Примерно цхьана 10 шера юккъехь иштта и вехаш заман чохь хилла бу уьш шаберш. Сиха хийцабелла и пхи-ялх кайсар вуй, Хасров. Цариш буй персидский уьш. Но вай Рим масала хьаэцахьа, Византия вай хьаэцахьа, цигахьа Мехмед в 1400 каком-то году Константинополь хьаяккхалц, цигахьа эзарнашкахьа кисраш хилла кхин, кайсарш хилла, цезарш буй, правитель олу цунах. Масала, Титул цӀе ю кхин, масала, президент олу вай, Саудовский Аравияхь король олу. Вай российский, масала, Российский Федерация хьаэцахьа вай, цигахь президент олу. Цу хенахь иштта Византия хьаэцча, цара цезарш олуш хилла. Главныйнаг вуй церан, цунах цезар олуш хилла. Ӏарбо маттахь кайсар. Масала, Ӏарбо маттахь персидский цара хьаэцча, точнее, Византия хьаэцча, да, Кисра, персидский Кисра олуш хилла цара, персидский царах. То есть должность ю кхин президенти, король церан, Кисра. Иштта цул тӀаьхьа и Византия, цу хенахь хилла волу Ираклий веллачул тӀаьхьа, масала, и ву цу хенахь править деш верг. Цо эцу меттехь боху, цо пророчество ю цо еш, Византияра, Румера Кисра веллачул тӀаьхьа кхин цигахь Кисра хир вац. То есть южар ю и пачхьалкх. Амма и Кисра дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин 6-7 векехьа кисраш хилла цигахь хийца а луш, иштта 1400 год кхаччалц кисраш эзарнашкахь хийцабелла-кх цигахь цул тӀаьхьа. Масала, и цхьаъ хьаэцча. Иштта ду. ТӀемаш кхочур ду хаьттича цуьнга, до, юха лаьтташ иштта. Къематде тӀемаш кхочур ду аьлла, Мухьаммад пайхамарига дац. Цо аьлла цо тӀаккха. Цо уггар жима верг царна юкъе хьа а хаьржина, и наг санна, и накъост вахахь, и къанвала кхуьур вац, тишвелла къанвала кхуьур вац иза, къематде тӀегӀуттар ду. Пхьарма, нохчашна тӀе бусулба дин даза, ну, дуьйчайна, тӀомица, мача шерашкахь хилла ду, дагадогӀу хьуна? Ну, нохчашна Ӏарбош тӀамаш царна, нохчий болчий хьа ца кхаьчча уьш, иштта гена догӀар. Вайца тӀемаш бинарш, вай ваьш нохчий бу. Уггар дехьа вайн вайш Тирмавал шайх бохуш верг ву цхьаъ, нохчий байа а бойуш, бусалба дин тӀе ца лоцуш долу. Юха имам Шамил ву. Юха имам Шамил ву вайн вайш верг, цунна а нохчий тӀаьхьахӀиттина, шаьш нохчаша, нохчаша бойуш цунна тӀаьхьахӀиттина, Ӏадатшций тӀом беш хилла, цо шарӀ дӀахӀоттадо, бусалба дин дӀахӀоттадо массанхьа, хӀунда аьлча бусалба дин ца хилла вай полностью, чӀебир лойтуш бу. Нахала бойуш, цхьа цӀе йоккхуш бойуш цу хенахь билггал язычникаш хилла бу уьш. Имам Шамило, цунна тӀаьхьахӀиттина нохчий бу бохучара, чӀогӀа дукха тӀом бина цара, цара царний дукха байа а байа, почти худай аз даьккхина цара чӀебир лойш. Бусалба дин тӀе ца лоцу бохуш цара. Иштта вай ваьш нохчаш байина вай нохчий. Иштта тахана хьадогӀуш ду, Ӏарбош иштта. Хьалхарниг вайн вайш верг Термовал шайх бохуш ву. Термовал шайх, кхетта. Иштта гуриш хир ю шуна бохуш, велчун джихад тӀехь гуриш хир ю бохуш. И хилла цунна пропаганда, и йоӀ тегри бац, ялсамани чохь хир болу. И безаш болу нах, уьш безаш болу нах тӀаьхьахӀиттина, уьш бу уггар дуьххьара арабевлларш вайн юкъера. ЙоӀ тегри безаш болу, гуттар хир йолу ялсамани чохь, гуттара, и йоӀ зудчуьнца хилар дезаш болу нах бац, и хӀумаш дезаш болу нах бу дуьххьара нохчашна. Герза уьш кхидӀа вай нохчий байа а бойуш, и дин кхидӀа дӀадоккхуш хилла цара, да? Это тӀе ца просто. ТӀе ца лоцу. Ламаро бац, уьш хьалха хилла буй бусалба дин тӀелаьцна, теркой бац, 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 бац. Уггар хьалха бусалба дин тӀелаьцнарш нохча махкахой бу, гӀумкхиш юккъехь лаха, равнини тӀехь хилларш буй в основном. Лам чохьа, лам чохьа суна схьахетарехь, хӀинца а дика цхьана кӀорге чу ваха, хӀинца интернет ю бакъдерг дийцича, короче. 30 шо хьалха а даже лаха дагадогӀу вайна иштта дӀогара бусалба дин дацаре, нийса ах языческий обрядаш яра, хӀинца кӀур тухуш, иза а ду вай хьадогӀуш, дол диллийта бохуш, иза а ду хӀинца хьадогӀуш, короче. Ну, дуккха хӀинца дӀадойла уьш, цхьа 30 шо хьалха дукха дара уьш вай хӀинца. Но ма дагале аьлча, короче, доцца аьлча, лахахь берш буй, арена, равнини тӀехь хилла болу. Уьш бу дуьххьара бусалба дин тӀе, ну, суфизм тӀе лийца буьйлабелларш. Бусалба дин ала мега, ца мега, я не знаю. Хьармат. Хьармат. Цкъа хьалхара, да, уьш цӀа, ша волу нохчи лам тӀехь вацара. Ткъа цигара дӀа охьабахана ца хуьлу уьш, и дин тӀе кхоччийна? Рамой Тимур тӀелеччхьана бахара хьал. Ну, ша берш охьа ца бахана, жим-жим охьабуьсуш, лахахь даьржина вай юха Тимур Хромой бохуш. Бусалба амир вуй, великий амир бохуш. Цо дийна къан дайаза даьккхина вай, лам чохь берш, биса буьсуш, бисан бухахь болчарах. ГӀумкхиш беш, бусалба а беш, иштта кӀезиг бисан равнини тӀехь берш. Основном дукха, ах сов къам дийна цо вай истребить дина, лам чохь берш бисан. Юха иштта и дӀаваьллачул тӀаьхьа уже 17-м, 16-м веке охьадиссаделла вай. Арман, просто цхьа момент интересный суна, дац? Дукха болу Ӏедал белхало вац, ламаро волу дела. Вот и дара суна хатта лууш дерг. Ламаро, вай шадерш ламаро бохуш долу понятие, я, ма, мила ву ламаро? Вот тайпа ду ламаро. Тайпа яц просто. Ламаро вай шадерш ма ду. Ну и разделение, ламаро, теркхой до сих пор йолуш ма ю, тӀаккха. Ша тайпа санна яц и ларалуш, просто ца хаьа суна. О, цуьнан. Не, сун хӀуш, уггар чӀогӀа Ӏедалехь, муьлхха тӀедеана долу, Ӏедалца хуьлуш берш. Мартанхой бу, урус мартанхой. Ламарой бу аьлла ца хета суна уьш. Хьармат. Хьажа, иштта, пайхамарах ца теша хьай, иштта, ну, вески догӀу ду аьлла, и цхьа хӀума дале ахь суна. Хьо, ну, бусалба дин ду элира, кхузахь дуьйцуш, бусалба ву аьлла, ламаз деш хир ву хьо. Иштта и дин хьан мичара эцна ахь, пайхамаре ла а ца дугӀуш, алейхиссалам? И хаа лаьара суна. Вуьшта хьуна хаийта бахьана аса, вай мишта, вай мишта. Хьадисаш хуьлу хьуна, вымышленный хьадисаш хуьлу хьуна. Хаьа суна, хаьа, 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 хаьа. ЛадогӀа ахь соьга, ладуьйгӀу. Хаьа суна, хаьа, шархӀа, хаьа, хаьа, хаьа. Знаю всё, знаю. Со вообще коранит тӀекхаьчча хьуна, если что. Я был, со дуьххьара суфи хилла ву, вай ша вегар санна. Юха сох салафит хилар. Ша долу, точнее, ахьлу сунна вал джамаӀа. Со хӀинца ца теша пайхамара, хӀинца ца теша со пайхамара. Ас хьоьга юьйцучу хенахь тешаш хилла со, со хилла хан ю, со кху тӀе муха веана дуьйцуш ву со хьоьга. Овхат, хьо Делах ахьлу сунна вал джамаӀа тӀе кхаьчча, ахьлу сунна вал джамаӀа тӀе. Ю ахьлу сунна вал джамаӀа тӀе, Къуръан Ӏамадеш. Ялсамане кхочур буй. Хьо стагана со хезаш вац те, цхьа дуьйцуш ма вара со, везан Дела. Бехк ма билла, Пхьармат, хьо тӀера ваккхарна. Просто дагадеънарг цига хьала дагадеънера. Хьадийца, да, хьадийца, Пхьармат. Овхат, вот хӀинца шиӀич бац, уьш ша Делах тешаш ма буй. Уьш ша бусулба нах ма буй, дегадийча. Но уьш ялсамане кхочур буй муха хета хьуна? Уьш кхочур бац, однозначно ма ду иза. Уьш бусулба беш ма бац. Делах тешаш ма буй уьш, бусулба ма буй уьш. Делах тешаш, Аллахах тешаш, Мухьаммад къобал веш. Ну да. Бу, тӀаккха уьш хӀунда ца кхочу ялсамане? Цара пайхамар къобал ца варца бахьанаца ца кхочу-кх уьш, цара Цара пайхамар, хӀун дийца? Ца во цара, Ӏела ву цара. Давай, ма дийца, хьаш доцург. Царна юкъахь ю разный секташ, рафидиташ бу, алавиташ бу, хӀинца шуна юкъахь муха бу, масала, суфиш, ваххабисташ. Динах масла до цара. Ну, динах ламаз до цара, Мухьаммадо ма дарра, 70 узи. ТӀедиллина шу хьадисашкахь, церан шу хьадисаш ма дац? Цара Бухари къобал ца, церан шайн ю сборник Аль-Кафи бохуш. А вай церан шайн хьадисаш ма ду? Бухарис дийцина дера ду, деш. Ду, ду. Охренеть. Овхат, а хьо мила ву? Ну, хьадисашкахь долу дера ду-кх, Бухари, Муснад, суннитский хьадисаш дуй, цу чохь ду, пхи ламаз и муха дан деза, шадерг муха тӀедиллина. Шиъ шайн хьадисаш ду. Цара хӀун боху цигахь, Абу Бакарс цара, Ӏайшатс цара подменина боху цара, хила везаш Ӏали волуш, Мухьаммадо хаьржина Ӏали волуш, цул тӀаьхьа цул а достойный цхьа а ван а воцуш. Ваьхьа а ваьхьна Абу Бакар дӀа а хӀоттийна, фитан дола а дина, бусалба нах вовшийн байа бола а бина, ю тӀаьхьара Ӏали вен а вийна. Ма бай, уьш неӀалт кхайкхош асхьабаш, асхьабаш ца бе, асхьабаш шу бу, Делан бу асхьабаш. Ӏумар веза везаш бу уьш. Бац уьш, дуьнен чохь болуш а ялсамане кхаъ баьхна, вай асхьаб Ӏали ма ву, Ӏали веза царна. Масала, Ӏали веза царна асхьаб. Вай дера юха церан хӀунда дац церан нагахь санна цхьа мостагӀа хилла, церан кхетам царний уьш мостагӀий хилла, Ӏали, Мухьаммади, Аллахьи некъан тӀехь уьш мостагӀа хилла, дӀа ца беза йиш йолуш бу уьш, хӀунда бац? Бусалба дин Аллахьи, цуьнан пайхамари, хӀуй, Къуръанний, пайхамар некъий дац бусалба дин. ХӀу асхьабаш а беза безаш бу хӀинца. ТабиӀинаш ша вега веза веза. ДӀа ца олу. Яра пропагандист ду, Ӏавиан. ЛадугӀу шуна, со собар де, дистуш ду вай, лоьхаг. Дистуш. Со ма ца вон дуьйцу, хеттарш де сан. Так, Парма, Парма, смотри. Сунниты и шииты. Сунниты отказываются от своих хадисов, шииты от своих хадисов. Так уж цхьатера хуьлу. Да не свой. Хуьлу. Ну всё тогда, так бу-кх уьш. А чисто Къуръан тӀехь хуьлу-кх уьш дуьйгӀа. Ну, хӀокхо шай акъида царна бу уьш, бусалба бац. Къуръан акъида ахьлу сунна. ХӀа, кхета со, и вай взгляд ю, вайн бу уьш а бусалба. ХӀунда аьлча вай бусалба дац, вайн разница яц шиит или суфи, для нас они все мусульмане. Но он, так как ему задали вопрос, отвечает по своей акиде. Цуьнан акъида ахьлу сунна вал джамаӀа, шииташ бусалба бац. Овхат, а суфист ву я суннит ву? Сай. ХӀаъ. Суннит ву. Ваххабист ву. Суннит. ХӀунда пайхамар следовать. Ва дикант вари наӀос, дикант ши Ӏама Ӏемаш, Ӏама деш, иштта яхкуьйш, корта болуш, ка дикант вари. Пропаганда еш, хьан чу воху. Хаза дийци вай иза, мел хаза дара иза. Вац, хаза дийца ца бо цо, просто хаза дийца ца бо, иштта цхьа. Ас цхьа пропагандина, цхьа оскорбитин хӀума ма ца бина, ма ца бахьа, хӀинца цо иштта аьлча, может, ца ба, ца ба, ниса бу, ца ба. Сон бакъдерг дийцича, алхьамдулиллах, хӀинца ахь дуьйцуш долу иштта хьадисаш, хӀинца вай Къуръан дика ду вай, хьадисаш. Далинчу вайшимма тӀе комменти юхавали вайши, Авхьад, вайшимма далин дуьйцучу хьокхо юкъа ваьккхар со, сан чӀогӀа хаттар ду шен. Масала, ахьлу сунна вал джамаӀа аларца хӀинца хьо йолу уровень ю, и са цхьа 15 шо хьалха веана со оцунна тӀе. Ю иштта канал шин суфистани, ашаричтани иштта бидӀа ду, иштта нийса дац и бохуш тӀемаш беш иштта. Арахьа гӀовш кхаьчча, и дӀакхача деш иштта, цхьана иттех шарахь лелар со дац иштта. Ю иштта Къуръан чуьра аят хӀума йоуьйту иштта. Къуранизм олуш, цхьа некъ бу-кх хьадисаш къобал ца деш, декъа Къуръан бен дац Мухьаммадера хьадеана. Жахмийча хьадисаш уьш. ХӀа, къаранийча олу цара. Жахмийча олу цара. Къуръан тӀехь боху уьш, декъа Къуръан хьалаьцна. Хьавиг марш Ӏайла со воьду, Ӏадика йойла. Мегар ду, Ӏадика йойла, Ӏадика Дела вер. Хасани маршалла дӀалойш вариант елахь шай. Хасани маршалла дӀало. Всё. Дела салам маршалла хуьлда цунна соьгара. Всё, давай. ХӀуй, я, Ӏадика йойла, Ӏадика йойла, маршалла. ТӀаккха иштта, и къаранизм олуш болу некъа тӀе таьӀна, и некъ Ӏамбан волавелара со, эццахь Къуръан дийшара ас, сайн дахарехь дуьххьара со кхечу маттахь. Со ахьлу сунна волуш хьан, ас цӀа дешна чекхдаьккхина дацара и цӀа. ТӀаккха ахьлу сунна хила йиш ма яц. Со хӀунда хӀинца ахьа дийцарехь, цӀа Къуръан дешаза болу, цӀа Къуръан ца дешна болу вай, ша долу дийна нохчийн къам цхьаъ вац царна юкъахь, тӀаьлгаш тӀехь карабий бац хьуна Къуръан дешна болу шен маттахь, нохчий хьуна каравийр ва ахьа дийцарехь, ша берш бусалба бац? Бусалба буй баций ма даций вайшимма, хӀинца данный момент дуьйцург а иштта пайхамарна тӀехь следовать дар, ца дар иштта цхьа хӀума аьлла, тасдала ма дуй вайшимма хӀара къамел. Вай, ахь эх ца деш, дукха болу бусалба нах, шайхо бохуш, имамо бохучун просто ла а дугӀуш, шайн суннат хӀума леладеш, Ӏаш бу-кх дукха болу бусалба нах. Ахьа дийцахь уьш ахьлу сунна ца хуьлу-кх? Хьажал, Пхьармат, муха хьал ду хаьий хьуна, Со и дуьйцуш вац, со бадне юха, юха хӀинца юхатухуш ву со, сайца сиха волун. В общем, и Къуръан дийшара ас, Къуръан дешча, цу чуьра аят хьадаьлла дан долийра суна. Сунната, пайхамар суннат аьлла цхьа дош дац Къуръан чохь. Амма Аллахьи суннат, ли суннатилла, иштта дац, гайтан суна суннатур расула али, или суннатун наби али. Словосочетание Къуръан чохь. ЦӀа гойтур яц суна. Амма цу чуьра суна суннатуллахи бохуш гайтар. Масийтта аяташкахь. Иштта ду суннатиллах, Аллахьи суннат. Хьуна цӀа гур дац цунна чохь хийцам. Даимна хилларг ду суннатуллах. Суннат, Аллахьи суннат. Ша дерг ду даимна хилларг. ЦӀа хийцалур дац и бохуш. ТӀаьхьа юха, 45-й сура дара иза, ИбрахӀим, 6-гӀа аят. 45-й суран чуьра дара и. Тилка аятуллах натлуха алайка билхьакъ, фабиайи хьадисин баъдаллахи ва аятихи, аьлла. ХӀорш аяташ ду хьуна оха хьуна бакъдолчунца доьшуш, кхин хӀун хьадисах теша хьо Аллахьал, цуьнан аяташал тӀаьхьа, аьлла. Юха лаха тӀаьхьа догӀуш аят ду. Горе тем, которые там отворачиваются от наших аятов, там, как будто их не слышат, бла-бла-бла, короче, и так далее. То есть, иштта и бахаш, суна мела гуттара нийса хетар суна къаранизм некъе. И бахаш тӀе а лаьцна, цох каранит хилар. Ю в итоге со мела, иштта, кхидӀа долу философский хаттарш, предопределение, мелла лекхара кхетамаш тӀе хьалавелар со, цу тӀе хьалаваьлча, уьш кегадеш, цхьа мелла корта болх бан болабелар сан. ТӀаккха Делахь суна коьрта чу хӀун деара, Делахь со хьадисашка иштта хьаьжна хилча, с критической точки зрения олу цунах оьрсийн маттахь. Беспристрастно, бакъ ду, дац. Со бусалба воцуш санна. ХӀунда аьлча хьо беспристрастный ца хилча, хьо объективный ца хуьлу, ты просто защищаешь свою позицию. А чтобы познать истину, ты должен быть беспристрастным, то есть объективным. То есть цхьанна хӀуманга, цхьанна агӀо ийза дезаш вац хьо, хӀара и хьан дайр бохуш. А нагахь санна цу юкъахь хьан цхьа хӀума далахь ахь, цунга уьйза, цунга уза всё равно, и бакъдан гӀерташ бахаш лоьху хьуна. То есть реальность уже подстраивается под твои рамки, которые уже ты себе построил. Цундела иштта объективно сайн рамкаш йоцуш санна, хьажа гӀертар со Къуръаниг. Къуръанига со хьажа гӀерташ, иштта хьан гучуделар суна хьадисаш чохь санна, цу чохь а ца догӀуш хӀума. Цундела и суна шархьи, тафсирши, и шадерг дийца ца оьшу. Шархь хӀун ю? Шархь цхьа хьадис масала хьаъ веци Ӏеламстага. Дика пайдехь шархьаш хуьлу цхьана хьадисан. Уьш маца ду пайдехь? Нагахь санна оцу шен шархьехь оцу мухьаддисо хьуна хьадалуш, оцу хьадиси кхидӀа долу риваяташ хьа а далуш, хьуна и ша долу риваяташ царна цо хьуна лахахь цо хьалуш хьуна, чаккхе хуьлий, чулацам хуьлий оцу массо а кхетаме риваяташна. И чулацам хилча тӀаккха и пайдехь ду, амма цхьацца долу шархьаш хуьлу, ваха хуьлий, масала, Нававис, Хьаджарс шайн дала жоп доцучехь, масала, ислам дина Мухьаммада пайхамар ца хилар хьуна билггал хьан гучудолуш долу меттигашкахь деш ду цара, и цара до ваха хуьлий. Суна и хета, суна ваша хета, суна эццехь и хиллера аьлла хета олий, цхьа а бух хьа а ца балош, цхьа а ривая доцуш, цхьа а асар доцуш тӀетовжа. Шайн мнение олу цара. Ткъа цхьацца болу бусалба нахана церан мнение тоьа, хӀа, хӀоккхахь шайхо хӀара боху, и ду цигахь бохург олий. Ас суна ца тоьа и, со оцу тӀехь Ӏеха ца ло. Оцу шархьи чохь оцу Ӏеламстага хьадалош ривая даций, цуьнан асар даций, цуьнан хьадис кхин ривая даций. Суна хаьа и стаг шегара йогӀуш вуй. ХӀинца ас хьуна далийна долу масал Кисра Кайсарах лаьцна. ХӀун жоп до хьан цунна? Суна, Парамат, ахь хӀун дуьйцу а ца хаьа, цундела, ну, хӀун хьадис ду иза, и мичахь ду, и мича гӀур ду, и сборник ца хаьа суна, цунах лаьцна. Хьадис ду, ла ас ду, ницахь номер о, Тирмизи. Хьая, чани, да, деша, деша, вопрос тила ца тила суна хьуна, вахийна сайгара жоьпаш со цхьа а ма ваций. Ну, хьажа, тӀаккха иштта олу вай шимма, Къуръан тӀехь хьахийна вац, сайгара жоьпаш дала цхьа а ма ваций боху, ду, хьайн корта ма буй. Корта балахь а дин АллахӀа доссийна ма дай, и дин тила а тилан хьуна жоп ца дин АллахӀа доссийна ца хилар хьуна масал ма дуй ас дӀагойтуш. Шен ца гӀога ма юьйций оцу стаг. Цо аьлларг кхочуш ца хуьлу, аьлларг кхочуш ца хуьлуш хилча, стаг пайхамар хуьлуш хуьлий? Къуръанах теша вуй хьо? Со вац, со вообще бусалба вац. Хьажа, Сунан ат-Тирмизи дона иза, Сунан ат-Тирмизи дона иза, 2216-гӀа хьадис ду. 2216. Альбанис тӀетоьхна дона, тӀечӀагӀйина дона, сахьихь ду ян. Иза цхьа масал бен дац, иза иштта соьгахь дукха ду. Иштта и бахаш хьакарийра суна, тӀаккха и бусалба дин иштта Ӏаддитар-кх ас, и пайхамар, и Мухьаммада пайхамар ца хилли, иза вай санна саг хилли, простой саг хилла иза, уггар хьалха шолгӀа далахь чӀогӀа дарж дезаш хилла, дарже вала лууш хилла иза. ТӀаккха жуьгташна хьалха, жуьгташна хьалха чӀогӀа иштта, церан Машиах вац, и ву алийта гӀерташ ша, чӀогӀа царна хьалха постоянно роль играть еш а хилла цо. Да, АллахӀ Дала нийса хир болу кхетам лойла массо а сагана. А хьо бусалба вац аьлча, суна уже не вижу смысла, олу суна, хӀунда аьлча хьо, да, да, хьо хетаро. Хан халам хетара сон бусалба вац аьлча. Да, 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 сила цунна иштта хьо санна Ӏад Ӏийна балар, и тхан Нохчийчу ийгӀан болу нах бац бусалба дин даржош. Делахь шу бусалба ца хуьлуш, со шуьга дийца ма дац бохуш, шайн бусалба дине царна дӀа а боьлхуш, тхан нохчий Ӏад битина балар царна. Пармат, хьал хӀинца хьан интерес йолуш гинехьа цхьана хӀуманна хьан бакъвала тӀе ваьш, цхьана леха а лоьхуш, а дуьйцуш хенахь, а дебат яц, и йоккха, примерно, хьал, а железно гойон хьойн суна. Дуьхьал а ваьлла отрицать, аса хӀума дӀаала а ца вуьту, а цкъа Къуръанит ву баа, а юха вообще бусурба вац баа. Со Къуръанит ву ца яла, со мила хилла дийцан хьоьга. Ну, а хьо лата вац, со бусалба вац, ас пайхамар къобал ца во, хьо вообще бусалба нах боцуш йолу группи чу веана, бусалба нах бац кху чохь вообще цхьаъ 73 ИбрахӀим воцург. Кхин кху чохь бусалба стаг ван а вац, хьуна хьо мича веана ца хаьа, хьо ладоьгӀуш Ӏийна боху, хӀетте хьо Къуръан къобал до. Вообще со хьан хаттарш тӀехкхуьйсуш вац, хьоьга сайн истори ю со, и муха веана дуьйцуш ву со хьоьга, со мила хилла, ас мел хӀума Ӏамийна, суна мел хӀума дойзу бусалба динехь хьан дуьйцуш ву со кху тӀе муха кхаьчча. ХӀума ала ца вуьту, ас хьуна хьадалийна, Сунан ат-Тирмизи сахьихь долуш хьадис хьадалийна хьуна. Масала, цхьаъ бен дац хьуна далийна долу масал. Кейсар дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин хир ма вац Кейсар. Кисра дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин хир ма вац Кисра, боху цо. Хилла Кисраш, и дӀаваьлча, и Ираклий цу хенахь, цо и олуш хенахь, править деш хилла волу Византия Кисра дӀаваьлча, 1000 шарахь литтани кхин, 1000 шарахь почти что. 1000 шарахь маса Кисра хийцавелла хаьий хьуна, тӀаьххьара Кисра Мехмед то, короче, хьаяьккхина ю, 1400 каком-то году. Хьала хьуна полный хьуна микрофон елла хьуна хӀун олу аьлла, Ӏадвитано ахьа, боху со хӀинца сайгара хӀума эр ма дац ас, юха бакъахь, хӀума ала ца вуьту хьара. Дера вуьту-кх хьо-м, хьалон хьуна жоп. ЛадугӀуш ду-кх тхо хьоьга. Вайшин къамел доладелла, Пармат, хьажа, нервничать дан ца веза шуна, успокоиться дан просто истхила. Ца кхета, значит, может, тугадуми хир ю-кх сан, может, ахь тӀехкхиъна со ца кхеташ долу хӀуманна. Ну, вайшин дӀадоладелла къамел, кху шу со чу ваьлча, ас первый ладугӀуш хенахь цхьа динца вопрос хоьттуш хьал дара, тӀаккха чу ваьлча а соьгара дин дуьйцу группа ю элира, хӀинца ахь соьга бусурба а вац, хьо яра дин дуьйцу группа яц бах, это уже противоречие. Нийса кхетта хьо, нийса кхетта, дин дуьйцуш аьлча хьуна кху чохь дин хьехам беш, дин даржадеш, цхьа тӀелаьцна цхьара и бохуш, цхьа хаза дуьйцуш боху моьттара, хьехам беш боху моьттара ду, хӀа, и бусалба дин ша ма-дарра, и харц хилар тхайна гучудолу долу бахша, кхидӀа болу нахе уьш ша баржа беш, дӀакхача беш. ХӀара бакъ дац шуна, хӀара Ӏарбоша шайн культура, шайн мотт баржош, хӀокху дуьнен тӀехь кхунах дин баржош, экспанси, культурная экспанси ю шуна хӀара, шайн культурах ма довла. Церан шайн культура ю хӀара, просто цхьа а дин дац кхузахь, цхьа а пайхамар вац, шайна эцу туьйра придумать дина, короче, давай арабский язык распространить деш, вай культура, вай влияние распространить йо вай аьлла, аьрбор бу и нах. Шайн хӀума лишиться ма де, хӀара хӀума бахьанехь бохуш, иштта и бахаш дӀакхачош ду, и ду хьоьга боху. Нийса кхетта хир ву. Нийса кхетта хир вац со. Дика ду тӀаккха, бехк ма била. Ткъа со кхин сайн хӀуманна тӀера юхавер вац со, Къуръан, суннатах шек вер вац со, Дела, Дела некъ нисбойла. Дела реза хила, Дала аьтто бойла шу, Дела. ГӀон цхьа хӀума алийта, дика варо. Авхьад, вай и хӀинца вай дуьйцуш дерг, вай къуьйсуш дерг, и Ӏарбо хӀума ма дай, ма дарра аьлча, вай нохчо ма дац. Цара до суфизм яц, и дӀатеттина туркаш ма хили цхьана хенахь дон, и дӀакхоьхьуш дац. Оцу цаьргара хьадоккхуша, шайн хӀума чӀагӀдеша, цхьайолу пачхьалкх шайн куьйга кӀела а ялоша, цхьа религиозно дӀахӀоттийна-кх цара. Ну, цара хӀинца хӀун деш ду хаьий хьуна? ХӀинца данный момент. Умеренный ислам деш ду цара. Королевская отходит от жёсткой религиозной изоляции, продвигая концепцию открытого общества и привлекая иностранные инвестиции, бах, в рамках программы Vision 2030. Хьажал. Снижение влияния духовенства. Власть религиозной полиции, мутавин аьлла яздина ду церан кавычкаш чохь, была существенно ограничена. Женщине разрешено водить автомобиль и путешествовать без сопровождения опекуна. Кхеташ вуй хьо? Уьш эс тӀера юха охьабовлуш бу дуй, шаьш йина йолу радикальный хӀуманна тӀера. А вай, наоборот, эс тӀехӀитта херча ду дуй. Иштта хьал долу цигахь. КхидӀа а дуй эс, сацор дуй. Кхеташ вуй хьо? Церан догӀуна. Цара деллаг бай вайна хаьаш ма дац и, хӀинца уьш юхабовлуш бу. Цхьана хенахь ваххабизм кхоьллина цара, ну, дуьнено тӀе ца оьцу уьш. ТӀаккха цундела цара и ваххабизма цхьа вон дош хетаре, салафит аьлла, иштта юкъадиллина ду и. Цара шаьш яздина ду, охьадиллина. Церан догӀур дуй. ТӀаккха хӀинца уьш юхабовлуш бу. Махрам воцуш дӀаяха мегаш яцара зуда. ХӀинца махрам воцуш яха мегаш ду бах зуда, шаьш юхадовлуш ду бах эс тӀера. Кхеташ вуй хьо? Ну, цара ма гича, тӀаккха юха вай ма гуьтур дуй. Гуш дуй хьуна, церан влияние хуьлу-кх вайна тӀехь. Цара ма гуьтур ду, фатва елча, хьакхаьа мегар ду, ял фатва охьайилла Ӏеламстага, иза мегаш ду, цара фатва охьайиллар ю кхарна, и мегаш хир ду. И мел тахана цхьа цецбий далахь, цхьа цеций далахь, хӀокху Овхьаддан. Иштта кхунна цӀа хир дац цара, хӀуъа дахьа, уьш галбовлахь, тхо галдовр ма дац, оха суннат дӀакхоьхьур ду аьлча, хӀокху цовцун цара фатва лур ю. Оцу тӀе товжа йиш ю бусалба динехь фатва. Юннаг санна хьуна Къуръанехь, суннатехь церан дало далил дацахь, тӀаккха общий цхьа фатва Обязательно, обязательно, обязательно дац Къуръанехь и суннатехь хила, нагахь санна цара цхьа масал далийта ду хьуна. Масала, машенаш яцара Мухьаммад волуш хенахь. Масала, кхин хӀума дара, оцунна царна асар дийр ду вай, Къияс йийр ю вай, аналоги. Масала, тӀееана тахана хала хан ю, хала хан йолчу хенахь АллахӀа, масала, аят далийр ду царна, ша шуна хало ян гӀерташ ма ваций, ша шуна атто ян гӀерташ ма ву аьлла. ТӀаккха оцу тӀера вайна тахана атто хилийта, вайна хӀара гӀуллакх дӀадахьа, вайна хьакха яа еза, вай хьакха ца яахьа, гӀуллакх хир долуш дац аьлла, фатва дӀайиллича, дӀадирзина дуй. Царна кара бохург бу, бусалба дин чохь любой хӀума ду, бусалба дин чохь цхьана меттехь аьлла ду, динехь нуьцкъала яц аьлла. Вукху меттехь аьлла ду, Исса суран чохь 24-чу аятехь. И бусалба дин тӀе ца лоцуш болчарна дуьхьал тӀом бе царна, АллахӀ къобал ца вечарна, цо хӀоттийна долу низамаш, границ, блин, границ муха олу нохчийн маттахь? Доз. Дозанаш уьш къобал деш бацахь, царна дуьхьал тӀом бе, цара я бусалба дин тӀе лаццалц, я цара шаьш охьатаӀийна хилар, охьатаӀадар ган а гойтуш, къобал деш, шуна дан яллалц. Иштта любой агӀо карайо хьуна бусалба динехь. Ты можешь, хӀунда аьлча дерг, вот тем более ахьлу сунна муха строиться деш ду. Тафсир дечо къакъ олу юкъе, аят юкъе, цхьа предложение хьа а йоккху, вообще аят ша ма дарра дешахь, в контексте цул хьалха догӀуш долу аят, тӀехь догӀуш долу аят а дешахь, вообще кхин хӀума ду цу аятехь дуьйцург. Акъар цхьа Ибн Таймияс цхьа аят юкъе, цхьа предложение хьа а яьлла, блин, цо цхьа целый книга язйо цо. Ю, в итоге цхьана хӀуманна тӀе вообще цо дуьйцуш долу хӀумах касаться деш дац и аят. Просто и предложение чӀогӀа подходить деш ю, цунна тема подстроить дац. Контекст ю, и ду ахьлу сунна, ахьлу сунна юкъахь контекст де яц. Постоянно любой Ӏелам стага хьаэца, юкъе цхьа аят, предложение хьа а ваккхий, цу тӀера строить до цаьрга, да, вай. Цундела иштта кхана кхечу агӀор строить дийр ду цига, цхьа а проблема яц вообще. Вообще, там поклонникаш бу уьш, оцу метте, хьо хӀун ю иза, Каабан чу тӀулг боьллина, цунна Ӏо баьккхича, хьо дерриг цӀанлуш ву бохуш, и придумать дина. Камнепоклонникаш бу-кх уьш, вайх беш-беш динарш камнепоклонникаш бара. Я хӀун ю цигахь, цхьа а цӀений, хезий там дина. Делахь шуна. Вистхила ца лаьа на эту тему. И боьхалла бен, хӀума яц цу чохь, и вайна цхьа хӀума йина цунах лелаш ду-кх вай кхуза. Ара дойла, нохчий. ЧӀагӀделла цу тӀехь. Ӏарбош шайн дӀалелаш бу, цхьаммо лелаш дац и дин цу Ӏарбош. И Къуръан АллахӀера ду аьлла, мичара хаьа хьуна, овхӀад? И цхьана углях штамп хӀоттина хир ду-кх, АллахӀ аьлла. Цуьнга ладугӀу лаьара суна, хьуна мичара хаьа и АллахӀера ду и книжка теттар? Делахь хӀинца, мила вара соьга хаттар делла, цӀе муха йоӀ? Фарго. Фарго. Делахь, Фарго, иштта, хьуна, масалан, хьайн жима волуш дуьйна да-нана, иштта бусалба аьлла, семья, ислам, хьайн Нохчийчохь иштта дукха вай ша ваг ламаз деш хуьлучохь семья хуьлу, хьайн Да, вац, ма дийца, туьйранаш дийца волло, массо а ма дуй вай бу. Хьо Дагестанера ву моьтту суна. Доказательство ба ас хӀинца хьуна, цхьа доказательство хала ма дийций, до цигахь баьхий, вукхахь баьхий ца бохуш. Бух бу яц. Цундела аш цхьа хаттар делча дац, бух бала бу яц. Лацад во. Сун хаьа, муха луш ду, жоп муха луш ду. Хьо цхьа ва иштта дош шу ма баций, цхьанне далахь, иштта бу, и ца доссана, ахь ден сон доказать. Иштта хьоьга далур ма даций. И ма дац вай цига тӀедахкара хьо хьай. Деша дош, цхьа сопоставление, сравнивать даш хьай. Деш Ӏилм мел эца, и знание мел эца хьай. Аллах, кхетам ма. Мой, собар де. Доказательство ду хьуна. Ас эр ду бакъдерг, ас эр ду, ду Ӏарбошка хьадеана цара багӀар аьлла. Ас иштта бакъдерг дӀаэр ду. И ду-кх сан доказательство. Суна сайна гина дац аьлла, Ӏарбоша боху, шайна гина боху аьлла дуй. Иштта эр ду-кх аса дуй, ма-дарра. КхидӀа суна ца хаьа шуна аьлла дуй. Уьш харц луьйш балахь, со харц луьйш ву шуна эр ду ас. Уьш бакъ луьйш балахь, тӀаккха со бакъ луьйш ву-кх аьлла. Но со царна тӀе тевжина бен вац. ХӀунда аьлча цхьа а нохчичунна даийтина дац. Ле, азербайджанцашна ца даийтина. Гонда йолу пачхьалкх ши гарийра юкъахь, гуьржий бу, царна ца даийтина, хӀоана ца даийтина. Цигахь къам хаьржина дац. Дуй. И ю-кх сан доказательство, бакъдерг алар дац. Дуьненна а даийтина ду иза. Овхат. Дуьне а дита, хьо лично, хьуна доказательство, хьо, я вижу, цхьа логический, цхьа хьо. Фарго, Фарго, цхьа хӀума аьлла, сабаде, Фарго, ахь хаттар далли. Хьо ца кхета цо бохучо, дуьненна даийтина дац и, дуьненна даийтина муха хуьлу хаьий хьуна? ХӀора къоман юкъ яра Дела ву бохуш верг вуй, Дела дин, дуьнене ву ма боху, дин, хӀора къом, массо а къаьмнашна Дела ву ма боху, массо а къаьмнашна Дела хӀун дийр дара? ХӀора къоман юкъ шен маттахь цхьацца саг харжа-харжина, хӀара ю шуна шен послание аьлла, хӀора къоман юкъ дӀайохьуьйтур яра, хӀора къоман юкъ саг харжина церан маттахь. ТӀаккха хир дара и дерриг дуьненна даийтина. Цо бохург ду, Ӏарбошкахула бен хьуна цунах лаьцна цхьа а хӀума ца хаьа. Хьуна пайхамар ца гина, хьуна сахьабаш ца гина, хьуна уьш вообще цхьа а гина вац, хьуна хӀун гина, хьуна хӀун хаьа? Хьуна 1000 шо даьллачул тӀаьхьа Ӏарбоша хьа а баьхкина, тхан 1000 шо хьалха иштта цхьа пайхамар хиллера, тхан цо хӀара дена, хӀара дена, иза а аьлла цо, иза а аьлла цо. Всё, и хаьа хьуна. Ӏарбошкахула, цхьана къомигахула бен и Дела вайзана вац хьуна. Цхьана маттахула бен и Дела вайзана вац хьуна. И боху цо. Суна-м сайн нохчашкара, сайн дегненгара вайзана Дела. Суна мац и цаьргара вайзана. Ӏамоса со воккхачул тӀаьхьа волавелла, я ас шуьга дийцира. Хьуна мила ву Зевс, Зевс ву хьуна вайзнарг, я мила ву Один ву хьуна вайзнарг. Дела разный бу дуьнен чохь. Хьуна вайзана волу АллахӀ, хьуна вайзана волу АллахӀ, хьан да-нана хилахь, хьуна хьо хилахь, хьуна вайзана волу, шуна вайзана волу АллахӀ, оцу Ӏарбош шу дайшна хьан веана вовзийча бен вайзана вац и, и ду цо боху. Кхетий? Маршалла ду, Марсель. Хьажа, хьан миччара деана дала? Индейцаш буй, цхьа Фарго ван хаттар дала дезаш со ваьлча. Масала, индейцаш буй, Америка юй, цхьа сиха волун со. Америка 15 векехь Колумбо вон бен открыть йина яц и. Инзаре къиза нах хилла цигахь. Ӏарбош чӀогӀа боьха хӀумаш хилла дера ваийтина ву и царна юкъе бохуш цхьа хӀума олий. Цигахь Ӏарбошна тӀе иккхина къиза нах хилла цигахь, дегнаш хьа а дохуш, дийна болуш нах, короче. Инзаре къиза хилла церан и варварство ю индейцаши. Цига и Колумбо хьа ца йиллинехь, представить до я, бусалба дин шайн жизни никогда ду дац хуур дацара-кх царна, представить до я. Вообще дуьне хӀинца хууш хир дац царна иза бакъдерг дийцича. Вот, и ма дуй, и гойн мудрость, АллахӀ вообще язо хаьаш волчу, деша хаьаш волчу, сагӀира дӀайстажина, дика ду иза, иза ца лоцу Ӏарбо аша ма бахара. Но всё равно же цхьа харц долу хӀума гучу ма доли, и рано или поздно доли, тахана ИбрахӀим пайхамар, алейхиссалам, цара хьалдинчу дуьйна дӀа Каъба лаьтташ ду, и на сегодняшний день самый больше нах посетить деш меттиг ю дуьнен тӀехь примерно, и хӀора шарахь примерно оццул дукха хуьлуш. Цул хьалха, цул тӀаьхьа примерно римлянаш уьйшур бу аьлла, оцу Къуръан тӀехь хьуна дуккха хьайн, хӀинца ас хьоьга элира-кх, сайн вопрос дара сан дуккха, хӀинца хьан цхьана Ӏеламстаг тӀе вахча, тхо цхьа шен тайпа дуьйцу, вукхо кхечу тайпа дуьйцу. И Къуръан деша волавелча, суна дуккха ответчик хилира оцу Къуръан тӀехь, масалан, сайн даг чохь хилла долу ответчик хилира суна цу тӀехь примерно. Делахь и цхьацца римлянаш дац, цхьа римлянаш дац, ахь мел далуш долу хаттар дац, цунна цхьа а шеко йоцуш, хьан проблема хӀун ю, хӀора бусалба стаге, бусалба дин баккхийчу бусалба стаге проблема хӀун ю? Цунна цхьа а импери ца йойсу, цунна цхьа а импери истори ца йойсу, цунна Мухьаммад мичахь Ӏийна ца хаьа, цунна Мухьаммад мича лелла, цунна гондахьа хилла пачхьалкхаш, хӀун пачхьалкхаш хилла, цунна цхьа а хӀума истори ца йойсу, цунна истори дӀа ма ца йоло, седьмой векехь дӀадоло, цунна ша дерг типа, ша мел долу дуьне тупой дара, мел йолуш Ӏовдалера Мухьаммад ван вой, всё, эццахь дӀайолуш ю цунна истори, яц ша мел йолу истори. Цундела ахь мел луш долу хьан римлянашна цхьа а шеко йоцуш, массо а хӀуманна доцца жоьпаш ду хьуна вай. И Фарго вара цхьа хаттар дала гӀерташ, цо хаттар деллачул тӀаьхьа тӀе а ца кхуьйсуш, хьуна карийна долу хаттарш дуьйцур ду вай. И хаттарах ца кхета, хӀинца и доказательство хьуна, и мичара даьлла хӀинца и Къуръан дуй, и АллахӀера ду аьлла, хӀинца и мичара даьлла хӀинца хьуна лично, хьо кхин цхьа а до, 2 миллиарда ца висо. Вот ты лично, цхьа суна лично, тӀулгаш экха деза аьлча, цигахь карийра кхин доказательство, да? Хьажа хӀинца, хьуна мичара даьлла хӀинца, точно убедиться муха дина ахь, АллахӀера дуй. ТӀулг хьакхар хьокхехь а шай, хьакха хи дацахь аьлла ду шуна, шай фарз хи даккха, шай хи дацахь, кискаш юкъа карча оьшуш хьал ду шуна, хӀа, дика ду, хьажа, Фарго, вай жоп ло, Делера собар де. Жоп ло де, цхьана гӀид вуьйцуш ма вац. Тахана, Фарго, собар де, масалан, хьайгара хӀумаш ма дийца, хьакха хи дацахь аьлла цигахь, цхьа а хьадис дац, и шайгара дийца, придумать ма дайша. Шархь дуй. Цхьа а хьадис дац цигахь, хьакха хи дацахь аьлла, цхьаьллиг цхьаъ ма дийций шайгара хӀумаш. Мичара даьлла хьуна? Ала, мичара даьлла, ала. Разный дӀайоьлла вай, оцу хаттарна жоп луш да, жоп луш дац цхьаьна. Ну, цо далийра, масал, соьга далий цо, я хьуна хӀунда ца даьлла, ца кхета со, кхаьра юкъа лелаш ца вити, римлянаш иштта тоьлар бу аьлла, Къуръан чохь кхийтар-кх со цо хьадийцарехь, цунна иза цхьа пророчество хаьттар-кх цунна. ХӀа, ца хаьттар. Со ас хаттар ло, заново, со более обнулить до вай, обнулить до вай. Хьуна и Къуръан Аллахера ду аьлла доказательство мичара даьлла хьуна убедиться муха дина ахьа иза, дийца? Хьо суть ислама хьуна Аллахера даьлла дуй, и хаа ца хаьаш, иза хьайн гина а воцуш, и цунах следовать дар ма дуй, ахь цунах хьаоьцуш ерг хӀун ю хьайн уроки пользы, примерно, во-первых, адамо шена цхьа дика хӀума хоржу, хьуна оцу Къуръан тӀехь шайн деца-ненаца муьтӀахь хила боху, жоп ца долуьйту аша, вопрос далуьйту. Со цу тӀе муха кхаьчча боху, со дӀадуьйцу. Дуьйцу хьо. Дац хьо кхинаг дуьйцу, со Ӏовдал ма вац. Ас хьоьга боху, Къуръан тӀе, Къуръан Аллахера ду аьлла мичара даьлла, печать ду хьуна гина, хьуна кара хьа, Аллахас хьуна кара хьаделла, соьгара Къуръан ду аьлла. Цхьа бух, доказательство боху, хӀун ду хаьий хьуна вообще? Доказательство мича ду? Цунна и дуьхьа хийтарш ма. Что, по-твоему, есть доказательство? Я Аллах, доказательство. Доказательство мичара даьлла хьуна, хьайна гина? Аллахсан гина алан сатуьйсуш ву, хӀун сатуьйсуш ву? Сун ца хаьа хьуна, мичара даьлла? Да, ма ца дуьйцу, цундела, да, дуьйцу тхара. Петр, а сун объяснять деш ву, утверждать деш ву, и Аллахера ду. Объяснять деш ву, а цундела бах пайда, зулам ма хоржий, ад ма хоржий, хьо вуьйр волчуьнга хьо гӀур ма вац, вац, так же примерно хьо лазар волчуьнга гӀур вац хьо. Юьхьтий кундула Ӏуьйран самаьрча, хьайн цӀано юьйлуш ю яхь. Иза хьоьга дийнахь кхин оцу цӀано е бах, хьайн деца-ненаца муьтӀахь хила бах, хьоьга нахаца кхета хила бах, хьоьга. Цо цхьа а вон ма ца Ӏано, Къуръано. Ца боху. Ца кхета, юха хаттар, ца кхета, сабаде вендетта. Ца кхета. Сабаде, юха ца кхета, дӀабохучу. Хьоьгахь хьуна полезный хӀумаш хӀун карийна, полезный хӀумаш-м хьуна сатанизм мехь карийр ду, полезный хӀумаш хьуна туалет чохь карийр ду хьуна, а дикка канализаци ритт яхьа. Хьуна Бангладешехь санна деши кара ду хьуна цу чохь канализаци чохь. И дуьйцуш вац я век. И ша бусалба дин Делера ду, вай ша дерг кхоьллинчуьнгара ду, аьлла, и бусалба дин бух мичара бу хьан доказательство, и бакъ ду аьлла, хьуна лично хӀун гина, ахьа дан ма ду вара бакъ аьлларг боху цо. Суна и ша Къуръан гина, и Къуръан деша а дешна цунах тешна. Иштта ас последовать дина цунах. Цу чохь хӀун гина конкретно цхьа хӀун ду? Нийса мел долу, цхьа хӀума суна вон гина дац. Дика ду, дика ду, дика ду. Сабадел, сабадел. 65-й сура, 4-й аят. 65-й сура, 4-й аят, 33-й сура, 49-й аят. Педофилия ю, хьо цунах теший? Просто собар де, иштта ма хетта цуьнга, цуьнга хьадийцина, что его зацепило. ХӀинца со хезаш вуй кху чохь? Да, хезаш ву. Зударий хьийза ма гийний, сих ма ло, сих ма гийний боху. ХӀинца хьажа, цо цу чохь шадерг нийса дара шена боху. Нийса, отталкиваясь от чего нийса? Хьан тӀетевжина, хьан багӀа нийса ду, хьан эларе, хьан тӀетевжина? Шийлаш дийцам цунна. Хьо над аллахский, над исламский ца орган ву хьо, я мила ву, чтобы знать, кто нийса, кто не нийса. Хьо цу Къуръанах, суннатах, хьо тешан саг валахьа, хьан цунах шек веллиш яц, хьо шек ваьллачул тӀаьхьа волуш ву уже керст. Со цу Къуръанах, суннатах шек вац, со санна дика шек ваккхур вац, ладогӀа, аша хаьа суна. Суна, примерно, масалана, хорошо, хӀинца шух цхьамма дас йийр яц, сан жизненный образан ойла яц, и нийса хилийта, я суна сагатдеш Ӏер вац, шух цхьа а, примерно, шуна со мила а ца хаьа. Оцу Къуръано соьга законна до того нийса цӀена, оьзда, гӀиллакхаца, со массо а агӀора цо хаза Ӏамийна дела, суна цунах цхьа а вон а ца хилла, суна цу Къуръан суннатах цхьа а зулам ца хилла, суна, наоборот, пайданца, диканца хилар доцург. Кхин хӀумма дац хьа тахана, шай 14 тысяч нохчий сийр ван. 14 тысяч нохчий сийр ван, цигахь вийна. И дика ду я вон ду? Более 400 тысяч Украинехь байъина уьш, Грузехь байъина уьш. Собар деца, собар деца. Массанхьа байъина нохчий. Собар деца, собар деца. Хьо оцу Къуръанах цхьаннега шек ваккхур вац шуьга бохуш цхьа. Кхуза хьуна тӀелетта, хьо вообще кхуза вагӀара аьлла, кхуза Ӏаш цхьа а вац. Хьо кхузара, короче, хьо хӀунда ша вегина тӀе а летта, хьо дин чуьра араваккха кхаьчча, хьуьлла цхьа жинаший, Аллахьан некъа тӀе дӀаваккха кхаьчча, кхузахь хьуна моьттур долу хӀумаш да. Хьо иза межа араваьлла, дӀавоьди, тхай дальше тхай приход тухуш Ӏийр ду тхо, кхетий тхуна. Особо важный дац и, принципиальный дац и лично хьо. Но хьо тхан къоман ву, тхан къоман хьо дакъа хиларе терра, хьо нийса кхетам тӀехь, хьо харц долчун тӀехь, хьо вай къоман зе дахьаш долчун тӀехь хьо волуша, и гӀо хета тхуна, хьо ахь хьуна тхан мотт хууш хилча, тхан къам а дебийла лаьа тхуна, хӀунда аьлча цхьа ницкъ болуш, цхьа къомах хила лаьа тхуна, хьекъале долуш, кхетаме долуш, къомах хила лаьа тхуна, тхайн къам диканиг хуьлий, уггар гӀоле хуьлий лаьа тхуна. ТӀаккха иштта хьо санна хӀора оха къоман юкъахь волу сага дика хилча, шадолу къам а дика цӀе ваккхаш хир ду, дика хир ду, тӀаккха тхуна оцу къоман дакъа хиларе терра цунах пайда хир бу. Цундела оха хьуна сагатта ду оха. Хьоьца а бала бу тхан, хьуна диканиг хаьара аьлла ду тхан коьрта чохь, харцдерг дуьйцу ахь. Иза цхьаъ ду, шолгӀа делахь, ахь ба, хьо Къуръанах шеко хила йиш йолуш ма ваций хьо, суннатах шеко хила йиш йолуш ма ваций хьо бахахь. Хьо уже бусалба ца хуьлу. Вот и ю и ша йолу причина. Ацо волуш ву хьо оца, тюрьма хӀун олура нохчийн маттахь? Набахти. Набахти. ХӀаъ, во, оцу набахти чу, хьо вина дуьнен чу ваьлча дуьйна стахь, оцу набахти чохь латтош верг хьо и ду. Амма хьо бакъдолчун оцу Фаргос хоьттуш долу хаттар юккъехь долу бакъдерг дуй, и муха хета хьуна, и Делера дуй, то есть как ты узнал, что ислам, Коран — это истина? И бакъдерг дуй, муха хета хьуна? Я просто... Вот что, вопрос решать деш йолу фрагмент, собрать волса тезис дӀадаьккхина. И тезис, и хӀуй, и бакъдерг дуй, оцу критерий тӀе, оцу вопросы правды, истинности или ложности, ахь цхьа хӀума юккъе дуьллуш вай дуьйцуш хьо къамеле волуш хилча, цхьана инзаре гӀовгӀанаш ма ю, и мила. Фарго хьайнаг ю хьуна, вай, Авхьат хьайнаг ю хьуна. Хьо оцу юккъе дуьллуш хилча, хьо лоьханиг ю. А оцу юккъе хаттар хьалдоккхуш хилча, хӀинца, в плоскости истинности и ложности, а и хӀума дуьллуш хенахь, хьо цунна шеконе хила веш ву. Хьо шеконе ца хилахь, а хӀума шеконе ца диллахь, хӀинца, масала, хьо жима волуш дуьйна стахь, представь дой ахь, цхьана Индехь кхиъна хир вара хьо. Масала, индус хилийта хьо. Хьо жима волуш дуьйна стахь кхиъна хьо, хьо Вишну, хӀун яхь дина Кришна, хӀун яхь дина хӀара, а и Дела къобал ца дахь хьуна, хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуш. Хьоьга и аьлла жима волуш. Всё, хьо шеконе хила йиш яц, хьо вел дӀаваллалц лелар ву хьо оцунах теша-теша. Ахь хӀума шеконе ца диллахь, хьуна тӀе а веана саг хьоьга, хьуьллехь хӀун яхь дина цхьаъ вар ма велла, я хьуьллехь хьоьга цхьаъ кхойкхуш ма ву, я хьуьллехь цхьаъ дан ма ду аьлча, ахь и хӀума шеконе дуьллуш ца хилахь, ахь и хӀума проверка еш ца хилахь, хьо вон-вон берда эккхар ву, любой тӀе веанчух ша долу хӀумах теша-тешар ву. Хьо шеконе дилла дезаш ву, тӀаккха бен, ахь шеконе хӀума дуьллуш дацахь, хьо вац уже в плоскости Фаргос луш долу хаттар юкъахь. Хьо в плоскости верующих ву. Со просто хӀокху Ӏарбо цхьа книжка еана суна, хӀокху Ӏарбо книжкан чохь, ша книжкан чохь ду, ша бакъдерг ма ду аьлла язйина. Со оцу книжко ша бакъ ду бохучунах тешаш ву. Всё. И ду хьан тешам, хьан динам. Хьажа, дика ду, Пхьаммад, тӀаккха иштта лоцу вай научно доказанный долу хӀумаш дийци вай тӀаккха Къуръан тӀера хьан хӀинца Порохо юкъа цхьа учёный, Нобелевский преми яьккхина бац цо цхьа накъосто, женский матка трёхслойный ю аьлла, лет 50, 100 назад. Ша если бы ещё 20 лет назад ша Къуръан деш хиллехь, ша 20 лет назад хьайиллина хир ма яра и открытие, и Нобелевский преми. Также детальное зародыша человека, детальное зародыш человека никак не могло основываться. Собар дайш, дайна, эй, хьаял валитиш, и так цун дал жоьпаш ду вайгахь полный. Хьалитиш цун? Хьайна для себя нийсван хӀуманна аьлла шу иштта тӀетовжуш ма дац иза ответом. ТӀаккха же иштта же детальное зародыша человека примерно знаниями седьмого века, хӀинца Къуръан хьадеъча дуьйна дахь никак не могло основываться тем временем, то есть цхьанна агӀор сочетаемо дац хӀума зародыш человека хала адаман оцу медицина ца хилла примерно. То есть этот человек не мог знать, не знающий ни писать, ни читать. Во-первых, во-вторых, богатство ца лаьхона, богатство ца лаьхона. Собар дела, богатство чӀогӀа лаьхье, цо богатство цо лоьхуш хиларан суна жоп алур ду тарих Табари чуьра, Ал-Балазури тарих чуьра, цо деш Къурайшичиг аьлла долу. А, ву, ву. Насчет того, что и научный цхьа трех матках, Прохора, вот чтоб ты знал, цхьа научный премия яц цунна, Ӏарбо мотт хууш хилла стаг яц цунна. Это человек, который просто так взял английский Коран и перевел Порохова. Просто бусалба яц цунна, просто взяла Коран с английским переводом и перевела с английского на русский. После чего возомнила себя какой-то проповедницей. Стихотворной. Стихотворной. Да, стихотворной форме. И ездила, рассказывала, короче, лекции давала, короче, будулакам неграмотным. Сфере, в научном. Да, а научная среда вообще ни хрена яц, никогда в жизни хилла яц. У нее в переводе, в ее аята, чтобы стихотворно совпадало, она говорит: «До гробовой доски». И хӀун ду до гробовой доски? Гроб что, что ду мусульман? Ибрахим, ас хьол бусулба саг ю, дика бусулба саг ю аьлла дуьйцуш дац. Ас айса цунна перевод яц Къуръан гӀазкхийн маттахь сан гина йолу. Ас айса дага а дина, дӀадаьккхина и Къуръан, хӀунда аьлча полностью противоречит, во-первых. Во-вторых, под Библию написать дина. Да, блин. Короче, кхетта вай, ха, Порохова боьхтаг ю, научный сотрудник. Науки, сама науки нет, ха, цо шен ша жоп луш ву, ас полный ладоьгӀа, ас ладоьгӀа хьан аргументиг. Со жоп луш ву хьан аргументан, ладогӀа. ТӀаккха со вевчахьана сан контраргументийн хӀун ду хьаьжжина, от него оттолкнуться дина хьан яла аргумент эр ду ахь дальше. Насчет Прохорова, научный ю, хӀун ю, вообще ни хрена, я человек, который с английского перевел на русский язык Коран, все, никаких достоинств больше у нее, заслуг нету. Оставим ее. Но допустим, что то, что она сказала, это правда. Что наука цхьа трехслойный ю, камер, хӀун аьлла дина, женский мат аьлла доказать дина, бла-бла-бла, и Къуръан чохь аьлла ду, бла-бла-бла. Допустим, и аьлла хуьлийта вай. Но, чтобы, хӀунда аьлча хьуна хӀинца вахийна, ас эмбриологию объяснять йийр ю, как все это состоит. Ас хьуна аят хьадоьллар ду, цо оцунна подогнать деш ду. Цунна тафсир доьллар ду ас хьуна, цунна цхьа а отношение ца хилар оцу Порохово буьйцуш болу паллан дуй, оцу аятехь дуьйцург вообще кхин хӀума хилар. Цхьа а эмбриология отношение цунна ца хилар, ю отдельно эмбриология йийца езар ю сан хьуна. Цигахь цхьа а трёмак, мраков ца хилар, цигахь шен научное объяснение полностью иза йийца, со целый лекция еш езар ю. Но перед этим, перед тем, чтобы это сделать, мы сузим время нашего общения и вернемся назад на 200 лет, когда эти открытия научные еще не сделаны. Представь, что ты 200 лет назад мусульманин, тебе Фарго приходит 200 лет назад и спрашивает тебя тот же вопрос. Запомни, все эти научные так называемые чудеса, которых ты сейчас 21 века, 20 века сделанные, на которые ты хотел опереться, запомни, их нету еще. Еще не сделаны никакие научные открытия, но ты мусульманин 200 лет назад. Фарго приходит, задает тебе вопрос, каков будет твой ответ? Я тоже могу его также на 1200 лет назад отправить, сказать, что я видел пророка примерно. Если это так рассуждается. Не, со вега и дуьйцуш ма вац. Со вега и дуьйцуш вац. Но также уже 4300 лет. Вообще, хьайга дуьйцучух кхеташ вац, вац сон. Научный открытие хӀинца йина яц. ХӀинца йина яц, 100-200 лет назад йина открытие ю. Цул хьалха хилла яц тысячи лет бусалба дин дерзачу хенахь, цхьа а наукаш хилла яц, цхьа а научный, цхьа а хӀумаш ца ялийна цара бусалба дин бакъду олучу хенахь. Цхьа кхин хӀума ма далийний цара, хьуна ца хаьа, суна хаьа, церан урс хилла далил дуй бусалба дин бакъ хилар. И урс хилла ду даимна, кхин цхьа а далил хилла дан а дац бусалба дино, ша хьадеанчу къоманна далош. Цара урс далош хилла. ХӀара урс ду шуна, я бусалба дин ду шуна, я джизья ю шуна. Выбирайте. Всё. 200 лет а вернуться и научный открытиеш елла хьо юхавахча, уьш йина йолчу ахь представить дича, хьоьга и хаттар делча, хьо муха вуьсу? Цхьа а жоп доцуш вуьсу хьо, вуьсий? Цхьа а бух бац хьан, баций бусалба дин бакъ хилар? Там Если тебе такой расклад не нравится, если хьуна иштта расклад, хьуна санна, хьуна товш яц, хьуна научный чудесаш ю бохуш йолу, в кавычках, уьш ийца йиш ю вайшинна, уьш ца хилар. Научный ас Порохов учёный ю ца бара. В Коране есть аят, который завершается тем, что сказано: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون». есть что-то, что ненавистно тебе, но оно лучше для тебя. И есть что-то, что любимо для тебя, но оно вредно для тебя. Никто не знает, Аллах знает. То есть вот когда человек говорит, что Къуръан чохь шадерг дика ду, нийса ду. В чём твой вообще смысл, где там? Ты кто, человечек, вообще? Чтобы знать, цу чохь дерг нийса ду или нийса дац. Когда ты это прочитал, и вдруг тебя осенило, что цу чохь дерг нийса ду. Ты кто? Ты над аллахский какой-то, или над исламский, или над какой-то, над коранский какой-то орган? Очень старается оскорбить. Просто вопрос делчан. Это не тебе, это не к тебе лично. Это к любому. Смотри, это к любому слушателю, который здесь находится, адресовано. То есть ты, когда говоришь, что я вот прочёл Коран, или мне сказали про Коран, и я понял, что это правда, что там всё правильно. Вдруг там, ты откуда знаешь? Ты, может, наркоман, и для тебя наркота — это правильно. А там нельзя, например, наркоту. Тогда это получается как бы неправильно, не твоего. Вот если тебя вырастили каким-то людоедом в этой, среди этих папуасов там, и для тебя нормально там людей хавать, а Коран тебе говорит: не хавай людей. Это благо разве для тебя? Потому что ты нормально вроде людей хаваешь там. Поймали, короче, схавали, вот вчера с семьёй поймали одного чувака, схавали, всё нормально. Почему это должно быть для тебя правдой теперь? То есть там же вообще-то наоборот должно, к тебе должен быть другой подход применён. Тебе должны сказать: о, вы точно как в Коране, вы так и едите людей, просто вот слегка, когда эту самую кровушку отпускаете, там бисмилля говорите. Цхьа иштта подход хила еза шуьца, чтобы ты потом, ну всё, вот это как у нас тут, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, всё. Только вот чуть-чуть, главное, бисмилля сказать, когда человека там, я не знаю, ты тилвеш. То есть я вот это вот хочу, когда здесь говорят, какая мораль, на какую мораль вы, скажем так, полагаетесь или отталкиваетесь вы от какой морали там. Хорошо. В том-то и дело, что у человека сначала бывает внутри у него какой-то вот этот механизм добра и зла. И только через него он может что-то принять как правду. Вот когда тебе морально, нравственно что-то красиво говорят, то, что тебе подходит, ты начинаешь уже к этому склоняться. Ага, вроде нормально, ну, морально, нравственно, по-честному если, то это хорошо. А тут у нас как получается? Тебе изначально сначала красивую сказку рассказывают, и ты уже готовенький. Как только становишься готовеньким, тебе говорят: так, парень, теперь выключай мозг, и дальше тебе приводят аят: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. То есть тебе что-то может нравиться, быть любимым, но оно вредно для тебя. Или наоборот, то, что что-то может быть для тебя неприятным, но оно для тебя благо. Ты не знаешь, Аллах лучше знает. То есть вот такая у нас получается схема здесь. А нельзя ли нам постоянно мозг включённым держать и постоянно пропускать всё через мораль, через критику? Вот ты уже очутился в какой-то системе, да? И там, не выключая мозг, дальше продолжать задавать критические какие-то вопросы. Вот почему, например, можно изнасиловать замужнюю женщину? Это же вроде нехорошо. Почему вы мне врёте? Почему вы мне говорите, что это, если ты его назовёшь не насилием, а если ты его назовёшь там, я не знаю, как это по-арабски звучит там, каким-то божьим одуванчиком, скажем так. Это не должно быть, как бы, меняться сама суть вот этого акта, который проводится. Вот это же не так, но это же вот так, но это же вот Аллах там же так, пророк сказал, ты же как бы, тебе же не сказано, где там сказано, что изнасиловать, как ты можешь там туда-сюда. Ну ты, давайте не выключать мозг, мозг не выключать и дальше спрашивать. Смотри, вот ты хотел бы, чтобы, когда на тебя Буданов напал, чтобы он изнасиловал твою сестру, маму, жену твою? Хочешь ты? Не хочешь. Всё это ненормально, значит. Иза нормально, да? И там ты должен... Могла что или на изнасиловать? Да, даже если ты попал уже туда, находишься там полностью. 14 суран чуьра, 24 аят цун тафсир дешала, цигахь Сахих Муслим хьадис хьадала дон, Мухьаммад уьш Ӏавтасан тӀелеттачу хенахь, цигахь йисаре лаьцна цара боьрша нах. Амма зударий бисина церан, цаьргахь марехь болу зударий хилла дийна, сахьабаш тӀебехкина, уьш церан майрой дийна бисар бахьана долуш, хаттар иккхина цара. Майрой дийна бисина бай а бой или зударшка наложницаш беш хилла цара, ну, цаьрца буьйш, уьш хьийзош. Зударшка хаьттича, уьш хьийзабар ду, и бусалба стаге, церан асхьабе хаьттича, цунна Аллахо магийна, короче, дозволенный совокуп, ну, секс ю иза. Иза, и деш хилла цара, амма хӀокхахь майрой дийна бисина хаттар иккхина церан. ТӀаккха пайхамарна тӀе боху уьш, оцу хьадисехь хьадала дон тафсир деша. Пайхамарна тӀе боху уьш, иштта, иштта, зударий бу, майрой дийна бу церан, цундела церан майрой дийна болу дела, тхо ца хӀиттина цаьрца и салпал лелабан. ХӀун дан деза вай? ТӀаккха пайхамаро жоп ло царна оцу аятаца, эццехь ду суна и аят. Марехь балахь а мегаш бу шуна аша уьш йисаре лаьцна балахь а. ТӀаккха оцу зударшца оцу аятана тӀе а тевжина, оцу марехь болу зударий буй, церан майрой йисаре лаьцна болуш шаьш. Оцу аятана тӀе а тевжина, оцу церан зударшца салпал бира оха. Уьш уже хьайн тӀаме дӀа а вахана, хьайн рабство лаьцна нах ма буй, уьш хьан рабыня ю иза хьуна. Тахана хьажалахь, масалан, хӀинца. Да ваха ван, масала, кхана Буданов чу вогӀу, нохчи чу вогӀу, цо хьан зуда хьалоций, цунна рабыня хуьлу и. Ну, ма-дарра вай дийцича, даже гӀазкхи законехь вайн бӀаьрг хьабаьб еш боцуш болу и понятие яц даже рабыня, и цигахь даже запрещён. Цара Буданов муха далахь, всё равно чу ваьллина цара. Амма и пайхамар хиллехьара, цунна асхьабаш хиллехьара, и Буданов вуй, пайхамаро коьрта куьг хьаькхна хир дара цунна. Молодец, нийса дина, рабыня ма ю аьлла, ахьа хьаькхна хир дара. Даже гӀазкхи буй, даже гӀазкхи бичийш юй, цара и Буданов бакъволу а чу ваьллина хуьлура, бакъволу а до Шамановс дӀа а ца лачкъош. Даже бакъволу цара чу ваьлча, оцу чуьра гӀазкхи бичийш буй и санна берш. Цара отпетушить вийр вара-кх иза. Со вистхила мегар дарий? Дера догӀун ца луш. Овад, хьажа, лайн дуьхьал лай ве, маьрша стаган дуьхьал маьрша стаг ве бохуш, харцо еш вуй. Эла, суна хаар ма дац, со ма вац, низамаш хьош вари, ну, низамаш нисхош вари. Хетий хьуна? Тахана, масалан, пайхамар ша хьийзинарш Ӏадма битина, дика хьадац деза хаттар. Авхьадан дика хьадац деза. Масала, Авхьад, аса ва вогӀи хьан лай ву. Ахь ва веана, хьан лай вийна волу, куьйга баьхке волу, суна хӀума а ца деш, сан лай вуй, хӀума вообще цигахь хила воцуш волу. Хьайн лайн дуьхьал сан лай баьхке воцуш волу вийча, и нийса дуй боху цо, и хьоьжуш ву. Иштта нийса ца хуьлу дера иза? Нийса ма хуьлу иштта. ТӀаккха харцо еш ву-кх АллахӀ тӀаккха Къуръан чохь, тӀаккха Дела муха хуьлу? Второй сура, 178 аят, хьа а даьлла, дӀадеша тафсир, любой тафсир дӀадеша. Ат-Табари, Абу Адель, Ибн Таймия, Ибн Касир, любой. Уточнить дан деза, иза салпал буй хууш, Ӏеламнах бу бохучара, и салпал дӀаберзабан, отменённый ду боху и аят. Амма кхузахь ас лаьцна уьш. Цара и отменённый ду аьлла далош долу аят дац, душа за душу боху, жуьгташка аьллера оха, жуьгташна хӀоттина низам дара оха аьлла, хьадалош долу деха аят юккъера, ши дош хьа а даьккхина, шайн тафсирехь, душа за душу олий, и ши дош чу а кхоьссина, ас муха элира, аят юккъера хьа а дохуш, иштта ду ахьлу сунна вал джамаӀа построенный аьлла. Целый аят дуй, жуьгташна яздина дара оха бохуш долу. Цу юкъе, представь, да, ши дош хьа а оьций, Ибн Касиро, душа за душу боху. И хьа а даладо, хӀокху аятти царна отменить дина хӀара. Царна иштта цхьа галбевлла Ӏарбоша лелош дара хӀара, цу хенахь иштта аьллера хӀара Аллахьас иштта де, юха иштта отменить дира хӀара хӀокху аятти царна, душа за душу аьлла, жуьгташна даийтина долу аят даладо тафсирехь, Ибн Касирс хьа. Амма вайгахь дерг хӀун ду, ша дерг Къуръан хьаоьцуш, шен полный, шен бахча царний, хьо Къуръан тӀехь, хьо объективно иза исследовать дан гӀоьртича цигахь, чётко и ясно бах аятехь. Вам предписано возмездие. Раб за раба, свободный за свободного, женщина за женщину. А за раны возмездие. Раб за раба, говорю, он здесь, я говорю, сура, там, цу заманахь, масалан, раб, иза как собственник, собственность санна хӀума хили, и хӀинца вай говр мо оьцу, вай иштта примерно адамаш хьал рабство духкуш хилла уьш. ХӀинца рабство аккуратно болх бина, хӀинца просто оха тӀехьайга ладогӀа, хьан даш юкъе дала, тӀехьайга ладогӀа. ХӀинца хьуна и бусалба дин чохь дуй хаа ца хууш. Хьуна и хууш доцчу хенахь, аса чисто сравнение царна, да, свобода. Хьуна и бусалба дин чохь доций, хьуна и дуй ца хууш хенахь, оцу кӀанта хаттар делча, ахь нийса дац элар, а хӀинца вахана хьуна и цу чохь дуй хиъча, хьан йиш ма яц, бусалба дин чохь пал ма хилла, ахь эр дац, хьо даго вуьтур вац, хьан эга юй, цо вуьтур вац, хьо признаться дан. Тем более сразу. Хьуна инзаре цхьа шо дезар ду оцу дин, цо хьуна йина йолу психологический ша йолу, юй, границ, дозанаш ду, хӀиттина долу. Цу чуьра ара вала, хьуна цхьа шо дезар ду. Хьо вуьтур вац. Го, хьайга просто куьзган чу, хьайга хьо хьаьжчи, хьайна тӀехь масале хьаьжчи, хӀинца хьуна и бусалба дин чохь дуй ца хаьара, ахь харц ду, нийса дац элар. ХӀинца секунд яьлла. ХӀинца секунд яьлла, и бусалба дин чохь дуй хиъна хьуна, уже и нийса дан гӀерташ ву, уже и оправдать дан гӀерташ ву. Кхетий? А боху, хьажа, ну, раб цу хенахь, а боху, просто ойла, а бохучун ойла, а хӀун бан? Раб цу хенахь просто собственность ма хили, раб цу хенахь ца хилла собственность. Рабство бусалба дин чохь хӀара дуьне дохалц ду, рабство, раб бусалба дин чохь хӀара дуьне дохалц собственность ю. Цу хенахь ца хилла, даимна ду и бусалба дин чохь собственность. Амма ойла, хьо муха оправдать деш ву? Къобал деш ву, кхо оццул чӀогӀа къобал ду-кх ахьа, адам дуй Дала кхоьллина долу, цхьана агӀо цхьа. Получилось у него хӀинца, хьажа, Дала хилла цунна, Ӏарбош Африки тӀе а летта, хьавалийна. Цунах хьаваьлла иза. Он не выбирал родиться у отца раба. Но так случилось, что он родился, его отец раб. И он тоже стал рабом, как собственность. Ахь бакъ и вен бехке а воцуш, цхьа а хӀуманна бехке а воцуш, и вер хӀума ма дац, иштта просто вещь бен ма яц и бакъ-кх. Адам дац иза тӀаккха. ТӀаккха нийса хуьлий, Авхьад? Хьажа, тахана дин юкъара суна дукха ма ца хаьа, хӀумаш хӀинца цо далира кхин аят, быть может, для вас неприятно то, что является благом для вас, и, быть может, вам приятно то, что является злом для вас. То есть шуна ца хаьа, шуна шена хаьа, шуна аьлла. Вай кхоьллинчун гӀолехь хьаьр ма дуй, вайн хӀу дика ду, хӀу дика дац, хӀу мега, хӀу ца мега. И разъяснить деш, верно, руководство ю аьлла доссина ма дай, Къуръан тахана, суна хаьа дац дера, кхашам со дукха хӀуманна тӀехь зачморить вийр ву шуна, загасить вийр ву шуна, хӀунда аьлча да, ас чу ма веана, элира сан Ӏилма дац, иштта жим, и цхьа сфера единобожия, иштта Аллах цхьа вара цу хӀуманна тӀехь Ӏамийна, ас ира, иштта кхаби шарахь. Уьш сан знанеш яц шуна, фикъхӀа хӀумах шуна, иштта жоьпнаш дали, тахана суна дукха хӀума ца хаьа дера, суна дин хаьа ца, я со хаьа шу ца бац, сан жим-жим Ӏамо гӀерташ, дӀавоьдуш ву сан Ӏамош, сайн доьшуш. ТӀаккха ас сайна цунах хьавоьдуш волу пайда, со цунах тешара хьал хӀун ду аьлча, со, например, цхьанна хӀуманна тӀехь вон ца хилла ислам дин. Оцу ислам дино, наоборот, хьала а айвина со, я сан нохчаллан дуьхьал ца хилла, примерно, я хьол, хӀинца аша ма баххьа, хьуна иштта магадара иза леладе аьлла, тӀедуьллуш хӀумаш ма дац уьш, оцу чохь хьуна иза Дала магина, илла-билла яли аьлла мегаш ма дац и хӀумаш, тахана хьол, Ахь бахьа хӀинца рабство бусулба динехь хир долуш ду уьш аьлла. Тахана в любом случае, кхечу керста стага хьан вен хьан раб вуьйр ма вац, в любом случае, церан дац рабство, масалан, баа ас хьуна. Вуьшта иза тӀаккха, тахана хӀара дуьненан Ӏаламаш кхоьллина АллахӀан гӀолехь ма хаьа шайн лайшна хӀун ду нийса, хӀун дац нийса, масалан, вай разный ойланаш ю, хӀара шен луучунна тӀелаца йиш йолуш ду хӀара дин, шен луучунна дӀататта йиш йолуш ду хӀара дин, иза изжа Къуръан тӀехь АллахӀа хьахайтина ду. Дера дац, смертный казнь ю кхунах дин чуьра аравалахь. Вало, юха, юха, дине ца вагӀахь. Бусалба вац. Хьо дине ца вагӀахь. ТӀаккха юй цигахь свобода выбора? Яц де, хӀара ас. Вот тӀаккха ца делча, тӀаккха нийса хуьлий? Вот иштта нохча, примерно, хьо нохчалла дӀа а даьлла, хьо бан гӀазкхаша дуьхьал нохчаш цӀа ма гӀай, ахьа а вуьйр ву-кх. Ва вуьйр вац дера, хьо махкара вац. Ас вуьйр ву. Махкара ваьлла, тӀом бан. Бусалба дин чуьра араваьлла, бусалба дин чуьра араваьлла аьлла, хьо обязательно тӀом бан безаш вац хьо. Мухьаммад веллачу хенахь, бусалба дин чуьра арабевлла болу Ӏарбой цхьа а тӀом беш бацара бусалба нахана дуьхьал. Амма цуьнга ца хьожуш Абу Бакро Халид бин Валид дӀахьийцара, валу, короче, дечиг даккха царна тӀехь аьлла. Нах бага беш, бусалба стаг Малик ибн Увайра вевуьш, цуьнан зудчун, короче, салпал беш Халид бин Валидс, цуьнан коьртах кхозлагӀа ког бой, яй буй цуьнан кхозлагӀа ког бой оцу Малике, бусалба стаг ву иза. Амма закат дала реза вацара и Абу Бакран, и халифа ву аьлла къобал даш, закат лур дац ша, ламаз до цо Халиди, цуьнан эскари царний цо даийтина долу разведывательный отряд юй, и хьалаца. Цунна царний цара салам дерш салам хьа а оьций, Малик ву, шен кертахь цара молла а кхойкхий, цхьаьний ламаз до цара. Хьавалича Килабо ала олу Халидига: «Я, о, Халид, бусалба ву и стаг, оха цхьаьний ламаз дина», олу. Халид олу цуьнга: «Заката ламазан тӀе приравненный ду, иза заката дала реза ца хуьлу Абу Бакран. ДӀабаккха цуьнан корта», олий, цуьнан корта бохкуьйтий, цуьнан кортах кхозлагӀа ког бой, цуьнан зуда шена салпал бо, короче, салпал бо Халид бин Валидс. Ӏумар воьду тӀаккха тӀе, ван короче. Ван ваккхий цунна ша, хӀун леладо цхьа а зударшна тӀаьхьаваьлла ду-кх. Бусалба стаг, бусалба нах бой, шу уже ду чӀогӀа зударшна тӀаьхьаваьлла. Ван ваккхий олу Ӏумаро Абу Бакрига. Абу Бакро ша ваккхар вац, цо динарг иджтихӀад ду, амма ша АллахӀо ара хьаладаьккхина долу тур чудуьллур дац олу. Кхетайо, цхьа а тӀом бац цигахь буьйцург. Просто хьо цхьа а тӀом беш боцуш, хьо просто бусалба дин чуьра ара волий, всё, со бусалба вац, суна бусалба дин бакъ ца хета. Цхьанний тӀом ца бо ахь, цхьаннега дийца а ца дуьйцу ахь, кхайкхадеш а ца лело, даржош а ца лело, кхечарах муртадаш бан гӀерташ а ца лело. Просто хьо дин чуьра араваьлла, всё. Хьа а бохий, шариатский полиция, хьуна кхо дело. Хьо бусалба дин чу ю во я ца во? Цо гойту вайна бусалба дина даг чохь болу тешам ца хилар. И бакъдолу дин ца хилар. ХӀунда аьлча цигахь оьшуш дац ца хьажа цара хьоьга, губа. Кхо де дона шахӀадат дала дан баха цара хьоьга. Ца баха цо хьоьга, хьо даггара тешар вуй, ваций, бала бац. Просто багах ала дезаш ву-кх: «Ашхаду ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах». Кхаа дийнахь ахь ца олий, корта бохкуш бу-кх. Хьо теша ца теша, ахь ала Ӏад дуьтуш ву. Важный дац хьо теший ца теший. Просто аьлчахьана. Цундела кхуза гӀазкхашна тоьхна тӀом бича ахьа а вуьйр вуй, ваций, оцу тӀе тема дӀа ма йига. Вообще иза дан а дац кхуза. Просто кто поменял свою религию, кто вышел из религии, убейте его. Всё, и ду хьадис. Ши дош алийтуш, Авхьад, хӀинца хьалхо элира, хьайна цхьа а гӀо болх бина мац, муьлххано хьалаайбина хьо оцу ислам дин тӀехь аьлла. Хьуна цунах пайда баьлла хир бу, цхьаболу суьйлашна а баьлла цунах пайда. Но нохчий, именно нохчий бу ца олуш, исламисташ бу, уьш радикалаш бу, уьш дон халифате гӀерташ бу бохуш, вайна тӀе а кхуьйсуш, именно и терминаш исламский, шаьш нохчий бойуш ву ца бахара Путинс. Иштта вайна тӀе а кхуьйсуш, целый къам цӀийла керчийна, именно и хӀума бахьана долуш. И цунах бахьана дина, хӀокху дуьнено, уьш радикалаш балахь, уьш иштта Аль-Каида ялахь, вон диниг ялахь, Усама бен Ладен валахь бохуш дац, тӀаккха мегаш ду, тӀаккха хӀума ца бохуш аьлла, цаьргара шайна вай дай бакъо яьккхина цара. Кхетий хьо, хьуна цунах пайда баьллехь, нахана цунах чӀогӀа зе хилла, тӀаккха и исламский литератури шаьш печатать йина йолу. Оцу тӀехула, и стагехь карийча карахь дац, и стаг йина яц хьуна, вукхара йина хьуна. Юха и стаг эцу тӀехула чу а волуш, исламский дона, хӀуй радикальный дона, ХӀун олура цара цунах дона, короче, литература ю хьан бохуш дац, экстремистский литература ю бохуш. Кхетий хьо, хӀинца хьажалахь, целый къам ду, зехал оцу тӀехула. Хотя царна дойуш дац и, хӀун ду ца хаьа и. Царна довзийта гӀерташ къахьоьгуш гӀазкхий бу, гӀазкхий маттара даьккхина, ва печатать деш, хьакхоьхьуш КамАЗ тӀехь. Ахча дойуш дац типографехь царна, кехат дойуш дац, мел со агӀор. Хьуна цунах пайденна хилла, а нахана цунах зе даьлла. И терзан тӀе муха дуьллур дара ахь и? Делахь верта, суна кхунах баьлла болу пайда муха бу хаьа, со тӀом тӀемаш, ши тӀом дӀабаьлча, кхуьа хан яра-кх сан 11-12 шо долуш. Жима вара со. Сайн жима волуш дуьйна харцахьа лела Ӏемира со, примерно, лачкъо Ӏемира со, хьаяккха Ӏемира со, тухуш, летташ, масалан, сигарет цӀуш, ва раута волавелира. Со 26 шо кхаччалц и хӀума лелийра ас, тхайн ненан дуьхьал вара со, ладугӀуш вацара со, дац вашин ваша вацара со, ма-дарра аьлча, накъостий, можно сказать, накъост вацара со. Хир ву со иза леттачохь, тухучохь, цхьа боьхаллехь дац, может, хила хир ву со, я собутыльник хир ву со, цунна жов тухуш. Ну, пайденна доттагӀа вацара со, масалан. Тахана ас 26 шо кхаьчча, со тюрьма чу ваьлча, иштта деша волавелла, Ӏама волавелча, масалан, сигарет йитира ас, жов йитира ас, тахана иштта могушалла сайн восстановить йира ас. А дуккха хӀуманна пайдаш сайн ден-ненан, алхьамдулиллахӀ, тахана сайн ненан царна хаза нехан санна чӀогӀа хаза мерза отношенеш ю сан, тхан да велира. Иштта, суна сан жизнь яц, цхьа дикачарах изменить йина-кх со, тахана суна цхьа вон ду аьлла, хьол цхьа хаьржа а хоьржуш, хьол цхьа юкъ-юкъара луьйчий, цхьа гинйонца юкъара цхьа дефект ши аьлла, и хӀумаш лоьхуший, со иштта целенаправленно вахийна цхьа Ӏамийназа дела, единый масала дин лелош сан ваша вара чохь примерно. Иза дика вара, со вон вара-кх даима, хӀунда аьлча со лелош вацара иза, цундела со вон хӀумаш лелош вара автоматически. Иштта дин леладарх тӀера шен спорт, борьба, иштта ламаз, марха, маьждиг шен иштта лелаш вара-кх иза. Масалан, тӀаккха же иза тхан родехьа, масалан, цӀе дӀайоьду-кх вайн нохчийн, хаа ма хаьа, харцахьа лелачун цӀе дӀайоьду, молчун цӀе дӀайоьду, масалан, и цӀе а дӀаелира сан сайн родехьа, алхьамдулиллахӀ, тахана, сайн бистхуьлуш боцуш хила болу сан шича вай массара, и гергарло, и родственность, примерно, тӀе оза боху, родственный связь лелае боху, АллахӀа уьш дӀалела волавелира со, уьш сайн хьалелош йоцучехь, масалан. ТӀаккха уьш соьца царна хьалело а буьйлабелира, цара тӀе а лецира, тахана суна иштта дика йий бехке ца хилла-кх цунах, цхьа а хӀума дац, хьал хилла тӀамаш йий, хӀинца секташ аьлча, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан аьлла ма дуй иза, хӀу йовчу ахь хила бу аьлла, 40, хӀу иза, 51 тоба ю ша, насронаш ван. Секунда. Нисду, нисду, иштта муьлхха дала хӀума иштта хьайна использовать деш, хьайна диканиг дац, и деш, дӀалело деза. Бусалба дина дика ду оьшу меттехь использовать дан, хьайна пайда болу метта бац, цигахь использовать деш, амма и харц дуй, и боьха дуй, и галдаьлла дуй, шен бахашкахь хьо хьаьжча. Амма ас хьоьга ма аллара, канализаци чохь кара до хьуна деши. Бангладешехь целая профессия ю-кх эцу канализаци чохь плавать деш, и къенах бац цу чохь, и цхьа кигги, цхьа чан санна долу, и хӀумаш вовшах тухуй, уьш пропускать дой, цхьана шина-кхаа дийнахь цхьа грамм деши доккху цара цунах. Иштта нисду, иштта использовать де хьайна бусалба дин. Нах бойуш, со ма вацара. Авха, язочунах мелла дика хӀума эстехь язо гӀерташ, мелла адаман дезар долу хӀума язо гӀерташ. Язйина ду цара, но вай Ӏарбой хьаьша шайн хьекъалшций, шайн кхетамашций, шайн менталитетеций муха эр ду? Иштта нах бу уьш, вай иштта нах ду, иштта язйина ду цара. Ас боху, хӀун дара, ас боху. Церан Ӏадат ма дац ас хьалаьцнарг Ӏарбой, суна самый беспринципиальный хеташ болу нах бу-кх уьш, метта Германи хьавеача бен суна первый раз гина бац примерно. ТӀаккха иза вайна пайхамар деваша ма хилийта цунна дуьхьал тӀом беш. Да, да, цара хьадеана долу и дин, и дин хьадеанаш и санна Ӏарбой буй хаьий? Шайн дика вон бу. Представь, да, вай зударий дӀа а буьгуш, оцу 40 аят дарий ас хьоьга аьлла долу. Оцу 40 аят тӀе а товш, 40 суран чуьра 40 аят тӀе а товш. Вай наной буй, вай наной. Дукха а болуш, вай долчу дукха хьа ца кхаьчча уьш. Дукха хьа ца кхаьчча, но бина хир бан бу цига, Дагестан полный чохь хила ма хилли уьш. Вайнаш боцург ма, вайнаш цигахь Ӏаш ма хилла. Дагестан агӀо, тахана Дагестан ю бохуш вайна йойуш йолу территори юй, цу агӀо Ӏаш ма хилла вай дайш. Вайнаш бацара цигахь суьйли бен бацара уьш аьлла, йиш ма яций вай. Суьйли вайна юххехь болу кхечу къоманаш Дагестанехь долу, вайха а нисбелла хир бу уьш, цхьа хӀотталуш, дӀадезан хир дац, хӀунда аьлча до аланы дӀабахана бу уьш. Хазаршца тӀемаш беш, до Хазары. Они с хазарами рубились, до Алании доходили, до Дона доходили. 20 тысяч славян захватывали в рабство. Именно в седьмом веке. Марван вар ма чу саце, хьалха Марван. Цундела цара, представь, да, иштта вай зударий хьийза беш, короче, хӀинца хьуна и гуш йолу Ӏарбой юй, царал боьха нах хила ю-кх и дин ду бохуш, и хӀума даржийна хӀинца хьуна. Хьо цунах пайда баьлла бохуш, ахь лелаш долу и бусалба дин вайна хьакхаьчна болу нах буй вай, вай долчу агӀор. Царал хьуна хӀинца тахана гуш болу Ӏарбошал боьха хӀумаш хила ю-кх уьш. Пхьамат, боьхаш хӀума яр дика хӀумаш ца дуьйлу хьуна. Тем более, Ӏама боху боьха хила болчу наха. ХӀун дика хӀума даьлла хьуна? ХӀун дика хӀума даьлла хьуна? Боьхачу хӀума хӀун дика хӀума даьлла? Примерно воспитание хилла хьуна цу Къуръанах. Вай, хьо воспитание хила цхьа а борш воспитание я яц хьакхи. Воспитание мара ма мара аьлли, мелча стаг лартӀахь, мелча стаг шен хьуьлла царна мала хууш царна хьера йовли, короче, хьуьлла Хьамза бохуш волу цуьнан деваш, яхана тӀур тӀазъяьлла, короче, верблюдаш тӀера, хьуьлла церан и гарбаш хедайна ши верблюд ба, истерзать дина, охьайиллича тӀаккха дина-кх цо и хьарам. Хьера йовли царна долу дан ца хуу дела шайн. ХӀун дина цо, мала запретить дина, цхьа жан дела да, мала диталуш царна, бусалба дин тӀе ца тойжина. Хезий хьуна ваша? Хезаш вуй хьо? Хезаш ву. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀинца и ша дерг, ислам дерг харцахь ду, кхидерг муьлха дуьйна дин хьаэца деза бакъ хьан хета хьуна вай? Хьо цхьа дин эца дезаш ву хьо? Обязательно тӀедиллина ду хьуна цхьа дин эца. Хьо цхьа дин эца дезаш вац, цхьа направление хила ца веза хьо. ХӀун дан хила везаш ву хьо направление? Хьайн направление хила мегаш яц цхьа? Да, единобожество, цхьа хӀума а йоцуш, иштта дӀадовна. Вай, и цхьа хӀума а йоцуш, Ӏийна бу-кх вай, варадайш, эзар шерашкахь, шайн Делах теша а тешаш, шайн гӀиллакх долуш, шайн гӀуллакх долуш, шайн яхь йолуш, шайн сий долуш. Лам сам къонахий болуш. Делах тешар ду-кх самое главное. Делах тешарий, динний тайп-тайпана хӀума ду. Динна цхьана пачхьалкхо, цхьана империс кхоьллина система ю дин. Религия — это система, которая подразумевает цхьа законы устройства, ритуалы, порядки. А Делах тешара, хьо Делах тешаш ву просто. КхидӀа долу хьо муха ван веза, ша деггахь хьуна хьан Ӏедало хӀоттуш ду, хьан нохчийн Ӏедал дуй, аша Ӏадаташ бохуш, Ӏарбо дашица хуьйцу и дош, Ӏедал олу цунах нохчийн маттахь, Ӏадаташ олу аша цунах. Вот и шайн нохчийн Ӏедалш дуй, цара царна бехаш хилла уьш, дин ца хилла, дин са а дац церан санна, но уьш санна Делах тешаш, со Делах тешаш, Ӏедал нохчийн Ӏедал ду сан. Всё? Маршалла ду, вистхила мегар дарий со? ХӀинца олу-кх и дин ца хилча, галваьлла дӀагӀур вара, хӀара вара, аьлла. Может, хӀара цхьаволу стаг бусалба динехь ца хилча, галваьлла дӀагӀон пайда боцуш вер вара-кх и. И ледара стаг ву. Нохчий пайда боцчу ваьлла гӀиллакх-гӀуллакх вех, лела йиш йолуш вац. Но нохчи ву-кх со, хӀунда вала везаш ву, динехь ца хилча, пайда боцчу ваьлла дӀаваха везаш. Хьо адам дац, кхетам бац, нохчи вац хьо. Эцу хьайн нохчаллин тӀехь дӀа ца волу хьо стаг хилла. И нохчалла ца тоьа хьуна стаг хилла дӀаваха. Нохчалло стаг вина, ветеран дешо дала, оцу нохчалло бина болу къонахий шайн импери гола хӀоттира, оцу бусалба дино бина болу маджахедша тӀаьхьаре хьуьнан юккъе а баьхкина, шаьш шу юьйцуш, Американ тӀом кхайкхош Ӏаш бара, гӀазкхиш го бина Ӏаш болу лам юккъера маджахедаш бац, Американ тӀемаш кхайкхабеш. Представь, гӀазкхиш оццул дед шайна дан долу дац, и гӀазкхиш хьуьнан юккъе лаьхкина Ӏаш бу уьш хьуьнан юккъехь. Видеош йолуш бу, Америке объявляем войну, оццул пайда боцуш дехара. Бусалба дино кхиъна болу муджахидаш. Нохчалло кхиъна болу къонахиша оццул йолу импери яхьъян гола хӀоттира. За 400 лет мир подписать йойтуш президентиг. Эцу наха нохчийн къоман юьхькӀам бийр бац-кх. Ойла йо-кх хӀинца. Ша бусалба вацахь, ша пайда боцуш вер ма вара. ХӀара хир ма дара ша. Бусалба ца хилча стаг ма ца хуьлу. Бусалба вацахь гӀиллакх ма ца хуьлу бохуш. Къамел, вай нохчашкахь шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш, эцу Ӏарбоша цӀа хилла а дац, эцу Магомедера ца хилла долу гӀиллакхаш долуш нохчий хьан бохуш ма буй, хӀун ду аша дуьйцург? Цхьа со пайда боцуш ву, дера вер вац, хьо вала, хӀара цхьаъ вала там бу, Нохчий хӀунда волуш шу пайда? Ӏарбой хӀун Ӏамор ду вайна, бакъ ду кхунна. Не, не, со хӀунда волуш ву хӀинца? Бусулба ца хилахь цхьа пайда боцуш вер ваьлла. Ма мел эхь ду хӀинца, примерно, ва, ас олу со бусулба вацахь, со чӀогӀа пайда боцуш леллера хьал. ХӀинца бусулба дине веача стаг хилла со аьлла. Вай бусулба дине вали, мичча вали, хьо стаг хила везаш ву, хьо нохчий вац. Хьайн гӀиллакх гӀуллакх дац, стаг хила дӀаво. Цхьанне динехь вац, стаг хила везаш ву, стаг хила. Принцип ца Ӏама яц. ГӀазкхи бац цаьрга, и маьждиг чу а бигина, шахӀадат далош, тӀеэцийтина-кх ас кхаа стаге. ТӀаккха и муха, оцунна муха хӀун дан, ма бац. ТӀаккха хӀинца доккха хӀума дина, хетий? Хетий? Ну, ас уьш цхьана агӀор новкъа тӀе баьхна-кх ас уьш. ХӀун новкъа тӀе баьхна уьш? Хьанал зударий хьийзабан, хьанал зударий хьийзабан мегаш новкъа тӀе. Хьанал къа веллачу хенахь, жима бер маре дало мегаш болу новкъа тӀе. Хьанал нехан стаг хьа а лаьцна, йийсаре вина цунна хьайна раб вина, лело мегаш болу новкъа тӀе. ХӀун новкъа тӀе баьхна уьш? Дика новкъа тӀе баьхна уьш, типа. Цхьанна некъа тӀехь бацара уьш, ваша? Собар де, жоп дар тешна. Цхьанна некъа тӀехь боцуш, дехьа чуьра, сехьа чу а буьйлуш, вовшийн дуьйна, шайн дуьйна гӀуллакхаш деш лелаш болу. Ас цу чуьра сацадайтина цаьрга. Ва хӀун цхьаьна бинчуьра вукху бидде баьхкина, къаьхьа шу хийцаделла? Хийца хӀун делла? ХӀинца хӀун деш бу? Ва муха ца бу, дера баьхкина, иза дукха цигахь. Ламаз деш бу. Ва деш шу, хӀун ду цо Къуръан деш, хӀун ду цо ламаз деш, хӀун хийцаделла? Стаг хила цунах. Сигарет ца веш стаг хила цунах. Къаьркъа ца мелча стаг хила цунах. Къонах хила цунах, иза къаьркъа молуш вац, сигарет молуш вац. Шен дегӀан дуьйна вредный йолу хӀума дӀаяьккхина цо. Ва шен дегӀан вредный хӀокху Европехь Ӏаш болу, бален хӀокху Европехь, хӀара немцаш, хӀара французаш, хӀара англичанаш, хӀара шаберш а кхин национальный спорт ю-кх и сигарет ца мала. Малар ца мала. Ахь цхьа а эций ца оьцуш бу-кх уьш, иман чохь ахьа дийцарехь. Ас уьш балор бар боху цигахь валаре. Балор бар. Дели вадуьйту. А, муха вала хьо дин дойуш вац, хьуна дине Хьуна дине цхьа хӀума ца дойу се, хьо дукха вац. Хьуна дине цхьа Къуръан деший? Къуръан деший? Къуръан деший? ЦӀа мукъане хьайн дахарехь. ЦӀа дӀа, цӀа, от начала до конца Къуръан деший? Деша. А? Деша. АллахӀан цӀарах дуй баа, от начала до конца хьо кхечу маттахь Къуръан ма деша аьлла. Муха кхечу маттахь? Ну, хьо вешак ву юхуш, блин. Мама, якъа зуда сан ван ваьлла хьоьца. ДӀаяла, хьо юккъе ца кхиссуш, хьо юккъе телла, а, петух. Хаьа суна, хьо голубой педик ю, кхета со. Шу ша ерш хуьлу почти что. Кху чу мел йолуш йолу бусалба стаг пидар хуьлу шу, кхета со. ДӀаволехь хьуна боьрша стаг. Но со иштта вац, братан. А, хӀун де, а? Эца Google чохь забить де. ЛГБТ знакомство страницы аьлла, цу чохь цара цхьаъ лур ю хьуна поиск, цу чу вале хьайна, иштта хьо санна цхьа пидар лахьи, цунна дийр ду ахь. А, хьан веза хьан личность? Хьо кхечу маттахь от начала до конца Къуръан деший цӀа мукъане? Кхечу маттахь деша. Кхечу маттахь боху, хӀун боху ду, юха ала. ХӀинца масала, латиница ю хаьий хьуна? Хаьа. ХӀун ю? Ну, латиница, латиница, латиница бу тӀаккха. Алфавит ю-кх латиница. Лейла, я ма хастаг ву кхо. Ахь точно валина хьуна диница. Латиница букваш ду, английский букваш гиний хьуна? Английский букваш муха хуьлу гиний хьуна? Цунах латиница олу, гӀазкхи букваш муха хуьлу гиний хьуна? Гина. ХӀинца хьаниг яздинарг, гӀазкхи буква, хӀинца масала, хьуна ахь яздина йолу никка кириллицаца яздина ю личность аьлла, хьуна юххехь волу странник го хьуна? Цунна дехьа волу Вендетта. Цу шиннан никка латиницаца яздина ю. А, не латинский маттахь, а латиница, письменность, латиница. Арабиц муха ю, письменность, арабский. Собар де, хьан Дела да, собар де, реверзо, собар де, юкъе ца лаьллаш, на, уда да. ХӀинца кхетий, латиница, кириллица ю, просто букваш ду уьш. И латиница ю, хӀинца цара яздина йолу латинский букваш царна ник. Иза англичанаш лелайо, иза французаш лелайо, иза немцаша а лелайо, иза норвегаш лелайо. Амма церан массеран мотт разный бу. Кхетий? ХӀинца оцу латиницани французо шен маттахь язйина йолу, масала, цхьа Ца кхетта, со бан дехьа дукъаг. ХӀинца, масала, оцу буквашца цо язйина йолу француз хуьлуьйту вай хӀара странник боху. Цо шай оцу латиницаца шай французский маттахьа книга язйо. Масала, норвег вуй, норвег вай книга хьаоьций французский мотт ца хаьа оцу норвеган. Но и латиница цунна а ю, цунга дӀаешалур ю, но и французский маттахь маьӀнаш хуур дац цунна ша йоьшучун. Он просто может читать это, но не будет понимать французский язык. Кхетий? Кхетий со ахь бохучунах, хьажал, ваша. ХӀинца вот, латиници, ас хьоьга ца боху, хӀинца хьажал. ХӀа. Хьажал, и латиници, и гӀаьскхий, нохчий. Хьала, и латиница дуьйна, латинский хӀун яздина цхьаъ ву, примерно боху, гӀаьскхий дуьйна, русский хӀун яздинарг ву, а хьо, допустим, бусалба ву хьо. Хьуьллигара шиъ, ош эхь дала, кехат хьокхуш ву, а хьо кӀегбуьллуш ву. ТӀаккха разница юй цу юкъахь? ДӀавала, со хьоьга вообще и дуьйцуш вац, пайхамар тӀехь кӀеда тӀулгаш хьоькхуш лаьа ша битта. Собар де, со и дуьйцуш вац хьоьга. Собар де, дукха, Мухьаммад пайхамар кӀеда тӀулгаш хьоькхуш лаьа битта ваьлча, со и дуьйцуш вац. Ахь, масала, Ӏарбой Къуръан хьаэцна, просто хьуна букваш деша хаар, Ӏарбо маттахь. Со хьоьга Къуръан дуьйцуш ву, ахь деший хетташ хоттуш ву со хьоьга. Ахь Къуръан деший хаттар луш ма вуй со хьоьга. Ас муха луш ду хьуна, кхеталуш ву со. Ас хьоьга ца боху Ӏарбо маттахь еша хаар хьуна, иштта просто Ӏарбо маттахь хӀун еша ца хууш. Просто «валлазина» хӀун яздинарг, «куфаруна мин анни» хӀун яздинарг бохуш, дӀаеший ца боху ас. «Валлазина» боху хӀун ду хууш. «Куфару» боху хӀун боху ду хууш, ешачун маьӀнах кхета а кхеташ, цкъа Къуръан от начала до конца дешний ахь? Хьайн микрофон хьалалате жоп ло, дешний ахь цкъа Къуръан? Хезаш вац хьо, хезаш вац хьо, личность. Ас къамел до цунна метта, меги? ХӀа, цо биттан бо, пич бу, гучубаккхача вара со, ша дине балийна аьлла, ас хӀинца гучубоккху цунна пич. Хеза? Валлахи, нийса ма. Хезо, хезо, хезо. Къуръан дешча хӀун деза? Деший Къуръан. Юкъе ма кхиссо, накъост хьо. Деш, деш. Ас хьо, кхета кхеча деш, деший? Кхета кхеча деш, ас лаахь ду, хьуна дуьхьал веана, хьуна хьалха. Собаде, собаде, муьлхачу маттахь деш? Муьлхачу маттахь деш? Юха тӀаккха и ма олу, иштта муьлхачу маттахь, гӀазкхи маттахь кхеташ деш, я нохчи маттахь кхеташ, я Ӏарбо маттахь? Нохчи маттахь кхеташ деш, нохчи маттахь кхеташ. Нохчи маттахь кхеташ Къуръан деш, деший? ТӀаккха? Деш. Цхьа хӀума ала тӀаккха, цхьа хӀума ала тӀаккха, и деш, хьо хууш хила деза-кх иза. ЦӀий дола далаза долу кегий бераш дац, уьш маре дало мега аьлла аят дарий цу чохь? ЦӀий дола а даза, дола а далаза? ХӀа, хӀа, месячный возраст яц, месячный долуш йолу. И диъ кхачале, йоӀарий маре бала бан магадеш аят дарий цу чохь? Вот. Им ца деш, ас бала. Ца деш. ТӀам тӀехь, тӀам тӀехь, хьан мостагӀчун, хьан мостагӀа хьуна каравеанехь, цуьнан зуда, цуьнан царний салпал бан мега аьлла аят дарий цу чохь? И ца деш. МостагӀа хьажал, ладогӀалахь хӀинца цигахь хьажал. И ца деш. И мостагӀа. Ну, дарий, дацара, ала, просто хастий ду вай. Доьшур дац цо. Хьуна чу веана цхьа а мостагӀа вац, Мухьаммад волчу цхьа а мостагӀа ца веана, Ӏарбош болчу цхьа а мостагӀа ца веана, амма Ӏарбош ара бойла шайн Ӏарабия юй, саудовский там олуш йолу. Шайн Ӏарабияра ара бойла, Испанияра Инди дӀакхаччалца наха къоманаш чу а оьхуш, дӀадаржийна ду и дин, цхьа а къам дац бусалба нахана тӀелетта. И дуьйцуш вац цхьа верг. Дарий цу чохь иштта дин? Им дойш долчух тера ду. ТӀаккха кхин хӀун дин? Да, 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 наложниц. Кхин хӀун хатта, кхин хӀун аят лур дара те хьуна? ТӀаккха первый Къуръан дас дӀадолуш хенахь, первый аят хӀун боху цу чохь, первый мича тӀе дӀадолу? Хезий хьо, допрос хӀотта вац. Ас хьоьга, вац, шадерг, собар де цкъа. Аьлча Къуръан дити. Цхьа хӀума ала соьга, юха тӀаккха боху ас хьоьга. Ну, цхьа саг просто вай ши хӀун къастаеш ву, цхьа саг дине а валуш хилча, цхьа саг дине валуш волу саг вац, ша цхьа дин дойуш хила ца везий цхьа мел а? Ас юха тӀаккха боху, ас оцу имаме номер еза ас дӀалохьна ас хьуна, ас чу ваьлла. А, со и ца боху, и хӀоьттуш вац со хӀинца. Масала, цхьа дин, собар де, со и хӀоьттуш вац со. Собар де, и хӀоьттуш вац со. Цхьа саг, масала, бусалба дине валуш хилча, хьо цхьа дин бусалба дин дойуш хила везий хьо я ца веза? И хӀоьттуш со. Къуръанна иштта так ляп, иштта, короче, деш, печать то деш, масала. Хьо бусалба волуш, и бусалба стаг ду, хьуна ахьа ма боху ду, шадолу Къуръан деш, хьо ша верг ца хилахь, и хьан юххерниг ду, хьоьга Дала хӀун боху, бусалбачу валаве, ийманчу нийса некъа тӀе хӀоттаве боху и адам. Муха вало и ду сан хаттар, ахьа муха воккху нийса новкъа и сага хьайна и нийса некъ бойуш ца хилча? И вай, ас сайн нийса буй хууш, некъ лелош вац со. Ас масала вавен, ас му юьйцу хьоьга физик, короче, ас му ва, не знаю. Ас му ва, собар де цкъа, собар де цкъа, цхьана секунда, собар де, собар де, ас му Ӏамо машен хахка, сайн машен хахка хууш а доцуш, и боху хьоьга. И муха хуьлу? Цо машен хахка ца, ас му Ӏамор ву машен? Юха а валийна экзамене, короче, а полный права сдать ца йо цу тӀе, ты представь, да я? Ӏамош ву элира. Праваш ло хьуна. Ас Ӏамош ву ма ца элира. В смысле, де, ма, а бусалба дин тӀелаьцна, тасагиг бусалба дин дийца ца деза? Ха, ладувгӀалахь. Ас вига а вигина дуьйна, им тӀеэцна. А, просто иштта тӀехволуш, а, просто тӀехволуш, цхьа саг хьалаьцна, цхьа воланца, цхьа метте вуьгу, дӀа а вигина, короче, цхьана имаман, и цунга цо дин дийцина, эццахь цо иштта тӀелаьцна, чу такхинера боху айа, бой. Хаъал, сайн хаъал дуьйна, иман ду соьгахь, сайн хаъал дин ду соьгахь. И сайн хууш долу дела. Всё, со кхеттон, со. Иштта хьо санна хилар ву-кх ахь бусалба дине валийна волу сага, ни хрена гӀа ца волуш, тхан тентак хилар. Нах бу-кх вай. Тентак хилахь цо, тентак хилахь цхьацца болчара хьоькхуш долу тӀе кехат дӀадаьккхина хьуна цо, молуш долу къеркъа а дӀадаьккхина хьуна цо. Собар де, цо муха доккху шен да ватарге, хьан пайхамаро, собар де, странник, Дела де. Цо ахь хӀу юьйцу, цо муха доккху хьан пайхамарс тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш хила битдаьлла ваьлча, хьо хӀу юьйцу ву? Хьо битдаьлла, цунна тӀека тӀулг хьокху, цунна юхахь хьийна ма цо. Ван, в смысле, хьайн дин Ӏамийна аьлла, хьуна хуур дара-кх, хьайн нийса некъ бац ахь дуьйцуш боху. Я Ӏамийна аьлла, цу чохь ду иза. Хьан нийса некъ чохь. Хьажа, ахь дуьйцу хӀумаш дуй? Хьан хьайн корта ма буй, ахь. Давай, и таг лартӀа вац, короче, Вендетта хьан клиент вуни. Хилла а хир вац, хилла а хир вац, ну, кхидерг хир дац, ну, опять же, хьо дуьйна, ас хьайн ала цунна уллехь мила Ӏийна, собар дала. Абу ХӀурайра вайза, 155-й хьадис ду, Сахьихь Бухари, 21-я глава, очищение с помощью камней. Сахьихь аль-Бухари хьадис ду. Цу чохь прямо тӀулгаш хьоькхуш, цунна уллехь вон, цунна тӀулгаш хьоькхуш, кхидӀа а вони, пайхамарс тунтхой тхов тӀе хьала а ваьлла, тхов тӀе хьала а ваьлла, бехлуш хилла, сунтхой тхов тӀе туьйлуш. Это, массо а хьадис чохь тӀулгаш царна, нечётное количество тӀулгаш царна тӀехьа эцна аьлла хьадис ду-кх пайхамаре. Хьо къобалдеш вац. ТӀехьа хьаьхна ала цуьнга, тӀехьа хьаьхна, Къуръан чохь ял дoni. Къуръан чохь ял, Къуръан чохь ял до. Къуръан чохь ял до, хьан пайхамар тӀехьа хьаьхна. Ала цуьнга хьаьхна. И Къуръан яздинарш бац, и Къуръан яздинарш, Представь, да, жихти. Просто представь, да, буде, кӀеда тӀулгаш хьокхуш наха яздина ду-кх и Къуръан, хьаъ дела цара вони. Представь, да, тӀехьа хьаьхна, хьаьхна царна. ТӀулгаш хьакхарчу совнаш, тӀулгаш хьокхуш хилла цара, ю плюс кхин хи хьакха Ӏемма-кх уьш. И хьаьнгара Ӏемма хаьа, жуьгтишкара Ӏемма, представь, да, хьан пайхамар жуьгтиш Ӏамийна кӀегбилла. Хьо дӀа а ваьттар, кӀега хьокхуш долу хи а дитина цара, бохуш Ӏаш ву. По сегодняшний день. Цара муха Ӏамо и? По сегодня. Мегаш ду хьоьга и боху, хьо кхечу вац, хьан динехь мегаш ду кӀега хьакха. Хьан динехь тӀедиллина дац кӀега хи хьакха. Хьо ламаз дан йиш йолуш ву, хьо туалет чу бидал ваханехь ах дуьйна. И боху хьоьга, и боху, а бах, бусалба дин, ти, я, кӀега хьакха дитина цара. Бусалба динехь мегаш ду боху хьоьга, кӀега хьакха, хьо кхечо вац. Бусалба динехь хьо ах дуьйна бидалахь волуш валахь дан мегаш ду-кх иза. Ламаз, при чём тут ламаз ца дуьйцу хьоьга? Вообще туалете вахар дуьйцуш ду вай. Ахь ба, бусалба дин, ас нийса. Хи далахь дацахь мегаш дуй, эй? Хи далахь дацахь мегаш дуй? Бусалба динехь хи далахь дацахь мегаш ду тӀехь кехат хьакха, тӀулг хьакха, яра хьакха, короче. Эла дар. Я даимал дуьйцуш. ДӀавала, па. Обязательно, сабар де хӀинца, Пхьармат, обязательно, кӀега тӀулг хьакха. Сабар де, ахьин, Обязательно кӀега хи хьакха дац бусалба динехь. Обязательно кӀега хи хьакха дац бусалба динехь. Шен лаахь бусалба стаг тӀехь кехат хьакха йиш йолуш ву. Кхеташ ву йо? Доказательная база, хӀун доказательная база? В смысле, хӀун доказательная база? Фикх. Фикх ду, хьадис ду, суннат ду. В смысле, хӀун доказательная база? Суннат ду, хьадис ду, фикх ду. Ӏеламнеха Закир, бос, Костекский видео ю ла дӀагайта. Фикхьахь суна гайтина Ӏелам саг, цо хьаэцна кӀега тӀулг хьакха. Барги, цхьа минотан дӀа а вай, со вистхилийтийша, кху микрофон дӀа а яй, цхьа ах минотан. Окху накъостиг соьга хаттар далийтийша, хӀета чу валлалц со вистхила дагахь а вацара. ХӀинца хьастагӀа шина-кхаа дийнахь кхунга ладоьгӀуш Ӏийна со, дехьа чохь, сехьа чохь, окхо боху, 99% вай къомо официально, добровольно тӀелаьцна боху. ТӀаккха оцу чу а ваьлла, цхьа Леон бохуш цхьа накъосто, хӀун дуьйцу, короче, иштта хӀун яа диниг, 100, 500 шарахь хьол Тамерлан хромой цуьнца тӀом бина тӀера, вай дайша тӀера цӀоканаш йохуш, оккхул тӀемаш бина, оккхул тӀемаш бина, оккхул тӀемаш бина, ша болу бух шен хьабалийча, цхьа хӀума тӀелоцуш воцуш, кхин шен вала меттиг ца хилча. Докажи мне на бумагах исторический факт, вай дайша иштта тӀом бина, тӀера цу дуьйцург цхьа а бакъ дац, 99% добровольно, иштта цхьа майданехь гул а бина, тӀелаьцна боху. ХӀара накъостий царна дерг, я кхо ша дуьйцучун бух балабе, я ша дуьйцург харц дара аьлла, юхавала. Окхунца дерг къастийна ша резервана вора, мила резервна вора. Всё, со велиш. Ек ма ек, на, бошна, къамел деш, ек ма ек. Даймохчари валио эл. Элира ас. Мухаммед алакас хьайдена нан о кег тӀемдали то дова. Хатева, уйя. Хасо, хасо, Питер, братка, тха дац хьачуа дол, тха дац шен доллечи кантики умш, хьачуа хил дол дац, братка, ниста кхетто, нохчи болчу кхетто, хьабусал Ӏедал дац тха чуа, бехк ма била, брат. Всё, ас ала мегийна. Алло. Раскрывай тему. Ас яхийтина утверждение яц, что 99% чеченцев добровольно приняли ислам. Во-первых, это понятное дело, что было гипербола, 99% лиъча, ца лиъча, цига по-любому расхождение шум хигдар и ца'ду. ШолгӀа далахь, ахь документаш дала де баш, что добровольно тӀелаьцна ислам ду аьлла. Добровольно, постепенно. Ас хьоьга документаш дала де ца боху, ахь вай нах, вай къомо дуьхьало йина, нах вай дайша байина, дуьхьал бевлла тӀемаш бина баьхкича, ахь бегӀира документально, исторически, письменно дӀаязйина утверждение яле, ас хьоьца вообще къамел дина а дац, ладугӀуш. Ас я лёгкое утверждение, цхьа проблема йолуш хӀума дац, термовал шейх ву цхьаъ хьалаьцна, йоӀ-тигра хир бу шуна ялсамани чохь, цара уьш, гуттар хир йолу ялсамани чохь, уьш теӀуш, иштта ялсамани хир ю шуна, бохуш. И хилла цо хьехам беш, нохчашна юкъахь баржина. Оцу хьехаман тӀаьхьахӀоьттина йолу ублюдкаш вай къоман юкъе уггар дӀайовлу ублюдкаш тӀаьхьахӀиттина цунна, и валелла котам первый бусалба дин. НуьцӀал нах байа а бойуш, и тӀе ца лоцуш болу, нах байа. Цул тӀаьхьа имам Шамил бохуш йолу и шолгӀа ублюдк еана вайна, короче, цунна тӀаьхьахӀиттина нохчий ублюдкаш тоже, короче. Нохчий дин, хӀуй, нохчий Ӏедал дӀа а даьккхина, цуьнан шариӀатий бусалба диний тӀе ца лоцу бохуш, и тӀе ца лоцучарна дуьхьал тӀом бина цо, массо а тептарш чохь буххуш долуш хьадалу, чӀебарлойш, цара цуьнга дӀахьитина долу жоп а тӀехь, чудиллина долуш суьйлий историкашкахула цуьнан зетта а, цуьнан свидетель хилларш буй, цара яздина тептарш, Цу чохь а хьадалуш ду и, вай нохчийн историкаша яздина долу тептарш чохь а долуш ду иза. Оцу ЧӀебарлойша цунна кӀелларг а, кхин а совнаха Абаевс восстановить дина, оцу ЧӀебарлойша Шамилна дуьхьал тӀом бина болу язычникаший знамя ю, байракх ю, реконструировать дина. И суна тӀехьа, сан коьрта тӀехьа лаьтташ долу крест а церан байракх тӀехь хилла крест ду. ЦӀе а йолуш, и байракх, и крест тӀехьа а долуш, и жӀар тӀехьа йолуш байракх хилла церан. Иза Абаева реконструировать дина, Леча Ильясов шен тептар чохь дублировать деш, признанный исторический факт ю-кх уьш, в смысле, добровольно тӀеэцна, уй, и бид нохчаша добровольно тӀе шайн дахарехь лоцур ма бац. До того чӀогӀа расхождение ю-кх, словарь ю-кх, а тӀехьа хӀоттийна долу, во-первых, цхьана арло крест хилийла ша яц, солярный знак ю. Вай язычество хан юкъана йолуш, хьалоьцуш йолу культ мича, цунна царна доьзна долу хӀума ду, ахь дуьйцург цхьаъ далахь, ахь йийцо. ДӀавала, Дела, дӀавала, хьайн шок ца крест хила йиш яц. Крест хӀун ю, гӀа йо? Крест хӀун ю? Хаа суна. ХӀун ю крест? Дефиниция крест, обозначение. Что означает крест? Символ, означающий принадлежность к какой-либо религиозной деятельности. А, хӀун палуьйцу, крестик ноликах ловш хенахь, символ, обозначающий какой-либо религии ду, а крест дуй, крестик ноликах ловш ха. О, юйчу, контексте юйца юк, крест ши параллельный линии ю. Крест ши параллельный линии ю, а Ӏуьрг дӀаюкъа. Ши параллельный линии ю, перекрёсток йолуш юкъа. ЖӀар дуй. Солярный символ ю, это понятно. Ну, цунах жӀар олу. ЖӀар дуй, ши иштта лаьтташ дуй, крест-накрест. Флаг ю, цхьа реконструировать, а юйчу. ДӀавала, дӀавала, дела, пальцы орстхой флаг ю. Цхьа эци тептар деша, орстхой флаг ю. Тептар дӀадуьйцу, орстхой флаг ю, а эберлой буьйцу болчеран оппозицию, оппозицию яхкан. ДӀавала, дела, дӀавала. Да, со ву ЧӀебарлойшах, примерно, тхо до сих пор до Ичкери йолчу хенахь, о, шу тӀаьхьара дин тӀеэцний, вунехь динигий бохуш, тхуна хӀуманаш дийцина. Тхо ду-кх именно и тӀе ца эцнарш, шу говно ю и тӀе ца эцнарш. ХӀун де боху тхуьга? ХӀун де боху? Кхин болу нохчаш хьа а лаьцна дац, тӀе Кхин болу нохчаш хьа лаьцна-кх, потому что ТӀе ийци танк цара, и тӀаккха хӀинца хьайн гуттар хьан чӀогӀа кхечу хьан тайпа, ХӀинца хьо санна йолу, цундела хӀинца хьо санна йолу кӀелцӀонаш тӀедирзан-кх шадерг, хӀинца хьо санна йолу кӀелцӀонаш яржан. ДӀакхаьчча меттехь дац, дӀакхаьчча меттехь дац, унижать деш дац вообще, короче. Пайда боцуш яьккхина, дийнна дуьнен тӀехь нахала яьккхина, пайда боцуш яьккхина. Хьо санна йолу кӀелцӀонаш тӀедеана цундела, и бид баржина дела, хьан вежарий. Цхьа дискуссия, цхьа корматалла йоцуш, цхьа масайттара дара ас ладоьгӀуш, цхьа чу уьйлуш, кху гарзанаш ухкуш, по ушам проехать дан гӀерташ, юха тӀаккха иштта хаза а хезаш, цхьа третье лицо чу олий, кхунца оппонировать дан гӀоьртича, шен кхин вала меттиг ца хилча, со просто ладоьгӀуш Ӏийна, со кхунца къийсам ца велла, ну, шен кхин вала меттиг ца хилча, письменное доказательство, исторический бух охьабилла бохуш, короче. Цундела, хӀара цо чохь гина, меттиг охьабилла, ша дуьйцучу бух охьабилла лууш вара со. ХӀинца и таг къамел дочу хенахь цецволу-кх со, иштта со хьалха ледар таг вара со, пайда боцуш лелаш вара со. ГӀиллакх дацара соьга. Йо, иштта цхьа бусулба дине тӀевеара со, ахь таг хилар соьга боху. Сабар дел хьоьхь. Бусулба дине веача бен таг ца хилла, но бусулба дине веача ца хилла гуш ду вайна. ХӀун ду ахь бусулба дине веача, цхьа бусулба хӀума схьаэцна таг ца хуьлу. Цецволу-кх шен цхьа таг, со чӀогӀа эсо мерс пайда боцуш вара со лелаш. Хьо лелла, но цхьаверг шен хаза нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх долуш дӀавоьдуш ма ву. Нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх долуш. Гергарло хӀой цхьа, гергарло, эцо дуьйцу цхьа иштта, гергарло чӀогӀа таделлара сан. Вай хьади, ахь хӀун дуьйцу? Нохчийн гергарло хӀун ду ца хууш ца хилла те? Нохчий санна гергарло лелош нах хуьлуш бац. Значит, хьуна и бусулба вац, ваьхьа пайда боцуш стаг хуьлуш хуьлу-кх, нохчий пайда боцуш къам ма дац. Хьо лелла эхь ду-кх хӀинца, суна и со бусулба вацара цхьа яссо мера со, таг яцара со. Оьцу дино таг вира со, хӀун ду цига таг хилла, хӀун ду цигахь? Цхьа ша хӀун дуьйцу ца хууш, стаг дуьйцуш дац. Ва нохчий къам бусулба динехь боцуш, ледар къам хилла пайда боцуш, хӀокху чохь дан-нан бохуш берш бусулба нах бу-кх. Но эцу нохчаллин тӀехь балахьара цара и бохур дацара. ХӀунда аьлча нохчичун гӀуллакх эцу бусулба стаг, хьо стаг яц, цара а дийр ду хьуна, важа а дийр ду хьуна, нохчи вуй, цунна бохуш бу кхара, бусулба бу бохуш болу нах бац. Мел царна и нохчалла ца деза, гой шуна. Нохчичун гӀуллакх цо, а нохчичо нохчичунга эр дац. А бусулба стагам эр ду. ХӀорш шаьш бусулба бу бохуш болу нах бац, ша нохчалла лардеш волу, да, на, на, на бохуш, Ӏаш бу. И мел нохчалла ца деза царна гуш ду-кх шу. Эцу нохчаллин тӀехь балахьара цара и дуьйцур дацара, бусулба динехь болу дела дуьйцу-кх цара. Нохчи боцу дела. А нохчи валахьара цо нохчичунга и дуьйцур дацара. Шуна-м эхь, шуна эхь хӀун ю ца хаьа. Дера ца хаьа, шуьга и дац. Дитина аша и нохчалла. Ребята, шалом всем. Всем шалом. Стеллочка тоже шалом. Привет, привет. Я был первый, Стелла, я первый сказал шалом. Шалом, шалом всем свободным людям. Если что. Стеллочка, я извиняюсь, я забираю сейчас. Подожди, Лазик, секунду, я на 2 минуты поднялась, я не буду отвлекать ребят. Вендетта, я хочу просто всех слушателей поругать. Ребята, кто заходит в эфир, дарит командные сердечки, делает репосты, ставит себе на сторис и обязательно тапайте. Вот эти 43К, это просто позорно, потому что реально Вендетта уже ведет эфир несколько хороших часов. И 43К это ни о чем, это вы вообще не тапали. Я вот один глаз положила, положу второй на вас, если и буду ругать вас. Вендетта, сначала 20% вернётся, Стелла. Подожди, Лазик, ну блин, почему ты любишь встревать все время? Секунду, я же ругаю людей тут. Вендетта, потом дай мне список, сколько люди тапали. Кто меньше всех тапал, отбираем у него ручку на целый день. Все, быстренько все тапаем и дотапываем. Кафиры, наджасы. Все, записываем. Я выхожу вниз тапать, не буду вам мешать. Всем привет, ребятки. Сейчас я в Вендетте, я сначала уже это поставил. Стеллочка, сейчас постараюсь. Так, а ты не мешай им, пусть ведут свою тему. Хорошо, не буду мешать. Я зашел просто подарки кинуть. Как подарки кинуть? Что такое? Кому не понравились мои подарки, то, что я дарю? Я не понял. Харман, короче, этот, я перебил кого-то? Не-не, не перебил. Короче, этот, включает, ну, включил в Ютубе Пхармата перед сном, там что-то, ну, слушаю, слушаю, там эфир. И такой просыпаюсь, слышу себя. Думаю, что у меня, что-то во сне, что ли, знаешь, а я себе будильник еще поставил такой. И слышу свой голос, думаю, что за фигня такая. Включаю эфир, а у меня получается, сколько там, часа 3 спал, наверное, да. Я именно будильник поставил на тот момент, как бы, да, где я в эфире сижу, там с кем-то там разговариваю. Это вообще пипец. Васька, да, вот заснул, да, под Хармата, получается. Да. Fühle mich schwach. Ich fühle mich schwach. Суна цхьа а хаьа, суна таг хилла цхьа а бусулбал цхьа а ма оьшуш дац-кх. Хьо нохчи а волуш, хьо дагӀе. Стеллочка, слушал, просто интересно слушать, когда в последнее время просто включаю раньше, там, что, я по-любому в YouTube постоянно смотрю даже какие-то там документальные фильмы и такое. А вот сейчас стало интересно вот Пхармата послушать. Слушаю, и там я еще оказался. Цхьа кхо де ду со кхуза цецваьлла, мозг взорваться деш сан. Не, нельзя тапать, куда тапать, что тапать? Вроде нельзя, это же не полезно, не, когда тапаешь, когда в эфире находишься. Маршалла ду шуьга массаьрга. Чо? Делил маршалла, маршалла. Нохчичо деш товш къамел дац кхара дийриг дуй, нохчичо деш. Шайн бусулба бу аьлла далх, шайн бусулба де, но нохчий бо хӀумаш, нохча тӀе хӀумаш хьекха а ма гӀерта, нохча дан-нанна а ма баха. Ша нохчи ву бохуш волу таг вуй. Шайн бусулба далахь, шайн цхьа бусулба ду аьлла, шу бусулба вежарий бош бу шуна, Бангладешехь бу, Сирехь бу, бу. Эти шу. Шуна уьш дукха беза. Нохчашна хӀума ма баха, нохчийн гӀиллакхаш тӀе а ма гӀерта. Нохчийн къоман тӀе тӀом бан а ма гӀерта. Шу бан. Нохчашна хӀара тӀедиллина ду бохуш, нохчаша шайна хуур ду, шайна тӀедиллинарг хӀун ду. Шайн эмиссарш, шайна Ӏад бита Нохчийчу ма кхехьа цхьа а оьшуш вац. Ца оьшу нохчо, шу хӀумаш дуй, бале дойлла шу. Эхь кхин хӀума ца хилчий, аша Нохчийчун дан-нанний аша бохуш дерг туьйр ду-кх. Нохчийчуьнга олу-кх аша. Бусул шаьш бусулба долу дела, а Нохчийчу вовший эр дац. ХӀунда аьлча цо нохчий ву аьлла цунна тоьуш ду. Шу нохчий хилча ца тоьа. ХӀа, бусулба вацахь, шуна и нохчий, нохчий ца хета аша, и лоруш дац нохчо. Бусулба вац, и боьха хӀума бац. Цунна дан-на, нанна олу, шу у доккхаш. Бала ду хьуна. Эта нохчийчуьнца гергарло дац-кх шу, и нохчий ву аьлла, и цхьа дош, и нохчий вац, ца тоьа цо буьйцуш болу мотт буьйцуш, шен нохчий лардеш волу стаг. И бусулба вацахь, дан-нанна олу-кх аша цунна, шу меццал боьха хӀума шу-кх шу. Бала ду хьуна, бала ду хьуна. Валлахи ду хьуна. ЧӀен бала ду хьуна. А хьо бусулба вац, бусулба валахь, хьо Бангладеш валахь, хьо вовшах тӀедоьлхуш валахь, мегаш ву-кх царна. Доккха хӀума ду-кх. Со тюрьма чохь Ӏийна кхузахь Европехь, суна дукха гина кхин нах дац. КӀег ца буьллуш, аш бийцаш болу нах гина суна. Туалет чу эккхий, кхо кехат хьакхий, гӀарране, дӀавасса вай, кехат дӀа, вай хӀуна, бусулба вац хьо. ЦӀано ца йоӀаш, со ламаз деш ма вац и бара-кх соьга лично цхьана афганецо. ХӀинца ламаз деш ма вац и со. Цундела ас ца буьллу, просто кехат хьакхий, дӀавоьдуш а бара-кх, ламаз оьцуш хенахь кӀег буьллуш а. Бля. ТӀаккха ас бара, сайх цецваьлла. Просто бага гӀаттина, Ӏад Ӏийра-кх со цигахь, дуй, цецваьлла, дуй, суна лично гина хӀума ду-кх и тюрьма чохь. А со хӀинца ламаз деш ма вац, суна мегаш ма ду и. Просто нир тоьхна, бля, кехат хьакхна, дӀаваха мегаш ма ду шена бара-кх со. Так что, нохчий ламаз деш вацахь, кӀег ца буьллуш, дӀаваха, ахь хӀун дийца хан, это страшное дело. Невозможно так сделать. Кхетий, со, например, со вицкъ ас. Оцу хенахь а, хьалхе дуьйна дӀа а, оцу хӀуманна кхин баш тӀера хилла а вац со, никогда тешна а вац со, цӀа волуш дуьйна дӀа а, оцу жамаӀат юкъахь, именно оцу юкъахь, хьалакхиъна, сайн хирг хьадеш оцу гӀаскхашна лелла ву со. Именно жамаӀатца, именно, у меня других вообще не было вариантов, у меня только был жамаӀат. Оцу юкъахь хьалакхиъна-кх со ма-дарра дийша. Сайн хирг хьа а деш, гӀаскхашна, церан гӀирсаца воспользоваться а деш, сайн хӀума деш вара-кх со, например. И дукха гина-кх суна оцу юкъахь дац, чӀогӀа бусулба вежарий, насвай туьйсуш, кхин а тийсаш, даре, хьоьга цхьаъ дийча, хьуна гӀаж еттар дац, насвай туьйсуш лелаш волу командири, эмири шичина, например, насвай туьйсуш лелаш ву, иза ву, а хьуна и туьйсуш гучуваьлча, хьуна гӀаж етта, шичина никогда в жизни гӀаж ца етта. Массарна хууш ду иза. Так что, соьга, суна ца хаьа, суна дукха гина и хӀуманаш, дац, аш лелош долу. Оцу бусулба дин бохуш долу хӀумаца прикрываться а деш. Со нохчи хилла всю жизнь, всю жизнь. Даже когда я сотрудничал с джамаатом, я был нохчи. Просто я сотрудничал с ними, потому что у них было то, что мне надо. Я не мог сам это сделать. Они мне приготавливали, мне давали, а я шёл, вложил и делал, короче, результат. И они на мне делали результат, например. Они говорили, что это сделали они. Я не мог даже сказать, что это я сделал или там что-то такое. Вот они, Аллах это сделал. Есть не Муса это сделал, не Мухаммед это сделал, не Иса, а именно сам Аллах это сделал. Конечно, да. Это я делал. Я чеченец, я дитя природы, абориген Кавказских гор. А эти мелкие народы твердят, что я бандит и вор. А наши горы вековые за нами гордые стоят. А наши матери седые нам в жизни трусость не простят. Я вот с таким девизом жил с детства, был чеченцем. Ничем мне не помог ваш ислам. Я дрался как зверь. как зверь, загнанный в угол. И никакой религии я вообще с детства не относился. У меня всегда с детства было критическое мышление. Я всегда искал больше, чем вы, когда вот вы здесь останавливались, а я шёл дальше. Я искал истину. И я был прав всегда. Ну, я делал результаты, тем не менее. И выжил. И что? Кто мне помог в этом? Если я не верил в никого, кроме себя. Я же выжил и нахожусь сегодня в лучшей стране в Европе и живу лучше, чем кто-либо другой. И кто в этом, как, это же я, мои ноги меня вынесли сюда. Мои ноги. Это я оказался быстрее всех, потому что я не сидел в толпе, потому что когда толпа сидит в лесу, я уходил в сторону и сидел в стороне. Вот что меня спасло. Понимаете? А не какой-то там Мухаммед или Аллах. Нет, мои ноги и мой инстинкт чеченца меня сохранил. Понимаете? Аллах вам помогает везде. Мая, конечно. Сейчас бы. Помогает вам. Почему он не помогал 42 тысячи детей, когда умирали в Чечне? Почему не помогал никто? У меня большой вопрос. Почему никто не двигался, когда нас просто закрыли? Не было ни телефонов, чтобы это снимать, какое они зверство творят. Не было ни камеры, ничего. А мы выжили, это потому что мы чеченцы, а не какие-то там арабы, мусульмане или там какие-то. Мы чеченцы. И вот корень наш чеченский. Я из Чеберлоевского района, я из этой тайпы, которые самые до последнего дрались с этими говнюками, бля. Ахь аьллачунна и камераш аьлла цхьа хӀума эр дара аса. Первый тӀом боьдучу хенахь камераш яцара, хиллехь дика хир ду, дукха съёмкаш яхалур яра. Действительно, и тӀеетташ уллехь лелхаш. Гойтуш хилча, тамашийна хӀума хир дара хӀинца, прямо уллехь етташ. ХӀинца аса первый тӀом а, цхьа а ламазаш деш боцуш кӀентарш тӀом бина толам бира. Цхьанне Ӏарбонаш отчёташ луш, кассеташ дӀакхоьуьйтуш вацара нохчий, хӀунда аьлча первый тӀом боьдучу нохчий маршонна беш бу. Цхьа Ӏарбочун кассеташ кхоьуьйтуш дацара-кх вай, дацарий? Отчёташ луш дацара-кх вай Ӏарбоша. Первый тӀем тӀехь цхьанне отчёташ ца луш, нохчий махка шолгӀа тӀем тӀехь кассеташ дӀакхоьуьйтуш дара-кх вай Ӏарбоша, буй? Первый тӀем тӀехь чисто ютубер муха хила видео йоккху, дӀаяхьийтуш. Вуй оцунна гӀирс ахча хилар, а хьо санна волу бидалла, вуй просто тӀом бан гӀерташ ву, керстан дуьхьал. Хьан цхьа а хӀума, эма бахи ас, мне пришлось зайти именно в эту группу, потому что цаьргахь бен хьуна гӀирс хьалора, цхьаммо снимать деш, обязательно снимать деш, цхьа сага а валора хьуна, прикинь, хьо кӀел а йоьллина, хьо Ӏуьйранна хьан воху, хьо буьйсанна йоьллина ахьа, Ӏуьйранна хьан воху, хьо по-любому Ӏуьйранна бен ма ца хили, дийнахь бен ма ца хили движение. И камераман вац, иза обязательно хьа а вена, хьуна улле ваха а везаш вара. Иза законно, иза хьул а чӀогӀа защищённый вара, чем который ты сидел на кабеле, который взрывал ближе всего, и он сидел чуть дальше и снимал это, чтобы отправить, видите ли, арабам видео. Доккха хӀума дац иза, доккха хӀума дац иза. Али, лай мел чӀогӀа деградировать. Вай беш болу тӀом эца Ӏарбаш хьалхара беш хилла-кх вай, хиллий? Царна отчёташ луш. Бакъ ду хьуна, аса вай. Ткъа цара шаьш бохург ца дича, хьуна ахча ла ма ца ло. Цундела бахара шаьш, шу нохчий маршонна беш балха шаьш сом ца ло, аша дан джихад ду дан дезаш. Нохчий пачхьалкх вала гӀерташ волчу ца ло шаьш бахара цара. Ма баххара, иштта ойла а йора аса оцу хенахь. И иштта именно хета, юха а тӀаккха а дӀасахьожий дац, кхин сан дан хӀума дацара-кх сан ваша. Кхин сан дан хӀума дацара-кх, хӀинца цхьа хӀума хьо дан лаьаш вуй, и именно через этих говнюков хӀума дан дезаш дара-кх хьан дац, потому что цара а бен хьуна гӀирс лур бацара, Кхин и цхьа хӀума кечъе, хьуна годами хан еза хьуна, суна и хӀун ду ца хаьа сан, вообще понятие яцара, и муха кечъе еза. Цхьа Ӏуьрга а даьккхина, короче, сан нана йоккха сийна ма езара и снарядина. Буьххье, представь, Ӏуьрга а даьккхина, рельсан, йоккха, суна примерно инзаре доккха хӀума дара-кх, сайн кечйина хьаелча ас дӀа а яхьа, дӀа а йоллий, сийна цӀе хьайора цунах, 100% результат йора ас. Но этот результат как бы не считался, как будто это вот, там Аллах, это даже всё сделал Аллах, а не я, бля, я такой сижу, бля, один, и он, да. И динарг билла ву, со ву, бля, Аллах ша ву, мича ву, Аллах, и дешбик. И снаряд 40 килограммов хьалха и дӀаяьхьнарг мила ву бийсанна, бля, циге чу йоьллинарг мила ву, бля, Аллах ма вац, со ма ву, дац, и чу йоьллинарг нохчи кӀант тахана. Иштта хетара суна, Дела да хетарах, всегда хета ма ду суна. Да, со нохчи хилла, хилла, хига ву со нохчи. Всегда ас гӀазкхашка дӀа а кхийсийтина, со цхьана дийнахь абсолютно дохко ваьлла со, хӀун дара? И жамаӀаташкахь берш дуьххьара луьйш бацара, цхьаберш луьйш бара дуьххьара. Цхьа жа Ӏовдало берш. Юха кхоно жамаӀаташкахь берш. Цхьа къоман маршонна арабевлча, царна луьйш бара уьш. Уьш цхьана яздинарг хӀара буй, важа буй, мунафикаш буй, хӀара буй. Уже дошло, нохчий бац, представьте. Царна цхьа а сом дац, хӀума дац, царна луьйш. Кафирш, мунафикаш бохуш, жамаӀаташкахь берш. Уьш-м цхьанне отчёт луьйш бац. Приветствую всех, приветствую всех. Маршо. Маршо. Дукха ма ду яра. Вай нах оццул заман. Массаьрга маршалла ду, Лехага цхьа хаттар дара сан, Далла мегар дара иза. Иза вайх нохчаша яздина охьайиллина йолу конституци, любой хенахь, муха олу нохчийн маттахь, ну, активировани любой хенахь. Действующий. Вай паргӀат ма дойна юкъа иза, активированный юкъа, иштта вай дегнаш чохь активированный ю, цхьаммо дӀаяьккхина яц иза. Хийца йиш йолуш ю кху новый пачхьалкх дӀахӀоьттинчу хенахь. Цхьа нийса ца хетахь, тӀехь любое время цигахь нах ховшах а тоьхна, по конституции, кху вопрос ду, хьалаайдина. Хийца йиш йолуш ду, это не так, что это Къуръан тӀехь дӀаяздина санна дац иза. Къуръан дац цу тӀехь, нийса бахьа аса. Цхьа хӀума хоттур дара со, Наурский батальон аьлла яздина хуучу ван, и ТӀаус варий, эцера батальон хьалхаваьлла варий ТӀаус? Хьенан батальон хьалхаваьлла вара, ТӀаус? И ТӀаус вац, ТӀаус. Наурский батальон хьалха, им церан командир варий ТӀаус? Наурский ба? Хуучу валийша. Наурский вара моьттуш ву со ТӀаус, а? ХӀунда аьлча шолгӀа тӀем тӀехь и гӀала уьш вовшах вацара суна, шолгӀа тӀем тӀехь гӀала уьш цхьа гина вара, но вовшах вацара, цхьа вистхилла, иштта ца вовзара суна, цхьа уллехь къамел деш хилла. Делахь ма борш хӀума яра, онда накъост вара, цхьа борш, цхьа характер йолуш, цхьа къонах вара иза. Ас ма яздина дели, цхьаболчарна хаийта бан, синца, Наурский батальон, де, хаза дика дош. Иштта дегахь ца олуш, со Ӏалур вац, хӀунда аьлча аса а ца аьлча, кхечо а ца аьлча, и вовзийта, сайна вовзар бара ас. До того къонах кӀант. Мел борш хӀума яра. И Наурский батальон вара моьттуш. Но къонах варий, хӀунда аьлча иштта нахехь ас дика дош эр ду. Делахь, онда ву, ваша цхьа борш аз дош. Доьналла долуш накъост вара кхин. Им эр дара ас, и тешалла дийр дара, и ала гӀерташ вара шимма. Дала шен дуьхьа дойла. Нийса бахана аса ваша ТӀаус. Доьналла долуш кӀант вара хьуна, хилла а ву хьуна, хига а ву хьуна, всегда нийса бахана. Иштта хила ма беза, вай нохчий бийца ма беза вай, вай нохчий къонахий, вай нохчий къонахаш дина ма ду и дерриге, со-м хӀума яц, со-м последний звено хилла оцу юкъахь. Вай нохчий къонахий дӀакхелхаш, хӀора дийнахь, дийнахь-буса къиза, къиза байъуш, дӀабигуш, багош, паяльник царна багош, хьалха, хӀун хьан дина ду иза, хӀун Мухьаммадаб дина ду иза, хӀун яхь динчо дина ду иза? Ва да вис цунна, вай нохчий ма ду вай, нохчий къам, до того яхь йолуш, къонахалла йолуш, хили до того зависть йолуш шайн зударшна, шайн кхечонна, массо а агӀор шайн странан. ХӀун эша вайна, хӀун ехкел Ӏарбой когда-то вайн навязать дина долу дин, хӀун дан гидуллуш ду вай, хӀуманна, я не пойму, оцунах ца кхета. Именно из-за этого вай свобода, вай мел долу хӀума оха дуьненна дуьхьал иза тӀе а даьккхина, террористаш буй, радикалаш буй, экстремисташ буй, къаьхьа де дуй, кхузахь бевлчи, хӀун яхь динчехьа кхин а чекхдоккхург дуй, Дока Умаровий, дагадогӀу шуна, хьуьнчу вагӀан, последняя секунда он сидит, вот уже ему уже всё, он уже конец. И он такой сидит: «Мы, если чё, на Америку пойдём после этого», блядь. Хьо хӀун дийча ву накъост, хьо хӀун текхош ву вообще, блядь? Хьо хьайн чохь, хьайн мохчу мохк мукъа ца баккхуш волу, ты говоришь, мы пойдём, блядь, на Америку потом. Блядь, ну настолько тупой хила веза хьо или, блядь, ну, хӀун дина кхара? Я не пойму. ХӀинца ТӀаус, и цхьа пример ялор яра, хӀинца со стороны Аргуна гӀали чу вогӀуш, слева дукъ ду-кх вайн, иза гӀали чу кхоччуш слева дукъ ду-кх, эцу дукъ тӀехь дара ТӀауси бераш. Ай, до того цара, хӀинца и ган ца гича, и цара и гӀазкхаш муха охьуш дара хуур дац, и дийцарх ца тоьа. До того просто 1 метр юьтур йоцуш охьуш дара цара и дукъ дац, эцу меттехь вара ТӀаус держать деш позиция. ХӀинца я видел, хӀинца охьуш дуй цара. Град ца етташ ду, тӀум яцара. А там, а ду, а цхьа гӀа дац, хӀума дац. ТӀехьа хӀинца кӀентий бу-кх аьлла, цецвалар-кх со, алеле, кӀентий бу-кх цу тӀехьа и держать деш аьлла. ХӀунда аьлча тӀехьа хьалабевлча гӀали чу етта, схьа етта, и гонахьа дукъаш держать деш бара бераш до. Аэропорт йолу дукъ тӀехь дерг дийцара суна, со эцу хенахь Карпинка дукъ тӀехь волуш, цу тӀехь дукъ тӀехь болчеран тӀом муха бара дийцара. Цу тӀехь дӀакхелхий кӀентий, ара диц ца дича хаа ма ца хаьа. Цигахьа муха кхелхи бара кӀентий? ГӀазкхаша тӀе етташ и дукъ гӀалан генахь ду, и генах дерг держать дан хала хуьлу, тӀе ваха, ван веза, лазийниг дӀатакхо яа аман. А гӀалан уллехь дерг 56-й участок атта дара держать, хӀунда прям тӀехь гӀала ю, хьуьн ю, дитташ ду, мел ю, цига хала дацара. Карпинкехь жима хало дара, жима дукъ гена дара тхо долу меттиг. А до аэропорт дуьйхьара ду, и вообще хала ду держать. Цигахь хьайна дагадогӀу суна, цигара бераш, цигахь иштта дӀакхелхина. ГӀазкхаш генара тӀе етташ еш важа гӀазкхий тӀе оьхуш бу бара, юха эцу окопаш чохь рукопашный леташ бу бара нохчий кӀентий. А цигахь дукъ тӀехь мел кӀентий хила хир бу, мил-милли дукъ тӀе ваха а ца лаьа. Цигахь иштта окопаш чохь белаш етташ, схьа етташ, уже чучча бахана леташ, иштта дӀакхелхи бара кӀентий дуй. Вайна а ю хьуна цхьа дин дийца хуьтту цхьа нах, сабар де, суна дин ма дийцахьа, хӀара тӀом сан махкахь бара, кхочушдерг сан къоман кхочуш дара. Вай цхьа къам хила дӀадан гӀерташ дара, паччахь кхолла гӀерташ дара. Тхуна цхьа халифат де бохуш, и къамелаш ма де уьш. И шайна халифат де лаьа, и шайна дӀахӀотта эцу Ӏарби махка. ХӀара Нохчийчоь Ӏаддита боху вай. Иштта со нохчи волчун пайда боцуш вара со, стаг вацара со, гӀиллакх дацара. Уьш цхьа бусулба хилча стаг хилар боху. Хьоьхь цкъа а хир вац стаг. Хьоьхь нохчалла дӀа ца кхехьаделла-кх хьоьх. Цундела пайда боцуш хилла-кх хьо, хӀунда аьлча нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хьоьга дӀакхехьа хьо стаг ца хилла. Хьоьга и нохчалла хиллехь стаг хир вара хьо. А со иштта нохчи волчун пайда боцуш вара со. Юха бусулба дине веача стаг хилар дера ца хилла-кх тӀаккха. ХӀунда аьлча хьо санначаьрга дӀа ца кхехьало-кх хьан нохчалла. Хьуна цундела и пачхьалкх езар яц, гӀиллакх дезар дац. Хьуна нохчи а везар вац, хьо чохь цхьа нохчалла юьйцучун да-нана эр ду. Бусулба ваша хьуна хьайн ваша хетар ву, цунна и мила ву ца а Бангладеш я вала, ну, нохчи хьуна везар вац. Конечно, хьо эцу нохчичунца пайда боцуш вер вац, цунца гӀиллакх лелор дац. Ахь цунна нанна а эр ду, хьоьга и нохчалла доцу дела. Иштта ду-кх шу. Ветеран, хӀинца и бусалба дац, бусалба дин навязать дина дац олу-кх, бер жима долчу хенахь тухар-кх беран магийна ду ламаз марздале тоха аьлла ду олий. ТӀаккха ницкъалх ца хуьлу и бер заставить деш и ламаз дан. Ца луушехь, тоха а тухий, кхера а дой. Дой-кх и ламаз, тхан кертахь иштта дара-кх и ламаз ца дича, тоха магийна, куьйгах а тухура, настарах а тухура. Ламаз де, молла кхойкхуш ца хеза хьуна олий. Ца дезахь, вай хӀара нохчалла дуьйцур ду-кх, кхаьрна ца деза, кхаьрна деза-м ца деза, вай дуьйцур ду-кх. Кхаьра и дуьйцур дац, кхаьрна и ца деза. Вай дуьйцур ду. Дика-м хаьа сан да мила хилла. ДӀавала хьо, балиг а со Муслим. Эй, маршалла ду шуьга, сан нохчий. ХӀун ду вайгахь, массо а могуш вуй, хатта мел везарг а. Марша йолу, де дика ду. Марша йолу. Цхьа хӀокху чохь хӀара язуш, хьан жимма оьзда хила ала лууш яра со, и къамел деш берш а, наггахь оьгӀазвахча, эккха-м эккха и оьзда доцу дош юха а, ша санна долу адамаш ладугӀуш хилча. Вай дайша ца лелийна хӀума дара-кх и, цкъа оьзда боцуш ца хиллера кхуьш. Шаьш олуш долу дошна чӀогӀа, хӀун яра, ларлора кхуьш, ма-дарра аьлча. Иштта и ала дехар дан гӀертара со дукхахьолахь. ХӀара просто хӀокху чу а йолаелра. Лайкаш хӀиттина, цхьана агӀор поддержка вахийтуш, иштта дуьйцуш хезча, сайх а, сайн сиха а эхь хетий, ара йолу со хӀокху чуьра. Суна доккха гӀуллакх хета аша деш дерг. Вай, цхьа муха дара, вовшах даьккхина долу къам юха тӀегулдан гӀерташ лелара шу. ХӀара тӀекхиъна бохуш болу кегий нах ца кхета-кх вай лелочу хӀуманах. Цхьа первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и первый тӀамехь оцу медицинский батальонехь хилла ю со, сайн цӀе йоккхур яц аса. Дудаев, уьш цаьрца цхьаьна оцу блиндаж чохь Ӏийна. Цу хенахь, вот суна дагадогӀуш цкъа и хӀуманаш лелийна дацара, и тӀаьхь-тӀаьхьа тӀедержара и хиджаб дӀатилла бохуш, сайна цкъа гӀаж тухуьйтара и дӀа ца туьллуш оцу когаш кӀел. ХӀинца и когаш лазаш Ӏаш ю-кх. ХӀун ала гӀертара со? И къизалла дӀаер яра аьлла хетара суна вайн юккъера. Эццахь ма хазахийтара суна хьо, хеза маршалла, дуккха а яра суна хьо хаза, хьастагӀа сан эфирехь хьо еана Ӏийра вай дистхуьлуш, маршалла ду хьоьга, марша йохийла. Суна, со бист ца хуьлуш вежарий бу кху чохь, со хуьлу цхьа, со шен эфире яийта ца лууш вежарий бу, и церан и хӀуманах со кхета а кхета. Хьо бакъдерг дезахь, хӀинца вай поколение кхиочу хенахь, дас-нанас гӀумаш дийца, пхьармотт бийца вай Ӏама ца дора, хьо бакъдерг дезахь, со цхьаъ бен яцара аьлла ца Ӏаш, боьха хӀума аьлча, сан нанас тӀейогӀуьйтуш кхиъна йоӀ ю-кх со, хьо бакъдерг дезахь, со хӀокху хьол тӀе ер ю а ца моьттура со, ас сайн хӀинца и Ӏарбой, и таӀала, и саӀала сайн ца деза аьлла, цунах лаьцна позицих со хуьлу иштта дӀаала йолаелча, хӀо нах сий тӀе кхийча, хьадуьйцу, дӀа ца дийцинехь дика-м дара, но и дӀаала йолаелира-кх со. Рита, шин декъе дехьаделар вай нохчи деца, хӀинца кхаа декъе дехьаделар вай. Ас маршалла хуьлда хьуна. Со чу я приглашение яича, жи могуш йоцуш яра со. Маршалла. Сайн диабет ма юй. Оцунах цига чу яра ца хилар со. Ну, сайн ницкъ кхочуш хенахь, дукха дерг суна, хӀокху вай самый муэр дарий. Уггаре чӀогӀа хӀуманах дог лозуш волу Пхьармата, Вендетта, ИбрахӀим, Ветеран, вот уьш юкъахь болчу хенахь, эцу чохь чӀогӀа лаьа суна царна и поддержка, и лайкаш хӀиттина, и адамаш хьан алсам адамна хезча, хуур дара. И вай кегий нах ледар бац уьш, просто ца кхета-кх и, уьш беш, уьш кхиуш оцу юкъахь и вайна хьан чу даьржина, и базар хьан чу а яьржина, оцунца хьалакхиам болу царна, уьш нийса хета. Цара шайн нохчи къам мел чӀогӀа и Ӏаьрбийн къам ду поддерживать деш дерг. Нохчичарна хӀуъа аьлла, уьш хьалаайа лаьа царна. Ца кхета уьш хӀинца муха хӀун ду. ХӀумма дац, цхьа жимма баккхий хир бу, кхетар бу. Шайн доьзалшна юха. О, ас хӀара елира хьуна, варийлахь, ма гӀолахь оцу юккъе. И чӀогӀа нийса хӀума дац цунна бохуш, шен доьзалш хьоьгӀар ду, хӀумма а дац. ХӀинца хӀун дийр ду царна? Къа ма хета суна царах. Юха бистхила ца баьхча, шайн даг чохь шортта майралла а хӀума а дӀа а лачкъийна. Ӏаш дукха кӀентий бу, зударий бу, бераш ду. И мотт бетташ берш уьш, и къотӀал олуш хаза дацахь, къотӀалйина хӀумаш хета суна. Оцо и элира, хӀара хӀокхузигахь хӀокхунна таӀзар дан деза, и ирх олла веза, хӀокхунна урс хьакха деза бохуш. Иза шаьш чу ца кхоьллина долу са хьаэца гӀерташ, уьш лелаш герзий ю уьш. Герз керлацаза, и герз лелоза, и са хенарчарах чӀогӀа кӀезиг адамаш ду. Цундела, ткъа муха эр дан, ша долу хӀума гинчунна дӀа бен дӀа а ца хета-кх, вон шех хилахь а, бакъдерг дӀаала лаьа-кх. Суна-м ца лаьа сайн нохчалла цхьанна Ӏаьрбочунах, цхьанна гӀазкхичах, я цхьанна хӀуманех, жуьгтех, цхьаннах йохка. Суна сайн вари дайша, сайн нохчи беза-кх. Со нохчи а еза суна. Нисдерг боху деца тӀетоха, дӀадаккха хӀума дац. То вай нохчий хьал мел ледар ву-м хета суна бакъдерг дийцича, тахана дерчу дийнахь. Тахана хьаэцна, сан йоӀ, ас сан вешин кӀанти маре йогӀуьйтучул, ас и сайн вешин кӀанти, и сайн йоӀ легаш Ӏойдан дедина, и сайн вешан урс тоьхна, сайн урс тоьхна лийрара-кх со. Эхь дац иза, цхьа йижарий, вежарий, цхьа цӀий чохь лелаш долу адамаш. Сайн шичан мара эккха ца мега аьлла, хӀинца сайн аьлча ши бӀаьрг хьетӀа болу сан. Сан цхьаллиг цхьаъ нохча дуйра, цхьаллиг цхьаъ зуда, иштта зудабер шича ца хилла сан, 42 шича боьрша стагана юкъе хьалакхиъна йолу хӀинца. Цара мара а ца аьлла, и 42 стаге маре яха еза со. ХӀинца со жима а йолуш боху сан. Вай доьзалш хӀун чу кхуллуш бу уьш? ХӀун ду, хӀун оьзда хӀума ду и Ӏамош? Вай нохчийн юкъахь цӀа а ца хилла. Сайн ненан тайпана ву аьлла, сайн везаш волчу кӀантах яьккхира со жима, ну, молодой йолчу хенахь. Сан нана Ваштара ю, иза а Ваштара вара. Со цунах яьккхира-кх, ненан тайпана ву аьлла. Шен тайпана дийца а ца дуьйцура. Шича, хьан вешо, цхьа юьхьӀаьржо тӀеяийтича, вешоца иштта куьг ца кховдахь, шичиг, шича вацахь, мехча вацахь, тайпанчо урс хьакха дезаш ду-кх оцу зудчунна, Вай обычаеш, допустим, тӀе юьхьӀаьржо яийтинехь. А как это? Муха гӀур ву шен тайпанчуьнга маре? Нийса дац и шадерг, чӀогӀа нийса дац. Цундела оцу Вендетта, и цу чу ваьлча, хӀай веза кхоьллина везачу Дала Ӏалаш войла. Амин. Цхьанна де, цхьанна адаме, цхьанне вон куьг тӀе ма догӀийла, хьуна а, хьо санна болчу кӀенташна а бохуш, Деле воьхуш Ӏаш ю-кх со. Амин. Суна чӀогӀа хазахета-кх цо олуш долу дош. Оцу дашах ца кхеташ болу, лелаш болчу оцу кегийчу нахах просто-напросто дог лаза-кх сан. ХӀунда ца кхета уьш? Ша дуьххьара, в первую очередь, адамаш ду вай, вторую очередь, нохчий ду вай. Цул тӀаьхьа суна ца хаьа, как можно быть, третье не дано олуш дара-кх вай. ХӀинца бусалба вуй олу де, цхьалха нохчи аьлча, тоьаш дара. Дела вазлор яц-кх со-м, и бусалба-м яц со. Хьо нохчи юй ца боху ас, хьо бусалба юй боху ас олий. ТӀаккха ас далахь, бусалба яц со, нохчи ю аьлча, тӀаккха де, нена олий дӀабуьйло. Под 60, хӀинца 57 лет кхеча сан. Амма хӀокхо хӀун леладо эр ду? Ас хӀун леладой, ас сайн нохчалла леладо-кх. Со цхьанна дас бохучунах со ешаш яц-кх, нагахь санна ахь хӀун юьйцу, къанъелла хӀума ахь хӀун ю, ламаз де. ХӀун ламаз? Ас хӀунда дан дезаш ду, хӀун ю ца хууш йолчу хӀума? Дан ца дезаш деца хьо, я ма йитла хӀокхул тӀехь. Цхьа ламаз дан дезаш дац вай. А, цунах гӀуллакх хир дац, уже кхечул гӀаж кхеттаелла. Эй, да, хьай дог дика дия. Къонах йиш ю хьо, хьастагӀа йистхуьлуш хазделлера суна чӀогӀа. ХӀинца цхьа жимма шуна хала ца хетахь, дӀаара йолу со, жимма гӀуллакхаш дара сан, ду, и ламазаш дан ца деза шуна сан. Цхьа жимма маха а тухуш, сайн инсулин. Машалла. Молланаш молча. Дала дукха йойла, Дала могушалла латтойла. ХӀинца а кхуза чохь болчарна хезарий шуна, шайн йолу критика хӀума. Иштта кху чохь дуккха а нах бу шуна, баккхий зударий, баккхий божарий, баккхий кегий нах, массо а кепара хета шуна. Цундела и мел чӀогӀа оьгӀаз вахчий, хӀу хилчий, чӀогӀа ларбан беза и мотт а, и просто ахь цхьа хӀума алар дац иза, и хьоьга наха ладугӀуш цхьа муха эр ду, цхьа тон задавать деш хилча, юха цул тӀаьхьа и буьйха баг, короче, баг йирзинчул тӀаьхьа кхечарна массарна и нормально долуш санна, иштта цхьа даржош ду иза. Цундела и чӀогӀа лардан деза кхин. ТӀетухур дара ахь аьлча. Ибрахим, Вай нохчий боьрша стаго гӀодаюкъехь, хӀун яра, доьхка лелош хилла. ТӀехь шалта долуш. Оьзда хилла, хӀа, шен шаьлта оьзда. И боккъал бакъ долуш хӀума ду и. И оьздангалла муха хилла цунна? И гӀарчӀел шен гӀодаюкъ къевлина, оьзда, оьзда боху, семь раз отмерь, один раз отрежь олуш ду-кх. Ша а олуш долчу дошан, ас хӀара иштта аьлча, ас цхьанненна Ӏоттар йой техьа, ас цхьа а оскорбить вой техьа, ас цхьа а иштта оьзда доцу дош аьлла, адамашна халахетар дой техьа. Адамаш бохург ду, баккхий хуьлу уьш, зударий хуьлу уьш, кегий хуьлу уьш. Сан ненан дедас олура, аша уггар жимачо бохург ца дахь, оцу уггар жимачо аша бохург дийр дац шуна. Цундела суна, например, сайн сол кегий ду шух чохь берш, дукхах берш. Суна ца лаьа шуна хьалха йохьа ойхьазъяла. Со ойхьазъяьлча, шу кхин а атта дойр ма ду соьца ойхьаз. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Цхьа а нохчалла ца хуьлу, базар хуьлу цунах. Ветеранийн дайна. Мегар делахь, кӀентий, со зудабераш, дӀаара йолу, Дала шу аьтту бойла, со шуьца ю шуна. Дала мукъалахь. Да, машалла. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. ДӀаара яккха со. Дика Дала ваьлла, Дала могушалла латтавелла, юха чу йогӀуш хӀума де. Ши сторона ю кхузахь. Цхьа сторона, хьо цхьа нахе цхьа гӀиллакх хӀинца цхьа, и гӀиллакх, оьздангалла, цунах кхеташ болу нах буй. ХӀинца и гӀиллакх, оьздангалла дийца а юьйцуш, собар де ван. Стоп, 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 аккуратно. И гӀиллакх, оьздангалла иза йийца а юьйцуш, багахь. А юха дӀагойтуш дерг вообще кхидерг долуш, тӀаккха цунах цхьа приход ду, наха цхьа обратный эффект хуьлу, хӀорш вообще, хӀун гӀиллакх юьйцу, короче. Воккха, жима, зуда, воьша, се, ца се, юкъа а хиъна, боьха бага а лелош иштта. То есть обратный эффект ю цуьнан, цхьа минус. ШолгӀа минус, и гӀиллакх-гӀуллакх хӀинца а довзаза дерг вуй, цунна Ӏамадо ахь кегийчу нахана в основном. ТӀаккха царна иштта, вай нохчий ду, вай гӀиллакх-гӀуллакх бохуш, иза а дуьйцуш юха вала, мать-перемать, ва шу хӀун а динарг, мать, ца мать. ТӀаккха вукхо и раз аьлла, хӀара нормально, хӀара ма ду хӀара нохчийн гӀиллакх, мать-перемать бохуш дац. Цундела вот и ши, короче, ши проблема хуьлу цунах дац. И лар ца дар ду, и лардан дезаш долу. Маршалла ду массаьрга, сан цхьа хаттар дара. ХӀун цунахь, аша цхьа дашша, эцу хӀун цунахь, эцу конченый, эцу шнир вохтаг бохуш, цхьа хӀума юха цхьа говно. Цо, со эцу эфире хьала а ваьлла, цо микрофон дӀаейъаш, цо вырезать еш, цо чу а кхийсаш, цо смонтировать йина йолу цхьа запись тӀе хьаэцна, хӀара хьенан диниг вуй, хӀара хьенан диниг кренделий бохуш, оха наджас аьлча, хӀума дуьхьал дӀа ца олий бохуш, къамел ша дас суна. Аша даш дуй. ХӀун цунахь, и запись делахь полноценный яла, ас цу чу дӀа олуш, шаьш снимать еш Ӏийнахь, нагахь санна цара чу а ца кхуьссина, цара кӀира даьлча, ши кӀира даьлча бен чу кхуьссуш яц и запись, потому что цара монтировать еза, шайна чу хьажуш меттехь, шайн бакъдерг дӀа олуш меттехь. Шу вахьа хӀун цунахь, аша даш къамел хеза суна. Но аша дийца цец ца волу со дуй, шу хӀун цунахь, цхьацца, по-дружески, хьенан, сан канал чу бевлчахьа, ас цунна тӀе дӀалуш гур ду шуна. Цу дийнахь запись йича, цунна тӀе дӀаделла, цо сан микрофон дӀаяйаш, шен къамелаш еш, ас шена дуьхьал дӀаалор дӀаяйаш, хьаста хьала а ваьлла, церан милоза, Чингиз волуш, церан шабиш волуш хьайна, хӀара ЛГБТ ву шуна аьлча дуй, ас хӀун цунна дӀаалийча, царна Филипп Киркоров тӀехтоьхча, заслуженный трансвестит Российской Федерации, хӀара аьлча, уже Филиппе хӀумма аьлла, Филипп хӀун дан вийчу хӀу юкъа бохуш, дӀа а яйаш. Ас хӀун цунна шу латентный, шу представитель ву-кх шу, со аьлла волча, эццехь дӀаяйаш, цара леший после этого, со уже на тёмную, со царна тӀегӀерташ шу ма гӀиънахьа, уже царна чу хьежаш, эццехь кхин цара со хьалетина вац. Цо хьан къамел дашан ца дӀа а хӀун цунна вырезать еш цхьа запись ю цара чу кхуьйсу, иза полноценный яц, ладоьгӀучун хеша ду цигахь дуй, юкъера хедина юй. ХӀунца чу кхуьйсина шуна цара запись? ХӀунца чу кхуьйсина йолу записиг ладогӀа, юкъе вырезать еш гуша ду иза. Шу церан пича ца хууш дацара, хотя пичана тӀе а тоьжна лелаш шу а ду. ХӀун цунахьа шу цхьа ала гӀерташ изначально а дара шу дуй. Шу хӀун цунахьа, хӀунца со цхьана хӀуманна тӀе суна цхьа ала гӀерташ шайн предъява велахь, давай со оха чохь ву, хьан ала дезашига, вай ала а дуккха хӀума шаг ду. Всё, хӀара хӀинца кху чу веана, дӀагӀелла цуьнга массо. Шай дерг хьан мел гулделларг, шай дерг хьо меттехь къаьстадо-кх вай. Хьала, ИбрахӀим, хьо ма вуй, оха хӀуманна хьалаваьлла езаш, парти-марти бохуш дуй. Коьртиг хьо ма вуй, парти. Хьоьга ала хӀума дац, со хьо наоборот, хӀинцалц спасать веш лелаш ву. Иштта могушалла нерваш дика яц, кхуьнан отклонение ю бохуш. Ну, уже тӀаьхьарчу хенахь сан маста яц иштта спасать вац, цундела. Цхьа хӀума эр дара. Вай вовшийн хӀума а ца бохуш, хӀара болх цхьаьна дӀабахьа безара эр дара, аса вовшийн ле ца луьйш дац. Иштта кӀезиг дара вай, дахар кхетам бала безаш бу. Суна чохь болчарна цхьанне ле ца лаьрна, вай, ну, хӀара вай цхьанне хӀара болх дӀа ца бахьа, вай гӀуллакх дӀа ма гӀур доций, эр дара аса. Суна. цхьанна цӀа дӀагӀур бац, хьажал. Аша цу тӀе даьлча, со спасать вина бохург, иза бакъ дац, я со спасать ван эш меттиг яц, со ву изначально хьавена шу царна накъост хила, сайн жизнь дӀаваьхча ваьлла вара со дуй хӀоцу нахьа. Цу тӀе даьлча, аша со спасать мо ва, хӀоцунахь аса хьо милой Курочкина чу ма хьежина ю вахо шу шун дагадогӀу хӀоцунахь эц Ӏашайна хӀу яра иза ванат. Вай трансляция йина шун дага ма догӀу сигнал чу къамел даш шайна. ХӀунца аца Курочкинций Закаевций юкъаметтиг царун лело ма езий бохуш шайна, со хьаэцна, ас цунна чу хьежар бахьана тӀе оцу Андрей Курочкина, ас цунна ала дезаш дӀа ма аьллахьа, цо запись йина насчёт этого человек из Дании, там русским матом ругается бохуша шун шайна хеза а дуй. Ю ала ма алахь, хӀара иштта мел вер эр ду вай бохуша, шу шайн юкъахь уже план хӀитто шига а хаьа вайн дуй. Ю хьаэцна сан суьрташ хӀумаш чу ма кхийсинахьа, аца хӀоцунахь Мансур Садулаев бохуш, оцу къотӀарийн хӀуманаш шайн цхьа канал яра церан. ХӀу яра иза, как это называется, предатели, враги Ичкерии бохуш, удалить йира цо дуй, ша кукол дуй, ша нахала ма яллахь дуй. Хьаэцна, цу тӀе даьлча, со подставить вина, соьхьа йолуш ю, соьхьа запись ю, соьхьа хьаэцна, чат а ю. ХӀоцахь. Я вас перебью всё равно, да, я просто зашёл, думал не перебивать, я просто выхожу сейчас, поздороваюсь, Крикс, шалом, всем шалом ещё раз, кого там не видел, попозже зайду, если будете ещё здесь, хорошо? Всем шалом, маршалом. Цу тӀе даьлча, хӀоца аша со спасать мо ва, хьаэцна, ю после этого утка ма язйина, хьа и ву и антитеррор бохуш, хьаэцна, со массо канал шу, вот, 2022 году, со блоки а витина, шу хӀоца, со антитеррор ву аьлла, если и элдит уже даже ма динахь дуйца, со суьрташ схьайса ма гӀуьстина, шу со как антитеррор санна, хьаэцна, со массо метте блоки а витина, юха шайн поста а хӀоттийна, антитеррор садаӀан вогӀун ву, его не будет бохуша, хӀунда аьлча, и поста а хӀоттийна, соьхьа антитеррор ван а гӀиттина, юха соьхьа подрусски ван а гӀиттира шу, шу суна тӀе хӀунда кхоссийта? Ма эца, ма эца. Аслан, Аслан, хьол дукха хьийзира антитеррор ву. Соьхьа чат а ю, аца антитерроро, соьга яздиниг дуй. Со нагахь санна со подрусски велхьара, со нагахь санна цхьа сдать веш велхьара, и хан яьллачул тӀаьхьа, оцунна суьрташ хьаэцна, Туркия security бохуша, хьан волу со волчу аьлла дуй, хьан а валийна, цунна билеташ эш гӀо а дина, со волчохь Ӏе а Ӏийна, дуй бен ваша ву аьлла, ю после этого шен дуй бохийна, шу команда со волчохь Ӏийна стаг ву дуй, цунна, хьо Туркия security, и случай чу тӀехь, шен эхь ца еш, шен канал чу ма гӀуьстина, шен связь ма вала, делахь хӀу дийр ду цара, хӀу дийр ду, эмпатичный саг ву-кх со дуй, гӀо даш дуй, но всему есть предел. Хьаэцна, оцо и хӀума дича, шу цхьана командехь долуш хенна, ас хьаэцна, всё равно хьан волу аьлла, сайн кхин догӀмацалча, сайн ялуш а предложение а хӀитта, со волчохь Ӏийна ву, сайн сдать вала лиънахьара, и сдать ван вариант яра, и лехаш вара ма хаьа шуна. Аша со шаьш дина долу хӀуманна тӀера, тхо харц дара аьлла, аша ца элира, аша со цкъа со спасать вина меттиг яц, харциг ма дийца дуй. Шу наоборот со подставить вайтира дуй. Не надо тут рассказывать, шу со Закаев хьалха подставить вайтира, ас Курочкин чу хьежна аьлла дуй. Со мел вер эр дарий, хӀара эр дарий бохуш дуй, эхь ца еча, къамел даш дара шу дуй. Хьаэцна парти цӀера къамел ма дай, хӀара ма дай бохуш дуй. Аша ца лело, шуна дита а ца дитина дуй. Шу цхьа а парти а гӀац, шу цхьа а движение гӀац, шу шайга а дуй, на выгоды основано ду шу шайга а дуй. Шу элементарно даже хӀоцунахь доверие йолуш нах дац шу, цхьа а идеологи а яц шу, цхьа а дальнейшее хӀума дац шу. Кхана-м шун юкъа цхьаъ вахана, цхьаъ завалить вахь дуй, шу хӀоцунахь, я цунахь цхьа наказание, ша кхана-м цунна декъар дар, хӀара дар аьлла, иза дац шу. Шу каждый вига шехьа хӀоцунахь тасал Ӏаш леш нах бу шу. Идеологически шу цхьа а хӀума дац. Аша и леладо шуна ган а гина, шун юкъахь баттахь ца Ӏелала со араваьлла ву. Ас кху чохь дийчиг, ас юьхь дуьхьал дийчиг, ас арахь миччахь дийча ду. Тахана хьан и вырезать дина, со хеш ву, Милоз, Кирилл бохуш хьан чу а хиш, лелаш ду шу. Тахана шина дӀаала хӀоцунахь, давай, бакъдерг дийца вай, каждому дийца аьлча, хӀан-хӀа, аша выгода ю преследовать еш. Шу цхьа а къоман лелаш нах дац, аша любой подставить вийр ву дуй, шайн выгода халчахь дуй. Шу цӀа цӀан юкъахь дин дебилбелира шу. Успокоиться, успокоиться. Хьажа, иштта хӀу, окху юкъахь хӀу выгода хир яра вообще? ХӀу выгода хир яра? Что интересно ду? Например, грантчо йоле хьовса ма хьовсий, шу хьовсний? Шун даг ма догӀу, шу хьовсара. Мича, Хезаш вац. Со хезаш вац. ХӀинца муха хьан цхьа громкий елла? Вообще, эхо цхьа бал хуьлу сразу. Хьажа? ХӀун цунахьа, шу, хӀун демократический дом мича ю, берга ю, мича, цигахьа грантша яхлой хьовсдор, хӀунца вай долшиг дийцар ду. Цигахьа и гӀуллакх ма ца хилахь, Курочкина цига обратиться ма динахьа, после этого Закаев царна юкъаметтиг лело еш меттиг ма юй бохуша, хӀунца ас примениться дагӀеча, ас Андрей Курочкина, ас цунна дина долу къамел, со мел вер эр ду бохуша, шу эццехь со поставить вайта, шу аш выгоду ду лелошиг дуй. Собар, Слава. А хӀинца кху чохь цхьа хӀумаш дийцича, цхьа гаьнаш боху дийца. Микрофон сацийна ца хьайн. И, ха, всё, дерес вай. И цхьа гранич, цхьа и хӀумаш дуьйцуш, юха цхьа нахана цхьа бакъвала а цхьа мотт бан моьттий тӀаккха. Ас хӀу адамах вообще тешам бову кхуза. ТӀаккха юха, ва, оле сразу цхьа хӀума дагадо, вообще, вай адаман юкъахь цхьа а тешам бац, вот, хӀара хилла хӀара бохуш цхьа. Иштта и хӀуманаш дагадо юха, да. Кхуза гранд, мранд, мичахь бу гранд? Гранд яккха езаш ду вай. Гранд боху хӀун ду, тахана хӀара нохчийн гӀуллакх дуй, хӀара дӀадахьа, аьтто безар бу. Ну, пока вай оцу уровнехь дац. То есть кхузахь цхьа нах хӀинца гон хьо санна верг хьан вогӀу, шуф волий дӀа а эккха, кхин верг хьан вогӀу, шуф волий дӀа а эккха. Цхьа серьёзно иштта цхьа вовшах кхетта цхьа ницкъ хуьлу иштта, тӀаккха гранда а яккхалур ю, иштта цхьа кхин хӀума а лелалур ду. Пока иштта цу этап тӀехь, цу уровень тӀехь дац цхьа гранд хӀума яккхал, понимаешь? А гранд яккха езаш ю дера, то есть, ну, законный, то есть, как и подобает. На общих каких-то, на основе общих интересов. Яккха езар ю дера гранд, хӀинца кхузахь цхьа своими силами нохчашка цхьа а хӀума далур ма дац, цхьаммо гӀо ца дича. ХӀа, собар дел, аша бац цхьа мотташ лелойчу, чу хьажалахь сигнал чу вай хила йолу чат чуй? Со чу араваьллахь, чат чохь хила я ма ю, шу со цхьа моттийтахьаш ду бах. Со нагахь санна цхьа нахала дохуш вац дукха хан дийца, хӀунца со оцу цӀера, оцу кадыровский, оцу шныришина, со царна цхьа приписать вахча, аша лелош шу матташ гуш ду суна, аша лелош шу манипуляцияш лелош гуш ду суна дуй. Леле гӀерта шу дуй. ХӀун оцу вайгахь чат йисна шуна, если чо? Аша дина долу къамел ду шуна сан эцчохь, если чо. Со нахала даккха луш вала, ас дӀа а елла, ша йо секрет чу Ӏийхкан гер ду. Шу ду агент скрывать деш лелла, хьан бийца бохуш, со йи и салафи, хӀун оцу и нохчо бохуш гу хӀуна таханлешна эцу чат чохь ваша. Цо хьан бийца агенташ ма, хӀа, пока бийца ша, ва цара нахана зен дан ма мега бохуш, шу агент скрывать деш лелла нах ду шу. Мин агент, хӀун дуьйцу? Цхьа муха эр ду, цхьа подозрительный, цхьа иштта къамел ца деш, цхьа конкретно хӀокхузахь цхьа агент вара, цхьа сливать ца вира, цхьа вообще, а дуьйцучунах со-м кхеташ вац, хьо хӀун эр гӀерта. А буьйцуш болу нах бу, хьо санна бевр даккха юкъера. Кхузахь уже бац хьуна, а буьйцуш берш буй, тӀехьа ши куьг тоьхна, дӀабевддан, хьоьлла чӀогӀа мохь биттинарш буй кхузахь, вай хӀун а дина, вежарий хила дезий, вай демократаш хила дезий бохуш. Бевда давно, тут уже другие люди вообще. То есть хӀара цхьа гӀуллакх дуй, цхьа дагар лелош болу нах бен ца буьсу кху тӀехь. Дела да, ма хаза къамел дош, даши, цхьа демократи, хӀун демократи йийца аша йийца дуй, хӀун оцу суверенитет йийца аша йийца, аша изначально ас хӀун оцу хӀара джахар, хӀара тема вайна юкъахь йийцича, хӀа-хӀа, шу секта хила лелаш ду, хӀунца ас дийш дацара, но вы всё равно хотите перекинуть на кого-то дуй. Аша хӀун дийца, Дела возо, ас хӀун дийца суна хаа ма хаьа, вайгахь ша дом долуш ма ду дуй. Со нахала даккхий, хӀунца ас и дахьа хьала, диъ шаран чохьа, вай девзаш хан ю диъ шаран чохь. Ас диъ шаран чохь шайна йина ярмарка гайта. Хьан чу а вона, ас кху чохь олушиг, шуьга юьхь дуьхьал олушиг, ас цу чохьа дӀааьлла, хӀунда аьлла дина шен наджас байта, ас шен дӀа олуш шайна, цу микрофонаш дӀа а еш лела, вале хьалавали вистхила хьажа шу дуй. Хьайца микрофон дӀае и ца е хьажа дуй. Аша таханлешна шунца Цхьа хьо накинуть гӀайча, цхьа вырезать йина, цхьа чу кхийсина чаьшши, хьа, унца хьа чу вали хьажа, йохтар бош, и кӀекӀ Ӏуьрги, чу вали ладугӀа оцу кӀекӀ Ӏуьргиг дуй. ХӀунца а ла хеш лаьччана, вырезка чу оцу кӀекӀ Ӏуьргиг чу кхийш дуй, оцу говнос дуй. Хьа эцна, и дуй хуу шайн шу, специально, хӀу оцунахьа, цхьа аьлгӀечу Джохарин хӀума аьллера бохуша, шуьга цхьа да. Хеш вац. Оцу микрофонан цхьа ца дой, а цхьа бал эхо ю. Хай Гитлер, хай Гитлер. А, дийцина долу шол нахрен со своим Гитлером. А хӀинца эл долу хӀума дуй, цхьа хӀума аьлла, цхьа агенташ буй хууш, цхьа нах барий, туда-сюда. И хӀума дуьйцуш ду, и хӀу ду, я не пойму, хӀу агенташ буй хууш. Цхьа агенташ буй хууш кхузахь цхьа нах, нахал ца бохуш, цхьа хӀума лелийна кхузахь. Лелийна, хьадийца аьлча, ца дийца. Примерно хӀо цунахьа, эцчу хьа а бевлла, эцчу агенташ хилча, хьан ца бийца, уьш милш бере агенташ юкъа баьхкина хила биш аьлла, оша ца бийцина дуй. ХӀу ду иза хӀинца, хӀу агенташ, цхьа агенташ буй хууш, цхьаммо цхьа ца бийца, со вообще в теме ма вац. Собаре, ЧДБ чохь агенташ барий? Ну, иштта подозрение йолуш цхьа нах бан бара, потом тӀехь. Уьш, и агенташа, хӀо цунах цхьабиша гӀазкхи агӀор бер, гӀазкхи аьлча, эцу кадыровский цу агӀора, эцу ФСБ-шна агӀор бер, российский агӀор бер, закаевский агӀор бер. Ба ма бер уьш, барий, ИбрахӀим? Ну, гуан, уьш агенташ бу бохуш, цхьана агӀо, короче, хьан доттагӀий, хьо ву дуьйцуш, хьан доттагӀа аьлча, вайн кхин, вай кхин кхуза мостагӀий ца хета суна цхьа. С другой стороны, короче, вукхара шун чу еттачу, иштта юха шу дӀалилгӀий, вуьш а дӀалилгӀий, короче, иштта цхьа. Суна хӀара хӀума дац, хӀара общественный хӀума суна уже дика ха ю дойуш. С 14-го года кху юкъахь хилла со. ТӀаккха кху юкъахь хӀун хуьлу аьлча, хьо цхьа нахаца общественный гӀуллакх дӀахоьхуш дӀавоьдий. Цу юкъа раз олий, цхьа нах боху, цара вовшах чучу тугӀий. Юха и важа сторона хӀинца хьажал, цхьа такой наглядный пример яьлла ас. Вайца цхьа ши накъост вара вайца. Окхуза цхьа культурный центр, цхьа иштта и хӀума лелош шайна. Цу шимма вовшех чучу туьйгӀи. Цхьаммо, короче, жуьгташна луьйш ву, важа жуьгти нормально, короче, бу, хьо хӀунда луьйш ву царна, хӀун проблема, туда-сюда. Элла, уже чучу ваха гӀерташ оцу метте тӀе нисвелла. Хьусен тхойш цхьаьна ву цу хенахь, юха важа иштта сацве, хьуна хӀун новкъа бу и жуьгти, короче, хьо хӀун дуьйцуш ву аьлла, короче, сацвина важа, вай-м бац, жуьгти мостагӀий, туда-сюда аьлла. ТӀаккха вукхо цхьа вон оьгӀаз вахана, нормальный саг ву иза ша, ну, иштта и тема яра-кх цуьнан цхьа, жуьгташца тӀом беш. ХӀинца кхин цхьаъ ву вай тоже цаьрца тӀом беш. Никак отговорить ца волуш цаьрца тӀом бешчера. Юха цо цӀингаш кхоьссина, и дӀавахана, юха цуьнца цигахь разборка йинарг ву, иза цӀингаш кхуьссина дӀавахана. Ткъа хӀинца иза хӀун деш лелаш вара всю дорогу юха дальше. ХӀокхо хӀорш, короче, жуьгти бу бохуш лелаш ву, цхьаъ важа хӀорш, короче, жуьгташна тӀом беш ву бохуш лелаш ву. То есть оба убежали, а вот эта ихняя разборка, ихняя молва против друг друга, она как бы осталась тем, кто не сбежал. ТӀаккха иштта ситуация хуьлу кхузахь. Цундела хӀара цхьа накидывать деш долу хӀуманаш, цхьа дехьар-сехьар, хьан чу еш йолу ракеташ кхуза интересно яц. Вай цхьа гӀуллакх дӀадахьа гӀерташ ду общественный. Цундела сан единственное, сан вообще-то хьоьга ала хӀума дац, аса хӀун яра сан иза, аса хьан на нервы списывать до цигахь дуккха а хӀума хӀинца хаза дан а дина, но хӀинца уже аса аьлла, сан кхин масть яц кхузахь цхьа защищать вай цхьа хӀума дан. Сан единственное хьоьца йолу проблема хӀун ю, ахьа вот оцу хьоьца волчо аша и цхьа Джохар Дудаевн цхьа хӀуманаш тӀекхуьйсуш, цхьа и хӀуманаш оцу гӀазкхашел чӀогӀа, как бы, новкъа хӀума ду-кх аша лелорг. ТӀаккха шуьца цхьа объяснить дичи, вас как бы уже шайн цхьа хӀуманна тӀехь заклинить дина ду шу. Юха шу хила йиш ю-кх иштта мнение цу тӀе даьлла. ТӀаккха вот шайн цхьана цигахь хила йиш, ле а ле, боьха хӀумаш дийца, шаддаг де, ну, я с этим, например, не хочу ассоциироваться. ХӀунда аьлча не с самим этим человеком там проблема не в нём, а проблема в том, что всю борьбу чеченцев, вот эти 300 тысяч жертв, вот эти люди, которые жертвовали на этом пути, да, там, свои души отдавали, которые о будулайчестве знать не знали. Цхьаболчара дуьйцу, второй тӀом болуш, будулайкаш яра, цхьа хӀун аьлла, да, Алла, яцара, оцу гӀайла чуьра эр болуш, оцу гӀайла чохь асади, будулайкаш дукха еш вевдира-кх, наоборот, цигара шаьш. Цигахь мел оцу гӀайла чуьра эр болуш, мел дӀакхелхина кӀен, наоборот, и будулайчество презирать деш, короче, нах ма бара цига. Цундела цхьа оццул и жертваш, оццул наха цхьа хьабеана болу некъ, иза хӀинца шадерг будулайчествон дӀа а луш, цхьа, как будто бы вай мел лелийнарг будулайчество йолуш санна, хӀан-хӀа, цунах гӀуллакх хир дац. Через Джохара, через его персону обудулайчить всю, как бы, борьбу чеченского народа, это такое недопустимо. Цхьа цунна тӀе накидывать деш. Цу хенахь цунна кхин хӀумаш накидывать деш дара. ХӀун аьлла, кхо ламаз бен деш вац, мечиг ялийна вуй, керста ялийна вуй. ХӀун аьлла, дадисти дагардина пуск олу, фатихьа олу, доӀа деш вайна. Цхьа хӀун аьлла, цхьана вообще цунна постоянно цунна и пӀелгаш ойтуш дац. А теперь задним числом ему накидывать ещё будулайчество, да, как будто бы он там. Цо цу хенахь юьйцуш йолу шаркъий, кстати, и ролик чутосур ю ас хӀинца. Оцу Акинец боху цхьа ФСБшник ву, ФСБшникан брат, то есть. И распространять деш, типа, Джохарс исламское государство, республика провозгласить йира бохуш, цо цитировать деш, Хамбиевн церан требованеш ю, заявленеш, уьш цхьана цитировать еш йира. Уьш дӀасакхуьйсуш лелаш дац, цхьа Джохарна пӀелг оттаеш. Цундела сан лично хьоьца волчун проблема в этом ю, юха а шу цхьа бакъо а ю и дийца, там, шу легаш Ӏийдий, шу хьаллий, шуьца цхьа хӀума леладе, суна ца хета иза иштта. Но аша деш дерг хаза нехан санна доккха зулам ду. Вот иза ю цигахь проблема. А так, не знаю, кхин вуьшта, короче, кхуза. Я хьоьга, я вукхун вожа, хьоьца вега законно, багахь мотт болуш, хьекъал долуш стаг ву. Цхьа а къамел доцуш дац. Ну, наоборот, цхьа зулам деш хилча, иза новкъа ду-кх. Бакъдерг дӀааьлча, Джохарс дийцинарг, Джохарс и дийцина ду аьлча, и зулам ду, оказывается. При этом хӀо цунахь кхидӀа беш ша беш бийца, но Джохар ма вийца, Джохар святой ву, Джохаре святость ма хье бохуша. Не, не, смотри. Джохар волу просто разъяснять уже кортош да, болбелири. Джохар волу заманчу уже кортош дохуш дари. Да, цар, да, цар. Вот, дер оппозиционер хӀу бохуш, хьан кхаа таге корта баьккхина вахана билер дуй. Оппозиционер. Ца Джохар Дудаев, корта баккхина, корта баьккхина саг вац. Джохар Дудаев жуьгташца дика отношени хилла ву. Цунна тӀе ма кхийсий хӀуманаш. Причём, что вай унц До Канкалик вуй, Темишевн доттагӀа вуй, Канкалик. До Темишевн доттагӀа бац, Темишевн доттагӀа Лабазанов вуй, цара вийна ву и Канкалик, понимаешь? Аша Темишев дела буьйхам хилийта вай, мег что иза Джохар сан хилийта вай тӀехь. ХӀунца дика ду, Темишев буьйхам хилийта вай, хьовсаш. ХӀо, цо аш суна Темишева, до этого Темишевский политик бохуш, аш ещё тогда дийча даг доху со, хьовсаш. Со Темишевга, хӀо, цо цӀа а телефон тоьхна, я вистхила, шу эфире вохушан бе, я Салиф эфире вохушан бе, кхин цуьнга вистхила, цхьа хатта дала вистхила вацар. Сайн жизни хьан хӀунца дукха хан йолча, оцунна и Facebook чу, цунна къамел деш хаза ма хаза хьан, цунна номер достать йина, цуьнга вистхила со цуьнга, хаза виста а хилла, ас цуьнгара цхьа советаш ца эцна, я вообще хӀо цунна хьан цунна агӀор, я хьо хӀун яхь ди, хьо чӀогӀа вуй, хьо нийса вуй, хӀун дан деза дальше инструкцияш лой, хӀун яхь ди Удугов су ала деза, хӀара дан деза, бош ца хетта. Дика ду да, вай Темишев дела, гӀо саг хилийта вай тоже, шариӀатчик хилийта. Джохар хилийта вуй вай шариӀатчик или вац? Джохарс даш къамел наглядно гуш ма дуй вай, цо дашигам къаьде ма дуй? И дийча дуй вай? ХӀан-хӀа, дийча дац. Аш бац цхьа жуьгтий, цхьа хӀун яхь зулам дуй, бакъдерг аьлла бохуша, зулам ду бах, при этом шаьш бакъдерг дахьаш ду бах аш дуй. Шу цхьа бакъдерг дахьаш дац, ма дийцаш, аш хьан эца цхьана ямин чура, нах хьала а баьхна, вух ямин чу бохуш, бохуш, хӀума дац, аш елаш. Контекст чуьра вырывать деш хӀумаш. ХӀинца Аслан Акинец вуй, провозгласить исламскую республику бохуш долу къамел дуй. Иза контекст юкъера вырвать дина ма ду. То есть он зачитывает требования Хамбиева и его команды, которые ему и дальше там вообще вукхайн шар хӀума хӀу ю ца хуу и дӀагур дон, дӀаеша до конца, да, церан требованиеш. Я вукхара ца хаьа, хӀара ваххабисты, хӀара палуьй цхьа шаркъ ши, и хӀу ю. Я хӀокхо вообще, тем более, я хӀокхо озвучивать дар доцург церан требования. Кхин цхьа кхи видео ю до, цхьа кхи ролик ю. Цхьана, гӀулила, гӀулила, хьан чу бевлла цхьа нах, хӀун а дина вай шаркъ дӀахӀотта деза, хӀун а дина. И шаркъ ду аша дуй дуьйцуш дерг, цхьа жовхӀарш дӀахӀиттина бохуш. То есть хьо цхьа хӀума дуьйцуш вуй бакъдерг, и шадерг хьадаста цо дуьйцуш дерг хӀу шаркъ ду, цуьнан хӀу понимание ю цигахь цу хенахь, хӀу ду, мила ду, хьадаста ма деза. Шаръаца хьайн корта ваӀ бил бохуш къамел ду-кх даш, хӀо цунна хьайн корта шаръаца ваӀ бил кхуза бохуш дуй? Шаркъ дойуш верг мила ву хаьий? Шаркъ дойуш верг мила ву хаьий? Темишев вуй, в 89-м году конференция. Партия, русская партия мусульман Советского Союза, и цхьа юкъа партия Возрождение исламское. Вот цу юкъа, иншааллах бохуш. И хӀумаш цу хенахь дуьйна довза а бевлла. И идеологиш вевза а вевзаш. Вот цу чохь бу, Багаудин цу чохь ву, ша йолу, короче, и братва яц, цу чохь Ӏаш ю-кх уьш. Ша Даниев Адам и КГБ. Дикка дала, Жахар оцу юкъахь вуй оцу списке, ас хьала Темишев, ас дикка стаг ву ца бахьа хьажла, хӀунца хьажла. Темишев ас дела, бехке ву бахьа дела. Жахар цу юкъа бехке ваш ву вай, цу юкъа мел хила беш бехке ваш бу вай? Вац, вац, иза вац, хьан и ду шадига. Наглядно цо даш къамел цани. Ракет тоьхна, хӀара тоьхна, воздух, земля кхеттий, цунна хӀара последний даьккхина сурт дуй цунна, цо последний лешан некъ дӀакхехьа аьллий бохуш, и туьйранаш дийча, и пич-пича, хӀунда ца лаьа шуна бакъдерг дийца? Темишев са аш чу кхиссина, хьо цхьа видео гина суна дуй. Хьо Абу Кирилл бохуш дуй. ХӀу оцунна хьаэца хьажа со, хьо цхьа возрождение, цхьа исламский хьош ву со. Да, я против того, что он, вот он это говорил. Но Джохарса цо дийцинарг оццул, оцун, Джохарса дийцинарг оццул а ца дийцина Темишева, например. Джохара Афганистане тӀом беш хила волу, лётчик хила волу стага Ӏаса Ӏуьттан кема чу ца догӀу ца хаьа вацара. При этом ша Афганистане волушшана на сравнение церан ийман хилар бахьана тӀе уьш тоьлла бохуша, и бача бази, уьш защищать деша, царна тӀе а хӀитташа, лелаш ву. ХӀа, ца во иза вай бехке. ХӀа, диктор. Шу бакъдерг дезаш нах дац, ма дийца, шу бакъдерг ца дезаш, шу къомаца бала болуш нах дац шу. Шу и къам оседлать деш ду. Кадыровс оседлать мо дина къам, иза же оседлать деш ду. Са просто интернет яц, болх сайн бита битина ах сахьтехь, кхуза нахана юкъахь лаьтташ ву со, къамел деш. Перебивать ма йо. А юьйцуш йолу и парти юй, цу чу вайли хьажа а хьажи цара лело, исламское возрождение догӀу КГБ-с кхоьллина. Джохар цу юкъахь вац вообще, Джохар исламах ловш вац, Джохар государствах ловш ву цигахь, понимаешь? Ахьа иштта дӀахьа а даьхьна, цунна тӀе кхуьйсу иза. ХӀинца гой цхьа хӀума эла ахьа, я хотел тебе ответить на это, юха дӀавахав дальше. Цхьа важный цхьа момент яра цигахь хахийна. Ас элира делахь, хьажалахь, дикка ду делахь, хезна суна возрождение исламское бохуша Темишевс къамел деш, дикка ду делахь, ас Темишев ву стаг ву олун дуй. Джохар цу юкъа валош вуй, российский генерал хила волу дуй, лётчик хила волу, и тӀом мо беде хууш хьайна, Ӏасанчий ийман царний хӀу цунах толам боккхур бу бохуша, хӀу цунах против монстра ийман царний толам боккхур бу баьхна волу стага, хӀу цунах оцо дина долу къамел, Ӏовлу къамел дара, и коьртан галваьлла стага а вара, и харц стага а вара, Темишев харц вара, Джохар харц ву олуш дуй? Вот и дара иза как раз. Иза дара и как раз. Иза дара и как раз. Собар де, дагдаийтина, дагдаийтина, как раз и аьлла гӀерташ вара со. И Дудаевс аьлларг дуй, и церан кеманаш шайга чу оьгӀатар ю вай аьлла. Цо ма баххара, кхо мийра битина олуш хаза дан къинтӀера довлаш, кху чохь ладугӀуш берш. И гӀаьскхи иштта эр ластира, ластира 96-м году. ХӀу оцунна роддом хьалаьцчул тӀаьхьа бахьа? И бахьа роддом лаьцна. Роддом яц, роддом яц. Гой хьо уже, ахьа фальши хьайн йоцуш йолу информаци. Аса а бехк хьуна роддом са информаци ца хилар. ГӀаьскхаш юьйцуш йолу писюлькаш яц. Цаьрга ла а дегӀан роддом яц. Иза больница. Роддом хьалаьцна яцар, яцар, значит? Яц, роддом. Роддом как шантаж ца лаьцна, бесланский школа ца лаьцна, как шантаж. ЛадугӀала, бесланский, цул тӀаьхьа ваххабисташ лаьцна, цхьаьна ма детта шадерш. Роддом би, и яц хьуна иза. И аса ла а дийгӀина гӀаскхи интернет чохь тӀаьхьара роддом бохуш, и хӀума дийца волавелла. Юха соьгара конкретно бехк баьккхира. Цигахь цхьа роддом яц. Иза гӀаскхи дина специально. Иза центральная больница ю Будённовска. И центральная больница до лазийнарш яц, цига тӀе бахана бу уьш. Цигахь лоьрашна тӀе бигуш дац, ранение хӀума дӀаерзийта. А гӀаскхиша, и обычно в этой больнице, как и всех центральных больницах, есть отделение рожениц. Цигахь, и тем более уьш дӀа а хецна сразу цигахь дац. Ибрахим, эццу араболчун роддом чу заложникаш лаьцна, автобус чу шайца заложникаш лаьцна, ю обратно юхабаьхкина буй и нах? Бу, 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 роддом чохь бац уьш, а бан, юха а дӀадуьйцу. Дикка дела, эццахь зударий, бераш дини, берахь болший. Хьо видеокамера Бер, бер, бер. Что открытый доступ, полностью больница. Халита и больница, халита больница, роддельное отделение, халита цомгушнах, халита цу чу. ХӀо, цунах эццу сразу зударий, бераш арахецира баха. Юха ала последний хӀун дара, ала. Эццу хӀо цунах, эццу зударий, бераш, хӀо цунах бераш ца де зударий уьш бу аьлча, тӀаьхьа цара уьш арахецира баха дуй. Определённое количество ярх арахецира дуй. И бераш, и зударий до, цхьа родильный уьш дӀабахийтина. Определённое количество. Да, да, и, ну, конечно, гӀаскхи до, чу шай цхьабан хьаяьккхина, гӀаскхи, короче, салти, цу чуьра кхибеш, кхибеш, но медицинский цхьа йолу персонал, шабаш ца бахийтина дера, шабаш дӀа ца бахийтина, до, шай цхьа тӀомман, короче, цхьа хӀума дан гӀерташ бахана. Они-то вообще-то ехали, доехать до этого, до Лубянки. Это Шамиль ша цара хьадуьйцу интервью хьажал. Ты щас хьо цхьа военный момент чуьйцу, ну, дала иза а дӀайолийна, и тема иза важно ю. Цара цига больница захватить дина. Захватить дина, цу чу осесть дина. Ибрахим, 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 хьажа, Ибрахим, хьажа, Ибрахим. ХӀо цунах, дика дела. Москва дӀакхечира уже второй тӀом болуш. Сих мало, сих мало. Хьажа, Москва дӀакхечира уьш тӀом болуш, второй тӀом баьлчул тӀаьхьа. Норд-Ост лецира цара, Лубянкин уьш бац, уьш бац, а второй тӀом болчу хенахь цига дӀакхечаш, уже хьасан ваххабисташ бу, хьайнаш бу уьш. Это не другая, вообще другая тема. Вообще, со цу гӀен бер ду. Ваххабистский со цу гӀен бер ду, шу ду цу гӀен ваххабист. Не, не, а вот ваххабист царна лелаш ду, со бер ду цу гӀен дуй. Я ас объясни дон, тхо хӀун ваххабист ду. Я объясни деш, хӀун ву со цундела. Хьо сан ваххабист дац, тхо идейный до, цхьа зударий насиловать бан меги, хӀара дан дези, и хууш, хьуна хууш даг вообще 20-й часть ца хаьа. Бохучарна тӀаьхьа хӀуттина лела хьо ву дуй. Хьуна объяснить деш ву со, цигахь ша вег ву цу хенахь. Лела герз гитӀе кхуьйсан, церан накъостал, со вац церан накъостал лела дуй. Суна тӀе ма Не, вайшимма хӀинца вай цхьа дӀай-хьа кхуьйсур ду хӀара гӀуллакх, хьажал, ас хьоьга и ца дуьйцу. Ас хьоьга и ца дуьйцу, хьажал. Шу ду, непосредственно хьо ву цаьрца хала дуй. Со герз вайшимма юьйцул, вайшимма юьйцул Будённовский, вайшимма цийцин Будённовский. Со герз гитӀе кхуьйсан, со зударий насиловать бан беза бохуш, со мичахь лела, хьагайта мило жамаӀат чу лела со. ХӀа, и Будённовский, хьо ву жамаӀат лелийка, хьо хьой вийца лучу дуй, хьо суна тӀе кхийса ма гӀерта дуй, шу пич буй, чекхбер бац. Сих мало, хьо Сири дӀавоьдучера цигара Ӏедало сацийна ву, Германера Ӏедало сацийна. Со сацийна, со цуьнан бусулба вер, аса сан исламский сан обязанность, так как со бусулба хилар и бахкас, кхин хӀума ца бац, кхин хӀума. Хьо дин чу араваьлла вуй, хьо бусулба вуй, хьо дин чу араваьлла вуй. Со а дуьйтан, со 72%. Не, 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 ма виттер, ма виттер. Со вер, со вийчалча вай, хьо вийцар ву. Хьо дин чу араваьлла вуй я вац дийца? Вайшимма хӀинца къамел дӀасацур ду, со вец, ловза интересно. Ца, ца, ца. Хьо дин чу араваьлла вац. Вот, гой шу, хӀара ду шун кхаъ, бакъдерг ца дийцича, ваха хьо. Со дин чуьра араваьлла вац. Со дин чуьра араваьлла вац. Вот, кхин хӀун дийца чу? Дела, хьо дин чу араваьлла ца, хьайн исламский, хьайн деятельность дальше дӀа хӀунда ца кхехьа, играть ца дан, вилять ца дан. Со дин чохь вац, ас исламский деятельность. Ас башхо дин Ӏадитон. Со бусулба волушана, со перфекционист волуш, со перфектный, со бусулба хилла, дӀаваха а хӀиттон, со бусулба хилар тера, сайн дарул куфра, и хьарам дуй ма гӀайна. Со са ца вино, суна тӀехь уголовное дело, хьо бусулба болуш лелаш ма вуй, хьо дин чу араваьлла вац, муцӀа ай хьадийцаш ду хьан дуй. Хьо масийтта гӀант тӀехь усидетта еш стаг ву. Хьо, ас хӀинца дӀавой хьо. ХӀунда аьлча суна кхин хӀума дийр дара, дӀавой эрбе, кхин хӀума дийр дуй аш, дуй, и бе. Хьоьца просто а тӀекхуьйсуш болу бича тӀе кхуьйсича иштта. Хьо вистхила, нормально вистхила. Со зударий насиловать бахьа чуьра бохуш, ахь тӀекхийси дуй, хьо ву изначально царна юкъахь лел герз дика кхуьйсуш дуй. Со бардеца, хьо дукха, хьо чӀогӀа сиха ву хьо. Я тебе пытаюсь объяснить, хьо до будённовский уьш юьйцуш ма вац хьо нахана. Хьо будённовск уьш вообще хьуна, ахь хьо бакъо, Сири дӀаваха гӀиртина волу джихади, а нахана иштта бакъо ца юьйту ахь цхьанна, понимаешь, иштта тамашийна таг ву. Хьажа, Ибрахим, успокоиться, да? Хьо дин чохь хилча, хьо за идею, до конца тӀом бина доьналла, дӀакхалла доьналла хӀунда ца тоьхна, ладно, со-м цунах бер дара, например, хьажалахь. ХӀо цхьа шу до конца и дӀакхеха шу доьналла хӀунда ца тоьхна, хьо хӀунца бусулба ма вуй тӀаккха? Хьо до конца чекх хӀунда ца ваьлла, хьайн гитӀе герз ваккхус, хьо вета хьан хӀунда вена дийцахь тӀаккха? За идею цхьа лата ца летча. Ну, иштта гӀийла ву-кх со, значит, до конца. ТӀаккха хьо гӀийла ву хууш, тӀаккха хьо чӀогӀа ву ма моттийтахь нахана дуй. Мила ву кхуза чӀогӀа ву моттийтахь? Хьо ву кхузахь дуй, цхьа строить деш, ешан нахана тӀе хӀума кхийша, нахана цхьаъ олушехь вац хьо дуй. Шу цхьаъ дац наха хӀума олушехь дуй. Лично суна хӀума олушехь дац. Со шуна накъостал гӀиттина, шу со кӀелкхос гӀиттина, шу со подставить ван гӀиттина, шу нах использовать шайн выгода хилчахь лелаш нах ду. ХӀун использовать бан, хӀун выгода? Просто подумай сам, хьох хӀун выгода, хьо мила хьох выгода? Европехь шу ичкерийча ду боху. Хьох выгода, хьо мила вообще? Ду шу Ӏелаца контактировать. Аш боху, хӀун ду хьан вообще, аш и, шу и, хьо хӀун дуьйцуш ву хӀинца? Шу, цӀа соьца дийца? ЦӀа соьца дийца? Хьо хӀунца будулак вуй? Хьо будулак вуй хӀунца? ЦӀа соьца дийца? ДӀаяла соьца иштта къамел ма де, со хьоьца нормально вистхуьлуш. Не, со дӀаяла ма бала, дуй, дӀа хьо яла дуй. ДӀаяло, дӀаяла кхузара. Хьоьца кхин къамел дан интерес йолуш вац со. Ибрахим, аш гу, арвила цхьа хӀума дара ас, и Джовхари действительно истори хууш ца хилча, цуьнан цӀе бехуш хӀумаш дуьйцийла ца лаьара, сан са яда. Маршалла ду. Собар де, аш цхьа минота, дуккха а истори лууш, чохь юкъа ца кхийсалуш аш. И бахьана болу кӀентий буй, Будённовский бахьана болу кӀентий. Оцу Будённовскехь мел хилла казначейство, оцу Будённовский кӀентий ши кӀира яра. Оцу чуьра ара первый и роженица ву бохуш, и чу веана къамел еш хилла и мундери. Цунах лаьцна примерно иштта цара еш хилла уьш. И лоьраша, и шайгӀа оцу чохь гӀийла мел верг первые часы дӀахецна цу больница чуьра дац. Арабовлуш вена оцу больница хьалха цу гӀазкхаша, вы фашисты бохуш, шаьш встречать беш болу, шаьш арабаха баьхна болу гӀазкхашна луьйш, цигахь хилларг хӀинца долуш ду уьш, интернет чохь лелаш ду и хӀумаш. Вендетта оцуьнгара модерк ахь дӀа ца яьккхи, кху чуьра шайга эр кхуьйсуш ву хьуна цо. Иштта хила хӀумаш ду уьш, бераш долуш ду, и бераш а долуш ду, тхо а долуш ду. ХӀинца и Крикс боху санна, и хеча яьлла шари уьш яра, вакъа беза хьаяьнчу хенахь дебоьлуш уьш бара, примерно церан да хилла хир ву цигахь, церан деваша хилла хир ву цигахь. Шича Мурад, марша войла. Делера салам, маршалла хуьлда. О, хӀорш мила хьанна тӀегӀоьттина ву, мила-мила поддерживать веш ву ца хаьа кху чохь. ХӀума ала ма ца ваьӀа йо кху чохь. ХӀунда цхьацца болчу наха инзаре собар дуй хаьа суна, бакъдерг дийцича. Иш ма ву кхузара, пастухов уже пхиъ ара. Де дика хуьйла, маршалла ду, со хезий хаза? Мурад. Кхечу вон. Оцу Дудаевс Ӏасанаш Ӏуьттина, кеманаш чу дохкийтар ду бохуш, кеманаш чу дахкийтина. Цо ма боху дац, цунна тӀаьхьахӀиттина долу оцу кӀентий буй, тхо долуш ду, цу заманахь кегий нах ду тхо, тхо политика юккъахь а дац, цхьана хӀуманна юккъахь а дац. ТӀаккха цо Ӏасанаш Ӏуьттур ву аьлча, Ӏасанаш Ӏуьттуш чу а яхийтина, тхан дахилла оцу нахана юкъахь Ӏасанаш Ӏуьттур чу оьхкичарна юкъахь, хӀинца а волуш ву шуна, вай тӀехь ву шуна Астамиров Леча бохуш ву шуна. Оха чу оьхуьйтур ду аьлча, чу а яхийтина шуна и кеманаш, ас дийр ду аьлларг дан а дина, Дала мукъалахь, цу тӀехь чекхдевлла, девр а ду шуна, са ма гатде, нохчий хир бу, бан а бу. Дала мукъалахь, хир бу. Мурад, шаьла мыслица биц ца дина. Цхьа вон хилла суна цо, чу яьлла оцу Мунто дина долу къамелах. ИбрахӀим, хьуна Дела реза хуьлда хьуна. Оцу нахе, царах, церан новкъа охьа ма валалахь, церан уровень тӀе охьа ма валалахь. Всё равно ладугӀуш бу хьуна. ХӀара бах ИбрахӀимас, да, къамел дац. ХӀара канал Вендетти ду. Со хьо санна, кхин верг санна чувоьлла воккху. ТӀаккха хӀинца хӀокху чохь къамел хьанца муха хӀун дан деза ца хууш хьал ма дуй, кху чохь мила хьанца ойла йолуш ву, мила поддерживать веш ву, непонятно. Со кху чуьра эр кхуьйсинера оцу накъосто. Оцуьнгахь модерк ю. Со просто ас договориться ца дича, цо дийцинарг цхьа серьёзный къамел хуьлу цунах. Ас просто юм объяснить дийр дара хӀокху сагах. ХӀара вай движение ю, хӀара дӀайолаелча, хӀара Мурад, как бы, цхьа массо а цхьа инициатива а йина, короче, иштта Телеграм чу арадовла дезар вай бохуш. Иштта в 22-м году Телеграм хӀара запустить йинера иштта дац. Цигахь, ну, хӀара движение иштта дӀайолаелча, цхьа масех бутт баьлча, хьан гучувелла хӀара Крикс бохуш, вот. Там он где-то появился. Цу хенахь иштта Будулак вац, имеется в виду, цхьа дин чуьра араваьлла а ца боху цо ша, я, короче, иштта и къамел деш вац. Наоборот, короче, аша иштта ма алий, иштта алий бохуш цхьа. Иштта къамел деш хилла юха. Потом цхьа иштта аккуратно подтянуть вахьажи, короче, иза юха цо буьйцуш берш кху юкъахь хилла цхьацца разный цхьацца провокаторш иштта. Эца Мурад дина, гина ду-кх и картинка. ТӀаккха хӀара иштта тоже подтянуть вина. ХӀара дӀо дӀа а вахана сразу, короче, цхьа провокацеш лелош, от всех, имени всех, цхьа боьха мел дерш язъеш, ютуб чу, окху буьйцуш болу Курочкинан, кхечарна, короче. ХӀинца как раз вай юьйцуш йолу тема ю, цхьа боьха бага ма лее, хӀара ма де, важа ма де. ТӀаккха иштта цхьа тур даьхкина, и лестий кхо цхьана юкъана юха. Потом раз, цхьа исчез он куда-то. И потом везде на Фейсбуке, везде у него Ахмат Хаджи сила, цхьа хӀун аьлла, мин аьлла, короче, цхьа движенеш дӀа чу тоха волавеллара. Уьш, короче, дӀа чу етта волавелча, эццу цу хенахь даьлла, короче, хӀара вообще меняемый а вац. Тахана цхьаъ дийци кхо, юха кхайна кхидерг дуьйцу кхо. Цхьа берийн къамел ди кхо, цхьа вай вежарий дуй баа безий, вай дуй биъна вежарий хила дезий, вай баккхийчу нахана а тӀехь дац цхьа и къамелаш дан. Цхьа изначально дац, цхьа, цхьаммо серьёзно иштта воспринимать ца. Тарас аьлла, Ахмат Хаджи, Ахмат сила, туда-сюда. И всё, цу хенахь иштта на блок вахийтина, полностью хӀокхунца дерг иштта хеда а дина, иштта хӀума. И потом он цхьа хан яьлча юха и Телеграм, шен Телеграм шайга дӀа а къевлина, юха Пхьарматига а, по-моему, кхерга цхьаболчаьрга аьлла цо, типа, шен цӀера берш подтянуть бина, затем и цӀерашна кхера са хӀунда гатто, со вообще кхеташ вац. Кхарна мел волу мусульман коьрхузада а хилча, заднеприводный а хилча, шавег а хилча, массо а бусалба сагана тӀера кхара дӀакхуш а хилча, Шайн цӀера гергара нах, бусалба дин лелош болу, уьш гергара бу кхарна, уьш мага а мега кхарна, кхидӀа мел волчунца джихад ду кхеран, мостагӀалла ду, короче. Я тоже вот эту не пойму, цхьа логику дац такую. Цундела Дела вменяемый иштта вац бохуш ю кхин. Вай хӀокху группе чу хьан чу вуьйлуш иштта, дальше цхьацца къамелаш деш, как будто бы ни в чём не бывало после всей Ахмат силы, после этого. Иштта вистхуьлуш, дӀадуьйцуш, дӀадуьйцуш. Юхара дӀаваккхий хийла, окху Мурад цӀера кхоссий, дӀаваккхий, короче, туда-сюда аьлчи, да пускай будет бохуш, иштта Ӏадвитина, всё равно, я хьуна, суна, я оьшуш вац иза. Уже шен Ахмат сила тахана хӀокхуза дӀакхоссавелла, кхайна хӀокхуза кхоссавелла, кхайна айча а цхьана кхоссалур ма ву иза, дӀай хьакхийсалуш иштта. Цундела иштта кхин новкъа ца хеташ, иштта где-то там есть, что-то говорит. Цул тӀаьхьа юха цхьа Дудаевн луьйш, цхьацца группанаш чохь. И ма менча хилла юха, и хьажа иштта ма дийцахьара ай бохуш хотя бы. ХӀинца хӀара переубедить вина, хӀокхунах цхьа Дудаевца ван гӀерташ вац цхьа. Просто доцуш дерг дуй тӀе а кхуьйсуш. Доцуш долу хӀуманаш дац, цхьа хӀун аьлла динарг, и джихад дезаш варий, и цхьа хӀун аьлла динарг, шариӀат дезаш варий. То есть абсолютно понятие йоцуш волу саг вуй оцу ваххабизманний, политический исламанний, оцу хӀуманашний. И цунна тӀе а кхуьйсуш, цу хенахь хьийзавора иза, короче, вукхара. Бусалба до конца бусалба ваций, разный Лабазанов ший с чёрными повязками, цунна дуьхьал буьйхуш, Хаджиев ший шариӀат ший кхойкхуш, Автурханов ший исламский Ичкери флаг тӀе, бутти седе хьала а бетташ, так, противовес цунна. Хазбулатов боху, вообще таг йоцу хӀума яц, иза тӀехьа а еана, цуьнца юххехь лаьтташ йолу цхьа ублюдок ю, цхьана дубе мичахь ду, Толстоюртахь ду, мичахь ду. Цига дӀа а хӀоьттина, хӀун аьлла динарг, вай керстан кердагӀнай, гӀазкхичун кердагӀнай, хӀун аьлла дина кердагӀнай бохуша. Хьаеана Хазбулатов яц гӀазкхичун хачичур. Иза юххехь а йолуш, Джохарна дуьйцуш бу хӀорш, типа, гӀазкхи зуда ю хьуна, гӀазкхичун кердагӀна вай, туда-сюда. Важа ма вац цхьанна кера вахана, наоборот, дӀайо, кера ма дахийта вай бохуш. То есть и цу хенахь их набрасываться дина, хӀинца, короче, хӀокхара деш ду тоже цхьа непонятно. Иза-м хӀокхо даже дийцчи, уже ас лично смириться дина, хӀунда аьлча уже саг иштта гамаг ван, он адекватный вуй, ваций со стороны, просто хӀокхузахь а ца дуьйцуш, цхьа вайца догӀа дийцча велах иза, короче. И санна беш дукха бу и хӀумаш дуьйцуш дигахь лелаш. Иштта, короче, ю сан лично хӀокхунна. Ю хӀинца тӀехь цхьацца роликаш хӀумаш хьан чу кхийсси оцу Telegram чохь гойтуш. ХӀокхо хӀара элари, важа элари. Я опять пытаюсь, и хӀара иштта аутист ву хӀара, короче, иштта движение ю, хӀокхузахь цхьаъ дуьйцу, чтобы хӀара цхьа гасить ца ван дац, массара цхьа по-русски ву ца элита, по-русски ву ца бахийта. Юха потом цу чурчара иштта, а хьуна мичарха вуй, туда-сюда, цхьа иштта къамел ди, да, Дела, я тоже ас ба, кхин ас хӀара спасать ца во, Дела, на своё усмотрение ду шуна массарна. Иштта хӀокхунца йолу тема цхьа иштта хилла, хӀинца кху чу ваьлла, цхьа вроде иштта вистхилийта гӀерти со юха. Цхьа на личности переходить деш, хьо хӀун аьлла динарг вуй, хьо цхьа хӀун аьлла. Я же ему не это пытаюсь сказать, хьо хӀара мел чӀогӀа будулак хиллехь а, хӀокхунна цхьа меттиг ма бу буьтуш, будулак волчера дӀаваха, хотя хӀара цигахь Ӏадвисча даже гӀоле а волуш положение яра кхунна, шун бакъдерг деза. Иштта цхьаверг оцу будулачество юкъера ара а ца, араваьлча, во все тяжкие вуьйчу. ХӀара оцу чу вахьа а хиъна полностью нохчийн къоман дуьйш, шу нохчий хӀун аьлла динарг дуй, аша, короче, цхьа хӀума, аша со цу цӀа Ӏа ца витарий, цхьа хӀума. ХӀара вообще по будулаческой теме вроде хьавеана ву цӀера, юха нохчашна луьйш ву хӀара, короче, шу наоборот будулакаш ю бохуш. Иштта базар ю хӀара цхьа непонятно. Цундела кхуьнца цхьа муха эр ду, цхьа юкъаметтиг лела, я кхуьнца цхьа дийца, цхьа, короче, такой цхьа нестабильный, короче, цхьа пациент ву-кх дац. Кхин со цунна луьйр вац, цхьа ле гӀертачий, кхуьнан цхьа букъ тӀе еш, хӀума дийца гӀертачий. Хьо Дела дукха ван войла, могушалла лойла хьуна Дела, просто цхьа хьайн волчуьнга хьайн гӀуллакх дичахьана велла хьо иштта. Вообще, что ты есть, что ты нету, как бы абсолютно. Цхьа кхин проблема ю кхузахь ерг абсолютно. Просто до цхьа нахана юкъа вахийна, цхьа граница юй, мраница юй, хӀу граница юй, мраница юй. Кхуза, короче, до хьан тӀе мел кхуьйсуш долу хӀара хӀуманаш и. Эти могут зайти в ЧГТРК, поговорить, посидеть по душам, посаламироваться с ними. Потом выйти здесь с этими поговорить. Да, хьан кхийсалуш, иштта лелаш бу. Кхуза цхьа грандах лелар волуш сага ма вац хӀокху хӀуманна. Гранд кхузахь яларе, кхузахь йоккха очередь хир яра. ХӀара санна долу хӀума, мел чӀогӀа йоккха гранд делчи, я боккъала цхьа даггара, короче, цхьа дог лозуш веги, я коьртан дика воцуги бен, хӀокху хӀуманна тӀехь вен лелар ма вац, или цхьа явный цхьа агент воцуги, да, цхьа юкъа даггиш цхьа разнюхать дай, догӀа дай юкъа вел воцуг. ИбрахӀим, цхьа эр дара аса, массара шен-шен неӀ харжа, ахьа и неӀ хаьржина, кхечо шен, аса сайн неӀ хаьржина. Кхечо шен хаьржина, шен-шен неӀ дӀакхоьхьур бу-кх вай. Цхьаьнцце ойхьаза дийла а ца оьшу, шайн лаьа шайн каналаш чохь цаьрца шайн къамелаш дер, цара вайн дан хӀума дац. Вай вайниг дӀакхоьхьур хӀун дийр ду вай? Кхин дан хӀума дац. Суна цхьаьнцце цаьрца ойхьаза дийла. ХӀокхеран цхьа нохчи, вообще нохчи гӀуллакх хӀун дан дуьйцуш ду кхо, хӀара нохчашца тӀом беш ву, вообще нохчи хӀун динарг ю, аша цхьа дӀа объяснить дича, хӀей, гӀаскхиш лелош ду хӀара вайн тӀехь. И будулачество церан хьаеана ю вайн. ХӀара ша йолу хӀара хӀун дина, Ӏарбой, мӀарбой церан хьаехкина ю-кх, цхьа мӀарбой меза буй, иза русский границал сехьа бала буьхьаш бацах, цу гӀаскхиша пурманца ца хилча иза. И ша йолу, и объяснить дичи, гӀаскхиш хьадахьаш ду хӀара аьлча, хӀан-хӀа, при чём здесь гӀаскхи, нохчиш шаьш, короче, шаьш бойуш бу, хӀара шадерг нохчиш динарш, хьо полностью нохчи къомаца тӀом беш ма ву, юха потом заходишь и здесь, шу нохчашца бала баций, буй. Хьан тӀехь вообще хӀун бала бу? Хьайн цхьана дачанаши группе чу а ваьлла цигахь, дачанашица хьайн салам алейкум аьлла, церца дӀаийчхьана вела хьо. Вообще цхьа не пойму я. Дудаев хӀун таг вара, цхьа дуккха нахана хаьа ца хаьа, хӀунда аьлча цхьацца каналашка ладугӀуш, цунна луьйш беш дукха ма бай вайна. Цуьнан дагахь хӀун хилла ца хаьа, цуьнга ладоьгӀна а бац. Дог лозуш волу таг варий, тӀе къоман шен дохчо ву со дог лозуш ван таг, цо дуьйцург дош хетар-кх эцу нахана. ХӀунда аьлча ас бахьа и тӀом балале гина ву суна, масуьттаза ладоьгӀна ас цу митингехь. Хьан дог меттахдоккхуш, цо тӀемаш бен ца бар, тӀом болчеран как раз тӀом балале, эцу наха вай тӀом бийр ву, хӀара шуна моьттург дац шуна, шена бойуш шуна тӀом хӀун ю хаьа, мел ду ша военный волу, хӀара вайна моьттург хир дац шуна бохуш, къамел дина цо эцу нахе. Шелахь дина цо баьжгехь, тӀом бар хьагу, вай тӀом бийр бу. Ца кхета цо нахехь. Кхаьрна дан хӀума дац, делахь аш шайн болх дӀакхоьхьур аш. Оха хӀара тхайниг кхоьхьур бу-кх. ХӀунда аьлча хӀара тхан Хьажа, хьо Хаттабин юххехь хиллай тӀом болчу хенахь? Вот Хаттаби цхьа жамаӀат, мамаӀат ю бохуш, юьйцу цу хенахь. Ассаламу алейкум всем. Хьо цу хенахь тӀом болчу хенахь, хьо Загури лелаш ву или хьайн мохк маьрша балийта? Наоборот, ас цхьаькха вопрос задавать дина кхоккхерий туьйранаш ду ас. Да, цундела иштта хӀумаш бахьана долуш юкъа дӀаваха а веза-кх сан. И, хӀунда аьлча со сайн, ас цунга шега а аьлла-кх, со сайн къоман дуьхьа, махка дуьхьа араваьлла лелла ву аьлла. А цхьаволчара хьо цунца лелаш ма вара аьлла, тӀаьхьатоха гӀертара. Ас цунга аьлла, со иштта араваьлла ву хьуна аьлла. Хьо волче дӀавахчий иштта вур ву, хьо волче валий лелла ву хьуна со аьлла. Хьо волче дӀавахчий иштта. Со хӀун аьлла вала хаьа хьуна, просто оцу юкъахь суна а, со а ма вуй, оцу жамаӀатехь нисвелла а ву со второй тӀом болуш. Ша верг ведда, ша йолу жамаӀат дӀаеддаш вуьйш а, дӀайовдаш шаьш. Цу цӀахь герз хӀума кердо, иштта меттиг яра-кх цигахь, жамаӀатехь, памаӀатехь дац, иштта цу памаӀате нисвелла со. Цу памаӀатехь со санна беш бара-кх, иштта со санна цу юкъе келхьа вуьшта ша йолу жамаӀат кхуза Европе, Турце хьаеана дуккха ма ю кху бухахь уже. Гражданство шайга хьаэца Ӏаш. И цу хенахь цигахь хилла болу нах хӀинца хӀара буй, хӀара керла поколение юй, хӀара будулагаш. Кхе коч лелош, хӀара ша коч лелийна ву, хӀинца кху чу ваьлла къамел деш ву вац. Коч лелош кхузахь лелла. То есть хӀорш, хӀокхеран вообще гураш, кхеран понимание вообще цигахь я ма яц, нехан. Просто тӀом боьдуш, иштта цхьана жамаӀате иштта нисбелла нах бу цигахь. То есть именно и военный, хьай цхьа иза ю хьан зарядиться а дина, догӀу хьан бохуш болу гӀаьскхий хьуна полностью. Хьоьгара мо хӀинца тахана динарг дан бохуш бу-кх уьш. И хаа хууш иштта араваьлла хьо, потом памаӀат, мамаӀат нийсъелла цигахь, дац? И со хьан аьлла, хӀинца. Вистхило. ХӀа, хӀинца и нах бац, цхьа как бы уьш цара лелийнарг, я цигахь хилларг, цхьа шадерг. Тем более Джохар Дудаевн и памаӀати, и шариӀат ши, исламский государство ши, уьш приписать делаешь. Просто изначально цхьа предвзятый хуьлу иштта, оцу Мартан тӀера нах дагабогӀу шуна цхьа, оппозиция бар, шаббаш ца буьйцу шуна, сразу хала ма хеталаш кху чохь. Делахь массарна бага а яхана, юй хууш, даже цига сехьа ваьлла, тӀемало шаьш, короче, дӀаваьккхина или хьалаьцна гӀаьскхи дӀавелла, иштта тема яра цигахь. ХӀинца оцу Мартан тӀехь хьан гӀаьскхи хьабаьхча, царна тӀе дан маьрша туьйсуш. Иштта хилла йолу тема, потом все стали ваххабитами, и точно так же в этом же духе опять против вот этого чеченского государства, против этого же чеченского народа, против его самобыта. То есть, во что бы ты ни переоделся, ни переобулся, у тебя вот цхьа хьалаьцна долу цхьа коьрта чуьра хӀума дац, цхьа хьайн предвзятый отношение, и вот. И дальше дӀакхоьхьуш. Хьо будулак вала, хьо хайдулак вала, хьо милла а вала, дац? Иштта болезнь ю хӀокху нехан цхьа тамашийна, иштта цхьа Дудаевий, ца Дудаевий, хӀунда аьлча темаш ву, короче. ХӀунда аьлча Дудаев ву, цхьа хӀунда аьлча ду бохуш, хӀинца а лелаш. ХӀинца цуьнан кӀант а ву. ХӀа, хӀинца цуьнан кӀант а ву, тхо Москва дика Ӏаш дара, Москва дика дара тхуна, короче. ХӀинца тхан цигара шадолу гӀуллакх дуьйгӀи-кх. Вон, видите ли, Москвара гӀуллакх галделла кхеран. А кхуза наха вообще цхьа я дӀавоьллина саг мичахь ву ца хууш, хӀокхара йолийнарг жамаӀат чуй из-за этого. Исламский государство ши халифат дӀабоьхкинарш дийна, я дӀабоьхкина бу, я дийна бу, я белла бу ца хууш. Ма лелла кхуза нах вообще, хӀинца а лелаш бу по сей день. Этим, видите ли, в Москве там Дудаев кто-то помешал. Бехк ма билла, вистхилла. ХӀара суна иштта цхьа очередной, ИбрахӀим, хьалха вай къамел деш олу, хӀара цхьа метка, хӀара цхьа очередной, хӀинца юккъера иштта цхьа, хӀара вай дохкуш цхьа, хӀара роли цхьа дӀагӀоьрти, юха цхьа юкъ йолу цхьа хӀума юкъ уккхуси иштта цхьа, вайн юккъера кусокаш дӀайохуш, цхьа йохуш, юккъехь питана тосуш, иштта цхьа нах къахьоьгуш бу, это надо учитывать, цхьа нах болх беш бу. ХӀара ша дац шуна, хӀара хӀума дац вайн юкъехь долу, ша дац шуна. Люди работают. Ӏедал, надо учитывать. Спецслужбаш цӀахь беш, мел йолу агӀор, шайн болх беш ма бу уьш. Цхьа хӀума дара иштта, цхьа вайгара, цхьа вовшийн цакхетам хилла хӀара хӀумаш делахьара. ИбрахӀим, ахь аьлларг суна новкъа дена, хӀара дийр дац. ХӀораш ладугӀуш, тӀетаьӀа болх беш. Каждыйчун ахь олург отдельно хьуна ладугӀуш, суна ладугӀуш отдельно бу хаьа суна. ТӀаккха отдельно хьоьхьа яккхуш, сайх лаьцна чу кхиссина TikTok чохь ца олуш, ца язъеш, цӀа ваха а ваьхьар ву, эццал цӀе бех эладиташ тӀе, хьуна тӀе кхуллуш. Кхетий, иштта хӀара нах болх беш бу. ХӀара атта болх бац хӀара. ЖовхӀар къонах вара-кх. Шен вац бохучо делахь, шуна ца хилла, тхуна ву и къонах. Цхьаволчарна Кадыров къонах ву, тхуна ЖовхӀар вара-кх, суна ЖовхӀар вара-кх къонах. Делахь ву. Суна ЖовхӀар къонах вара-кх. Кхетий, и вай къастор ву-кх, мила хьанна къонах вара къастор ду-кх вай. Цхьаволчарна Хаттаб вара олу нохчо, суна ЖовхӀар вара-кх къонах. Шен-шен неӀ хоржур бу-кх вай, ас и неӀ хаьржина-кх. Къоман къонах дуьнено лоруш верг ву. Вайна хаьа-кх дуьнено лоруш мила ву по сегодняшний день. ХӀара цхьа хӀун ю ца хууш йолу перец надайна, цхьа пергӀат ву, цхьа болтать йора аьлла. Галдаьлла хӀума дац цигахь. Собаки лают, караван идёт. Шадерг нормально ду. ХӀорш хӀинца начало бен яц, хӀорш шаьш ма-ярра гучуйр йолуш ю кхин жим-жим хан мел йолу а. Амма, Мурад, цхьа нах гучубовлар дика ду хӀара нах, цхьа хьайн ву моьттуш верг хьуна воций хи. Дика ду хӀара, хӀумма дац, вайн лаам ца лара, но хьо иштта хӀара а ву накъост бохуш, хьо цунна хӀокху ваьхьаш хьан ву, ну, цхьа хан яьлча, олий, разочароваться ду, вац. Но цхьана а вар воций хаар дика ду-кх. ХӀунда аьлча уже хьо кхидӀа ошибаться деш хьан вогӀур вара. ХӀунда аьлча эца Гилаевс ма-аллара, и шолгӀа, первый тӀом боьдучу хенахь ду-кх и. И 48 часов долчу хенахь оха олу-кх цуьнга, иштта кӀезиг йисна тхо меттехь аьлла. А гӀазкхаша бах шаьш мел йомма чу тухур ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду. ТӀаккха хьан веача, уллера дӀабахча, новкъа ма хуьлу хьуна. О, бах, иштта кӀезиг йисна тхо кхузахь. Алло, блядь, жопу закрой нахуй. ТӀаккха, цо бах, уьш шун накъостий хир бацара. Уьш цхьана агӀор гучубевлла дика ду шуна, уьш шун накъостий хир бацара. Шайх теш лела дезар ду шу аьлла. ТӀаккха хьуна го-кх хьайн накъост хир верг воцург хьайх теш хьан воккху? А, тхо кӀезиг дара, хӀара дара аьлла, кӀезиг дара аьлла хоржуш бац, дукха цхьаболчара дукха болу агӀо хоржуш, тоьлар болу агӀо хоржуш. ТӀаккха вукхо хӀун ду, хӀара оьшур далх кӀезиг валахь хӀокху агӀор ву-кх со олий, дӀахьо ву-кх цо агӀо. Иштта хӀара некъ буй, дехьаверг дан хӀума дац. Шен дехьавер. Аьтта далахьара бан, со мел верг сехьа хир вара. Дукхаберш Кадыров везаш лелаш бу, мел дер бац. Эцу некъа тӀехь кхераме дац, сом кхочу, ма хьайн паргӀат лела кхо эцу некъа тӀе ваьлча. А Европе а волуш, эцу некъа тӀе волу цӀа а воьду, хьан а вогӀу, дӀалела. Но хӀокху некъа тӀе ваьлча, хьо Кадыровна ле волавелча, кхин хӀума дийца волавелча, хьан цӀа воьдийла а ца хуьлу, кхиниг а ца хуьлу. Хоржу-кх хьайн мел верг шегахьара ма хуьлий, но цхьа верг шегахьара валахь, шен къомегахьара а хуьлу. Шен къоман дӀа ца тосу цо. Шениг дӀакхоьхьу, но къоман дӀа ца тосу. Личный выгода, я понимаю, но хьо эцу къам юкъе хьан тӀаьхьенаш эцу юкъе яхи езаш ма ю. Дехьавер дан хӀума дац дехьа волчун. ХӀун дийр ду вай? Со велли дистхилча. Ветеран, ас и масийттаза дийцина, хӀинца а боху. И жагӀар вай цӀера деана цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вай адам чӀогӀа хала даьллина ду. ТӀаккха хьекъал дерг лар тӀехь дӀа а, цхьанна а дӀа а ца оьцуш, цхьанна а нормальначу даржий а кхечанхьа а ца вогӀуьйтуш цу гӀазкхаша. Иштта латтина ду вай къам. Цхьа айавелларг шайна кога кӀел веачий бен айа а ца волуьйтуш. ТӀаккха шен молодой волуш дуьйна дӀа иштта жовхӀар воцург дуккха нохчий оцу совет Ӏедал долуш, шайн ницкъ кхоччий дӀа а тасабелла иштта шайн гӀуллакх дан гӀерташ лелла бу. Вайна массарна а хууш ду, вайна цхьаннара гӀо хилла дац вайна цкъа а. Цундела иштта цхьа шайн гӀуллакх дан гӀерташ баьхкина, иштта шен дӀа а тасавелла эцу армехь, шен хьалакхиъна ву и стаг оцу совет Ӏедал арми юкъахь. ХӀинца цуьнан хӀинца хӀара вай хӀилланаший, хӀара вай заддалший, хӀара хӀумаш дуй, цуьнан вообще понятие яцара цу хӀумашийн. Цо ша цӀа веанчу хенахь ала а аьлла бара, ша дийна волуш я дӀавоьллина шуна аха бохуш дуй, и тӀеоьхуш йолу хӀумаший лицемераш, цара дог эдош. ТӀаккха иза грамотный стаг вара, дальновидный стаг вара, политически грамотный стаг вара, оцу гӀазкхийн внутренний кухня йовзуш стаг вара. ТӀаккха мичара волу а ца хууш хьа а веана, вай независимость кхайкхо еза, вай хӀун динарг дан деза аьлла, иштта веана а вац и стаг. Вай ваьш нохчаш дӀакхайкхина независимость кхин ерг хьуьйла, национальный конференци йолуш хенахь цигахь валавина, цига чохь выступать дайтина цуьнга просто окхара вай нохчаш. И цо дина долу къамел понравиться дина, дукхах болу нохчашна понравиться дина, иштта нохчий шаьш хьалаайвина ву иза. Цундела и ЖовхӀара хӀинца хӀара темишал гӀари, хӀара хӀумаш, хӀара гӀазкхи жӀаьлеш дуй, всю жизнь церан жӀаьлеш хилла хьадогӀуш долу. ХӀокхарин оцу видеош тӀехь вайн гуш ю-кх уьш 90-е годы Астраханехь вовшах а кхетта. Оцу ЖовхӀарин дуьхьал беш болх буй. Кхетий, ЖовхӀарин дуьхьал кечбеш болх бари. Не то, что именно ЖовхӀарин, но дӀакхайкхина йолу независимость и так далее дуй нохчаш. И догӀо, и галдаккха кечбеш болх бара цара кечбеш. Мисал ду, Гайдар Джамал ша вег ма вара, ма вара, вари вахийна, дац вай? Багаудин, Багаудин, ша еге яр вахуй. Уггар ю бохуш йолу будулайкаш ю кхьагуллин. Эмишев глубоко верующий хила хилла. Глубоко верующий. Хьажал, и ЖовхӀар вуй, о ЖовхӀарина чӀогӀа ницкъ бина цара. И гӀазкхиш, и ЖовхӀар дӀаваьккхинчул тӀаьхьа баьхкинарш буй, уьш использовать бан белла гӀазкхишка. И будулачество юй. 90-й, 89-й год, оцу чохь бу-кх уьш, ша берш, и баьхкинарш. ЖовхӀар дӀаваьллачул тӀаьхьа Яндарбиев, Масхадов и так далее, уьш сломать бан белла цаьрга через, насчёт этого будулачества. Сломать бан, ЖовхӀар ца валора цара. Капкан вайн кечъеш хилла хилли хьалхе дуьйна. Да, да, со хьан тӀе ван гӀерташ ву? О ЖовхӀарина и ГБшный жӀаьлеш дуй, и совет Ӏедал доьгӀна, как раз и доьгӀна иштта цхьа беттанаш бен хан ма яц цигахь вай Нохчийчохь, дукха ма дара и жӀаьлеш церан. Къанбелларш, ца къанбелларш, именно и религи юьйцуш яра, ша ерш 90% и ГБшникаш яри вайн массарна хууш ма дуй. ХӀунда аьлча религи юьйцуш волу стаг гӀазкхаша шайна тӀе болх беш воцуш, цуьнга и дуьйцуьйтур доций а вайна хаа ма хаьа. Цу хенахь даже. ТӀаккха хӀокхара хӀара ТемишевгӀар буй, оцу чохь вовшах кхетта болу. Окху ТемишевгӀара, окху ТемишевгӀаьрга оцу гӀазкхаша кечъян а бойтуш, окху ЖовхӀарина тӀегӀоьхкуш бара и нах. И исламский государство, и шариӀат а бохуш йолу и тема юй, и цуьнга тӀелацита, кхара через этих ТемишевгӀаьрга тӀегӀоьхкуш бара и нах ЖовхӀарина. А ЖовхӀар это понимал. И цара лелош дерг, и провокаци, и шадерг. Цундела и питана ца хилийта, массо а агӀор и баланс латте гӀерташ, массарна а цхьа питана ца хилийта гӀерташ, хӀорани цхьа иштта аккуратно дийца дезачохь хӀун дийца а хууш, иштта держать еш хьаялийна ю цо и уровень юй. И вайна суна а лично дагадогӀуш ма ду иза, со а ма ву и къамелаш наха деш, хезна ма ву со. ЖовхӀарин вообще бусулба дин хӀун ю ца хаьа, дийнахь маса ламаз дан деза ца хаьа, тезета вахча доӀа дан а ца хаьа, иттанна тӀе дагардой, Патихьа олу бохуш. И бехво гӀерташ, цу хенахь болх беш бара уьш. Нах хӀинца цунна дуьхьал баха гӀерташ. А хӀинца тахана шайна хӀинца и выгодно хилчи, тахана нохчий бусулба дин дерг, кхидерг религи шен отдельно шена а йитина, вай нохчий хила деза, дуьнен чохь вай нохчий хилар, вай нохчалла дӀа а довзуьйтуш, хаза адамаш санна дӀадаха деза вай бохуш. Нах гучубевлла, они этого не ожидали, потому что миллиардами ахча дайина пропаганда и так далее за эти 20-30 лет коту под хвост яхна. Как это возможно, нохчашна юкъахь муха бовлу иштта нах аьлла. Цундела хӀинца на 180 градусов хьовзийна ду и ЖовхӀар шариӀат дезаш варий, ЖовхӀар бусулба пачхьалкх езаш варий, бохуш, кхетий шу? Цу хенахь и бусалба вообще, бусалба хьожа кхеташ вацарий бохуш, дийца выгодно дара кхарна и цу хенахь, чтобы его дискредитировать. А сегодня, когда им выгодно это, ЖовхӀар бусалба пачхьалкх езаш вара, шариӀат дезаш вара. Хьажал, хӀокхахь цо дуьйцуш ма ду и бохуш. ХӀокхара тӀехихкина долу жӀаьлеш дуй, хӀокху ТемишевгӀари кхара тӀехихкаш хилла долу жӀаьлеш дуй, бусулба, вай бусулба ма дуй, вай бусулба пачхьалкх ма езий ЖовхӀар бохуш, тӀехоьхкуш. Уьш тӀехоьхкуш дуй хаа а хууш, аккуратно Ӏуьйла еш йолу давление, гӀазкхаша массо а агӀор и боьда, и кӀури, и хӀума дӀалело, просто сам подумай, вот себя поставь на его место, тахана хӀокху чохь а даже лара а ца веш, Ӏаш волу хьо, хьо къоман гӀуллакх тӀе а лаьцна, йоккха боьха пачхьалкхаца доьдуш цхьа дов долуш, и ша долу хӀума латтадан цхьана уровнехь и хӀумаш дӀакхехьа атта хьан дац и. И стаг дӀавахана, шен са дӀаделла цо оцу некъа тӀехь, велла и. Вада а ца ведда и, кхин а ца дина цо. Цо йина йолу призываш, цхьаццаммо олу цо, хӀара элирий, цо насмерть, смертникаш хила дезий, цо бехна-кх иза. ТӀелетта боьха пачхьалкх йолу дела, царна къурд ца аьлла, далар гӀоли ду вайна бехна-кх цо. И он на себе это показал и доказал. Оцу стаг. И гӀазкхашка сломать ца вавелла иза, я пропагандца а ца велла, морально, я физически, они не смогли его сломать. И самое важное, хӀокху дуьнен чохь дуккха пачхьалкхаш, дуккха къаьмнаш, хӀуно чӀогӀа лара лоруш, уважать веш стаг ву и. Тахана оцу Украино пророк вина, айа вина лелош ву и дац. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу хӀума юкъа дац вахийна, боьха цӀена йича, ЖовхӀар, хӀара ярий, важа ярий. Мурад. Оцу ЖовхӀарин мекха тӀера ваха боьжна чо бац, цхьа чо. Оцу цхьана чо мах болуш яц, хӀорш вместе взятых шаерш хьа а гулйина, вовшахтоьхна, хӀорш дӀахӀиттича, и чо дӀахӀоттабича, оцу чо мах болуш хӀумаш яц хӀорш, дац? Процентов, Мурад, 100%. ХӀара накъост, вай накъост, цӀахь волуш дийцора цо, ЖовхӀар цаьргахь Ӏийна ву тӀом боьдуш. ТӀаккха и цигахь вуй хиъна, ас масуьттаза аьлла, юха дуьйцу-кх вай нахана факташ. Эцу гӀазкхаша бомбанаш а тоьхна, кхеран цӀенош а дохийна, гонахьара цӀенош а дохийна, нах байина цигахь. Ну, галвала там бу со, 16 мишта, уьшта вийний хаьа суна, 32 ву те таг вийна цигахь. ЖовхӀар ву аьлла, гӀазкхаша бомбанаш а тоьхна. Цо дийцора-кх иштта ша эца, жима хилийтара ша эца хӀуманна, жима вац эца хенахь, сан хеннара стаг ву-кх и тӀом боьдуш. Ну, эца хенахь хӀуманна, мел йолу хӀуманна иштта чохь хиъ Ӏа бара ша, тӀе яа хӀуманна, кхечу хӀума тӀе йохьуш, схьайохьуш, дан дезарг вистхуьлуш, цхьаъ веача хӀара веана олуш, иштта воллуш дуьйцу ша бара. Цо хьан вуьйцуш, хӀинца ас бахьа хӀинца, цхьацца хӀумаш дийцора-кх цо. ХӀокхара дуьйцу къамелаш ца дийцина цо. И хьаьнга Ӏаш хилла, тешаме болу нахехь Ӏаш хилла-кх. Но цунна мотт бетташ нах а хилла-кх, мича ву, хӀун ду, цхьана меттера вукхунна воккхуш, вукхунна воккхуш. Нохчийн юкъехь адам разный хилла. Эцу хенахь первый тӀом бале цициг мекхаш дуй, цунна ца олуш хӀума ца дитура. Иштта вуй, зуда гӀазкхий юй, вай, ну, цхьа бехван везаш ву-кх стаг вац. Иштта нах бу вайн юкъехь, хӀун дийр ду? Бу, бойла-кх нах, вайна ца моттара иштта нах бу бац. Тахана лечкъа а ца лечкъаш. Иштта тахана шаьш муьлш бу хаийта, лечкъаш бац. Цхьаберш лечкъаш бу. Открыто гучубевлла, дуьхьал бевлла хилла бу, хьалха ца бевллаш тахана гучубовлу, гӀазкхийн Ӏедал чу деача гучубовлу нах. ТӀаккха цхьа хан яьлча гучу ца бовлуш берш, и Ӏедал дӀа а дер дац, аьлча кхин майра а бовлий, гучубовлу. Нахана ток етташ бовлу, швабра Ӏуьттуш берш бовлу, хӀуъу деш берш бовлу-кх вайн юкъехь. Цецвала хӀума ма дац цара нах хилар. И видео юй, хӀинца ас и ша йолу, и кегий видео шаерш собрать йина, цхьа видео йина цунах. ХӀара жамӀат юй, Темишев гӀари, Багаудинари, Джамалари, дӀаяйша шай микрофон, дӀаяйша, хезаш ву шу цхьа. И видео шаерш собрать йина, цу тӀехь цхьа запретный цхьа хӀума дац хьуна цу тӀехь, просто вовшахкхетта. ЛоьгӀург вуй те, хезаш верг, дӀаяйша микрофон, лоьгӀург, микрофон дӀаяйа, хезаш ву. Окху TikTok чу шина канал чу кхоьссича, шина канал чохь заблокировать йи и видео. Кхетий шу? И самый уггар бу бохуш болу нах буй, хӀара ша болу гӀурт вайна хьан чу беана, хӀара баржийна болу нах буй, оцу тӀехь бу. Оцу видео тӀехь, оцу Астраханехь вовшахкхетта, 90-й годехь. Просто оцу шайн, оцу конференци чохь къамелаш деш бен бац уьш, цхьа а герзаш дац цигахь, цхьа а девнаш дац цигахь, цхьа а движенеш яц цигахь. Просто и видео шинна канал чу кхоьссича, шинна чохь заблокировать йи-кх цара. Кхетий шу? Русская партия исламского возрождения. Ма чӀогӀа къиза ю, Багаудин гина оцу чохь цхьа хӀута. И хӀинца тӀехь дуьйцуш долу хӀумаш ду-кх цара цу чохь дуьйцуш. Стаг вуч, и КГБшник адам диний фу цара. Иза ву цу чохь тӀогӀучу вуьйцуш. Эти тагуты здесь нам хотят, короче, помешать провести конференцию, цхьа хӀума а дина бохуш. Кхета? ХӀинца-хӀинца бен нахана вообще хезаш доцуш долу цхьа тӀогӀучий, цхьа хӀума а дина, салатчий, саламчий. 4,97 сур ду цигахь лелуш. И цӀага удийна яц цо. ХӀума а динарг. ХӀун дара иза, короче, типа, когда их оживят, у них спросят, почему вы цхьа хӀума а динарг не делали? Мы были, они скажут, мы были слабы, хӀума а дина, ну, Аллах же дал, сделал землю распростёртой, чтоб переселиться бохуш. И ша дерг цу хенахь хаьа царна, ша йолчу идеологи хьагулъяла. ХӀара палла ю кхузахь параллельно, да? Хьажа, ИбрахӀим, хӀинца, по логике, если рассудить, хӀинца Темишев, хӀинца цу чохь гуш ву-кх вайна, хьуна а дайна, цу хенахь, иншааллахӀ, боху дош вообще ву понятие яцара-кх, цкъа а хезна дацара-кх вайна 90-й годашкахь, иншааллахӀ, машаллахӀ и так далее. Вообще хезна хӀумаш дац уьш. И хӀумаш цу хенахь дийца а дуьйцуш волу Темишев, по его логике, хӀинца тахана оха-кхул охьаяьлла маж йолуш, дӀадеш мекх долуш, до такой степени бусулба дин тӀехь чӀагӀвелла стаг хила везаш вара-кх и, варий, хӀинца и бусулба дин вайна дезаш хилча. А вайна и тахана гуш ву-кх, иза цигахь гуш ву, и костюм гӀечий доьхна шен тӀохха аьлла, шен къагина бат йолуш, иза а кхидӀа берш шайн мекхаш долуш. И по сегодняшний день он такой. Ткъа оцуьнца царна гуш ма ду и нах, и целенаправленно, и хьаэцна гӀазкхашкара, и цу чу и цара хӀунда деана ду? Уьш и хӀунда Ӏаш бара цу чу? Для чего это надо было, и шадерг оцо гойтуш ма ду? ХӀорш пеша техкина мажош охьахецна хила безаш ма бара цу чохь а, тахана а дийна биснарш. Доьзал хила безаш ма бара, нахана доӀа вачаш деш хила везаш ма вара цуьнан ши кӀант. КхидӀа берш тӀе дӀа а къовлабелла хила безаш ма бара, оццул чӀогӀа 90-й годехь, маша, иншааллахӀ, ала хууш волу Темишевн доьзал до такой степени Ӏилма долуш хила безаш бара-кх. Ткъа хьанна дӀаш дара цара и дин? Если они сами себе всё позволяют, кому они это хотели? По крайней мере. Просто и разбор полётов юьйцу, ду да, и ваха Масхадов, ваха хӀинца ма-дарра дийцича, Масхадов. Даже и Масхадов, чтобы и, машалла, и ша йолу ваххабня, и ша долу и хӀума дӀадаккха, цуьнца бороться дан, цкъа и хӀу ду довза дезаш ма дара. ХӀинца хӀора ша баш хьабогӀу цхьа тельняшкаш этӀош тӀе, хьа, со, хьо, хӀун аьлла, ас хӀара дира, ас хӀун аьлла дира. ХӀара с 22-го года, 2022 года только началась эта тема свободного микрофона, когда люди начали озвучивать все вот эти несуразицы, там, религиозные вот эти вот всякие приёмы, всё это дерьмо религиозное. Об этом открытую начали говорить вот с 22-го года. Эти вот Пармат, короче, ещё и религиозные темы. Йовза, йовза, чисто. Теперь все, короче, задним числом цхьа профессорш, хӀун аьлла, хӀокхо иштта дезаш дара, вукхо вуьшта дезаш дара, цхьа хӀун аьлла дезаш дара. Цига Вай разбор полётов еш хилча, мы должны это персону что-то пытаться накинуть, да, и Ӏовдал вар, со хӀинца чӀогӀа хьекъал долуш ву. ХӀара хьекъал долуш муха хуьлу? ХӀара кхузахь болу хӀара нах ши-кхо шо, и 22-й год хилла цхьа кхо-диъ шо хьалха ма цара Сири цига дӀаоьхуш яра кхузара Ӏедалш сеца а беш, дӀа а луьйчу. Хьо муха хуьлу, короче, вообще, Масхадов вийци или Дудаев вийци, короче. Тебе себя надо как бы покритиковать полностью. Амела, хӀокхузахь хӀара лелира ас, хӀокхузахь хӀара лелира ас. Цхьа хӀун а дина, цхьа бусулба ца хетара суна, хӀун а дина ца хетара. Кхузахь и халат лелош вара со, кхузахь цхьа хӀун а дина лелош вара со. И шадерг цхьа шен хӀума оцунна тӀаьхьа а кхиъна Дела. Церан тӀаккха хӀун бехк хилла аса оццул, аса ехар деш хилча. Иштта царна а моьттина хир ду-кх иза. ХӀунда аьлча цхьаммо критик хуьлуш яц вообще религиозно. Нету её, вообще нигде не было её. И йинарг, короче, сразу списать деш. Аса-м хӀара гӀуллакх шадерг дӀадоладелча боху шуна, тӀемаш ситуаци ши арпал. Вуьш там до этого критиковать ца хаьа суна приход тухуш. Суна цхьа хӀума ма хаьа, ас метте юкъа ваха гӀерташ хиллехьара, Жовхара оцу правительство российский юкъа ваха йиш йолуш вара иза, дӀаваха йиш йолуш вара иза. Но къамо выбрать динарг, вай тӀом бан беза, тӀом бийр бу, вай маршо тӀехь лаьттар ду аьлча, хьалха ваьлла, дӀавахана иза. По крайней мере, Завгаев санна зонтик эцна, эца лошадь яц, оцунна зонтик эцна тӀаьхьа уьдуш лелаш ву-кх, иштта лела-м ца лела, лела ца лела, лелар вацара Жовхар. По крайней мере. Мы с русскими одной крови бохуш, бала, цац болчу. Я пехотинец бохуш, я в кусты бохуш, лелар вацара. Нет, достаточно звонок от него аьлча, от Путина звонок хилча, цхьаммо хьан аьлча, я в кусты бохуш, сразу бохуш. И позором ца йиъна, я ца йиъна цо, я Масхадов ца йиъна. Вообще, я цигахь дӀайийца, я позор, я цхьа хӀума. Даже до последнего мел волу вай хилла волу руководство, мел хилла, и даже того же уже и вахабнех тӀе а лаьцна хилла волу, и Докка Умаров, он иза хазахета суна, даже и мел чӀогӀа вахабнех вирзина, короче, оцу тӀе вирзина и хилла, просто задницу ца тоьхна дац. Алейкум, Батал Шишани. Кхин цхьа хӀума эр дара аса, Абу Кирилл. Иза гӀазкхи стаг валара, хьан вола аьлча, цунна хьан ваьлла аьлча, Дудаев тӀегӀур вара-кх царна. Ельцин боялся с ним встретиться. Это, хӀунда аьлча цунца шен къамел дан хала хир долу. Уллехь болчара ца дойтуш цунца Дудаев. Къамел дуй? Аушевс дуьйцу, кхечара дуьйцу. Уллехь беш бу эци, цуьнан окружение. Дудаев тӀе ца кхочуьйтуш, хӀунда аьлча хӀун къамел дан хир долуш. То Кадыров санна вет тӀе гӀур воцу дела, хьесталуш вахьа теша. И санна хир валара Дудаев, Кадыров санна хир валара, хьан велла аьлла, тӀе гӀур вара дера, тӀе вуьтур вара дера, хьаставала вогӀуш валара. Но знали, Дудаев хӀун стаг ву? Дудаевца къамел дан хала хир дуй? Масхадовчул хьаннечу массарел Дудаевца дан къамел хала хир дуй хууш. ХӀунда аьлча Масхадов массара признавали Дудаев хӀун стаг ву. Цундела ца бахьара цунца ваххо. Шай стаг хилча, шай стагех кхера хӀун ду цигахь? Ва Дудаев цунца встретиться дан гӀерташ къахьегна хууш дац вайна. Ва цуьнан выступленешка ладогӀа, иштта кхечара а бах. Вольскис дуьйцу ша иштта ца вахийтинера, подкупить ду. ХӀоккхул ахча а ло хьан гергара нах хьуна лууче дӀа а воуьйту аьлла. Лаьллара ша бохуш. Дуьйцуш, цхьа хӀокхеран хӀун нах, цхьа эладита дуьйцуш болу нах лоху кхара. ЛадугӀу дац, царах теша. Маршалла ду шуьга массаьрга. Аса ши дош эр дара. ХӀокху хьовсуш, кӀентий, дерла ца суна. Вай Жохар вуьйцу, Жохар вуьйцу. Жохарин цхьа хӀун яра иза? Цхьа проблема йолуш вац-кх, единственный, и цхьа независимость дац, гӀазкхий юкъара дӀавалар бай. Ну, и кхин программа цуьнан яц-кх, иштта вай дахар доцург. ГӀазкхий шайн цхьа программа ю. Дукха дагӀаш. 89-й годехь эша а еш, хӀо динано признать деш ду гӀазкхий Афганистанехь эша. А гӀазкхаш даима тӀемаш беш бу. Шайн нахана маленькая победоносная война царна беш бу. ЖагӀарина оьшуш бац, цуьнан бала бац цуьнца. ЖагӀарин шен план ю. Ну, вукхарна беш бу. А тахана хьан гучудовлуш роликаш ю вайна, хьалххе цара кечдина, шаьш оьшуш буй хиъ, 10 шарахь шайга толам баккха ца белча, шайн нахана хьалха вайн коча бахка. 400 шарахь ма биний цара вай царна, цхьа бахьана доцуш. ТӀаккха юха ЖагӀарин юххехь болу нах буй, баккхий нах, гӀуй, площадь тӀехь болу. Царна хаьа шайна тӀехь хӀун дина, эцу хенахь, оцу заманахь 30 чам шо хьалха дуй, иштта цигахула хьегга, къахьегга, бала хьегга нах бу уьш. Царна хаьа шайн илла-билла уьш тӀелетар буй, цара бахьанаш динера, массо а кепара бахьанаш динера цара. Идеологи йоцург, поезд берг, кхидерг, тӀе ца кхуьуш хӀума ца дуьтуш дац дона. Ерриге Советский Союз йогӀийнарг царна бехке деш, хӀинца нах и дуьйцуш бу. Хьовсалаш. Аккха ЖагӀарин юххехь болу баккхий нах бац, эццахь хила болу, обарден ца волун. Эцу юххехь хила болу баккхий нах бац. ДӀахоьцу аш, да, вистхилийтиш кхин наггахь чохь, да? Ой, сиц бай, со дош ала волавелла ма вац хӀу чохь. Эццахь хила болу баккхий нахий вуй хан дацара. Цигахь герз а дац, цара шайн гӀаддайна цхьамма шимма олкъа иштта Ӏаснаш тоху чу йоккху, цара хӀун ала дийш дара? ЖагӀар дегӀу гӀазкхий кӀел доьду вай, цара бохучу кепара куьг таӀадо вай, всё, цӀа таӀийначул тӀаьхьа, всё, пожизненно дукъ дуй, цхьа хӀума йоцуш дуй. ГӀаддайна нах баркъ догӀун. ТӀаккха цаьрга хьоьжуш кегийрхой бара. Прекрасно, и ша дегге хаа хууш. Шайн наха иза ЖагӀарс дӀаделла шен са эстехь, шайн иштта са, шайн меженаш, мел долу хӀума дӀалуш, дӀахӀиттина, дӀадахийтина хӀума ду. Уьш бехке бац цхьаьнниг цхьана агӀор. Тахана ле селхана бацара уьш. Бехке иштта до, и хӀумаш кӀелкочу тийша лелийнарг буй, вай къам бехда, вай къам халкда дона, цхьа хӀумаш лелийна болу нах буй, то цхьа салавйона дайн кредит далар дац, чтобы нас уничтожить. Вай доцу хӀумаш вайн тӀе а ийзош, цу тӀехь вай бехке деш, уьш бу. Дукха дахарш, вай тӀом всё равно бийр болуш бара шуна цара. Вай кхин доккха бахьана долуш Сибрех дигга дац шуна, цул хьалха ца дайина шуна вай цхьа а бахьанаш долуш. И просто церан методика ю кхин. Украинера арабовлахь, иштта хеташ ву-кх сайн, хӀара сомнение ю шуна. Делахь цхьана кочахур бу-кх уьш аьлла. Иштта хета-кх суна, и хӀунда аьлча даим цара и дина дера. Тахана цара и дийр дац аьлла, цхьа бахьана ца го суна. Вела шуна со. Абу Кирилл вара вистхилла. Белла нах бац уьш, Ӏадда бетта, дийнаш дийци вай, дац и. Товарищи мусульмане бохуш, дац, лела а лела, ассалам, ну, трёхэтажный уьш луш, кхин яхь ца хеташ, тахана охьахуьйсуш волу Темишев вар, Халимов вар, уьш бийци вай, дац, белларш Ӏадда бетта, уьш исламисташ бацара, хӀорш ма бай хӀинца глубоко верующие мусульманаш бу бохуш, дац, кхин яхь ца хеташ, дуй, цхьана чу бахча, мусульманашна дуьхьал хуьлуш, вукху чу бахча мусульманаш хуьлуш, вукху чу бахча голубойш хуьлуш, вукху чу бахча гейш дукха безаш хуьлуш, иштта охьахиъна Ӏаш ву-кх и Темишев боху, цхьа нах ву-кх. Цхьа голубой хуьлу иза, юха гей хуьлу иза, юха исламист хуьлу иза, юха демократ хуьлу иза, дац, и нах бийци вай, дац. ХӀинца яхь ца хеташ, шайн политика продолжать деш, хӀара вайн мийна йоьллина болу нах буй, уьш бийца беза вай, суна хетарехь, дац. Жовхар проектехь вац, Темишев вар Астрахане гӀулий, Дагестанехь море йистехула, отелаш чухула буьйсанаш йохуш, дац, исламский конференцеш ечу хенахь, Жовхара генерал ву армехь служить деш, кхетий шу, дац. И проектехь вац. ХӀорш и вайн хӀинца тахана боьллина болу гур буй, цигахь Багаудинш, Магаудин ша вег ву. Уьш бийца беза аьлла хета суна вай, дац. ХӀара вайн тахана боьллина гур буй иза.